Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Natural Samba water, your only water. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip. I le suafa pai o le atua o le ona le malosi umalava. O le alofa e whavavau. Ona o le pule au le lalolangi e iai lea i le atua nā oia. E a fio i mea umalava, ma o le pulenga e whao ngā ina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whasino ina mai tu la fono o le atua. O se tofi pa ia tu fasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātangisia i le anganga o le loto mawalalo lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau wha unga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe ina ia tonu ai a mātou whe lafo inga, mo le wha sili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lalo langi e peo na whaia i le langi. E fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai tau ma le aso. E whamangalo i a te i mātou i a mātou wangsala. Peo i mātou fōi na mātou whamangalo i nātu i e wanga le anga mai a te i mātou. Aua fōi e taitaina i mātou ai le whaoso songa. Ai e la vea ia i mātou ai le leanga. Awa e ou le malo ma le manu. A toa marivi inga e whaavavau lau. Amen. Whaftai alana mai la.
O te whasisi lātu a matalia nei tau warumanga a le whono au whai tūla whono. O te whatalo whātu le nei tae au le tūlanga alo ia, i le paia o le Palemene ma lo tātou maota. Ua tātou le mafutai ma le fionga i le Palemia o le taitai o le malo i le nei tae au. I le fiola o fionga i le sui Palemia, a fia o tō fionga i minsta o le kapineta. Whapea o tō fionga i minsta langolango. Ai tainane fo i le tu o le maota, le fiola o fionga le taitai o le tuangai, whapea o fionga le sui taitai ma sui mamalu uma o le Palemene. Le a fio mai o whaurulunga o mtanga luenga, whalapo tonga tu ma o lo tātou malo. Ma le mamalu o le atunu o mawhai o na tātou mafuta whatasi i le nei tai au. O te ofo alofa ma whata alofa atu. Lo tau soifua manuia ma le langi e mama. Ma lo le usu, tai au manuia. Via le atua i lona alofa ma lona anga le lei le nei tai au fōu. Ua mawhai o na tātou sila whai lona matango fie. Fo ia tu pēa ia le vi inga ia te ia e le au noa. Whata alofa atu fō i le tāpua inga, ala ua fionga i le au le malo ma le masiofu. A fionga i sui tōwhia ma au tau whaletua. A fionga i sui tōwhia, la ua fionga i whamsina sili ma le tu tino i whamsinonga. Whapea Samoa i ona tūlanga wha lupe lupe ina. Ai mai se lau whainga luenga wha uina o le tala le lei. E le ngata fo i lea, a le whafufonga tāpua i mai o le atunu. E le ngata i Samonei, a le mamalu o Samoa lo o awhifio pāpā au iso se tafa o le lalolangi. E ofo alofa ma whātalo whātu lau Palemene i le nei tai au. Tāpua i maia ma le manuia. E le whangaloina fo i le tāpua inga nai o tātou uso i sasai. Ila o fionga al kovana sili ma le lutena kovana. Presidente o le senate ma le fufonga fetalai o le maota o sui. Ma le mamalu o le whainga maloa tutuila ma manua. I au tūlanga whaalangia. Ma tau te whātalo whātu le nei tai au. Ma lor soifua manuia ma le langi e mama. Le sauni fo lau o le sao le Palemene le nei tai au. O le tatalo o le fufonga fetalai. Ia whafuru mai le langi le tō wha ma le utanga. A wase ai o le tapua inga Samoa. A ia sili o le vi inga o le tātou atua i le langi. Manuia tele le usunga fono ai tu malo palota uma o le atunu. I le nei tai au. Tui nātu o pepa. Mua, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sfulfa. Le poti faltausanga le company valele le polinsia. O lo ngā lue whātasi lalo le ingoa Samoa Airways mo le tausanga whaltupe lua filusfulu iwa, lua filusfulu. Lua, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sfulu ma le lima. Le poti faltausanga le company valele le polinsia. O lo ngā lue whapisnisi lalo le ingoa Samoa Airways mo le tausanga whaltupe lua filusfulu, lua filusfulu tasi. Tolu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sefulu ma le ono. Le poti faltausanga le company valele le polinsia. O lo ngā lue whapisinisi lalo le ingoa Samoa Airways. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tasi, lua filusfulu lua. Fa. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sefulu ma le valu. Fa mtalanga o sini au tasi le pulenga wafu mtaulanga. Mo le vaitaimi lua filusfulu lima, i le lua filusfulu fitu. Lima, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero sefulu ma le iwa. I poti faltausanga le komisio lau whainga aluenga o ngā aluenga le malo. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Ono, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu. Le poti faltausanga le mtanga aluenga o ngā aluenga te wala manuia mātina e le malo. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Fitu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero lua sefulu tasi. Li poti faltausanga le ofisio foi numero whamawina Samoa. Mo le tausanga faltupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha.
Valu. Pepa Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero luasfululua. Le poti faletausaga a le official komisina sulfainga. Mo le tausaga faletupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. Iva. Pepa Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero luasfulutolu. Le poti faletausaga a le ofisi tausimavaega a le malo. Mo le tausaga faletupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. Sefulu. Pepa Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero luasfulufā. Le poti faletausaga a le pulega o le soavai Samoa. Mo le tausaga faletupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. Sefulu ma le tasi. Pepa Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero luasfululima. Le poti faletausaga a le ofisa o le loisili mo le tausaga faletupe lua filusfululua lua filusfulutolu. Sefulu ma le lua. Pepa Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero luasfulu ma le ono. Le poti faletausaga a le ofisa o le loisili mo le tausaga faletupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. Sefulu ma le tolu. Pepa Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero luasfulu ma le fitu. Le poti faletausaga a le faapitoga taui mo faalavelave faafuasei mo le tausaga faletupe lua filusfululua lua filusfulutolu. Sefulu ma le fā. Pepa Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero luasfuluvalu. Le poti faletausaga a le mataga le magotupe mo le tausaga faletupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. Sefulu ma le lima. Pepa Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero luasfuluiva. Le poti faletausaga a le mataga le palemia ma le kapeneta mo le tausaga faletupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. Sefulu ma le ono. Pepa Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero tolusefulu. Le poti faletausaga a le mataga le tinā ma tamaitaʻi atinea o nuu mafioaga ma agafesootaʻi mo le tausaga faletupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. Sefulu ma le fitu. Sa ro lua filusfululima palua. Tulafono teuteuga o le faavae lua filusfululima. Faasisilaga o le amata faamaluina ma le sefulu ma le valu. Sa ro lua filusfululima patolu. Tulafono teuteuga o le tulafono fanua ma soafa lua filusfululima. Faasisilaga o le amata faamaluina ma le faaloalo fio. Tuina atu o lipoti a komiti Palemene. Tasi. Pepa Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero tolusefululua. Le poti al komite tupe maua ma tupe tongi i le Pepa Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero 5. Tala fatau o tua tupe maua ma tupe tongi le malo Samoa mo le tausaga faletupe faiuina i le asitolusefulu iuni lua filusfuluono. Lolo fiu. Maluenga o le aso tau na malo. Faitauga tulafono tau faofi. Tulafono tau faofi o faatatauina o tupe luafe luasfulumalelima luafe luasfulumaleono. Fe lafolafoaʻiga i luga o le faitauga faalua. E tusa ai ma tulafono tumau se lau tolusefulumaletolu o le a faagasolo fe lafolafoaʻiga i luga o le faitauga faalua o le tulafono tau faofi e pei ona faailoa atu. Ma e te tau o na anga i sao lava saunoanga sui mamalu i tūlanga tau tupe. Ma le tamao ainga o Samoa. Whaapea whainga whaavae tau tupe a le malo. O te whaamanatu atu fo i sui mamalu. E le tau talangia le taimi nei mea taitasi o le tūlafono tau whaofi. E whato a saunoa i mea taitasi o le tūlafono tau whaofi. Pea o i le taimi o leilo i longa au ili ili. Pe a mai a fe lafo inga i lunga o le faitauga falua. E whamanatu atu fo i le tūlanga i a tātou whau i la vea. E ta tau lava o na ui mai uma i fonga whetalai mo se whatanganga. A lolofa i a whaasao taimi o saunoanga sui mamalu. E le to e tau whailoa ina atu. O loo iai le wha moe fia pāsia le tātou tala o le tupe. Luafe luasfulumalelima, luafe luasfulumaleono. A o lumana iai le aso tolu se fulu o Oketopa luafe luasfulumalelima. E whaingofia lava le tātou ngā lua e pe a tātou ngā lulu e whatasi. O le amata i tua tu lava le fonga fitalai ia vaenga uma ia. Ina ia so longa lele iai le whanga so longa o le tātou ngā luenga.
Manuia tele le alo atu mo saunoanga o le talo o le tupe. Ia, o le avanoa le nei, mo se sui sufono mua e fia saunoa. Whātatau le talo o le tupe, ma le anganga whāloaru. Lo funga talai ki mo se avanoa ina tuai se mamtalanga nei tula. Ia, o le au mai tau watu, o le au atu lai mai le sui o whāsale le anga tolu e tamua, e tusa o whaitaunga, e tusa o la unga e whātau le tala tupe. Ia, tu lai mai le fionga sui malu e sauno. Paftai tele lau fionga le fonga fono. Mwere avanoa le nei tu malo e tu ina tuai so matu sao il tala whātau al tupe. Lu o lima, lu o lu ono. Lau fionga le fonga talai e whasifoa le tau wa. Ma le lepa maranga tete. O wae le sili moa i matanga. Whātuloa tuai le nei taiao mata ngofie. O wae le o se taiao na fua sisi. Po se taiao na whaamatangi poso. Al taiao lava na lupe. Ma le aso na atofa. Ili tō whātu malele. Ao se whautautanga sa ili maro. O nei la ua tafa telei ata le manuia. Ili pule le masewa le atua o sapota. E moni ai upo le whatpese. Amuia se nungu ei le atua lo lato malosi. A wae savari mali malosi e tupupea. E wha mai foi le se whai salamu. Amuia se atu e whai le li mona atua. A wae whai ona tangata. Mona tofi. Leo mai ona e fili ni sa ma e whalangu tapui. A wale vi inga o le atua sa e sitia nei taiao. O le mea sili le le whamai moi. O pe masani ai e a tātou e fofua. E leo noa ma le lofo tu noa le atua. Taro whai. E whai o vale o tātou whaiva. Whamalo whaftai lau fionga. Ai o te le urufia la le whangatari tau o te maitai na le si o le amoa. Pe o te toi wha nefu nai tai o matanga wale te funga. Banana whatu nanga. O upo le atu nuke whapea. Aore si se vai, pe si se lima. Pe whai se tala. E au lava no whatu lou. O lea leo reu i auto se leo ri nei tu malo. Se yo mwai tongi le au te whanua. Leanga i whainga tālo tātu taiao. Lele o so i ula. Walau i ula. La eia i malu tulou. Tulou na le whanua ma ona tapu a whanua. Tulou na le malai le pea ma vai kanutu. O le malai tau ave a wātia whau. A whiu ai tamar whali. Sumai se iule le alo na maria toa. A whiu mai le mamalu tapa au. Ai ari to wha lele lo a whiu mai. Teo ngari ngomatua ya ali. Maliu mai le pulidua mar whainga man no whapule. Maliu mai tau aitu mar sa whainga maupu ya te oe whale ata tulou. Tulou na le malai te whau. Whamai a malai e le whau tunga tangi atu mua mapule. O le malai o le tanga manu a Samoa. Whai mai wa te tanu ai upu ai fotua ai ai malo. A lele wa fusi ai le whau malo. O le afiafi o tamansina ainga mana atu tama. A o le tupuan tu malo ai le atu whatalai. Ma le whaasau na tāi na tangi. A wale so ngā pule ma tu mua. I tu au ma la taua. Ai na le tai ma le wao fonti. O le moto le atunu. O le moto e whai mai e fole tō wha ma le whau tautanga. E pou i lau tu ma lau wanganu. Ai tau runga mafusia me umma. I le lofa, ma le pule wha manumalu le tua soifua, le e wha vai ai Samoa. Mo no whataro whatu, no whatapuai, lau a fionga i lau mamalu le malo, ma lau masiofu.
A so tau au foi a tō whionga i sui o whono, sui tō whia. Ma o tō whatua. Lele ua pa ia sau tō wawhen me nei. A wao lele ua nofu ia nofoa. O na fua wha ton fulau o la ua whionga i whongfutalai. O le maota. Mule atu e wha malo i loutu le mai. I manuia o whaiva. Lele ua inare whalalafu. O le tu whawharele. Wa lele wa fio ma whaalepa le malo le malo. O te whatarofa i lau whionga i le Palemene. E ere manatu e ui tātou te leo whatasi nei aso. E le tau mati o lo e tapu ia le whono usu a le atunu. O le mātou te talo, lo whangia e le atua lo sa inga marosi. Babe o na whaasfuisia lo marosi tino ma le anganga. E whaatino ai o tiute ma o walawina. Whatalofa i Lulu vase lua. Lua whionga i sui Palemene o maota. A whiwa whionga i li minister o kabineta. Ai a minister longlong. Lele foi wa tore atu ao sa whainga. Le oro whiwa atu le whionga i taitai o le tuangai. Le whionga i sui taitai. A whiwa rau whionga i sao na whapito. Ai a sui whaipure uma. O pou na whaiwhaia mai le fui. A wāre whono usua le atunu. Tulou na lava. E le ngalo le tapo inga mou. I lawa whionga le whamasinsili. A iari i matamaitai o le whamasinonga. A whio lawa whionga le presidente. A iari maru le ofisa o le whamasinonga Tulou nga le whap. Le whita whafonga mai an motusa. A wāle lau nā matasi. Whātui le motu tō le whaiula. Tulou le fio sua malwai whanua o fō mai tulangi. I tu au ma la tau sa ole masale au mua ma lau niu sa lua. O pa ia nao le whaleanga fulu ma manu tele. Tulou. Whapito o ngafa sa whatarofa. E dau whainga wenga tofi ali atua. O nofu tatalo i dau ma le pō. O wase malnui o le Palemene o Samoa. Whatarofa atu te whafonga ta puat. A Samoa i o nei tue fia. Mai maunga maulunga se i paia maunga iti. E le whangaruina foi tato a wai fatasi. Ma whaurulunga uma matanga wenga. Ma au whainga wenga tofi na malo lo vai malima iai lau Palemene. A wan nga wenga. Talo whalawa. O te manatu lawa whionga te whungatalai. O Samoa na. O Samoa mamala na. Talolo ia, la ia o pa ia leo ia ma o maramalu, whaalanu ngata. A wā asatia o tō pa ia, o na tavelo leo tau, tō Samoa le wātetea, ai whaifoi malai uma. E afua mai mata saua, se ia pa ia nganga ifo, i lo whao sawari i o lo ngoto i eile la. E mafua i se ale mea. A wā fo i le to i se vawe, i le to i se matua whafu, o whaiwa whawhia lima mai a na te toi ulu matala wina le maoto o Samoa. Wa mai a o nātu fuli i o tatu tua ama o tatu matua. Ta lolo la ia. Na wa whionga le whongpatalai o le viinga ma le whaaftai le tua e le whaititia i le so. E mawalunga le utatu nunga o lo toi tulai mai i le so i lumwa nei whono mamalu. O na olana wala wina ia tia. O la utaro whatau anau, le tuai e soson mai a tiau, i le whatinu ingo le nei au onga. Ma ia aua, o lawa nei a te i mātou, fo i le perevi inga ia te oe. A vere nei awa noa mawalunga e mawala tuaise leo le awauna. Ma mori a tuai, mai le te ero le nganga lau whaaftai ma lau whaamalo, i le pa ia ma malu o so i tu malo. Tulona, le malai matangiu whengai mareata. O le malai na whai mai na sunu i aira whaero le atua. Mauru wai pula fia i le langi o Samoa. Ma furi tua ai o na tupu i le whanu pō. Ai le liwani. E tapua i le atua malo na malo e whaavau. E sua i le nofo. I lau sunga i le mariatoa. O le fio ali. O le tapa au i whaasina.
Sumai lo talanga atua. Ilo no foa vai loa ma lo fala na foa la loa. O lau mare lenga e fa longo ia i Samoa. Su ai toa o sa ona lua lau lele. Su ai la inga sa mari toa. O le ainga o nofu. O le ainga o papa. O le ainga o tupu. O ainga te fai fa. E su ai la fanga usuali. Ai ale matua ia te oi mango marasi fanua. Maupu ia te oi sapari. Taro fai. O le ase upu le a fai atu. E moni ai tara le atunu. E le tau ilo ina le asa le tupu. A lela ua sila. Ma fita fa fonga Samoa. E ala i lau tō wha ma lau whau tau tanga sa iri malo. Fa aftai lau tō wha ea. Lau tō pure rea. Tulona le malai fifatu. O le malai so ai ngā tau le usonga pure ono i sa la whai. Al tō ainga o wha la tau atu mua. Ia fio ai le rua pea li i moro tō ainga sa li rua. E wha pea fwere maru i tori mori. E a fio ai sa la toa. E sua yalo mari e toa manatua. Ai arara ta ia ilo rato lua. Tui langi mana mula ulu. Le mau putfunga malena ai malai. Mare lautina lau le lei yate oe sa fotu la fai. Oe ore pule. Ore pule e matua. E le whangaruinga so nua tapu lele. Ore fai wharentu ese a sarbalasi. I lau whetaleinga funga. Maru yate oe sa fotu la fai. Fastai sa iri malo iso tato nu. O le nau ta inga. Ia la ngona lo leo sa futu la fai tau le fonga Samoa lo fai nei. E fia fai so sao ia manuau. A leo watini pa ore uto. E pei al fai bawai. A malo fastai. O upua salamu atavita. Ua e ave au le fale waina. O le fua wai o lunga. O le alofa lea. Ua e tuina o lunga. O le tutu ngā la mepa. Ni e suru i whare umu. Ko hape nā la ngona, tutu buifo. Se o malepe whalo le nganga. I la o tupu le tō. Maro o tō walo whao. I la o tama whanau. Na whanau i lo manawa tulou. Whamalo whaftai. Le pai ai whare tua matausi. O so ao, sa ao matamaitai. E maro se nu. Mai lato uma na tau pe ao mai tu e fio Samoa ma tunu e mau. Se o fa maro le rofa. Fa fitai le do tunu. E fa pito au nga fa sa fa fitai tele. E nai o tama fa de nganga. I lau sunga to ina. Ma ne no fa fengainga ma o to fatua. E le ngata i tonu se o tu malo. Au tafa fio Samoa ma lau lang. Se o tafa i tino vai le mana wa o to tal sanga. Wa le ai se mala yafe e to ia ai ro tatu fa moi. E le mafai e se upu mole ona fa la nuina la o to ngarenga fita. O le talo ia fa manene le tua le nganga pia pa ia la o to fa le tua. A wale nganga tangata uma. E le whangaruina fo i le nganga. Lau whaftai i lau sunga papari i ri o ta eu maspa. O le uso ia te au sa mātau siniori whai ngā parota. Ta malo whaftai i lau tatua i se tai tu malo. O te manatu e le lilo e le lanu. I se matu whamatalanga si ngā luenga lei sa e whatinu. Ai mese ai lo fa e tai tu malo. E ale to finga lo fonga ftalai. O fa malo le tau toto. Fa malo le tau tua matavela. Fa malo le finau mo fa toa. E le fa ngo fie o faiva. O la talo ia sanga fa manuia pere tua i la sunga. Le fa le tua ia ngal mana.
i whanau ma le ainga. E le mawhai ona whangaruinga si mātou whare whaingaruinga. Federal Pacific Group. I Samoa nei mātutu e mau. Na wa whionga taitai whono ia pari i Aleni Hutchison. Ma lau whatua ia whamausiti. Komiti whatonu li pulenga mai au whaingaruinga atoa. O whamaloa lofa. O whaftai whisoa swani mai. Taro whai o tō mawhatia. Ma o tō ngā sea. No lo tō manatu le tātu mawhatanga. Whaftai na ia uo. O au me mai ma na ia upaanga whai pisinisi. E le ngata i lea o Paolo, mau ngafa, o wainga o te maluai. Wale nā tia i lalu lo o tō walafamoni. Lo o tō titi whaitama, ma lo o tō taratama whaariari. Whaariari, i tu aso whaina tā whapenei. Ai mai se lawa i whamoi mo te tele le atunu. Le mamarua le tātu i tu malo. Tamari uma, o nei o uso, ma nei o tō whawhini. Sa o tō ngā lulu e puna wai. O se komiti ngā lulue, whawhai rau tusi tamu whainga le nei wha moi. O loo sira fia e le atua o tōu malanga na whai. Tau ni ia tau ia le atua lo o tōu tau tingā. Masanga wha manuia le atua iati o tō uma. Ua wha malo le whina whinau, ma le le wha longolongo tingā. O lao tō upu i statu i tumalo, o te asu atu, vai malu i puenga. O le ase whamatalanga ua sala po se upo la vale. Po ni winga ua le tau tangata i lau silsila a whaatino le whamoi moe le tātu i tumalo. Sa pari i ma sa fotu la whai. O le memoni e te tua atu i ate oe. O te malu i ate oe. O upo le atu nuu. E le ese whaiva iau noa ma se mau mau. E poto le tau tai. A e le taimi e whaare tonu wai. Ua te ana nafi maona masei, ma mea ana tupu ai. O rao tatalo, tuli luma se tātou ai. A wā se tātou manuia. Le atua pule pule tele, ia tō mai au whamangyanga. A wā se o tu mau pele. A stai rao whionga whongatalai, o le aua mai a ona, ulu mai e ule waoi, mai le wata puia. Ta oto la ia ma whatalolo. A se tau ma whai atu, se whamatalanga, au nei sui, ere tara tupe, o whata oto nei. E mo mua, ona whamawina lo nei sui le nganga whaftai ma whamalo. I le awiwi atoa le nei tala whatau al tupe wele mamea. O mawhai ona o whape atu le nei tala whatau al tupe, ua tulai tonu mai lava i le taimi o tele ainu li tau lo whaafsanga i ma Samoa. Mai le ilonga lava ona toe tulai mai le tamao ainga i se tulanga le lei ona o whaalawe lawe sapanga ti aile lo langi e ala le COVID mai si afianga le tau. I le mai tau mai foi ia tatu paanga masani whare tupe lo langi, whare tupe o atinae ma le IMF. E ui ei nei tomo whainga uma Samoa. Ai olo iei pea tātou i le tūlanga maale ale o le tātou tamau ainga. O le fisili la whatupu manatu. Pe whamata o lo o ngatasi vaenga o lo whamamua nei tala tupe. A mana onga o le atunu. Ai mai se lava i le tau o le soifuanga. Le mana mianga moni awa noa whainga ruenga. O le soifua maloloinga, ai mai se ai le tūlanga o le wha teknolosi po technology. O vaenga o te tele ia, tātou te matawina au wha soro nei tanuanga. E le nāma le laina, le tangotā o suifuanga o iai te minei. O le vaenga lea, te tau o na awe iai le tātou wha mamua. Ai mai se ai le tūlanga lea, o lo iai la fonga o loa awina mai fafo. Pensini ma tau mafa. E tau, ngā tu tau sanga malo, e whai iai se rātou fua. E whai te tia pe awe se ina foi i ala fonga. Nau whionga de sui Palemene.
na whionga le minsta o ngaluenga tele. Salo amai tauina le tele o teimi fui sao tulai mo mai ai tofi. I le tulanga le au wala i sapari. Mai tau watu leo whaatino ma ua whaanga solo le whaangai o inga o le au wala alo papa le ilanu. Vai aso te atu nei le te tele ti munga. Ai e ui le nala i tito ti munga. Ai na matua sa tafe vai na poloka ai le au wala. Tau sanga atu i lau whionga ni minsta mani malu malua. Pea ave se whaamumua i le au wala le sapari. Olo e tuno le au wala o le main road. Au wala for maranga ina le atunu. Olo iai le au wala sa whaatara noina i lesi by time. I le taimi fo i sa whapena o na malosi mai ngā lolo. O le emergency road le sa whaatara noina. Sa fili le maro i le nawa i tau. Pe awe i lalo si ufanga pe mai i fonga po mo tosidi. Whapena o na evacuate ai pe awe sena mai sa walawawe. Mai whai mai tosidi. Ia mai la tolo ia il nai tu o le tatu motu. Wa mai a foi ona tu ina atu si fautuanga. Ia whao ngare a wala lea i tu tonu whanga pom tu sidi. Aluanga iu te tau longo i pulotu. Whaftai leo mai tau ina atu mo ia ire fisoswanya na malo. E tu ina atu i le maftanga lea mapu i pulotu. A ratu le awala le to sivi mwhangapua e tau tonu wa ina. O le talo lea i lau whionga le minsta. Pe whaio na awe e se wha mamua. O le au ngā le awala leo te tau sanga atuai. Se wola ni mātou uma ni mātou tu malo. E lea ngā tia. O uti fo i whanua atai. E nofu ai ai mai se tūlanga le lama tia. I ngaru lolo. Matuanga o le awhianga o le tau. Umana o mia le anga iute whanua auta o le tu malo ma se matonu. Ta tia tuai au tafola o fionga ma whenga malo. I tonu se matonu i tapulele papena foi na mana o mia ni awala mani eltisi o amata o na mei tua nu. I isi whanua i tua atu o lo ngā lue ai. Mana o mia la o fionga mua se amanoa se iasi iai te le se mana o mianga ia wala ele tise ma le vai so matunu lea e tu auta. Patai i lau mai tau atu i tulanga o lo iai le tatu prokeki. Prokeki lea o le tasi miliona lea o mai tau atu o lea o sutia i le 2 miliona. Moi whawo whaftai lo tule mai i to finga minsta. O lea fo ia atangia mai e rei manino fufuanga alua mamawa le tatu malo. E pau se tausanga nenei tu malo. A mai le tu whatutuanga. Whata oto a la fua. Whata oto whainga whawae. I whapenao tau nua le miti e whainga malo. Lafo mai le tu whatutuanga. E tulanga e pio nei ai. E ta ita ia e whaipule. Komiti e pio nei ai. Awa ni a vea ni whatia o tonai. E tō te whesiringi ai ma masalo mia lo matutula ia. Manino sa nganga le whionga le pare mia. Tātou ngā lue whatas. Tau sanga nā nei tu malo. Lafo mai tu whatutuanga. A benano whanga ioi. O a la fua. O a ni miti e tau nuu i prokeki le nei. Nā le whata oto wau. E taula mea uma. I le tātou matanga luenga o tina mata mai tai. Whatu nino le whaamui moe le nei. Tau sanga foi le tatu tu malo a whaafonga mai. E re iai ani whorafuranga sa whaia. E le teimi sa whaatino ai whainga palota. Peo no whai atu, au mai se avanoa. Lea la whai atu la whorafuranga. O atu langa o le iai le tatu 2 milionga nei. O le nganga ia tiau. E whapena na lofu afu. Lafu aso mai ai le mamalu le tatu tu malo le whainga tonu. Ma ia whaasafua. Le tatu prokeki le nei, whapena o tofu sia tangata uma. Turanga i le soifua maloloina. Sa le aula,
whaftai moro tu le mai. E whare mai tua sivi, ia, o lo mana o mia, e toi whate le ina. Taimi nei na luas fulu moenga le iai, moenga le o lo iai, a tu mutele wangata le tos fulu. Mai ai sa lolonga e tau le lai tuo, o le tatu motu sa la whai. O lo tau tu eina, e le tatu mauta ngase le tua sivi. Ina atu ilumo lau a fionga. Pe a, ona ave e se fua. A leo nei tau sanga o tua atu, ia whata otu. Ia whate le tatu whalima e tua sivi. O leo mai tau ina fuafuanga anu mamau le tatu whainga malo. Whapenao na wha me ia se le ofiso wha masnonga, mai tua sivi yanga i atu i salonga. Ia, a fua lau a fionga ni minsta. Ia e tu atu whasi ele na waire te le. Whapenao na whalau tele mai ele tatu whalima. Tua sivi. Tulanga ile ele o te nama laina tulanga le ai whawhita au le lo tulai mai tatu whalima. Tulanga le whaititia o vai la au ma mo mafuala au mo le au ngasi ngasi. Whawhtai le umai tau atu tala tupe le wa iai e tupe o whaanganga whapenao na whatonu wai. O le taro le o whionga minsta se tanga eifo le vaenga lea e aua nei toe tupe. O lo iai lunga o le tatu tala le tupe e lua te si maleono miliona i tono le output 11 o lo whaititi ai le tala le tupe ai soifua maloloinga. Pe mawhai o na tuina mai se whai matalanga pe ai sa ua tere ai le nā pa u alo o tele mea mana o mia e tatu soifua maloloinga. Vaenga muri vaenga whanmai o lo iai le tatu o mukuka nā o mai o na whatinoinga. Na te tala ia se tema tau sangan te atu nei. E o mai teimi nei, e re whangai o ia lava. Toi rua minuta sui. La o fionga le minsta. O le tulanga lea i la o fionga le minsta tupe. Mupola. O le alawa o lo sa ua i pepa le tatu Palemene. E tulanga o le tatu forensic audit. Haman mole. O le ase tulanga waiai. O le mai tau atu. Tasi te si male 5 miliona. E tupe lea sa whaaruina. I le lipoti le nei. E ta ua le tuina mai lipoti nei. O al lipoti sa papenao na polo ina le Palemene. O iai ni whare tonu. Whaleile anga i luma. Ai whapeo nana lei masolo lei mea uma. Ia vi ia le atua. Ai te tau lava on tuina mai. I tonu le tatu Palemene. Na o fionga i le mofitalai o le ofisa o aonga e taua le turanga le nei masalo na tau pun muri foi le lau langaina na o mai atum o te whalalo i la o fionga le mofitalai o le turanga le o le teknolosi o lo iai le valu se la wafe le o lo iai whapina o na whaanganga mo le school connectivity. O tātou si le whea oma leo langa, le tūlanga mo iai Samoa le nei vai tau mātu nu e mau. O le mea leo atua iai atu nu. O le internet. O lona winga, e tā ua le awe le tātou wha mamafa. E le ngata ia onga, a le wha ngai o inga mai o tātou whono wha vai, mai si tūlanga o mai tua nu o malar whanga. E au ngā mo le soifua malolo ina, e au ngā mo le atina eno nu, ai mai se foi le nga solongo nga wenga malo ai mai se foi e fa nga yo inga business na o to mai tau o temi nei e fai atu ale fono i tono le internet o le tulanga ta sanga inga pe apa fa pe na fa la tere tulanga broadband ya nga ya tu tua inu i tua e fa ti no inga wenga ia mo le nga i luma ia mai tulanga le tono wa onga wale sa fai le tatu school connectivity. Ia o au te presidente le matua aonga i tonu sa vai sa potula fai. Ia ele i ola lava na vaenga maro fa lalo. Pe fai to kana ai ai matua taua lava le protecti le vaenga le la to fiong. O
le tulanga i le ofisa whaapasinonga leo mai ono pai ai, le foi o mamalama mai lalo le prokeki nei. Oro iai le 5 miliona o whanga da whaatinoina ngā ruenga lea. E whai ere tatu ofisa foi sa longa. Whai umai te saunoa ngar sui o lo saunoa, o mai alu taim. La o fionga le whongwhitalai, ia, o te awa i la o fionga. Ai whawhitai tere mo lo wanoa, o tuina mai. O le mātou tala le nā, o se mātou sao fo le nā. Whamangaro se mātou upolongo vale pe tau la ui la o tau whita whaafonga. Ai tātou seu le tua, ka pe nā o mangalo ai me uma. Whaatai ma se leo le au auna, whamatafi le tua lo tātou asu. Soi foia mai manuia, whaftai. Ma lo whaftai saunoa, ia o lea ua whafonga maua le maota, tā penanga mātango fia le sus fono, mai le whasale le anga tolu. Whafonga foi le tu malo, e tu sa foi saunoanga mātango fie, tu sa o le tala o le tupe, ia o lo watu atu pea le avanoa i sisi sus fono e saunoa. Ia o leo mai tau watu o leo wa fo mai le sao le fionga i le sui whaipule, le sui sfono mai le tu malo whale alupa. Sao noa wawa nore mota. Ai la. Whaftai tele mo le awa noa, lau fionga i le whonga whetalai. Tala mai le langi, le mamalo le tua. Whaalia mai fo i le vani mo nimo, ngā luenga o na a au. I malia ia te oe upola o mutu. A mawhau whangola o loto. Leli ie la upapa. Ma lena te tongi o laina. O fionga le whonga whetalai. Ma le malu le Palemene. Tainane le pau o le maota nei. Ma puane ia i o maota tapuai. Ma o lawa whetalai. Wau pa ia Samoa o le ele whaalanu ngata. O le maa whafua ngalu e loa e le vai luanga o le tai. O le o ngā sami e le so ona whaangota sang o le ngole i eise tau tai. Ta otola ia i e panga. O pa ia e le utu fie se ngā ngana. O le maota e tulu i tau. Ua ta oto na whaavai papa. Tulo ia tula toa ma le au fuelo loa. Se ia ufatu lalo ia so o le titi o le tamalo. A tini tau wao taia le pola. A wā tama mo la tau ainga. So sofa le lango sā a se i tōle i nati o le tala le. Tau nofa ma usa afi e peo te pua i vao na mo o i lupe o le afi. Sa ngai malo i maunga mātu vasa. Ne i ifo se manu vale a ua langa le ngā. Leo te moa i whaatu lo wai au pa ia Samoa. Tu launa ia pule ono i sa la whai. I pule whaavae ma pule tō fia. Ma le nofo a ati pā i whale o pule. Tu launa ia le whale whao tu mua. Ma upu i tu au. E whafonga le fua a ainga i le tai. Ma le wa atau na whanua. Tulona ainga e valu, ainga mā lātou tama. Tama mā o lātou ainga. Ainga o tupu, ainga o nofo. Ainga o ainga o pāpā. Ma ainga na ta whaiwha. Tulona la o tau sā se e whā. Le tui a tua, le tui a ana. Ngā tolo ai ma le vai tama swali. Tulona ia ainga e luana sa ili iai se ao le mā lo Samoa. Ainga sa mali o toa, ma ainga sa tupua. Au ia ma malu ma ia pa ia. Ma e ona lo loo ma le lifa. Wala tu ai tau nui whanua o Samoa o le sā o le fola o le tala le lei. E whai lo mai eile atua ma lona whina ngalo. Ua whai nei mau whaavai Samoa. Ai alanga ma wha leo e ana au nei so o se whata whaitau langa. E whina ngalo pa ia o le tua.
Te fia wha tu lau fo i au pa ia wha le malo. Tu lau na ia le fio, lau a fionga le au mamalu le malo. Lau a fionga tui ma le li whano va le toas, sua lau vi le lua, ma lau masiofo. Tu lau ngau tau a fionga i sui o fono a sui tō fia, ma o tau whale tua. Tu lau na lau a fionga le fufonga patalai. Ma sui filfilia uma o le maota pal le Palemene o Samoa. Tu lau na lau a fionga le Palemene. Lau lua a fionga i sui Palemene. Tu lau le mamalu le kapeneta ma minsta langa langa. Fa malo atu lo o tau tu lai mai e ta ina lo tātou malo le nei vai tau, ma le nei no fo ingi. Tu lau na lau a fionga le ta itai le tua ngai. Tu le epa au e lua i ono, na ioti dokta sa i lele ma lia le ngaoi. Fionga le sui ta itai, la wofofo no toe, Pierre Meredith. Ma sui ma malo le tua ngai. Tu watu lau atu foi, lo fionga fia me Dr. Naomi Mataafa, sa tu mai le foi. Sui ma malo tu to atasi le Palemene. Lono lo fionga le whaamasino sili, sa tiu si Mativa Peresi. Whaamisinona si Neil whaamisinonga maulunga lo fionga vui Clarence Nelson. Malma malu whaamasino le whaamisinonga maulunga. Whaamisinonga si Neil whaamisinonga whaile tu ma lo. Talasa atoa sa anga. Ma malu atu maitai ma lii whaamasino le whaamisinonga whaile tu ma lo. Tu lau lo fionga le Peresteno le whaamisinonga whanua ma swafa. Le sa rapi va ai ma le mamalu a lii mata maitai whaamasino. Le ofisa o whaamasinonga, papenana so sa yete o te maitai maali i lo ia, ai tai nane matanga luenga o leo leo, la tau ia e pui pui le tu la fono. Te lono le whaulu lunga o matanga luenga ma whaalapo patonga le malo. Ai meise fo i pisinisi to maoti te tono Samoa. O tau nei, e tai nane le au whainga luenga te tofia le malo. O tau lo o lima tau matau i ai le malo, ia na ngā luenga whaatino, mā lo le whai o le whai. Le whaangalo ina lo tātou motu i se sae, wā le sua ma le vai whanua, sa ole masale au mua ma le lau niu sa e lua. Susua i fo fo mai tu langi, ma le nofo ma o pū ma le mamalu i le whale anga fulu. Mamalu fo i oe le motu sa, wā le awhio li i susu whaatui ma au wao to. Tama le manua tele ma le to o le whale ula ma le la au na amo tasi. Upa ia Samoa, ma le taisa ma sama le tui manua, sa ia pa ia fili ma pule tu u, na tō pule ai me sina le atunu. Se lao le nei lo fionga le whonga whetalai. Te whaatu lou ma o whaatalofa tuai si o i tū ma lo pele, whale alupo. Te lou ia la wa fionga le lu ai ta whai wha. Lewa fionga au waa oe o le tupu na wha nofo. Whaatu lou le usoa lii, le awhi fio usoa lii, le ainga sa seu manu tafa, ma le ainga sa amitua nai, hae au unga pō ma whale tanoa. Tulonga fo ile fio le maopua na whanua ma le matua o la mosi tele. Tulonga le awhi fio tapa au o le nei tu ma lo. Whaatu lou fo i ma le anganga wha le ala tai, la o toto a wha, ma silia la ei. A mese le mamalu tapua inga e tasi a Samoa. Le whaangaloina au auna, to tofie le tua i so se whata whaitau langa i whale alupo. Tai nane au sina o ta mama tina ma te tua. Tulo foi au nga whaapae, whale tua ma tausi, so o awa wa luma, ma losio le nuu, ai mese le whanau lalo baoa. Le whaangaloina, tapua inga ma tō tangata nuu i whale alupo o lo tapua i mai nuu e mamau. Whawhetai tapua. Wa mai a whae ele wa a tele lo na si tanga whita. Au le wa a tiu le a whanga o malo. Wa le tō whaata tala ma le whautautanga tausi wa a tele. Ai foe tu ese le susunga pa u. Susunga pa u i whaafea ngainga tau i le langi o sio tātou i tū malo. Se unga tāvo i lupe le vao sā e ua mapu i le tula toa. O na le lofa lau tele o le atua. O mafua i on tātou whesila whai manga whetau wola.
Pea le upu le tamaitai o le utongi tapu itea. Ngonga ia pa ia le vaea. Ma mamalu le ave esea le taiao ma le aso o mawalunga. E uafu sisi i le leo o le au auni. Pa leo ina ele anganga le whaafatai. O le loto o whaangai e tia. Le loto o malia. O na o lao tau pule o mawalunga. Pa le alupo. O la o tau whaaloalo o le ngafa tau li maina. Ma la o tau whaeaea. La o tu malo e pele le loto. O tau te tofi ai la o whaatau waa. Moli molia la o tau tau whae pa ia. Ma la o tau wha o tau tanga. E alu alu mamau. Waso tātou sao. I upu whai al malo tu to tasi o Samoa. Lona mao te whono i tia whau. La o talo i le tua yaso oma. Wha ngaina la o whaatau waa. Ai o te wha moe moe si o tu malo i lau tapua inga. Ma upo la tunu e le sili le tau i le tapuai. Lo iai fo i te tono le mao te whono le ne. Te whai mea whaalongo. O te whaalangolango atu i lau tu o lalo ma lau whaatonu tonu fo lau. O te whai e lau whinangalo. A vea ia o maawe fi au. Te tono le mao te whono Samoa. Anuia tele lau tapua inga. Si o i tu malo pelu whale alupo. Lau fionga le whonga whatalai. Se o liwane. Se whai ni manato le nei usu ngā whono. I tala le tupe wo pēa i lumo le Palemene. Whaftai le tama i tae meni star. Ai mei se ia ofisa pulisili sa o le titi. Ma le tauma whainga le tala le tupe. E le whainga o fio. Mua na o Moana o fia asia le matanga luenga ta ua lava nei whale alupo. Le matanga luenga o tina matamaitai a tina e o fio anga maanga whaso ta. Se masina ta ua telele nei mo tina matamaitai. I tala whaso pito le a tina e ino tamaitai. Oketopa. Ta ua masina nei wana e whaalau loa ma Whaata ua ai le kānesa e Apia i tamaitai. Too low. Whaama mawhal nei tau sanga o le vave o nei loa. Early detection. Whaama loa joa i matanga luenga nei. Whapena fo le matanga luenga so i fua maloloina. A mei se whaala putonga o le society o le kānesa. E mai whale tupe fo i le ANC. De mai tau wina. Whaata ua i o le Oketopa. Ta ua o ngā luenga whaalau e loa. Ona e pele i la tō. Pele ia i tātou e wa whanu. Ono nei wha mai tunga. Talo le matanga luenga. Whaau wau. Whaatele ina bese se leni. Ia whaatele i whaalau loina o le nei. Wha mai. Tanga renga velea pēna o tā ua, this is my favorite ministry. O wai atu i le pionga ministai, la ititi. Moe whau wō, ia, e le upu fo i lea e le sira fia umala i titi ai maini. Te tai tonu fo, o whiongal minsta. Wha maini mai lava whainga o lau tute le whono wha vai nei, a meise le miliona nei. 2 miliona wha awhitai. Lo mai tawina e tasi tesi ma le vali. Ia e 2 miliona sa ta ua le a whaina. Mea ta ua. Tele lava ia ati na ele nei nuu o lo whaatalitali mai. Au sauni vo i whale alupo. O na leo maua. O la a whaia whainga wha vai. E 5 taita ina i le tauma whainga o le 2 miliona nei. Wal mea ta ua i le lau matanga renga lau whiongal minsta. E mai sa o atu pe ia i mātou. E whaia ia mātou ati nae. Whaafetai lava. O te whia whea fo'i i le matanga luenga. O ngā luenga te tele, whilaua inga, ati nae o ngā luenga te tele. Tā ua ia, whaamole mole. Ua matua i whia ni tau sanga. Ngata le whainga le awala tāi whale alupo. Ino o iaile pai inga lumato lua wheluas fultasi le HRPP. E se tau mawhainga na whai le lua whelua tasi. Ile awala e tā ua la awala tuaia. Sila fia, wale alupo.
E o vātu ma le valu maila le fua o le nuu ato ai umi lava la. E la awala tele le sau e main road e o ngai tai. Whaaleanga ina lava le awala. Ai awala taimi nei. Wa tele lava ta avale sa mātou nuu. Ta ua i o ta awala lea. O ta ua fo il awala lea le main road. E alu i tai. E pea ma le 2 minuti o alu lau ta avale. Ona e le ngata ilo mātou nuu. Ai whapena fo ile tele o turisi. O fionga le Minster. Whaamol mole e watu i se tau mawhainga i ai. I le te le se me whai. Ai tā ua. Ona ia tau lava na o lava i tai. Ia whaatā whaale leia atili le awala lo i ai. E awala te tele fo i awala alo pēno whaingoe. Siron whaingoe inga whapena. Awala ta o awala alunga i tuaia. Alunga i uta. Sa whaila le awala na i luafe luas fultasi. Taimi nei. Ua matua i whaaleanga ina lava. O le mafu anga. Onga le drainage. E sawa le vai o na tue whaaleanga ina lo lea. O lea ngaluenga la nai le te le. A whaamamo leo o tu eisi fina ngalo lo fionga le Minster. E tau mwhai o na last lava lea. E iwo ile si awala alo. Sa whausia ina fo ile ina ua umale ina ua umale tsunami too low. Ia na whaero la awala alo ia i tangata pēa o to e nisi malafa al natura. Ta uala le awala na la awala alu le area ta o ta paua. Le la sa whaia nei le whona whaavante nei whaafetai ai wa a mata fo ina toi a ia. O le mea lava lea. O le whaia le lei o ni ala vai fo nei e alu ele vai. Whaamole mole i o i fo isa fina ngalo. Pea ma le tolu se fulu ni a inga jo tonu lava whale alupo. E o mai lava le temi nei le i maua se vai. E le maua fo i le power. Ono tūlanga lo iaia lātou. E ila le vaenga le i ta paua. Amal mole se i o fo e se whaata tau. E te le lava se me whaia. Ma o umon whaaso ta ia le tanga luenga o le vai. Ia ma le paua e whaapea mai lātou. E tau ona toi tū nisi pou. Te tau ona so atu ni paipa tu lou le maota. E le tele. Ai whaamal mole i o iai ona e na o mia pe a male se lau tangata e a fia ai. E le taua i o le alternative energy fo i nei o le solar o whala lupo. E pito i o le one of the driest places in Samoa. E tau le timu, sia timu le mātou no. Ai o le lai, e matua e malosi lava. Si le fa e lau fionga le Minster. Pe a le solar energy e wha o ngā o seisi mea tua i ai. Pe a furauna e whaivo ima pele e tise lea luatu le main grid. Ma whaalo alo lava. Le Minster o Turisi. Sa Turisi. Whale a lupo lo ta oto ai pe nina o mataanga ta ua ia le tala whaaso pito o Samoa. Le ana o nā whanua. I anga lenga. O mata whanga mawa e lava e mawhaiona wa ai. A fo ele se whaalpuenga ngā mato nu e mali. E ngoto i aile la e moni lava. Mata whanga ta uala nai te wa aia tu lava wa luifo le la. Tūlanga vai o moso, o le vai sa lia. Ai mese fo ele ina i lau. Le e whaopunga le aule ina i lau. Lo ele House of Rocks. Pe nā fo i ia le, o le mtaanga bito i, whaena o whaingo ina bito i longa lava i te tono Samoa. Ia mese fo ila Pasifika o nei leise mataanga whapeo iai. O le mātou canopy walkway. Pe ane ma le ono tau sanga o le tau whaonga ina. Le awala lau papa fo ina nei e pes fulu mita le alu i longa. E fia tele turisi mai Europa. O le whano noanga, o le tele turisi o mai mau atu iai, o le tau whaonga ina. Whaamon mole lau. Si silane iai, o ngā le tā ua i o whaalau loa ale mitanga luenga lo whaia. Si silane iai, o ngā le tā ua i o lau loa la fai, a mai mua mua la na.
Ta ua ia. Fia maua se, ona le va alele, ona ai sato va alele. E se la ta ua. E te lea tuel profite e maua. Lua vasa luai sa o malanga ini sila e Ran whaatalitali ai te whaawau malanga ini sila no whalea ai sau whaasalaunga. Rato umalo o fia moa ia o la malanga i alui i Canberra. Rato umai fia moa le umi sau o pasese umantongia mo malanga i alui Sydney. Na o te ai atu le alui fore o le screen la po avoi nei whapea. E o lava i Amerika, e ko vā mai o cities lava o New Zealand, cities Australia, Sydney, Queensland. Le whaalau mai lava le alu wa alele o fiti. Ai ko vā le alu i Dallas mai le LA. Talo whaina o mawho whawoi. Mai maua pala se tau sanga la o ai Samoa. I le mea nei. Le whausia Roma se tasi, tali tonu le mena. Ai te i roa tātou. Alo. I le tai fo i laka i Roma. Pe ale ai se va lele tu na i tafa mensta o ngon mato nu o tanga tai malanga tele o mai le tanga luenga o a onga o lo ta yulu ai se tasio tma li o le nei nu a fionga au Chris Hazel me fa fitai lava Mana o mia lava le whaaleia tili o le connectivity o le internet i mātua onga, primary school. Lona lua, na o mia lava se hall al mātua onga wha man mole. E le tele na whaia ni ngā luena whainga i tamaiti e ese mait whalea onga. Ai la le ese si whale mapu ane iai. A man mole si sila ane iai. Fia mana o mia se hall o whalea onga. Mai ta wina fo i male te toa. Le lava whaia o ngai ese ngā lue mā losi o whaia o ngā le primary school. E apse na whae lau fionga min stawa o ngā, se tu i fwoi lunga i to tongi e mātou. E mei se lawe mātou i mamau. Tu i fwoi e me alaungi fwoi ngai o le isolation allowance. O ne mamau me o ato eisi whaia o ngā. E ta ua ia o le fwoi a tau ia whanau le ne wo oi da o ngā maululunga. Sa o maua lava whamtalanga sa tau na whaise kolisi la talata ane. O nol mamau ia i whanau. E ntau sanga bo o lima ne tau sanga. Sa e se whaalawlawe tau pasi sa a fia i whanau nei nu. Talu ele o le pasi mamau i oi i a sau. Ai a pe a tu i voi se tau whina ngalo. A ma whai anto vai se kolisi la talata. E fiso soani i le saunga le mu o le whanau. Ia me se fo i le o mea nei e tu low love e fiala i le lima tamaiti a kau tuli e le teimi ai ma nei e pe ala talata ane i pe o ne iafu len tu e whai whalea onga le kolisi. Na wo mai lea i le matanga luenga oi whamali atu au tere i se e ese ma le matanga luenga tu e fo e tu lava ia oi ma moi whaawo ai lo fia te le atu oi. E lava me mamafa lava ma fo fautu ina atu le mea. Le la ma le la ina. Fa matalanga i lungo. Pe au fo inei o lungo o tuai langi. Fa matalanga. Tele na o ia ele saunga le mu. O upu lafo. Fa matalanga e fai oile fai e. Tu lo wa tele lava o tai. Ta mama tina. O ila tau o lo o pa o Lulu yai nuu. Ia e o lava e mātou tu lo. Maniti tino. Ia moni lava na. E whadra ufa alonga fo i lea mo uwa ai. E ni upu tui tu awa apea. Toi wha fo i mai sa moa ele mea nei ai. Sa ta mitai. Uinga tau sili. A mionga mamalu. A mionga tau anga whau. A mionga tau o law. Integrity, ethics, respect. Tātou tau siai. O leo ia o hala ngono tangata. Ta alofa Samoa la tunu pele.
E lai ona tā ua lau tō mtanga luenga lau whionga minister. E awa la tu sui o nu. E watu la tu tua lalo. E hapea whaapea. E hapea sau no mamalu whaapea. La asana whai lava i whia. Man tua lava le launga sunga e tai prestenia le kalesia meto tisi. Whao lalo leti. Ma le pese a tia maa. Moni a pa te moea la e loi mata o aina whaia ia mea o ona. Te whai lava e tātou ia tātou. Ai sanga whai fo i whea. Sila mai le langi o wa aia o mata. Tu atu tua lalo. Ai atu lava iai i ai a mata mai lava ia tātou te ta. Le au tau wino whanau. Ma fau mua e le i lafo se upu ti ngā e le stangata. Tu atu le tua nā. Te whaafoi mai le nganga whaaloalo tātou umala. Na umia lava, tau whianga tulau lava, o le matanga luenga o whai whaatoanga. Ma le tautai, fishing, agriculture, forestry and fishing. Tau ai o whala lupo e umaloa, whala lupo loa alu sa o lava tono Pacific Ocean. O nisi la tautai pito e mawae, tale nia o tautai whala lupo. Le mea nei o le mauli tu lo. Ai mana o mia lava se fisosoani. Telo i lato ne au sange lava. E wasi sila i fo lava le tanga luenga o whangot o tautai fishing. Se ai lava peisi me tō te fisosoani ai. E luan pisi nisi wa alo whaangaina le mato no. Whaatau ngō fie nisi me fisosoani ai i lato. Subsidize fo i ia ni equipment e whaatau wa mole. Ia mawhai fo ina o onga ia tau mawhai au mai aile tu mai o i lato whaangota i whala lupo. Whala lupo e mātou te wha moe le koko o le ava o le taamu. O nisi fo i whai whaatoanga pito i te tele ni mātou whai tuo whai whaatoanga whala lupo. Na whionga ia ngā maseo whata o tā ua ia. Aman mole ia abia i lalo ni tax o isi equipment na e vatu ia. Telefon po kalame whaalau loa whaaman mole. Pa sosoani ia i la tau nei. E ile vai tau e ile moli lea tu low orange. Whala lupo ia al moli lea na mai sao mai e tena. E pito i sua malie. Au te mawhau lava le stros. Se i whai lava ia e whai ona e ni juice fo inge. Ona ngā tolu maa sina e ile moli nei. Ale te le i o lo nao ngā. Whaonga ina ai, ma whesosoani ai foi i le au whai whaatoanga. O mai le tanga luenga le tu loulawa, e le authority le gambling authority. O whala lupo le tele le o tasi le me wha moe i aile a tina eina o tina, ma tamaitai, ma meise o au lotu. Fia lava la tō e taalonga le o le pinko. Ia o lai sene la gambling authority, inga le tolu maa sina le ola. Ia e whai lava matau tu tongi, e popole e fo iti ngā. A o le tonga tā fo ia, wha mole la se fina ngalo. A o iai lava le gambling authority, se sila, o ni sila lako New Zealand Lotto. Wai whai ele malo, te bewe lau tātou. O le tele o lato fisosoani, e mana o mia fisosoani, e au sangi. O i lato e le mwhai o na whiwai. E ave ai van si whaatau, ta avale, whaatau le authority nei, se sila nei wha o ngā, se lenyo lo o maua, ia to e foi back i le community. Matanga luenga o soi fua maloloina, mana o mia se si fua mai sa taua, wha o mole le lava le tasi. Ono o lea, e wha lava la vea loa, pe ngase, pe e se fono tanga le li fua mai lo iai. A ese le tautua malo se fua mai. Ia ia mas fua mai. A ho atu nei. Pa aia mele lofa. Tamai tai fua mai la te tau mawhai. Tas wai la lea mea fia mana o mea tele. Le te o le ai un fua la au. Ia ngal Panadol lai mau. Ai ein fua la au tui voi nei. Le tai tua sivi. Ia o tua sivi ai tu lama le awhai alo el ta avale. Te le fo le saunga le mua o matangata o matonu. A ia whaatotonga ina fo il fale mai sa taua. Ia ngafa tau lima ina i tong fitinga.
Patu se sia X-ray machine o meva mai ia lefa mai whakali se I ava noa tua sivi avatu. A lea e ngasia. O te vairupeina le saunoanga matangofia le sui o loo saunoa, talu ai o leo tātou taunu le taimu le tātou malolonga masani o le taiau. O te vairupeina le saunoanga o le maota. O le amawhai o na whaauau pe ato e tali umai malolonga. O te whasilsila atu o whatatia SNA tau na manga le whono au au whai tūla whono, bolana malolonga o le taiau. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota.
O te whasisi latu ua toi amatalia nei te ulamanga al whono au whai tula whono. O te tāpala o whionga sui Palemene mo le lafu. O whionga I le whonga al whono. El mana tu leo a sao yalo tau tenga mal tani ngai sua al Palemene mamalu le nei tuaso. E fwoi lal tal tununga ua. O wal whasiri ngā malos. Whao awai tātou ngā luenga. O tātou walawina. Aftai le tua ilan whai. Ia, mana mea lofa wale nei aso. Mo le tua ilan whaftai lau whionga le. Moftalai, ia meise le official whono. O tā penanga. Ia mal tau tua ina le whono uso le tunu. Lau whionga le moftalai ua. Mai sa no lau whionga le tai au mal teimu sola. Whailo. Ia le whanga solonga le tātou ngā luenga. Whamaninu foi le uti o le taimi. Ia o whelafula whainga. Ia le mauta wale tala whatau le tupe. O lo lau li liwina nei. E mo le solonga le lei o a tātou whelafula whainga lau whionga whangtalai. O le ala lea ua tula ia e whatu le lafo e whapea. Na ia whatatia ese tula whantu mau tolu lua pupitas. Mo le suia o a tātou I tula whono. Mo le asa whono le nei mātai au e whapea. O le awha o wina tātou tau o manga. Se ia ulia li tula e tas. I la o auli nei. O na malo lo lea matoi tau o fia I le tula e lua I la oli. Wha wawa I se ia tolu po. I le tula e sfun maltasi. I le po ana nei. Ma tātou tolu po ai. I le nei aso. O le lafo lea lau whionga ma le wha aloa lava. Whalua. Whalua le whionga le minstao tupe, whapea foi la whionga le minstao tālonga, maranga o al fia, whapea foi la whionga le minstao whatoanga. Siri, po la whamaunia le lafo e whinangalo iai sau no mali ioi. Au ese le ai. Ua manu malo le ioi. O la whangasolo tato ngā luenga tu sau le lafo o whamaunia. Ai le tu inatu le avanoa, e wha o wai sau noanga le whionga I le sus fono mai whale alupo, na ni vaenga tā ua fia wha manatu atu le nfoa. Tu sai o tātou tu la fono tu mau, e o lava o na ave le whalanginga nga I a whionga I minsta, ina ia wha tā ua tō whinga wha le malo. Ai leo le tā ua o lona suafa tu sau tātou tu la fono tu mau, e wha pēnā fuang so soni atu niso sus fono ele sau noa, whapea nā whona whaalupe le sus fono, ina ia angi ngā ile mamalu o le tu malo, a ele o lona suafa, ma le anganga whaaloalo. E whatati ese taurumanga o lo malolonga le taia o lo saunua le sus fono mo whale alupo, o le avanoa le neo tāpai lau whionga le sus fono le sus fono tamaitai, whamai a mai lau saunoanga. Tai tere mo le avanoa lau whionga le whangwhatalai. Lata whai u fo I le tautalanga le sui. E malolonga o tautala I le matanga luenga o sui fu maloloina. Pa o matua I se tala whale alupo I le tanga luenga lea. Al whalalo lava. E sa iai aso la le meo le medical clinic I o I whale alupo. E se tamai whale mai fo nei sa iai. O tā ua ia. O nei si inga tā. Ia mātou ta māma tina mātou tua. Vai si ma maol me sa iai. Ia le whale mai. Ia o fo ala taimi le nei. Tele meo le leanga le awala. Tau su eni awan te ta vale. Si le whaela o whionga le minsta. Le mawhaila wana toe whaola. Te whai se clinic lai titi lea. O le tā ua fo ia. E mwhai o na asia I la tau ma whai e siaki o tu lou le mauta. Siaki o le suka o le wha mai ma sani o na fi ai. A mai se lava I te maa tina matutua. Wha pena fo I whanau laiti. A mai se lava nei vai tau o le telo wha mai ese. Tutu atu inai o tawhatafa pe a mawhai. O le tā ua ia o nei o le mātou nuu fo, lo iaini ta mai tai fo mai pasia. Whai lava na fsosoani e whai tu langa na. Wa mai le matanga luenga o whainga, o le matanga luenga o
Palota. Malo lava. Awala mai lo whionga le Minster. Awala le office sili man matanga luenga. Mo le ngaluenga fita sa tau whia ngai mautou. Lele umai ala ngaluenga. Whai ngā palota. Tua lalo whale a lupo wha amal mola. Se isila sila ne lava. Ianga vaa e mawhai e na palota se tasi lona I tu malo. Ianga vaa o masani masila fia. A e matai e te palota lava e melo. E elu suafa matai. A e le matai. E te palota lava no whanga lo e au mauai. Ia, ta watu male whaloalo lava. Tō tele o tangata o mātou nu. Salem whain palota I whalealupo. Ono le mea lea, e leni matai. Ai palota lava I vai tele, o whea lava me o au mauai. O whain tā ia. Mea nei o le mātou nu e se whaamanu ia ina. Alum whanau. Umano lea o ngā tūlanga lua, lea o kolisi. Whaamanu ia ina lava I a o ngā e au sia I le universite I Palemene. E lem whaila na o osu mai whalalo. E o mai ia o ngā. E o mai lava I nei. Au mai ai fo I lama mātua. Su e ni whale I nei. Nofo ai. Ai tau malele lava I whalalo. Umaloa ia o ngā whae universite. Whai fo ila ia le mga luenga. Tu lau whai male ainga. Nofo ai nei whale mau te tongi ai nei ma lātou whanua whaatau. Whaintāia la anu wha Apia. E pāloto roa lai vai tere le mele o nofo ai. Ono le loto lava ia. E fia tau tua lava. O le ala fo ilo le tau tua. O le tele fo i o mātou nei e whai ngā luenga ma nofo I nei. E o lava I whala lupe pe ta I tasi ta I lua le masina. Ai whai whai whona tanga to nai. Ma ati nai a ainga. Ai le masino ai fo I whaalawe lava. O le toa lalo pe ama whai. Pai ona to e sila lava le tūlea. Ala me le whaapea ai. Ai ei lava sau pito whale alupa. Ai te nofo I nei toa mua po o whato ia po o whea. Ai e fina ngalo lava te pālota I o. E sa me le tu e leva no. Ona e se fo ilo whaasino manga. O le tele I o tala whaanoa noa. Na o ati fo. Le mwhaifa mai langa le mo te ngofo ini. Ai le mo te fia pālota. O le loto nuu lava o le tangata. Ia bifola ia inga. Le matail ta ma. Ai le matail ti nama le whanau. Umai fo ese ai. So se tu la fono lava e pe mwhai ona a whaina ai ma ese ai ni a inga. Ele se tu la fono lei. It's an unfriendly law. Si sila na iai pe mwhai ona whai. Tu ele fina ngalo ma lio le tangata. O ale pēna o whai atu ai. Whawhitai lau fo I lau whai ngaluenga. Sa lama lava I lātou. Sa whai e mātou nei e o la. E whai fo I mata whale tu lo. E lo lotu ai whale alupo. Nāna ta li ai le tu atele. Ale tu atele pēna o whai atu. Ngona e ala lātou whaanoa no. Te re tio lau whai ngaluenga e o tau. Ai o nol tu la fono. Pai si sila ne iai. Ia o lisi fo I mea sa ta ue lātou. Le la fa mai te palo te sui te vai tele tu lo la sui mamad ave mai au le lo apo ai anei la vala ave ma I maul palo te tu lo ai le ai se le ai se loyalty te ngata le le o si le fia pio mena e tu atu au tafa fionga Minster se yo ia ro fa te tau le tanga luenga fa masinonga ma luenga e tau te fo ia te sa yaso ia a o le stara le whaamsinonga to a uma maile a onga mai whafo. Sa ele circuit I a sau, ele ingata I o I tua sivi. No o mai fo I nei le whainga o whaamsinonga I a sau, nei I le tua sau. E lata tā ua ia na lata le mātou nu. O mea nei e whai whaamsinonga whanua masuafa, whaamsinonga whaasoltu la whono. O tangi fo I nei I vāo tangata ma tangata. E o mamau ai o tua sivi. Ma sai no falongo ina ia le ngatu atu nei ai le o a le mamao ia tasimla fa tu lai o atu ai o atu le pasi ma tolvo I nei ka se le pasi o atu le lima le vavea finta ia tu na tu taf lo fionga le Minster
Pere o iai sa pe tasi le lua masina se seke. Ta ua ia. O no mai ai leo i o whaingo fia whamasino e ta vale. A o mātou nei. Ta ua lava le ai o se whamasinonga le tua sau. Legal aid o lo whaangaina e manuia ta ua ia le whaasosane nei a le mālo. Te tonga i lo ia mo i nātou le ngā whatia le tonginga se lo ia. Whawhetai la o unanga le whaawa o pea. Tau tuaira i titi lava ia ai whawhetai lava lau whionga purisini. O mai le mtanga luenga o whasota inga. Te le o vaenga. Sota inga e mese le pule whaatoni. Te le o vaenga o whalea lupo e drop by the signal. Ta ua black spots e re maua. O mea nei tu low lava whaafoanga. E o lava ta moita mei te tuuli te whongi lalu le ngiulai. Se ilonga tu i ofa tu akalia e viri mai ai. E ana whaile o tanoanga i whafo. E ofa tu e pia fia ta mamtina e whaalongolongo e re clear. Ai ai ia maunga la iti o ngā tutonu o whale alupu. Whaina amatu whaatu o se pou. Te tongi le leia digitaunga le Vodafone se lengi. Ai tā ua ia. E mga whao ngā o mea nei e o su e solo se me e maua i se so ta inga mai. Ona o le leo le signal. Digitaunga le Vodafone. O vautou whasala lango vuine. La ia ma se a ngāia i mātou. Pe a le clear. E le fia whaatau o vo inisi ia o tō telefoni fō taunga tā. O le community service obligation fo le nā. Al Vodafone man di sal tu lo le whafonga le pule whaatonu. Se iwa ai fo po o lato au sia. A le ai whaatanga tā a tili lato lai seni. Tanga luenga o ta alonga. Tā ua ia ma tanga luenga nei. Tanga luenga o sports and recreation. Tu ui lunga le level. O i longa Samoa le tātou manu Samoa. Po la fo le tūlanga i o iai le tau mawhainga alo ma whanau. Se tā ua lava le tātou tapu wai, fia tātou ta talo. Ai ia whaamarusi awa i fo iai lātou. Whaalima na avea o masuyo. O le tātou mālo i tā longa nei o le tenisi tu lou ma le tanga apolo. Le se mea mā ia i mātou pe a sa uni se au malanga i o. E ma mafa ia, ona le lo iai le tapu inga. Au le tele i o tau mawhainga e tau ona mawhai ia le tatou malo. So ani ai. O le mata nuu fo e tale nia tere ta mai tili ta alonga le boli. Ai le o lavangi tournament se o ia e whanau. Ona ia mo le i makpase se moti o e le whai le tournament i Apia. Le whai tua sivi. Se mea silan e ele mtanga luenga. E mwhainga subsidize i so ani. A whainga tournament so ani pa sese. O i mātou nei e mamau. La foi se fina ngalo e pe a o ia le whasoa le mālo. Se mawhawhau e lo statement nei. Tā ua ia pe e lava se tātou matanga se tātou Institute of Sports. Se wharapat potonga e patino lava. O la ia le teimi nei au te loa. Te rola te le mantua lava le tala atunu une Australia. A whaiwa se lava le Sfuru Olympics. Ngā le lua gold medals a Australia. Ngā mantua i tā ua le mata muli Australia. O isi atunu e la iti lato population. Ai ngā le lua lava pine au. Whausia lo le awhaiwa se la walis fulu tasi le Australian Institute of Sports. E o ifo le awhaiwa walis fulu wha le Salonga Olympika. Lua se fulu wha au lo Australia. Tasi le Institute o te whaloa ia. O le tele o lato ia tele tupe ale atunu. Au le whausia ino sports. So se tu inga sports. Wa mole si silane iai. O tā ua fo ia. O le amana ia ma tau wia. Reward i la tau pe a maoni pini mai. Ta longa nei pino ta ua. Le moi le sa unia. Ava ai on le sa uma nei tātou ta longa sa umatine. Sa uma ua lava whamata langa. O la tau wia ta ua ia. Langa e te le o le taimi. O te wai atu e tolu se lau valus fulu wafe le budget ale sports. Hao ngā wha le. Develop foi. Pama mole a maingi se tournament i le tua sau. Mātou te tau mawhai lava i le mātou touch. O le tag e se le tala nia. Ai mana o mia lava wha le ati. E si i lunga le ati na e maua lunga. E si i lunga le level o le tātou tau mawhainga e tātou sports.
Tanga luenga leo, whaafetai tele. Le malolo, ne mansan sala fo I lato au nanga tau mai lato. Whaafetai tele le komsina na mai tune au pa au longo, tino. Mai tau ia le ngalua mai losi. Lau au nanga matavela, whamanuia le tua. Whaafetai le sui komesina ia tau sa mwelu mala o tau vaanga. E le asto na ia le o le lotu tamaiti. Sa fia I se tasi o whanau le nei no. Ai o mal temine lo tonu level ICU was fatu a ia le lo faletu. Fa leia. Ale no to a moa to le tala na nafi. O moa I lato sa iai. Ta ua I lava patrols nei o to tanga wenga leo. Se fulu lua I areas nei lo iai. Whawhetai lava la o to ma fai fo I le tu le la au whaasaina. Ia o nei te iai tono whaamasinonga te lo teimina ngona whaanono. Na amata o ta I tasi. Rawa teimine, mai aso umalawa. Mo lia I la tau whaangaina le aisa tulu. O isi teimi, ia iau ngali I la iti. Whesi to o whia whanau, to o whitu ale la awe loko. Tā lo whai. Whawhetai le ofiso komsina o lolo. Tau ma whai fo nāpito au. Tanga renga muli. Tanga renga tupe. Ia e le wawa ai ma sei. O mea fo iwa leise vai panoa o le ati na e o Samoa le i o iai ma lo le whai o le whaiva. O olo o tau whaata tau so o se tū lava. Tasi lava se mea fia pā ia sui o whale alupo. Ta ua mai ua stable le inflation rate. Longa winga o tu iwe o le arula I lunga. Lau ta ua ai se a ua se lau ta la le tau o pusa mo. O le toe mawhatia to o tele. Nei tātou whaamamawhai whai no mera. Nei tātou wa ai lava tu langa ta mau ainga ni ainga au sangi. Ea, o le leile solo le ainga. Ua ngā whatia pili o a onga. Ua mawhaia na ngā ana whaatau ni si me wale tau sanga. Fia tina mata ma. Lava le whaaso. Tātou wa ai fo iei whaamole. I ali luma la tātou wa. Ia la aseu I whanua. Sao le mātou nu. Whaamaui fo I lo waa. Muli ai sa o whaafetai. Ia o ainga. Wo mai pe le a te au ai. Ona o tāru sanga. Ma le lango le whatua o ia. Au saundia le whaamoe. Lau ainga sa e au I whaleolo. Au fosia amelia. Nive peseta. O ainga uma. Mai se le nofua whaafea ngainga. Lango mai ma tatalo mai. Whaafetai. O ena lango. Alo au mau I o polu nei. Atu nu I mamau. Whaafetai na malanga mai. I ia le tua mo o tau. O la o tau tam whaamalisi au foi. Ma o ele loto tele. O ainga I wini fau. Lau suma te sele matine. Tulu au male whake sa whaafetai. Ainga sa le awai. Whaafetai. La o tau pule lea. Nei mātu nuu e mamau. O ai e le tangata o tau manatu mai ai. Na o lau te talu. Te tala e le tua whaamalama. Mana whaamonianga mo o tau Lau tungane o lau rock au fui maono le a tau le sa. Junior ma uso ma tua whaafine. Se iuli el sara ma ainga pele. Ia meise te maa le ainga. Au mua fiso lai Clark pe teru ma le whanau. Tui tonga pal te au miracle kirki lange ma tu se tala. Whaafetai le tua la o tau whaalota tele. No o mai lea le tangata sa ia tau whaia mai le nei wha moe. Fio le langi o ia o mau atu. Uma fo ife au. Se o ta maa. Papa, this is for you. Ana bola open ya mina le vai si ta whaafetai. Give mama a hug for me. Me se anko misam anti laua. O laua fionga. Fonga whetalai. Fionga le sui Palemene. Kapeneta minista lang. Me se mamalo le tua ngai. Mamalo le mga tanei o umoa fia. Tai nane whaafonga mai. Tato watu nu. Urufia le anganga pa ia la usu ngā fono ele nei aso. Whaafuluina mai le langi le tō whapa ia ma le whautanga. Pe tutu na ia wāsa manuri o Samoa mo atai au. La foi nu ai nā. Nu le ai nā se lape.
o le whamatalanga le sui whaatau wao whale alu. So fua mai ia manuia. Malo whaftai sau noa whatamali i e uwhiong le sui mamalu ia o leo whaafonga le maota ai mai se o le tapua inga mamalu o le itu malo whaftai malo tapena wana o se whautuanga lava le nfoa e manatu le nfoa na te le urito ina le tō wha ia o tō uwhiong i sui mamalu ai olo tu avanoa tu lava i le umi o tō saunuanga o no le tele o saunuanga whaatau pou peitai na ona so atu lava i autou afionga ona o le taimi ua taoto mo le tatou galuega atole nei ua na o le ono aso talano ai le tala o le tupe lenei ona o loo folau le tatou malo ma le faagaioiga o tulaga tau faalavelave tutupu faafuasei i le taimi nei o ui o lea taoto atu lautou tofā faatamali ia o loo avanoa pea lava le maota e saunoaga nisi o sui e uiga i le tatou tala faatau o le tupe luafe luasfumulelima luafe luasfumaleono ia mai tau atu na foa pe ua faatutuga tā mota ia o lea ua mau atu le sui o vai maunga numera tonu o le sui o sānganga whā whasau atu le sui o sānganga whā le ua fo i mai lo sā ia ua wanoa le maota mo lau saunoanga o le tama na solisoli le alofi vai fou ma faifo le vau i pousea auā le toʻatoʻalii ma le paia o le aiga salvalasi nausu mai le se aluma o le pae ma le auli o le lao ai fagapiapi ma le matuaigoa tufaatasi o laloto e ofo atu lo lasoifua mo le galuega a le atua seia hoʻi na pensione ma malōlō talofa ua tofā mai tiesā ai le galo lo lafitaituga i taeao faapenei apelu ma fua o le levaga fua o le mālō le levaga e manatua o lua i lenei aso ou te lē masalosalo i laʻolua tapuaʻiga a o alofaiva le faatauvao faataitele i lau afioga le fogafatalai ona o lenei avanoa faaaulo ua o mai sei faaleo ai se finagalo o se outu mālō o sagagafā e ala atu i lenei laugumua a o faafofoga o le maota o Samoa o loo mai moa faafofoga mai ou te moa i faatalofa atu lau afioga le fogafatalai ma le paia maualuga ua malu taueʻe ma malu tautupu i le maota nei o le maota lava i te afau o le maota tauave auā upufai o le mālō Samoa talofa lava ou te manatu o lea ua maeʻa ona e fusifusi lapalapa o mālō ma momoli fogaʻa na musamusa ai le sagalala ua maeʻa foi ona faamua le viiga ma le faafetai i le atua tolutasi paia o loo faavae ai si o tatou mālō auā o lona lava alofa mutimuti vale ma lona aga lelei o lea ua tini paō ai le outo e pei o le faivaivai ua tatou fisilafaʻi ai le magafetauola e pei o le upu iā le utogi tupaitea ua tatou tofutofu ola ai lona aga lelei e pei o le tala i le vai o aiga maluatua ae tatou inu malie le tufu malele i faamanuiaga le atua e pei o le vai nai le siʻu o le fanua o le tuamasaga o le tala e fai a paiatea ma paialala fai mai ua togo lelei malama ina ua fotu pule e fai vaotama ina ua ola le malaga ia tumau pea i le atua lona viiga e amata atu nei seʻi oo i le faavavau
o Samoa ua uma ona tofi. E afua mai le tolo i saua se ia pa ia le fafā o sauali. I ona paso po ia mo lona whaavai tū mau. O ona tia vavau ma le whaavai o upu popo. O le whaavai o upu tā oto oto. O le whaavai o upu tu ungutu ma tu talinga. O le whaavai o mea sina sa fi ma tau I malu e lau pupu toa ma le au whaitau laulu o le atunuu. O mea ia sa te ufatu ia ai o finangalo. Sa mate iai Samoa. Ai ulu mea fatu fala I lau whaitou wha. Ma le au whaiuta. Le nei wa folasia I malai. Malo mauia le ingoa ipua na whanua. Ai ta whaitoa o tau mamalu mo tau pa ia tau langi. Ta lele ia o tau tupua sā. O tupua tausi. O tupua tu mau. A o le nei wa malamangia I pula I tupu matama a inga o Samoa. Whapea whetua o ina o a inga. Le mamalu I tō le ava. O tō le manino. O tō o whale o polu o pāpā. O whale o polu o tō whinga. Ai tai nale e whale o polu o whoe ma le tapua inga Samoa o poto. O lea ua whai umutitiu whaiva o lea panga ina ua toa le ulula I le sā o le sanga alala. Ina ua li I le matangi. O na au whapito fua lea I le moana wālau whausunga seu. Whai mai o manu o le tua sivi e whangota I tai whanua. Lea ua whetau I ulu manu e pei o le tala I le langi I malo fie. Ua tūti atu. Tū atu tonu le lupe a le tamaloa. O iai le tā ofi. Ai o te lei la sia maunga lepa ma o whaasau I atu lulunga. Pe o te la sia fo I le pai valu o le maoto le tui manua e pei o le tala I le papa o fia longo. O te matua I tapui lava le tapua tu po le sava. E pei le tala le alo li e wal ta o to lima ngalu malimana. Ma o whapoi li a whatu wanu a wae whainga talo o soli tu wina. O le pa ia ma le mamalu mawalunga. Ua malu tau e ma malu tau tupu I le mauta nei. Tulona ti a whau o le mauta tau ave o le malaya o le whautu ngā tangi a Samoa. O le malaya li poi ai upu whai o whai ngā malo o tuto atasi o Samoa. O te whatulo uato o wale a whio mai o la o whionga I le whonga whitalai. Ma le sui whonga whitalai o le mauta whono o Samoa. Whatulo uato I le a whio mai o la o whionga I le Palemene. Ma whionga I sui Palemene. Whatulo watu ia whio ai o tau whionga I tamaitai minsta, tamaitai mali I minsta. Minsta lango o le kapeneta. Whapea le pa ia mawalunga o le nai tū o le mauta. I le whainga malo o le whatuatua I le atua Samoa o tasi. O te whatulo o te fo I le tū o le mauta. I le whio la o whionga I le taitai o le tua ngai. Lau sunga I le sui taitai. Ma le mamalu o le nofo a whaipule le nei tū o ngai. O lo o ngai le whainga malo. Le tū o lo pui a ia tau o tangata. Le HRPP. Au te whatulo fo I le whio mai o lau whionga I le sa whapito. Ma le mamalu mawalunga o sui toa tasi o le maota. O I tātou lava o lupe whaalele o I tū malo o whapalota I 5 maritasi. A wā le Palemene o Samoa mo na upwhai. Tulauna le su. Tulauna le su o lau sunga I le whailau tusi ma sui whailau tusi. Whapea lau sunga le lisa tini o le mauta. Au te whatulo fo I le ofiso le fono au o whaitu la fono. E pa ia mawalunga I whalulunga o matanga luenga. Ai maise o whalapo tonga tu maoti ale malo Samoa. Tulou na lava. O te whatulo atu fo I le whafonga tapua I mai o le awhionga I le au mamalu o se o tātou malo tuto o tas.
Lau afionga le tui a ana tui maleli fano wa le toa soa lau vi le lua ma lau mosiopo. Fatalo fatu fo ia o tau afionga i sui al fono sui tofia ma o tau mosiofo. Le pa ia mawalunga o le ofisa o whamsinonga. I le afio lau afionga le whamsino sili. Whapea li i matamaitai o le whamsinonga. Afio lau afionga le presidente. A fio ao tau ia li i matamaitai whamasino o le ofisa o whamsinonga o whanua masuafa. Tu lou lava. Fatalo fatu le whafonga tapua i mai o so tātou atunu pele o Samoa. E afua mai le mata i saua se ia pa ia fili ma pule tuu ntau ilo ai manu o malo. O le pa ia lava lea i le afifio a inga o tupu, o a inga o nofo, o a inga o papa ma a inga na tufaifa. I le afifio o tama ma a inga, o a inga ma la tu tama. Le usonga ma malu atu mua ma pule i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le waa o fonti. Fatalo fatu le sua lau sunga le taitai fono ma lau lau a fono le fono au awa e kale sia so fatasi Samoa. Ai ale pa ia mawalunga i taitai o fata fai taulanga e fia ma lau fai ngaluenga tutofia le atua o i lato lava o si taulanga o lo fa no manu i le atua mo se manuia o Samoa ma ona tangata. O te fatu lo ma fatalo fatu foi. I le pa ia mawalunga o whainga māloa na i tātou uso i tutuila ma manua. I le afio lau afionga i kovana sili ma le lutena kovana. Le fonga fetalai ma le sui o maota i lua. O le pa ia lava lea wad fale anga fulu. O sua ma le vai whanua o fōma i tūlangi. O i tū au ma la taua. Sa ole ma sale au mua ma le lau niu na sa e lua. O whātui o le motu ma le la au na motasi. To o le fale ula, ma upu ia te oe le manu tele. O pa ia nao Samoa o lea wa titi tō noa ma tini tau wao le mauta nei. Nu atu ia ia tu mua ma pule ma fale upolu o tō finga la tō te tausi wa tele. Tu lou na lava. Ai se iau liwane, lea e whainga tā le tāpua inga se o tu malo pele o sa ngang wha sali mua. O sale i moa, ua masani ana uputuu malona whaavai papa. O sale i moa o le a inga i tas. O le pa ia wale a fio a inga i tolu ma le nofa maupu. A fio alo sina, susu alo le mali e toa mausoli. Ma liu mai lau tō whai le tapunu una, o le aitu tangata na whai a langa i le tua masanga. Lau whetalainga lua tua o le vai ula ma lau ai lawa. Le ngau taala ma le mamalu i le whale tolu, ma le si o le whanua. O pa ia sa ua o nao si o tātou tu malo e afu atu le fuafua ma le whangavā. Se ia pa ia ni uvai ma mataale. E afu atu fo i pai manini se i pa ia le whanua o sato mai. Ai whapito au ngafa se whatalofa i le nofo a whawhenga inga taulangi. O se o mato i tu malo i so se whata whai taulanga. O whawhenga inga taulangi a inga malu atua. O lo whawhalele malu, ma whapuna paulia wa se manuia o se o tātou tu malo. Whatalo whatufo i le sunga li le pule, ma le mamalu ala inga whaia onga. O wār kolisi mawalunga, o i le malu a papa. Ua wha malo le soifua manuia, ua whawhetai le whaitatalo. Ai avea ia le nei lau lau. Whapitoa o te momoli atuai le anganga o le whawhataitele ma le whamalo, i lau i tū malo, ona o la au tautou whatatala. Ua whirwhiri ai lau whatau waa, e ala i la au tau pālota. Ua avea ai lau nei tarata ma whaipule o le tātou i tū malo, mō le nei paia inga, e fofonga ina la au tautou wha ma se whina ngalo i upu whai o se o tātou malo. O lea ua tali le whala na lafo i luma mo le atalanga. O lau pule lea ua tō te tele. Ua o pale la ei,
ua o pale la e faatua o ele. O lau pule lea ua malie le faaloalo, ua faafetai le faaeaea, ua faafetai le amana ia. Ai so se faiva e sii ai tapua ia, o faiva na e manuia. So i tumalo oe, o le ase malosi ma se faatauvaa, o le a ofo ina iai ma le ato atoa, a wā so tātou sao, mo le nei paia inga. Ua uma o na whaila utautonga i tono le maota le nei, ma au te talitonu, o le tātou tonga fo ili nā. Ai o te whalangolango i le wha malosi mai o le anganga paia, e mau ai so tālo tutele. Ai sa uia ina alo i lau tāpua inga mamala, mapua ne ia i nia whane e lafo le taula i malolo, e pei o le tala i le sā o le manu o le sanga alala, ia au le atua ma lau tāpua inga. E le whangalo ina na i o uso sa mātou tau sinio, e le whainga whiriwhiringa se o tātou tū mālo, ua wha mālo le ono sai, ua wha mālo le lava pali. E tā alo lava tama au le uso pei o lea fuai tau, o la au nei, a o la oe a tai au. Ai a whai wafe mai se whina ngalo le tātou i tūmālo le whatau waa, o tātou lava lea. A o lau tāpua inga ma lau tatalo, e manuia ai o tātou whaiwa. Ia lau a fionga le whon fitalai, o le wha manuia mai se o i tūmālo. Vi ia le atua i lo tu lai mai e whaafoe le sā o le Palemene ma le whono usu o Samoa. E le tau selu atu. Le anga u a ao e pa ia. E iai lau tae au. Na e talia ina ai le ka le sia meo tisi wao ai nei Samoa. E tau ai na ou wha manatu atu. E moli ai o a ao na talia ina le tala le lei. E na mua i malaya u lima ma le lau niu. Na ola ai Samoa. O sa na o le taunu mai o le tala lei. O te ioe lama o tari tonu. O le apa ia lau whaatua whala inga. Ma lau tau ta inga o le mauta fono Samoa. Ia whamanuia le atua le tūlai mai o lau fionga whaatasi ma le fionga le sui fong fitalai. Ua au si ai fo i se matati a fau i le mauta. I se tina mua wa tau ave ina le tofi o le sui fonga fitalai. Ia whaatumu mai le langi la ulua tō wha. Mai ia maua so lo whinangalo o wār whaafoina o le whono usu o Samoa. Lau a fionga i le li Palemene. E ui lava o la tātou le whaatasi. Ai mo moli atu le whaamalo. Wa whaamalo le pale. Wa whaamalo le tauatai. O le ingoa ipo le tamali i o le mātou tū malo. E tau wasa i whita ai mapu i manu. Sa e tau wasa i mai le fia i whaingatā ma whita. A lea ua tali whaariali le langi. Ua whiriwhiria la ua fionga i le Palemene e a vea mata i tai o seo tātou whainga malo. I le nei paia inga lona sifuru marwad. Vi ia le atua i lo tūlai mai. O le ala i le pule o le tautua. Ia whaamanuia le atua i lo tūlai mai. Ia whaamanuia le atua i tūlai mai o a o lua fionga i sui Palemene. Ma le kapeneta, ma le mamalu i le whainga malo o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Ia lau a fionga li taitai o le itua ngai, ma lau sunga li sui taitai, ma le nei tu o loa ngai a le whainga malo, ma sui mamalu uma tuto atasi. Mana tua, o le tātou tiute e whai tua ngai, o le whaatupula ia lea, ma whaatuma wina atili tā ua o whainga whaatem kalasi. When we do hold this government to account, it is the underpinning principle of democracy. When we do it in a constructive and a respectful manner, o le maua lea o se mapusanga o le atunu. O le tātou tua lalo, tau langa i mele lei ma le langolango sua e le whapaole. O na whao Sofia i leo moe ngā luanga, a wā se manuia lau teleo o Samoa mauna tangata. O le finangalo le atua e pei ona toe whamanatu mai e le tātou ali i whaola. Ia tātou whi alafani. Manuia tele o tau whaiva whaitua ngai. Lau a fionga i le whongfitalai.
O le ale toi whaatari seisi taimi le langa ina o le upenga le tamaloa tua masanga. O utari tonu ma le ato atoa i le saunoanga i le fionga i le Palemene i le taimi o le whainga palota. E le whai tu au le whainga malo na o tu malo sa lango ina i la tau. O le nafo i le ami o tonu o matua lango ina i sa ngang wha. Tātou te o mai loa i le maotale nei, o tasi Samoa, i le ai ni whainga whaapati. O le mea lea, lau a fionga le whungwhitalai, o moe mitinga nei masaa fia finga se o tu malo, ta oto atu i lau a fionga i le Palemene ma le kapeneta. O ni motu ngā afa, e mawhai o na whili whaatasi ma le tuitui o le tātou safo lau. A wā se tae au maa lama ma se tae au se sengi o Samoa. Mua, se ua wha malo i lau fionga le ministau tupe ma lau au waa. Mo le tala wha tau o le tupe ma le paketi tau wha ofi. O lea iai le manatu, e taifo linga lava le paketi lea na tau te ena wha atasi ma le itua ngai, na mafua ai le palota wha tope. Pau le se senga i le maitau, o le se senga o tupe pau deficit. O paketi e lua, ma le au tatalaina o le wha ngaina o tupe maua. Fiscal revenue, e pei o tūlanga masani o paketi. O le fasili. Sa o tautau vā i le palota i lunga o na vatau sa whaitau mate, forecast. Ai whalangolango se ia mauti noa le tūlanga, o lo ta oto ai tupe maua. Pe a mae au no tau sila lea ma le tato ai tūlanga tonu, o lo ta oto ai tūlanga tau tupe, mai le taimi o le malo tausi. Lea la ua maua lo tau awanoa e va ili ai tūlanga umanei. La ua fionga i le ministau tupe. E mawhai o na e sau noa i le maota, pe mata e mawhai o na whātau nuu uma, tau tinonga ma whamanu ianga sa o tau o foina, i le taimi o la o tau campaign i tono le walu masina. Lea ua whātulanga mai e whātau o le tupe, i le tala whātau o le tupe. A whai e le ai. E mawhai o na e sau noa po a ana watau o le a ave iai le wha mua. O le ase lua, o le ase pasene o ai tālafu o whātu langa i tonu o le piliota, o le tala whātau o le tupe pe a whātustusa i tupe maua, mai le tamao a inga i tonu Samoa, le GDP. Ua mafua le fisili ono le paketi o le lua whalua lima, o lo wha mauina e iwa sfulu tesi ma le walu miliona le tupe pau. Ai na o le wha sfulu miliona na maua mai a tātou donors e fesoasoani le deficit. O le polenga, a whai o le a wha au pēa le lenga whatia e tupe maua mai a tātou GDP. O te vai peina le saunoanga sui ma malu o lo saunoa, o na o se whautuanga mai le nafoa. Tu sai o tātou tula fontu mau fits fulu ma le valu. E le whātanga ina se sui o na whaitau le launga, e maiso o launga whātau pou. Ai ma whai lava o na e tangatanga iai vaenga o lo whaasolo iai le tāpenanga. Ia o na saunoa le iai, ma le nganga whaaloalo. Whaawaru saunoa ngar sui. Whaftai lau a fionga le whangwhitalai. O le polenga, a whai o le a whau au pēa le ngā whatia o tupe maua mai a tātou GDP. O le a whapea lava na whaatupula i ai. Le whatele ina o tātou ai tālafu ma avea maala e a tili pa uai. I lalo le tātou credit rating whaavao malo. Lona tolu lau a fionga le whangwhitalai. O le fsile angai le ministau tupe ma le ministau ngarunga tele al malo. O mori mawina le tūlanga whale tonu o tūlai mairi i aseta tele al malo infrastructure. E pei o whale mai o fisa mtanga luenga le malo. O ele tise maisi vaenga o loo. Whalangolango iai li tautua ina o le atunu. O iai se fuafuanga al whainga malo. E whatatia, sana por kalame whainga paanga manise overseas donors po. Investors e whalangolango iai li toe fausia ina. O nei infrastructure e se mai a tātou donors masani. A whai o loo iai se wha moe moe i li tūlanga lea. O le ale tu a inga o whainga paanga, relationship e ono whao ngā ina. Ai whape whea fōi o na whaatupula ia, se nau o tātou overseas investors, po donors e whaatupere investment, ma maua mai ei se whaasilinga. Se whaasilinga, tāla whea ngai. Ua mafua le fisili lau a fionga le whangwhitalai,
O ne fōringa mai, e leo manino ni whamtalanga mai paketi tau whaofi. E ono ilo ai le tu a inga pa anga e tau mauno mea. A wā lava puipuinga o a seta o mia tuto tasi. O le mālom a seta o mia fa state-owned enterprise. Fa tusa i a seta o mia sa olotu. Lona wha. O iai se pasene wha opopo i tono le paketi tau whaofi e wha nganga. Mo sisi i tanga o tutongi o tangata whainga luenga le mālo. Ina ia tau mo whai ai foi. Ina ia tau mo whai e fo ia ai. E o tātou tangata whainga luenga o lava le to mai maleanga waa i ngā luenga i Samoa nei. Mo ngā luenga wha vai taimi. Sila lau fionga. O le Samoa marona nā tura i sa ili mālo mo a inga. O nuu ma le ngā luenga le atua. Tātou te whiua tāu fiofi mai o tātou tangata whainga luenga ale mālo. Ua loa tau sanga o tau tua ma ua. Mai tangata whainga luenga ale mālo. Ua loa tau sanga ma le anga waa i to mai e whaatino ai ngā luenga. Pea whai e paulava lea o le mea o ngā o maua mai ngā luenga. O le tau singa o le a inga yasu taitasi. Ma whai ei whaalavelave. E au noa ma se wā e ngā tupe whaasili e whaavangavanga. Mo se lumanai whaawau. E ale atina ina o le a inga. A le whawhitauri o ngonga i sili atu o lona matautia nei lo le tupe. Ua motu si ai ma whatanga ma whanau. Ma taitai ina se ai le toa tele o alo ma whanau o Samoa. I tā inga ua tutupu mai o whaalavelave o lava i le mawai o le soifua. E leo asa le whawhitauri le nei i le tele o atunu o lalulangi i le na o Samoa. Paulo na se senga la ua fionga. O ngā luenga o lo ngā solo o tu iai alo ma whanau o Samoa. E leo ni ngā o ngā luenga whaavai taimi e leo ni ngā luenga tū mau. A le tele o nei ngā luenga o saisai tia i le tele o tū la fono mai a inga whaapisinisi. E umane leo no masina po le iwa masina o le pēmita. E le i umalava o na tutongi. Le aita alafu na tapenga ai le malanga. O le whautuanga, a whai tātou te nau e ati na elo tātou wa tunu umai to mai manga waa o lo i tono Samoa nei. Ia solo mua i le mālo, o na whatu lai ni fuafuanga tu mamau, e mawhai ei o na una inga tangata whainga luanga, e tu atoa lo lato to mai ma commitment. E au maua i Samoa ma tau tua si o tātou wa tunu. E mawhai ei fo i ona tau whiofi mai lea nga waa ma to mai lea wa solo atu i fafo. Pe atala whea ngai wha manuyanga tau ngā luenga, ma le lei le whainga o tangata whainga luenga, e au fi ai ma tutongi i tala whea ngai. Lona whala o fionga, wale to e pōsisi la whio Samoa atoa. I lea whianga onga o tamali anga o tangata Samoa. Ua whanau mai le so na whasa o loto penga te whailangi le social media. O lo pūlea mai fafo, whatasi ai ma taro tonga o tangata i le ngangana. Le freedom of speech. Ua tawhiri sau noa ai le ano tangata mai le pūmo mo o lona lava si o manga. Ai ua vea ma au penga. E talepe ai le avatuli ma le awafata. O le vā al tapuia ma le anga i whanua al Samoa i le Samoa. O le lui a sa nganga whā, fofo nei le manua i le isi mai, tu lou lava le maota. Fausia vave se tu la fono tau whaofi e tala whea ngai ma lo tātou soifuanga wha Samoa. O le tātou tatonunga wha Kerusiano. O tātou so tanga wā wala lata wha le ainga Samoa. Se i tau pupuni ai le mata ngā uari ali. Ai polo fiti ai lava nau i lātou e ono nei tu a inga o pisinisi. O penga ta whailangi po platforms. Pe whatau wa lava lo tātou wa tunu i le ai ai lātou e umia nei u penga ta whailangi. E le a vea lea maala e no fua i ai lo tātou mālo tu totasi. Ai pui o tātou a whianga uma mai nei tu a inga o pisinisi. Ia, wa manatu, wa lava ia motu ngā awha mai seo i tū mālo. Ai le mawhai o na whaangaloina le whaftai mo na yo a inga uma. E le ngata i tono seo i tū mālo, ai whapeas foi. Ia tunu e mamao. Ua le aise mea ngata ai le loto ua malie le papa i ngala, ua malie fo i le whaatolotolo ngā tama, ua malie fo i le taelenga tausala.
whaafetai tele lava. Whaamanuia tele le atua ia o tō uma. Mo seo wainga, seo tō lua, ma seo whanau, whaafetai le tali manao. Whaafetai le loto tele. Tātou whaafoi whaatasi le vi inga i le atua. Awa o ia e ofu i vi inga e le o tātou. Ia laua fionga le fonga fitalai, o le aseu i whanua le vaa o le i tū mālo le nei. A waso mātou sao i le tala whaatau o le tūpe pei o na wholosia i le mauta. Ai o te wha maluru watu. Masu watu vai malu i puenga i laua fionga ma le pai o le ni mauta. Ai mai se Samoa o lo mai mua whafonga tapua i mai. Pea whai wa iei se pati wa sala ma se ngana wa le tau tamali i lao tau whafonga. Wha ma ngalo mai le nei tu malo. Laua fionga le fonga fitalai. A tātou tau mawai le nei aso. Wa lava le mawaenga Yesu i lo na usoo. Tātou tau mawai ai. Ia tu mau le whea alfani tonu le nei mota. Ia tu mau le whea alfani o lana whanousu. Ia tu mau le whea alfani o Samoa. Soifua ma ia manuia. Ua whamalo sao noi lau fionga sui mamalu. E foi ua whafonga le pai o le Palemene tu sai fo le tapenanga whamalo sa nganga whamo le sao noanga. O lo ua tapu ai mai foi le pai o le tu malo whamalo tapena. Ia o lo tu atu pea le avanoa nisi o suis fono e sao noa wale tatu tala whatau le tupe. Ia ai mai se foi o sao noanga whatau powo i la tau o lo sa uniuni mai. O le avanoa nei mo sisi suis fono. Lau fionga le fonga fitalai. Ia leo ma watu a tulai mai la fionga le teitai lo i tuangai. Ia sao noa ia wa avanoa mauta. O te tulai atu ma le anganga whalalo. A matau mai. Tāua tele le lo whasin silanga. Tāua hoi whina lo le malo. E te tāua o na vāvea tātou saunanga. O no lo iei le fuafuanga i fia whamaea. Ia le tātou paketi. O le lawa tolu ia whaipule o le vaenga nei. A la eno funa fo umale la lo langi tol tele. A le malo. O le lau te tuolalo te elo o fionga. A pia fina ngalo malie. A kofi whamalo si mai lako. A kofi whamalos. E fsosa ni mai. Ia whalongo le mele o sauna mai ai. Ia le sui Palemia. Aua kou ke leo ska. Ia o tau sta. Ia, maro sao noa lau fionga le teitai o le tuangai. Ia o tūlanga lava nā tau whasoa tō sao noa ngal tātou mota. Ia o le hoi tuan mota. Ia a alofangia mai fo le ngā ruenga. Tātou ngā ruenga whai whatasi ui o lea. Ia leo mā watu whina ngalo le fionga i le teitai o le tuangai. Pia ngau tō whafonga fo le lafo. Ia ma le taimi e mana vai le tātou ngā luenga le nei aso ma le aso atai au. A la lafo atu e pai o le mota, o lo wawanoa le mota mo si suisfon. Ia ua ma watu lea wa tūlai mai le suisfon o nganga i fo maunga numere tasi. Nganga i fo maunga numere tasi ia o le minsta langolango fo le mtanga luenga tute. Sao noa ia la wafionga. Suisfon. Dai lau fionga le whangalwhano mo le manoa. Ai au te lei wholau i si o matangi. Pe whātu tila lo waa. I le tawhi o le au ma le sau o le vasa. Pe au te whanga epu o le vai whamalu o le lilo mai awa. E mai o le vai. Na tofu ola i Samoa e tofu ngalo tonga. Ai au te lei sopo i foi. Le ala mango tongoto i le pai maa o le tui tonga. E mua na ulalo masi i se maa. E whainga tā Samoa o le au mamala. O Samoa ua uma o na tofi to wha.
O le ala leo te whātulau ai. I le paia o Samoa. Paia i tama inga ma lātou tama. Leo songa pule matu moa i tu au ma lātaua. Ainga i le tai ma le vā o whaunti. Ai mana tua i lo loto. O poto mo mosu a lo tama. Sa se eile no foa o lo i tu malo. O la vea le tu po le lua. Oi mai ai na wo matai. Atali. O fefa ta lolo yai le suafa. Awane ngalo. Awane ngalo na amio ila mutu. Awa. La tona e tapasala. Lea la lea. Lea inga o satunga masapusi masafe e. O maya. O maya. O maya se o tātou fuli le mase. Ai langa le matofi. Sei whaava noa le ala il malau malau. Le anga wa paia wa mamalu le mauta. O le maota lama le whautu ngā tangi a Samoa. O le maota o whapena na lufi ai lona ta mau ainga. A pelea se tala le vea. Whatu lou le fio la wa fionga i le whafonga fitalai. A fio la wa fionga i le sui whafonga fitalai. Whata lofa foi. Au iai le Palemene i singa ngase i atu no mamau. O lo mai mo mai lunga penga ta whai langi. Talo sia i le rofa le atua. Ia taulu. Wawe se taimi. Wafo sia lo malos. Toi taliu mai e whau au o walawina. Whatu lou le fiola wa fionga i le sui Palemene. Ai mai se le kape neta. Ai mai se o sui minista lango. Whatu lou le fiola wa fionga i le taitai o le tuangai. Le sui taitai e mai se o sui mamalu. O le tau vaenga whau kufai. Whatu lou foi le fionga i le sao whapito. Sa tui matangi o le ware foe o Samoa. Ai mai se o sui mamalu uma o le Palemene. O tau na filifilia mai. I le filinga le atu nuu wa mawai atu. Whatu lau whawhelo ai ma whatalofa. Whaururunga o matanga luenga i fia. O le tātou malo. O tau a vai malima. A wā se manuia o Samoa. Whatalofa i lau sunga le whailau tusi o le whono. Sui whailau tusi ma le mamalu o le matanga luenga o le whono. O te whāturau le fio le fionga i le ama malu o le malo Samoa, ma le masiofo. A fiofo i a fionga i sui, whono sui tau fia mo lātou whaltua. A whāturau le fio le fionga i le whāmasinosili, le presidena o le whāmasinonga whanua masuafa, le matamaitai o le whāmasinonga, ma le sunga i le restala. O te whāturau, i le tala sao, le tala lelei. Le afi fia ma le susua o whaururunga o e ka le sia ke o siano i fia i Samoa. Ai maise o le lalo langi atoa. Ai maise o le au whai ngā luenga ngā lulue. O lo whano no manua wasa manuia o Samoa mo nei tai au marua. Maro le ngā lulue. E le whangalo ina le tapua inga o tātou motu i sasae. Le fio le kovana sili, o fio le kovana lutena, o fio le prestana le senate, le fonga fitalai o mautero. Po ia lawa le awasu o marawai whanua, o fō mai turangi o saole masale au mua, ma le lau niu na saelua. Whātu lau i lau mai mua whaafonga ma lau tāpua inga. Lau a fionga i le fonga fitalai, no o mai leo se tala la vea i lo tu malo. Le tu malo ngai fo manga numero tas. Tu lo la fifio sa fa ma inga sa mala. La tai o le poniu mar fa sau.
lau tau whai le lio le tū, lau tau whai le tū la whale. O e na mua i malai o le matuanga tongi o le vai o le do fofia. Ai ale nofo i tua inga ia sa fotu. Fio taito mo na alo. So ainga sau malau. La la ta i o fitalenga i tau asa. Ma le lau tina lau le lei. Pata lofa i le fionga ia patele pe telo une o le tamao le matanga luenga o le tamao le motu o salafai. A fionga ti akono pasi, a fionga ti akono Cornelio marfaltua. Patalofa atu lau sunga le tamato ina o le pulenga. Lau sunga tanielu marfaltua ya si atata. Lau sunga le tausi matanga luenga marfaltua. Lau sunga le pikopo marfaltua. A whape fo i au ngā whapaia le atua. Patalofa atu le whengai ngā seu nui manase. Lau sunga piula ma le whatua ia whai me tonu. Maro le ngā lulue. Maro le soifua manuia. O lau tau whanau no manui le atua. A wani a nganga se tele na iatau a ngā ina le tū malo. Mo le atua ma lona fina ngalo. Lau tū malo hoe. Whawhetai. Whawhetai lau tau pule na tō. Leo au tūla iai le mahota o Samoa. E whātau waa e le ato toa lau tau au na. Au tau whiriwhiria. Wa mai lau tau whātua tuanga ia tea. E le ngalo yola. Ai loto tere la vea. E tau ave au tau. I le tau whaa mar whau tau tanga. A wā o te ioe matali tonu. O tau la lango whatasi mau le whamoe moe. Wa maea le whainga palota. O le mea leo te mimita ai o tu malo. O le asa e umai le palota umama. Ni waenga wha whai. O ile sui e tūlai e la lango le nuu. Le ana whalia e le asinga wau le mātou kiampi. Pawhetai o tu malo. O tau tūlai a ma whatino. O le moni o lo tau alofa. E le ma whai o na ngalo ia te au. Le a fionga i le whaipule. Le tina ia whai malo kika a kaustaos. Sa tūlai le no fōa le tū malo i tau sanga i tele wa mawai atu. O le whau minga o rau suafa o whai malo toa. Malo toa. O malo tau. Tele ni ati na ele lei. Tele ni mea tā ua sa whātino ina i lau taimi. Ele ngalo lau au nanga. Anga le lei le tua. Au iai lau a fionga i whai ngā malolonga. E mana tua foi. Na iuso ma siau tua whawhine sa mātou tausini o ele nei whamoe moe. Lau tō whaala vea iu lai tu pai matuna fisa la vea. Pape foi lau fitalenga timu i hakopo timu. Ma le tua whawhine i atu mele sua. Ia malo le tausini o. Pe ana whai atu a uma le paloka. O mai tātou a pogi whatasi ne no fōa le tū malo. Tātou awe whatasi. Ina ia manuia sa fotu ma manasi. E le whaangalo ina tupu matamali. Whale upolu a whale tua batausi o sao au matamai tai o malosi o le tū malo. O lo e ma pāpā au i o tunu mamau. Whawhetai lo tau tua ai tau malele. O manuia sa fotu o manuia manase. Ona lo tau sao tā ua. O manuia le tua ia te o tau. E le ngalo le mawhitanga sa fotu i Australia, i Sydney, Australia. Whawhetai lo tau wanga le lei. La vea ma la vea. La vea epa ma la vea ane pale se walunga whawhetai.
Ai mai se o tupu matamali I mo to uma sa anga le mai. Le maftanga sa fotu I New Zealand. I lau fionga. Pesta alo tabalelangi. Savea. Ai mai se foi o le to maftanga. Paftai le anga le lei paftai alofa. Maftanga sa fotu I pus pengi Australia. Lau to fale tu la fale la vea fa vaioli. Lau fionga pesta Manila Wilson. Ai mai se maftanga atoa. Paftai o lau to pule lea. Ele ngalo a fia I sona vau. Pamanuia le tua ia te o to uma. O no mai leo le paftai lau fionga le fongtelai. E seu ainga. Lau fionga sao la vea tovi o lo e papa au New Zealand. E mai se foi ona yo tina mau to umalama. Paftai lo to lango ino le famo moi. Ai mai se na yo ainga yo Australia yo so mo fafine. Ai mai se foi o lo ainga I safot. Ainga o le Aufiro Smith ia fa pe foi lo ainga I pofa. Aftai le vea. Tai lo to fayuso. Wow nei. Ya. Po ai tai au. Ele whakaloina le whawhetai na iau tina. Ina matua ia siona tapua ia whaiwa. Ai maisa siau tina, mam, o roi sa fotu o lo tapua I mai malau le lo sadio. Malo tapua I mam, malo tapua. Awe te pole. Sa ua I fono ai le misi le latu sa wa I asi oi. Amuli se whawhetai. Le tōlua ma le whanau. Se o tōlua, e malo whawhetai han. Sa e tali pisi papa I preaulanga vale o le vasa. Hao tā pena le nei whamoe moe. Tele taimi, sa langona I le leo le musu. Ai sa e tua lalo, ma ave I lea tua. Le ua tau manuia le whamoe moe. Whawhetai ia te oe se o tō rua. Te tasia se pei. Whatau neu se vai mori on. Nau whionga whawhetalai. O na o mai lea o le whamtalanga. I le talo whatau o le tupe. O wholosia I le mamea. Whawhetai lau whionga le minista o tupe. Le ofisa sili ma le mtanga luenga o tupe. Malo le ngā lulue, o te uti le taimi. Ai mauwha mawa e le tala o se leni wau tau whata oto. E le tangi sā le launga ngangai fo maunga. A fua I se a, o mai a futia o tea. A le ua tu watu le poloketi o tau wa auro tu malo mo tātou lima. E lufi le tamau a inga. O iai lau sao ia manuao. I le lufi ina o le tamau a inga. A le tātou malo. Wa uma o na whale leia o malu marusa. Tolu a wala ngā lue, lua wala ngā lue sa fotu ma la wala mangase a luak tau sa ngā. Na ua whatino. Le whale komiti fau a manase. O moli. Se ua pei o atunu I fafo le wako kolo manase ma sa fotu. I moli alo le la. Tā nei le palolo. Ua whai ai e vanga lau tā palolo I lalo moli ia. Ai o le ala lea ua tau le aisei al matonu. Lau a fionga le fonga fitalai. Ua o ai malu sa. Ua o ai moto ngā luenga. Whatina uma I piliona. I le miliona. Le wala le vai mar whale ingo le vai. Whale aonga I sa fotu o whale leia atoa. Whale aonga. Lua preschools. Lua primary schools. O iai whasoa le miliona. Wale leia atoa doa. I le tui manao mia e. Sa fotu manase ni. Tupe mai le mtanga luenga. Ai ono.
Ia mono mai a ua batuma le tu malo. Lau whionga whong talai. Pau wau lea. E leo pose lilo. O le whale mai. Whale mai o le tu malo. Whale mai na whausia lava e le ngā ngai whamaunga. Le ngā ngai whamaunga tolu rua maletas. A ua wa ai ale. A ona tumu pe pesi wha mai e le ofi. E le ofi. Mo mia. Sina whaate le lai titi o le whale mai. Ia matulanga o vai la au pe ona saunoni sui lau. Pe onga whong fitalai. Ai maison min stai ana le matanga luenga. O le si vaenga. Sa whaatino ina e le nei nuu. O le ima whaipule o sa fotu. Le whama mai ina o le mātou whale mai sei tu lou. Ia whafo o le whale mai. Ma le tino o le whale. Sa maua atu se leni ala atu le tu stupe al fon whawai. Waluai aluai. Pe tolu masina talo na tupu. Ai toi tu wai le vai ta ofi. O na ausu e su elea masaili. O le tali na watu. Fai se lai sene fai pisinisi al fon whawai. La wafionga al fon talai. Min stao soi fua maloloina. Na le tu watu ai o tau au tafu. Te whaale tau wala, sila ne iai. Whawhai ngofie mea Samoa. Ai maise o le tātou malo. Lua o tau talanga. E alai le tala whaati tau o le tātou tupe. Lau a whionga i minsta o ngā luenga tele. O le vaenga lea ua iai le li tai o sa fotu. E o whai asi na whaale tonu. Mo mia lava ni tani ngāru. Sa whao o mai le painga wa tenei le tusi tālu sanga. Pa mole lau a whionga o nau le foule. Tu lei maima. Sila ne iai. Ai ua mana o mia se ngaluenga wawe. Whale leia manue le ta whea uma. Nai a inga o loo e ma pāpā au i le ala tai. Tu atu i au tō au tafu. Ala o whionga o whawhtalai, pe iana whaiatu, o nisi vaenga o isi mtanga luenga, pa maluru atu pia whapea o le ale o toili la unga la vea. Langa o le, e whao ngā le tātou polo keti o le miliona. Pa pere o le mātou tala la o whionga o whawhtalai, wa uma launga. Anga leile tua i la o whionga. O le fo i e titari pisi papa wa pe au langa vale o le vasa. E le whaingofie, ai e taofi pe ai umau. I umai o rou walawina. A wale na foa o Samoa. Whamanui ai le. Sui Palemene le kapenata. Whamanui a voi sui minsta. Teitai o le tuangai. A be voi le sui teitai. E whionga sa whapito. Ia masui mamalu uma o Prestene. Sai fua mai manuia. Malo whaftai. Warolongo whawatutu il maota saunoanga matango fie. Ngā ngai fo maunga tas. O lawa fionga foi o minsta lango mtanga luengo tiuti. Le foi o whafonga le tu malo wa e pa i lava i tolo whai taulia ma po tausi o le tu malo. Wha malo ta pena i lawa fionga. Ia whamanuia le tua i lo wala wina. Ia ua tatala tu pele avanoa mo nisi sui o le maota e saunoa, o loo avanoa mo le taimini nei. Ia o lea o mata watu a tulai mai sa lenga lua, ia saunoa o avanoa le maota. Aftai lau whionga i whangtalai mo le avanoa. O te le toe whaloina le awhaloloa. E o te toi sopo ia le sami uraura. O lea wa uma o na papai la lango, pa ia o sa ma whai ngā o Samoa. Pa ia whale maro, pa ia whale atunu. E manatu le sui o sa lenga, o le ale toi o iai se tautalanga. O e paapu u ale tautalanga, o fie whasau ina o taimi.
a te le na sina 5 minute. E sei mua ua o isi o tumalo. Ia ia sale ngalua. Ia i malai tolo ai ma mai boriai. E fio ai a inga Samuele oi. Fio ai a inga salilo maiava. A fio mapu. Alala tai li pare se fulu le atongia. Male mamalu le ala taua. Pa ia fofonga i samai. Le malai o tumua. E a fio ai la fionga li sao ia matautia. Ha fio le tofa. La fio le matua. Mai se la fio mapu. Pui il fitalainga ia oro masela. Male mamalu li tau polo li. Malai, i vai pua masil malai. E fio ai Samuele oi. Fio ai la mauta. Ola pui tongia masau tuai. Male mamalu o le tumalo. Paia lea o lau tumalo sale ngalua. Ai o tele yo se tala i lau tumalo. E mua una umamoli le nganga whaftai. I le satu lai mai. I le tau aveina o lo mato i tumalo tau sanga mua vai. Le tō whaia o lo whiti wa ai. E le titi lo na sao taua i le tumalo. Wa tau ma mafa fo i ma feinu. Wa malie fo i lana tautua. Ai ona paulava o filinga le atua. Wa mai le nei vai tam. Ia whaia iau ma ave fua o sare ngalua. Pa wale langona le whanau noanga i sui. Ia pewa whai ma mea ura ia tiao. Mai ia pot. Ia o le nganga na. Ui o lea toe whafo ia oro le na upu. E le oa usi ia pot. Spaya siya tumalo. Wale ma whai upu. Male langona na whamatala le mali. Ai mai se o tau whaia ea. Watura iai le tangata whatawa. O lau tau pule lea. O lau tau pule lea ma lau tau whaia ea. Bomboli atu le nganga whaftai. Lau tau tapuenga ma lau tau tatalo. O lea manui ai se wha moe ma se vai. O waenga Nyusila, maso se tapa le lalolangi, ia mai se foi nisi o le matonu, sa mai le sao a warfa moe, ia sa tua lasi wha manianga le tua, i lo tau wanga le lei, ma lo tau alofa tulai. E popua se langona, i tala whatau le tupe, na simbea ai titi leo te fiesta wat. Lau songa al minsta soi fua malo loina. Na se fale oti ai lo tu malo. Wale wa mamao tele tua sivi. A malanga mai le mariu. Ia na saul mariu ele manong. Fa noa ngaia. E batu ai se tarasanga tala le tupe. Na se matou fale oti ai. Alturanga mar famo e mo sale ngalua. Ia walango ina tare tupe sai fua. Malo whaftai sau noa maamalama. I lau fionga al min stalang lango al mtanga luenga sota inga mfamtalanga teknolosi sa lenga. Malo whaftai lo tapua i mai le tu malo. Tu sai o lo walawina. Ia e whamanu iatul na foa tu sa o lo walawina le nei 5 tausanga. Ia olo matala lava noa la fatu lei tu o le mota e se fia sau noa ia tātou te
ana tunatu la foi pitu sa le whaalinga le taimi o le tātou ngā ruenga lea i le nei aso ma le aso atai au ia o le umi foi tātou te lauliliwinai le tala le tupe ia o le avanoli nei e manatu atu pe ua au tasi fina ngalo le mana i o le tala le tupe pe o whātutunga tāle mota. Ro tu avanoa tu per fon fitalai, ro maua pele avanoa mo i tātou, nei meane o tātou taulalata atu iaso muli muli. Ia ai avea mawaenga tātou te soli ai le umi o le whataunuina o le o whaavlave matu ia, ma mawhatu o tātou ia, ia o maua lava le avanoa le taimili nei, nisi o suis fono e fia sau noa. O lo tāpua e mai o tautu malo, ia e tusa o tātou tiu te tau ave. I le tala no ino le tala le tupe nei. Ia, lei tua le mota. Oi o le tuangai, lo whionga sui te tai mali. Te tai o le tuangai, e whapea fo inisi sui le isao noa. Tūrei mai lo whionga le te tai o le tuangai. Sosani a tiri atua lea ua utirotu. Ko koru ma ko lua lai ku awhangi ku kunga ka ko malolo i e whel ka ko lunch. Ia, e whamaruru atu le whionga i le taitai o le tuangai, e talu ai o leo whātu mai le lafu, e alanga i le whālua inga le lafu. O le atu pēr le wanoa le whongfitalai, pē lawa ona whautu atu. Ia, ne o tātou whātutunga tātu lounga ngana ne whātamatama nganga whongfitalai. A o le taimi e le toe maua ma le wanoa e le toe maua. O lo tau fina ngalo lava, e whaingo fia e le tātou ngā ruenga e pē ona o whai atu le umi leo iai. O tau fina ngalo foi. E toso ai le tātou ngā luenga. I le tūlanga leo tālo atua i le whonga whitalai. Tu atu pēr le awanoa, ona e leo whaaluaina le lafo na whātu mai le whionga te itai o le tuangai. Ma le nganga whaalualo. Ia, o lea ua māua atu, o lea ua tūlai mai a le sui o saanganga toru. O le minsta langolango le mtanga luenga o whamasnonga, mtūlanga tau whamasnonga, ia sauno ia ua avanoa le maota, lau whiong. Whafkai aku i lau whionga le whonga whakalai mo lo ua vangoa. Ia, le pai ae o lo kako i kumalo sa ngangkoru, ia kapuai maia. Ma le manguia. La vea lo whakau waa e wha leo inga so kouwhinga ngalu. A waa upu whai o kako malo ni e asu. Manguia lau kapua inga. Magakua leo wa mae e o kaia sei a lau kua ma whakakia i le kaumua. A waa se vi inga o le kua. Ma le whangongo mangu i le nganga o le kua. Awa o ia ngā ke whakong wholau. I le kako wholau ngā kau a makaru ngei pai inga longa sifuru ma le valu o le Palemene o Samoa. O ke mangaku ngei kai au. O lo kouso i fua ma lo uwola. O le kai o losi e whaanganga. Ai whako e koe i le langi.
Awa o lea kua ngā ke kokofi kākou. O lea kua foi ngā ke whaaupenga inga i kākou i longa manga. Peo ngā whekalai mai o lea nganga o lea kua i a selu pāpelu e awala mai pelu wheka o Sakaria. Whai mai selu pāpelu. E leo le fika e leo le maros. Alo ua nganga ua whekalai mai ai ova. A la foi le fai salamu. Fai mai a fai e lea ki ngā inga i ova le fale. E ngā lulu e fua i la kou e a ki ngā. A fai foi e leo inga i ova le ai. E maka ala fua e la kou ke leo inga. O longa winga. O la kou so i fua ma so uola. Ka kou ke manga o mia le akua i aso uma ma kaimi uma. Ai o ke le iasa sa inga la le kai ma ulasia la o le fou. E mua nga o mua i kapui le kapu a kupo e pei o whakarainga le kaokori markupu o ngā luma le manga. Ma o vai sau winga ma kai ar ka whai koa e pei o whakarainga i le awa i uku malama a wale ma walunga o le kai au mareasu. Mga ko lea ua whaabao kukui pa ia ufi ngā kā o Samoa i ngei kai au. O ke whaakula waku. I le fio ai o la ua fionga le fong whakalai o le Palemene o Samoa. Ai le ngaka i lea la ua fionga le sui fonga whakalai. E uinga le ngofo ia le ngofo o kāwika. Ai le karikongunga o lai e whaafonga ka pua i mai le fionga le Palemene whiriwhiria. Whakalofa ma whaakulo waku ngei ka ao le fio mai o lau fionga le Palemene. Kai ngange foi sui Palemene ma mengiska langolango. Whakalofa aku foi le fionga le kaikai o le kuangai ma le sui kaikai. Ai kai ngange le fionga le sao whaapiko ma sui mamaru o le Palemene o Samoa. Ma lo le soifua ma le langi e mama. Ok, whakalofa aku ngei kai au. I le fio ai o lau a fionga i leo mamalu o le malo Samoa ma lau masiofu. Kai ngange foi sui o le fongo a sui kofi. Whakalofa aku foi. I le paia mawalunga i lau a fionga i le whamasingo sili. Pele skengi o whamasingonga whangua ma suafa ma le mamalu o le whamasingonga. Au ke whakalofa aku foi. I le paia o kaikai o e kalesia i fia. I au nga kofi a le akua o lo kala whauko i a Samoa i so o se. A fionga wale akua malonga fingalo. Kai ngange fo i ulu o makanga ruenga mwhala popkonga. A whai o sau whakalofa ngei kai au i pai o Samoa wakau. A wā pai ala vai a wā kama ma inga o ainga marako kama. A inga o kupu, a inga o a inga o ngofo, ma inga o papa, ma inga whaiwha. Leo songa mamalu i a kumua mapule i kuau malakau a inga rekai ma le waa o fonki. A o fo i sau whakalofa le whakui mkama mua kele. Wakau. Ma fua i sea. Ale ua poko e le fukiafu e kasi Samoa li kai au ngei. Kolou ngala whakui o le moku ma le maru le fale ma le au kasi ma le mapu kasi. O le kama whasau a sua ma le vai whangua fo mai kulangi. Sa ole msa le au mua ma le laungiu sa e lua maupu le wharanga fulu ma kumua le moku. Kai ngange fo i kama mngua kele ma koko o le whare ula po le whare koru. O upu i o Samoa e maka mai saua po anga lenga e pauaku i malekele po pule ku. Nga malepe ai kou finga o Samoa lele waka oko ai Samoa i o ngangu wao mangu malama. Mangaku o se lao le lei fo le ngei. E o aku ai sau whakalofa. I le paia mawalunga o seo kumalo sa nganga koru. Seo ngupele i ale isaa.
Pai ala vale a wale fio ainga mkapa ule ngaka leo malu ifale pod. Fakalofa kufo ise o afio anga ile awa. Ile pai ola lua farangilangi kuala musalama lo lamba pu. Kengange ainga makulanga o ainga mari su. Ale mamalu lo la ko lua imkua fikalaya ke vanga mai fale ma upu ya sale murianga. Kulonga malayola mga fuanga. O malai fai kauinga e fai kau iai kai au fakeri siango Samoa. Mai kawaku o la fio ai le fionga le kai o le kale sia kakuriko i lau fionga Mosesi. Kai ngange fo i le pai o lau fai ngaruenga kofi o le kuoro kala fauko i konguru kaku wa fionga. Pia fa leo inga se nganga fafkai lo ku malor ngai kai au. Fafkai la ko pule mar ko fa alo o leo o se ai. E ala ile kofi fai pule o lo kaku ku malo. Wa uma fai nga firfiringa Samoa. Mawai aku polkiki e ku mau ainga e fa vavau. Mga ko fo ngai kaya e fia fa leo inga le nganga fafkai. Ile fionga le sa fkalaya sala fa kapinga ki ole sa se e kofi ole ku malo i kaimi wa mabai. Ele fai kikia fo ile ngwa ole kamari o ka ko ku malo kele ngalwenga le sa fai. Fafkai foi. Iuso foi makamasa mako kau singio awale kofi o ka ko ku malo. Ka aloa kamare auso. Ka ko ole ainga kas. Mole ko ile nganga fafkai kele ye ngai uso sa mako kau va. Ye kar kongunga ole ka ko ke sa ili malo. Awa se mangwi o ka ko ku malo maonga kangaka. Fafkai ko pule mar ko fa lo. Tia fa lo inga fo isanga nga fafkai ngai kayao ile ava mar fa lo. Bayangel fa fonga ngai o makua lo kapua mai melponge ya Australia ila wafionga kwala mar falkua. Mai se fo o uso makua fafinge mainga. Karkongu ya ele fai kikia ko wanga lelei. Malanganga sa idi malo. O mga kulele ngai kayao e pungi ala ba pus fam kalanga o ngole kuni luka ko kaimi awal mangwi o Samoa malanga iduma. Ngaya ilo se mga kungai kayao la wafionga le fong fkalai. Ole wa mai kawa kulkulang ol pakeki ol kala fa kawar kupel lima luongo. Fa malo fa fkai la wafionga le mingiska mal mkanga duenga. Mga ko ele fai kikia ele la kiki ko ngaruenga fika sa pe ngai ai. Awale lufi-lufinga mal fa soinga. Ole kamau ainga o Samoa awase mangwia mo Samoa maonga kangaka. E ai farkar kongunga o kaimi walaba le lua fasoa o kaimi foi wale laba le fasoa. Aya ka ko fa lango ile kuwa fa mai upora poskolo polo ya korngiku. O mea waiki o ka ko lima e fa kele le akua. La wa fionga le mingiska o kupe ia markulanga le kala fa kawor ka ko kupe. Ka ko kalo ile akua ngake fa kele me o ko ao mo mako lima. Awa se mangwi o Samoa. La wa fionga le fong kalai. Tia fa leo inga se kulanga o le. Ila wa fionga ala kule fionga ile mingiska o ngaruenga kele o ka ko malo. Ole kulanga o awala o si ungu ya leisa. Ya masalo lewa mabaya kule fionga le faipule. Kulo le fionga le safkalaya sala. Ngo maua le kala ele kiki ngaluenga le kamari i ka mfai la wa kule suavai moele yo ye suavai ya leisai. Ingu wa uka. Peka yange le ko kupule mea. O leo wala ko fa karikari suakimu kulou kayao. Awa se vai ka mafa mola ko. O anga ngafi. Mora sila fia la wa fionga le mingiska ngalwen kedi. Nga o ko e alua ye yo ko savali o ko ki e awala ia ma se yo ko va ai ya le sa ya uka. O nga o sa wele male mau ki ngoa.
e avaku ka au ngai pe ka yange o mea yo ke kalangoa koe lau a whionga le ming sky lo ngi mea ngau whaalongo iai o mea ngau ai ki ngoi ua maku wale a ngā whaia au wala o si au ngu wale isa ai a kankanga ia kanga ka soifua lo ngofo ma whion papa au le kulangi rea o le maku ako a kele o a inga lai a whion papa au e whai o le leanga o sua vai a le leanga o au wala o leo ke karosanga kuai maranganga whaaloalo o kai au ngei se i liuliu iai le kofai la ua whionga le mingi skafa mole mole maranganga maulalo o se o wawhioanga o le au waa ia ngā se au wala o lo o anga i whale a onga o lo ngu i le au waa e fia whaka inga wha mole mole la ua whionga o ngā le mai kauaku e kusa leia au wala i o alisama le au wala le le whale a onga o le au waa ua ngā o le sua ka kia i vai anger kai au o ngā wha pefu wha soro a koai rea e vai mare wha ngongoa a kau whikuri mai wha ngau a onga i kai au mangai ka ngaka whai ngaruenga e o mai wha koa umanga wha maru o lai mamae o ki kai le main road o me wha kari ele pasi ua maku a parpala vai anger kai au o le mea lea wha male mole le pa ia o le kako lau a whionga le whong whikalai male mingi skao ngaruenga kedi ia kaua inga whakakia ange o au kawha wha mole mole e liu iai le ko whai au wala ma le suabai o se o mako ngu e fia wha le leia ar kulanga le kalo le kupe kai au ngei ua wha mari e inga ma io inga malangolango inga le kumalo sa nganga koru o karkongu ia e kele me e fia nga iai swa mkalanga ki ulanga wa ki nga e kele o kulanga o whale a onga e maise foi o ele ele ale a ka oko aku ila ua whionga whong whakalai mare malole o mingi ska e fua iai la kou whakau a iai karkongunga o ngei kai au ia o kai au le vi inga i lea kua mar whafkai i lea kua o leo waka kou fisila wha i ngei aso mua mua le whonga usu a Samoa kawia i ngau whapea aku la ua whionga whong whakalai whapea le sui whonga whakalai alofa lea kua whafulu mai le langi la dua kou wha a wāre kau a veinga o le ngofoa ma le maoko al Palemene o Samoa. Alofa ngia le akua lua whionga i sui Palemene, a le ngaka i leo mingiska, ma sui mingiska, o le whionga le kaikai o le kuangai, ma le sui kaikai, le whionga le sawhapiko, ma sui maru uma le maoko al kai au ngei. Anga le lei le akua ma maua le kofa, a wāre whauwhawinga mo se manguia o Samoa. Manguia ka ko whonga usu ngei kai au, me le nganga whaaloalo. Ua whamalo sau noa leo whionga min stalang lango mtanga luenga o whamsnonga mtulanga tau whamsnonga sa nganga tolu whamalo ta pena tu sol sau noanga matango fie ia o leo maua atu al whonga whitalai tau whaialu o penio min stai whamau mautalo sanga le tu malo wale nganga whaftai ia whamanuia le tu al walawina e tu sai o whamoe moe ma le sau noanga matango fie le tatu tala au tu o tupe ia e manatu o lea ua toe au ni nai minute tatou o tatou malolonga masani o lea ori. O le mea lea, ia u te whasisila atu, ua whatatia ese tau manga le fono au fai tu la fono, se au lia le tu la e lua i lea ulu nei. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today. Natural samba water, your only water.
O te whasisi la tua toi a matalia nei tau manga le whono au whai tu la whono. I le toi te liu mai ai mai malolonga o le nei auli. I el manatu o mātu i whau tari ngā sua sa aloa ti elpa i o le Palemene mo le tātou maota nei. Tari tonu fo i ua maua se whaasiri ngā malosi e whaua wai le tātou ngā luenga. Malo whaftai. Whatati ese tau manga mo le malolonga o mai al saunuanga le suis fonos mo sa nganga toru. Le avanole nei mo se isi suis fono e fia saunoa. Tu atu le avanoa le mota. Ia o lea wa mai tau watu, ia o lea wa tūlai mai le sui o whasale le anga mua mua, i la fionga fo i le minsta lang lang on tanga luenga o onga manganu. Tūlai mai a sauno ai tu saltara tu. Lau fionga i le fonga fitalai ma le malu al maota, ia whaftai tele mo le avanoa ua maua i fo i se, lao lao e whata oto tuai se sao le nei tu malo whasale le anga numel tas. Ia ua le tala whatau au tu o le tupe ua fola sia nei lu maa mea walo na lau li liwina. E iai le langona o lea ua lao lao i fale le afine o tawa. Ina ua palenga au au. Masao ialo le tali ngā sua o le tautenga sa alfaiva iai. Sui mamalu o le kapeneta vatu le mai o le afionga i Palemia, sui Palemia. Papea foi lau afionga i le fonga fitalai ma le mamalu o le fono. Ia e tainane fo i le vaenga o Pulesili. Ia o matanga luenga ese o le malo. Ia ai so mātou langona e utele iso lia tā pinga. E mua lava o na utau asa ala o tangata. Ai matau i maunga o ia. O te mua i fatu fo i le moana. Ma papae uru aso. Si i fo i le silinga matai ali seunga. Au wao lele ua tu malama. Le lau fono e fenu ai anafi ma le tae au o tūtoa. Ua whai malo tu pule ma ta anoi whaiva o moia i seu e pei o le upu e whai ia nā. Ua se ui mani noa uli folau o le taipe aua. Ua longo whaalia foi le saumalie ma le vaito e lau. Ina ua o so manu le tua au ma fuana i le whale pule. Sa so tau au foi le fotu vatui ma le mata i fono. Mo e foi le tua sivi ma whaala i aso lupe utu whanua o le tae au mani noa. Le alau ata i fuli le sirianga o le atua le vao na i niuvela ma whale malama. I le tō whaasufi ngata ma le moyo. Ina ua la foia i ngā ngaifo ma vaitu uipu manu to i pule pe o le upu e whaile malaena i avea. Awa o lea ua whaitaua ma le whanau sao maunga sa fili whai e sea tulou. E ui ala wa fo i la o nao le asi i lo uwa e ala. Se ta te popole leanga e maitau ngalu sa le murianga. Ai a le whafonga tapu ai mai e Samoa. Whai mai o le pausisi e le lepa iai whetalainga. Awa le titi o pule e whea ngai matu mua. Mapua nei ala i loutou tō mau ma loutou tō whetalai. Ai o le a whaava le waa o tautai e whaingatā le fua o a le anga lele e wha lepa i le ngata i whale. Tulou na ia le afio la ua fionga i le fonga le fono la ua fionga i le fonga whetalai. Awa le whafoefoina o le mauta fono o Samoa. Ai ale e mai o le afionga i le sui fonga whetalai. Tulona le afifio mai o lua fionga i sui Palemia. Vai ane le tapua i mamau mai a le afionga i le Palemia filifilia o Samoa. Awa le fata otolia o le fala ma le apulu o tōwhanga. Ua afuai o na whaopeopea i atunu e mamau. Tulona le e papa ao au tōua fionga i ali i matamaitai minister ka peneta. Ai asui minister o lo lango sua i le tauava mea ina. O whaiva whale malo le nei foi. Talu fou ma le pale mai o le whainga malo fou o iai nei. Tulou na le afio la ua fionga i le taitai o le itua ngai. O le toe uritai o le nei maota. Ai tainane sui usfono mamalu. O le paia inga lona se fulu ma le valu.
O e ua sao i matau i le filifilinga ai tu malo e 5 ma le tasi. Ua avea masui fifono o le Palemene o Samoa. Tulau na fo i le sumai o lau sunga i le fai lau tusi o le fono au le fono fai tu la fono ma lau sui. A e tainane le ofisa mamalu o lo vai malima. I taimi uma e tau au fia i le fono usu o le tatou malo Samoa. E le whangalo ina fo i le tapua inga i lana fionga i le au mamalu o le malo tutua tasi o Samoa ma le masiofo. Lau a fionga i le tama inga tu ia ana tu i maleli i whano wa le toa sua lau vi le lua. Au tau a fionga i sui o le fono o sui tō fia ma utou whale tua. Aia le a fionga i le whamasino sili ma le presidente. O ali i matamaita i whamasino o le whamasinonga ma malu a Samoa. Le afi fio mai o au tau a fionga i whaululunga o matanga luenga le malo. O loo puno nou mga lulu e puno wa ia wa se manuia o Samoa maona tangata. E whatu lou atu foi lau whafonga tapu ai i maota malawa. A mata mai lava i le mata whanua i saua se ia pa ia le si o le whanua i la la taua. A wale a fio tama maainga o ainga foi ma la tau tama. Le usonga pule matu mua i tu au ma la taua. A inga i le tai ma le vaa o whonoti. A le tapu a inga le motu i sasai. A wale sua ma le vai whanua. O fafoma i tu langi sa ole masale au mua ma le launiu na sae lua. Fatu i o le motu to o le fale ula ma tama le manua tele. Se iafe ane fo i le whatalofa le nei tu malo i taitai o e kalesia kerisiano uma i to tonu o Samoa. Le nofo a whawhiangainga i so o se tō vine. La au tau tapu inga mau tau whaiva whale tala le lei. A wale sakala meta o le ola ma le whalufi lufinga. Whale anganga. O lo o manui ai whaiva o le tatou malo. Whapitoa se whatalofa. I le fio lau a fionga el presidente a wao le kalesia metis. A e tainane le lau a fono. Ia ma le konferenisi ma malu o Samoa ma atunu e mamau. Aia le fio lau fionga el presidente o le auso. Ia ma le konferenisi a tina. So i fua manuia ma lo le folau, ma lo le pale. O na o wafe ane lea. Se i wha leo se whatalofa. I le pa ia o si o i tu ma lo wha asale le anga numero tasi. O le o ngā totonu ngā le mu o lo ufatu. Le amata mai lava, i le fatu whaasanga se ia panupe. O le pa ia lea wā lea fio, o le ainga o tia malua manuwai. O le amata mai sa whatalofa i le malai foua, le malai afi fio ai tupu matamari o le tatou tu malo. Pa ia wā lea fio tia malua manuwai ma o la matua o asomua ma le atinganga, ma le la tama o tinausi. Fatalofa atu fo ia wale a fio tau maupu, alala tai fiu mati o tala maupu i le ati tangaloa. Aia le whau tautanga i le whalefia i lau tau nofo i tu ainga pipi tautua matamua mafono ia. Le matua ia le atio, whapea tangata o le aava. Whawhelo ai atu fo i le whafonga mai a lau tau whaari suafa pauli ma le nofo whanau, whapea fo i le angai o lau siva. Aia le malai ta suai sua. Suai tiu malu ali. Suai sau noa i malu ma le matua ia le autuli. Aia le puaiala. I le susua susunga i tupufia ma le suafa e unga. Ala le tai mai lau tō whaseu manu. O le ainga sa seu manu. Le lau tina lau le lei ma upu ia te oi sa pulu. Aia le tapua inga si au nui tafua. Ia wale a fio fasina malala i matuatala. Alala tai mai o lua ulu ma le maota ma upu ia te oe le toiloto. O mamalu mapaia fata o te oto ia o si o itu malo. Ae le mawhai o na whangalo inga. Le tapua inga mamalu i le pulenga ali mawhai pule. E ale i tu vai o tina i whale tua matausi o saawao matamaitai. Aia le malosi o le itu malo se ia o lava yalo mawhanau.
o fuanga lalo vaoa a o le lumanai manuia o nuu malo tatou malo Samoa. Whawhetai tele mo la autou tapua inga, ma la autou whato whala inga si o itu malo pele. Leu pumoni e le whaingo fie le ala sa tatou wasa asa mai ai. Ai maise le tāpena ma mau mai e ala i le whainga whiriwhilinga le atu nuu i le whainga palota. Lea ua tau le ai o la penga ina ua tō tua polima. Ua tō manu ina ua ae ia matasi lau whiriwhilinga ma ua amana ia ai sa uwhatau wa. Vi ia le atua. A wā reu pumoni o tō whinga uma mai le atua. Ua sola na nafi. Ai, au mai lau tō tau au. E pou malango le tātou whātama soali inga. Ia wā Samoa maona upwhai. Momoli foi le whawhtai tele. Ina i o uso sa mātou tau wā le whainga whiriwhilinga le atunu. O leo pumoni masani le tātou whaafonga i upu le tātou watunu e le mua umani wā. E leo se tāfo i masela vea. Ai ai lo mātou langona e a unei. Ai a oe tai au. Mori foi le whamalo le awhionga ia matamua vāsati o le sa se e le tofi. Sa whai masui o le neitu malo i le paia inga ua tuana i atu. Whawhitai tele molo usao tā ua, e leo pongi sa le langi. Tau mwhainga uma sa alo iai a wāle tātou tu malo, vi ia le atua i mea uma uwhaia. Momoli atu foi, le whawhitai tele, i wō mae masani, o nai o ua inga, sa lango sua, ia o tapena le wha ala i le whainga pālota. E le ngata ia tunu mamao, ia o la tau sa tongi la tau maa ma tofu sao i le tau mawhainga o le wha moe. Sa tua ia i le tango lima o si o unei sui wha tau wa. Whawhetai tele. Tātou tele wheselu wai ne o tātou whaoa le anava o manulele. Ai tau ia ina whai mavi inga o le atua. Ai tu mau le whaatau waa ma le lea unga o le tangata. Fia momoli se whaafitai al nei tu malo i lau o fionga le fonga fitalai. Ia au wā le tau wawa mea ina o le fono usu o le tātou watunu. Wha leo fo iso mātou wanganga whaafitai tele. I le fionga i le minista o tupe. Ia wā le tāpenanga mai aea ma le komiti. Ia whapea foi. Ia le whaatino ina o le tātou tala i tupe o leo wa ilunga nei o le laulau wa fono. Ia wālo na tala noa ina. Kia utu malo pele. Ia alo maia. Tapuai mai se i whaiso tātou sao. Wau tau whaafonga fo ia uti ma lai titi le taimi. Ia e tele mea sau tau mana na o mai ai. O alava ni mea, ia ole a o iai se vai o lau tau au na li nei foi tala o le tupi. Ia tongo malama o leisi foi aso, ia tofu le aso ma le mea tupu ai. A ole anganga mua e whaaleo, whaafetai tele, peion whaaleo atu le anganga whaafetai lau a fionga le minista o tupe, ma le lau a fono, ia e maise le komite o le tupe, ia ua le tala o le tupe manino ma le malamalama o lea ua folasia nei. Nao ni nai vaenga au te tele o le a o iai sa mātou whaamatalaga. E whai ai masui o le nei tu malo. Lau a fionga i le minista o a onga. Ia a tonua loa tausanga o punou manga lua i le nei foi whaiva whai a onga. Lua sifuru ma le fitu tausanga o le tautua. Ai maise lava i to tonu o si o nuu o sale lolonga. O le mea lea na whaololo maau i lau a fionga i le minista, ia whapea fo i le minista o ngā luenga. E le ai se nuu pitosili o na toa tele whanau o loa o ina i le motu o salafai. E pei o le nuu le nei o sale lolonga. Toa tele le whaitau au whai o tamaiti a onga. E le o lava whai a onga. Ai sili o na leanga le whale a onga o loa onga ai. Mele na valusia o le tō whai lau a fionga le minista.
ia tautuana ane le faleaʻoga e maise o le tamatagaluega o loo tagalue ai ia seʻi tautuana se faleaʻoga o sio matou nuu o salelologa ia e amata i faamoemoega o lenei paeaʻiga ia e maise o le tala o le tupe ua lauliliuina i lumamea faapea foʻi ona faatagisia e lauafioga i le minista o galuega ia e le o pō malae silafia afai foʻi e malaga atu i salafai sio matou nuu o tafua ia e vaapiapi ia ma vaiti le auala e alu i tai e fai foʻi simamao i tai o le sio matou nuu lea ia ao le tulaga faanoanoa ona le vaiti o le auala lava lea o tafua ua fia auga tupulaga o loo iai e oo mai lava i le taimi nei o le upumoni e lē natia aou ina fepasiaʻi taavale i luga o le auala ia o le mea mautinoa e faatafa leisi taavale itua e lē se tala avane ai ia o tulaga lamatia lea e lē gata o le soifua o i latou o femalagaʻi luga o ala tetele ia e faapea foʻi i latou o loo savalia i aso taitasi mea lea na ona faaleo ia ma so matou agaga vaivai lauafioga minista o galuega ia le a se me tofai ai lauafioga i se taimi ia e faapena ona matou faasoso atu ma le agaga faaloalo o le vaiaso lea na teanei sa umalaga atu ai salafai aua aʻu e vaiaso uma o te alu e asi lou tumālō le aga e lei sou aiga i upodu o te faamautū ai e lei sou fanua o te nofo ai upodu o te alu ala i weekend uma e asi lou tumālō mea foi lea leni fiafia lou tumālō ia tea o latou tilotilo laua galue ua amata foi ona toe galue le nofoaga lea sa faapea ua ave mo le ipc ae o le talosaga foi lea sa uma na fofola i lou nuu ma lou tumālō ona o le tulaga e lē o sauga lēmū le tulaga o le afi a le ipc o loo iai taimi nei matou nuu ia na soifua lava matua ma o matou feola mai o le tulaga lava lea o le afi a le tise e te lē lona afiaga mo nai tagata matutua o le upumoni a o le poa e tofafā lenuu e matua lelelei se moa i le paō afi nei ae ua iai lou lagona o le ua vaai ua toe faamamā le nofoaga le o le ipc ai tai i fanua fou ia o le tatou mālō na ona tutuu atu i autafa o le tatou faigā mālō le ale me lē amata i loa ona faagaioi ia le nofoaga lea e ave iai tatou afi o le lelei o le nofoaga lea ia ona e mamao mai le nofoaga o loo iai ia nai aiga ia atou silasila iai ia o autafa ne lava o le pā o loo iai nai aiga o nofo ia fanua e tele la itu e le tau faamatalaina o nai na le tofā ma le fautaga e tele itu e lamatia ai le soifua o nai tagata i lea tulaga ae na ona faaololo maau ma le agaga faaloalo pe atusa ai ma le finagalo ia i le tulaga i tatou afi ia ina ia siitia i tai le tulaga o loo iai fanua fou o le tatou mālō e iai foi leisi mea o loo maitauina le taimi lenei atonu sai ai le faalauiloa ma le polokalame sa faatino le ofisa o le sisiomaga le mnre ona o le tele o fanua o le mālō o loo i sale lologa ua fai ma nofoaga faatafuna o lapisi le upumoni a fai o inei le pulesili ona tagaluega o le sisiomaga sa faatino e kalesia o le matou i tumālō i le tausaga ua tuanaʻi ma ona tua atu le faamamāina o nofoaga nei a le upumoni e lē o iai se suiga o loo faatuputupu laʻia pea le faalapisi ma le faaotaota e lē gata o kampani ia o tagata taitoʻatasi i nofoaga i fanua ia o le mālō o se matou faaololo maau ma le agaga faaloalo ia ona o loo i tonu o loo i tumālō tulaga ia ae a maua ni nai i fuafuaga foi ia le tatou matagaluega ia e faatino i lea ia e puipui mai ai ia le faalapisi ia o te avatu pea i luma o le tatou maise le faafoga mai le aufioga le foga fetalai ma le mamalu o le fono manai a e maua ni nai filifili e loka ai auala ia ona iai auala o loo sopo i totonu ia e lelei lava la i taimi o le ao ae a oo i taimi o le pou te lagona o le taimi lea o loo faatino ai e faiga le alofa o loo faatino nei tonu o le taulaga i sale lologa ia na tutu atu i le afioga i le minista ma le pulega ma le mamalu o le aufaigaluega le sisiomaga ia pe atusa ai mautou finagalo ia atonu ua se taitaliga se taifofoga i lautou faafoga le tagitagi mai pea lenei nuu o sale lologa na taola ai foa le nuu lenei o tuleu afu ia te le iloa iai po o fea o agaʻi iai aosina faamanuiaga aosina tālā lenei nuu seʻi maua ia ua lava lea matou te lē o tagi atu ona faapea manana o tupe lenei nuu
Lei o fufuanga lava ma tūlanga masani. Nau sina tau ila ititi o la lava se mea ao ia ile malo. Ai ia fea ina ua mana ia si o matou nu. Ona o le tūlanga o le wafu. Ia matou te leo loa po ia se tau ia po fea o a ngai iai. Ia ua leva foi on tutu yatu ia nana whatatia tu o tau au tafu. Ia o lea foi se taimi e a fea i sau tau fina ngalo whatamari i le talu sangatu o le nei tū malo. Ia e whapena lava se langona whapea foi sina tau i molo matou ele pei foi ona whaati ngā whafonga i lau tau whafonga atu i lunga upenga ta whailangi. Ia nai tūlanga foi o tua a matutua ua. Tō whawha tia sa lato tu i foi. Ia ma au mai le talu sanga. Ia na o sina mea whaopopo le taui. Wa lea na umana momoli atu le whamiliona talu ai. Ia e te le o ngai le ele o nei nuu alu tatou taulanga. Ia a mua sina isi miliona se lima. Ia ua manai a tele whaopopo iai. Ia wale tūlanga o tatou whainga malo. Ia o ngā luenga tau a wala ngā lue whamole mole lau whionga i le minista. Ia tonu fo minista o ngā luenga. Ia ale o lea fo o le minista o tinamata maitai. Ia tau wala atu tatou poloketi. Le mawhai ona tino le tatou miti le ati na e o tū malo ma le tatou watu nu. Ia pe ale le leia wala ngā lue a ngā ia i ati na e whato anga ma tūlanga tau lafu manu. Ia nana whapena atu. Na wha maoti lava, ia matutu watu i o tō au tafa. Ia o le ase taimi e tala whea ngai ai ma se tō whā. Ia whapena o na matou talo atu. Ona ua o mai le tūlanga lea i le matanga luenga wa onga. A wao lea ua utilo ua iai si paula i titi lalo le se leni mo le matou matanga luenga. Ai ai nei mata upu e fifa leo atu pea i le vaatele, i le vaitele. Ia ua se whafonga mai a le afionga il minista, ia whapea fo tatou whainga malo. Tūlanga i appraisal whaia onga. O le matanga luenga e tōru atau sanga ma whaile appraisal. A tatou fua iai. O le tali o nei meu, mai tau nei esi na whaamanu yanga, e tuu iai. A luatu lesi appraisal wa, tu lunga le alu le ngalue le whaia onga. A me le tau iai na tūlanga le lei ma le mawa e o si itia i sina si itanga. Si itanga mo i la tau olo, a wai appraisal i tai tōru tau sanga. Ia leua te lo wha lima wha whana appraisal ua leua umalo lo mai, i le ai a se meo tupu. Na le whaia o appraisal, ai le loa la po le ason taunu unga le lei o iai mō whaia onga. Le anga ua utausi la fia, o whaia onga o loo whea ngai ma le mawhatu o le ngā luenga whaia onga. Le mea voi leo te le ai whaia onga wha mawai mai ngā luenga, ia ai malanga i ngā luenga wha vaitaini. Ia tonu tasi lea mafuanga, ia nantutu watu la foi, ia whapea foi le tūlanga o kone karatea a ulua onga. Ona le nalta i tolu tau sangam wha fau kon karate. Alu tele o nei kon karate tele ngā luenga fia whaatino e pei o meo lo tu watu le MSS a vaenga o pule a onga ma whaia onga. Ia uma le tolu tau sanga e le itaina uma por kalame o lo watu e whaatino. Ai pei nantu tu watu whapena i o tau au tafa, ia e maise lava i la fionga le minista si la sila ne iei lau a fionga, ia o le a foi se taimi e fina ngalo ai e whaatino le vaenga. Ia tutu watu lai titi lunga le 5 tausanga a tonu e umane 5 tausanga. Ia ua whaamari e ina vaenga uma. Ia matutu unga o whaatinonga o ngā luenga o lotu watu i tonu o tatou vaenga o pule a onga. Ia e whapea fo i le tūlanga o whalemai. Ia e wha leo pea le anganga whaafitai tele. I le afionga i le minista o soifua malolo ina ua pale mai nei vai tau. E le whangalo ina fo i le tautua le afionga i le minista tu na yatu. Ai o se fianga i le loto le nei vai tau. O lea ua tilo ma va ai ma moli mau. Ia lea lava ua a mata o na whaanga ioi ia tūlanga tau atia e ma tūlanga whale leia o le vaenga ia o le soifua malolo. Ina paua leo o si tatalo atu ma le nganga whaaloalo. Leanga o mātou nei le au 5 vai vai. E lea i se wha moe alu i se fō mai tasi i fōi lele e sa iri tonga fiti. E ono sa i lava a leo tua sivi ia o le whale mai mto tua. Ai ole whaanoanoanga mai tupu pea o te langona e o mai lava le taimin nei. Ia ole tele o nai tangata e watu e tinga ina. Ia e whaangaurua watu ware lo ngutu ma le afi i whaafonga le tatou watunu. Ia e toi titi wha 5 i tū lao whaatali taimi o tonga fitinga. Ia e le whaia iso mātou langona. Ai nao na tutu watu i au tafa. Ia a maua nei fō mai tai toa 5 tai toa ono i ngā lue. Wal tele lava waso atu e whai mai ia lai malo o lole fō mai.
o lona uiga e fōringa mai e tasi le fō mai ia e toi titi se lau tangata i e whaatali mo le taimi e awanoa ai le fō mai ia o tūlanga na ia muri ai lo i sau whaamatalanga ia o le talo mo le matanga luenga o tālonga o fionga le minista ia whapea fō i lau sui lango ia ma le matanga luenga o tālonga le fō ina maua i le whaalongolongo le saunonga le fionga ia tima ese le tāua le anga o mātou le sinu e se tale nia o tupulanga a le mea ua tupu o lo li lifa lava le sila le tatou whainga mālo i tūmua nei e iai le ati nae o tālonga inu i tua masi o mātou motu i sala whai o le tatalo a lo usui a me le whai e sina whale taalo mātou nuu i sale longa e au tō waa umama iai sala whai a o na fili au taalo i o na fili mai le ina wha solo mai nei a le mea le ua tupu ia e peia ona ufai atu o le tālonga leo le voli peva on sau noti mai e uia nao mai ma whaia ina atu ia mātou sa le long ai o le whata ua o le langona o le whai o sina whale taalo a tasi sina whale taalo i sa la whai ati ia e aito mai manga vaa o nei whanau e ala fo i tālonga ia e le pō mala e lau tau whafonga o nisi o whanau e leo e leitonu o le potu a onga ai ai le langona o lo ati ia e ala tau tāleni ia sina whale taalo na le a whai nei liki le mātou te iai nei sa vai te tele o ti munga, te tele o munga la, whai a leanga o malai a lalo malai whafo fo ie. Ai sina taimi fo i se i whaase e tamaiti sa vai e lau papa o falta alo ie, sa afi e tamaiti i polu nei. Ia peo si talo sanga na maleanganga vai vai, o le ase taimi, o le ase aso e whaatino i nai. Ia whaafonga mai, whaalongolongo mai si o matou motu sa la whai a fo i si o matou i tū malo. Ia wanginga i luma na matou talo sanga i se whaafonga mai. Ia te langona o le a whaapau mai i se leo whaasale le anga numeltasi whaaftaitele la ua fionga le fonga fitalai ia o le anganga atoa o le neitu malo ia ua matou lango ina le tala whaatau au tu o le tupe ua fola sia neilu mamea manu ia tele le fou fitalai o le tatou maota ia maua foi se tōwha i la ua fionga le tōwha manusina i la ua fionga le fonga fitalai ia ua le whaafoe ina o le fono usua Samoa ma le anganga whaaloalo manu ia le nei aso. Ua whamalo, whaftai sau noa i lau fionga minsta lango a onga maanga nu. Ia ua se lingolingo lava lau siufonga tu sai for sau noanga matango fia, mai se lau sau tu sai o tatu tala whatau o tupe. Malo ta pena, ua whafonga maua foi le tu malo lo tapua i mai. Ia mai se foi o ainga, ia ai mai se o le Palemene ne ua whafonga. Ia o lo maua pea le avanoa, se isi suia sau noa, e tu sal tatu tala whatau o tupe. Fionga le fon fetalai. Ia o lea ua ma tau watu o lea ua tūlai mai ia le vai maunga tonu. Ia o lea wanoa nei te saunoa ai tu sal tatu tala whatau o tupe. Manuia le saunoa. Whaftai lau fionga le fon fetalai mo le avanoa. O fionga le fonga le fono, tenane foi lau fionga le sui fonga fetalai, lau sunga le whailau tusi, ma le sui whailau tusi. Te launa fo'i e a le a fionga le sui Palemene ma lau kapineta. E ali i matamaitai minsta lango le tātou whainga malo le whātua i le atua Samoa watasi. Fatu loa te fo'i le afio loa fionga le taitai. Tainane le fionga le sui taitai ma ali i matamaitai whaipule o le nei fo'i tua le maota. Ia, tainane fo'i le afio o sui whaipule uma, sui filifilia o i tu malo i 5 matasi o le tātou atunuu tuto tasi o Samoa sifo po malo tuto tasio Samoa. Ua fōfou ngata se whamatalanga le nei tūle. Tai ao na liuna lua lau fionga te whonga whetalai. E langa o le mai tau atu o leo wautu malama i maunga tula. O lea fōi ua e tai ma papa ao whaururunga o matanga ruenga e se ese le malo. Tainane ia whaururunga o whalapatonga tu maoti. Ia e a le maave ese o le tātou atu nuu i tawhai fia o le nei lalolangi o lo mai moa, ia masila mai, tāpua ia o tau whaiva, ia mau tātou tau mawhainga.
Awa se ai mo le tātou watunu. E ila le tali tonunga o le a taoto ia lai le vau manu. Ia le tau le apoa le anga o lea wala lafu a taivanu. Le upo e masani e le tātou watunu. A o le isi se vai, pe le isi se lima ia o lavana e whaatulou. E ao no whaatulou le anga o Samoa, o le ao mamala, i le whaasonga o ao, ma le atu folasa. I le amata mai saua, se ia pā ia ana lenga. Whaatulou atu ai le tapua inga malu, a le fionga i le ao, le tātou malo man masiofo. Tainane fo i le awhiwhio sui, o whono sui tuafia ma lātou whaletua. Whātulo atu fo i le awhionga i le whamsinsili. Tainane le awhionga le perestene, o li i matamaitai o le whamsinonga. E le whangalo ina foi. Ia au auna tō fia le atua. O loo whapeona whawhale le malu ma whatuna paulia. I so se whata whai taulanga, i so se awhioanga. O loo lātou to'o le tuli. O lātou ula le muri la. Tapu a ia, whaiva. O le Palemene o Samoa. Ona o whapelea. O pa ia awa Samoa. Mai o nao se iau o iona iu. Pa ia awa tama ma lātou ainga. O ainga fo'i ma lātou tama. O le usonga tu mua mapule. I tu au ma lātaua. Ainga le tai ma le va'a o fonti. E le whangalo ina fo'i i tāpua inga mau. Una e tātou uso le motu sai. Pa ia awa le whale anga fulu. Fō mai tulangi. Sa ole ma sale au mua. Ma le lau niu na sa e lua. Whātui o le motu. Au wa au toto. La au na motasi. Ma upu le manua tele. E le talitonunga o pa ia o Samoa. Ua whae i whata. Ai ae lu mawhale. E le au pupu toa ma au whaitau laulu o le tātou atunu. O na whapea lea, ta oto ia au se alau. E lau a whionga le whonga whetalai. E fia whea sa mātou whamatalanga le tāpua inga a sio i tu mālo vai momatolu. Pa ia lava e a mata mai lunga i le tosivi i le pue. Se ia pa ia muli vai o le vai singano. I si au nu pele na ufana wai mangiangi. Fio ai lau a fionga i matua o usoli. Lau a fionga lua fau. Tainane fo il pa ia o usoli ma inga. Tainane alo ma le toa. E polo pui e lau whetarenga sa tanga. Ma no foi tu ainga ia te oe fuata. O tanga masalaitia. Ma le lau niu na sai lua. O le moa na whangatau. Tainane fo i si au nuu. I matau tu sa. Le fio alosina. Foi fale sa le valasi. Suai tu sa mau. Ai ala u fetalainga le fale tolu ma le vaina le lepa. O si o nu foi tanu ngā manono. E fio ai le matua alosina. A fio ai singa tusa ma tupola. Ala la tai lau fetalainga a toa ma fai polu. Halo ma le toa. Siau ai ngai vai lima. E fio ai le tapnu. E lau a fionga so yalo.
E tai ai whetau. E mai la ua to lua pua sengi ma pua la tamai. Ia male no fua swafa. No fionga le fong vetalai. Apia le sui ma malo le Palemene. Mātou te whanoi no yatu. E ui ai na mātou mauti noa e pūpū mau o mai au na whaatulanga ina o tātou taimu. Mō la aunga a sui taitas. E mātou te tautau le mau i lautou tō whā. Ia leanga e whaia sina te leo le neitu malo. Ravai maunga tolu, ia ona awhio anga ia, e pe ona tamu whaia tuai, o nuu maa vai ia. Ai, se fulu walu isi nu, o loo awhio ai tupu mata maalii, o whale o polu tō fia o Samoa, whale tua ma tausi sa o ao mata maitai. O loo au mau ai foi, ma nisi o whaipisi nisi, o loo whapeona pu lele tele o kampani te tele i te tono o se tātou atunu. O mea lea, se tama whai atu sina upu. Ia la mātou tūla i atu male nganga whaloalo. Mea lea, for those of you in my constituency, Vaimonga 3, or those non-Samoan speaking constituents, I greet you in the name of Jesus Christ our Lord. Thank you for your support and your blessings. Let us make this count. Wai maunga tōlue, o leilo po lea se tala, a lea fo i se ngangana, e wha leo i nai lo wanganga whawhetai o le loto me me. Ono lo tau filifilia, o lo nei wha tau waa. Moni molia lo tau tō wha, a so tau whina ngalu. A wā upu whai o malo, maso tātou sao i aman wau. Vi ia lea tua, wā o lea tua lava, o ia e ou mea umalava. Pe alu le nei aso, ma le nei vai aso, ma o tātou soifuanga, o mātou ola atoa, whane e ne e ma whamanu lo na suafa. E le ma whai ana lilo pe lanu, lo na anga le lei. A wālo tō soifua ma sa mātou ola. E peo se senga e tū i ulau niu. A o le lofa ma le anga le lei mulmulitai o le tua. Whapea ono tātou maua, le nei tai ao na riunga lua. Tātou tai ai ma ngā whetau o le ola. Ia ona o lana pule, ma lana whaasoa tausi mai a te tātou. Ngonga la vi inga o le tua e lana au whainga luenga, lei tū pāsa le vi, la tau whatua inga tausi lea. E se mātou lili wani, se I whai se sao, ia awale le tātou pāketi ma le tala le tupe o whatautu. Ia mo le nei fo I tau sanga whale tupe. Lau fionga le minsta o tupe, tanane fo I le pūlenga o le matanga luenga o tupe, o moli le whawhtai tele mo le tāpenanga. E iai le whasi whai tau na whasoa mai se tasi o li ia tea. Hoi mai, po wā upo tuspa ia tau te tau talai. Ai, po le afo I le umi tātou te tau tau ai le atua. Ai le ama se si na wa ai le atua. Ono o whapea tu lea. Ai a tātou whai tau le launga whaamu ia, alo tātou oli whaola Iesu Kerisu. O inala tātou te mauai. Le awala tātou te wha ai I le atua malona mamanu. Whamaia, amu ia e loto mama. Awala tātou te iloa atu le atua. Au whionga I whawhetalai, ma le pa ia le au whono le mauta. Masalo e paua lea o le mea vaai. E mawhai e ono tau sirisilatu, ma o vaai atu mai loa le mamalu o le atua. Pe au tātou loto mama. Te loa watu anai atu, watu wasa. Sa tātou wheso wa inai I tā penanga, I le sa I linga, o le whainga malo le ne watu la.
Le mātou te talo. Alu atu ia na nafi. Maona futia. Ai tātou o pongi whatas. Ia le nei wha moe moe. A wase manuia mo Samoa. O le tātou atunu kia mokaras. E iso mātou vaivainga. O le atunu o tangata. Mo tangata. O le fesilia lea e tūma walunga. E fua na iai tātou tāpena nga uma. Po tātou tāpena ea me na o nai tangata. Po tātou tāpena ea mo tangata uma. O le mātou tua lalo. Tātou mana tua. O le na muai pule. O le lātou pule. O tātou se ei ai le mauta nei. O ania tātou tūla fono e whata auto. O ania tātou ta iala e whata auto. Ia tātou manatua. Ia tātou atunu. Ia wha mua mua. A matala u sāwalinga pe amase meo le walu masina taluai. E asia sia ia le tu malo vai maunga. Tofu ale nuu. Maona mana umianga. Ia, wafo e peona silofia. A mata mai tiavi, se ia o vai singano ma matau tutai. E ese ia tatianga o afioanga. O isi e lunga le maupoe poe, ma lunga le male le lele. A o isi e la talate le lititai. A mata mai sa mātou whamatalanga lau fionga ile whongwhetalai ile afioanga leo afia malu, ma lolo lei. Na iai ale langona maualunga, langona mita mita, o vai maunga o le itu malo tūtaulanga. Peita, na whate ia lava i nau halu savalinga, ma mauai, e uina tā ua o le itu malo tūtaulanga. A o nai tangata lo e empapa a o i lunga afioanga ia, le se vai inu, le se vai paipa. Te loa leo wha leo mai e nisi fo i o sui malo le tātou whantanga le nei asu. Ia mana o mianga, mai se mo afio anga mau lulunga ia. E le o au iei le sua vai. O mea lea, talo sangatu. I lau o fionga le minsta o ngalwe ngatitele. Lau fionga o sui Palemene. O le talo sanga lea. Ina ia tanga ia ne ai wha mole se awala e mawhaio na wha sopoli ai. Ia le tu malo. Wha tofu sia. E sua vai inu wha mole. E le ngata i lea o awala wha solo atua i le awal kolosi lea tātou. E whale a Lily Street. Ia ono si le fia ia e luas fulua ia fioanga. E toi titi ala wha i fwile na o vaenga ese mamanga ala ese e manga mai la wartele lea o matua whale ngaina lava. O le tatalo ina ia amana ia mai se mātou whaatala ula atu lau fionga le minsta e fiso soani mai a mātou wawala wha mole. E ngata i lea ia minsta o lo pulea ia tangata mai fafo. Ia, talo atu i laua fionga, ia, o leo te iloa e tele iau o tāpenanga o ta milo solo i tua e nuu i tua. A le tātou mtanga ruenga, ia mor whaare leia o matawhanga ma isi vaenga uma. E le taritonunga, o le tele iau le oa o leo mai mapalalangi iau mai meli. Peita iani, e toi fo i ale tele o palangi. E le fia sau fafo langa o le tele i o ta whaonga ma mea whai. E o mai tua, mai le fia tie umi. A o lo iai ma taanga i to tonu o le tātou taulanga. Te loe le tau whai loa le vaenga lea. Tele o tātou, ia mai se o tau awhionga o tau malanga atu isi atu nuu ma ua le vaenga lea i to tonu o atu nuu tele peo saina. Ia, e tofu ale nuu, e tofu malon talaanga. A o le anganga ia mawhai ana whai ni information boards. E lava al tamil sanga pasi mo tolu i tūlai tono taulanga. Ia ma toi fo i en pālangi lungon wa.
ala ua to'u sana sene I te tono o tātou malo. Pe lava o e whataitainga, e tele atanga te Samoa vai ane fo ile pa ia ole tātou atunu o lo whawhangafonga mai. E le o māmalama vai le mafuanga o le suafa Apia. E toa tele tanga te Samoa ile o māmalama o whea sau ele mafuanga o le ingoa o le awhionga o whatoia, whataitainga. Au nisi ia o mea mawhaina sau le pasi, tū le 15 minute I lea, mga ala, malea mga ala, toi fo I atu, ia ua tuula na ia soani mo le tātou atinai. Na ou titilo I le tono na I awhionga ia mātoi mata autu, ia male o nei. Ta te wa ai male loto e momomo. Pe a fua I tūlanga sa fia tātou watu nuu I le tsunami, o le luaf mareiwa. Ona popole lea o se mātou tāwhi. E tasia le ala I te tonu, I le angai mai te tonu I mitau tūta, ai pe fase lau tangata nai au mau tonu I tua le awala lea. It's a disaster waiting to happen lau o fionga e sui panemia. Ona a whaapūrou mai se ngalu e whati mai ngā tai e matautu. Ia, e whaai o le tasi o le awala, o le vāpi api. Ia e matua lau leanga, le lope ma whaina whaasauina sesi. Ona e tasi le awala I te tonu, tasi le awala I whafu. E le ngā tai lea, ia e whaapena fo I se unu lea I leo ne. Tua whaaleanga ina lava le awala, mai whai lava sina vāpi api. Talo tuai se I a wheane I lau whaitauina, I lau whaitaunga lau whionga le minsta o ngaluenga. Ia se alo whane a whionga ia a sio tātou atunuu. Ia po le I tu malo vai monga tolu whaamomole. O wa wheane I le minsta o hawaonga. Whaftai o lewa tu mai le foe lau whionga I ono. Le a foi sa levana e tu mai le foe o le tātou universite. Te iloa e te ioema, ma e talia sa mātou whamatalanga e whapea. A le lei, o na a puti puti, ia tātou whanau mai le grassroot, mai lava le amatanga, e whawhainga tāfo I ngā ruenga I lunga le universite. O vai monga tolu e nā o le lua lava, ia o ngā pui skulu lo ia I le tūma lo e se fulu wafe on tangata. O le mātou te talo, o lea o le ata mawhai identify, mawhai loa nisi o awhioanga, ia e mawhai ona whaatui nei ni pui school, ina e mawhai ona tuwhai nei ia tātou whanau a onga, ia onga a mata ele I tāpena ina mo le primary school. Le ngata I lea o primary school umai tonu o le tumalo, ia ele tele lau whionga ele luas fulua, o mangiangi, o whalefitu, ia o tanu ngā manono mwai lima. Matua whale tonu lava tūlanga I potua aonga, mai se fo I whale aonga ua a matana ta eta e se tulou. Mai te iloa o se sia mafui e teli. Le a solo ilo ilalo o le popo lenga leanga o le iei tonu o tātou whanau. Ia malenga ngā whaaloalo. Au se e mai le minsta o se fua maloloina. Ia malautou pitola au. Ia o te iloa e le te tau whailo le tūlanga. O le whanamaitele me tōtua, o lo tapu vai tasi ai le tātou atunu. Sa ili ai ia tonga fitinga ia masa ili manuia. Ia taimi e ha fia I fo e pepo ia ngase. Ia te iloa e le tau whailoa e lau o fionga. E ulu whale atu ai te tonu, whetai ia ilo ma pakete vai. Ia o loo tali ai tutulu o le maota ngase. Ia, e whaapau mai nase whamatalanga I le tele o nai vaenga o loo whale tonu le vaai. A o le fesili, tu sai ma le tala o le tupi. A whai tātou te whaataua a onga, tātou te whaataua so I fua maloloina o le tātou atunu. Ai sea ua ave ese mai ai se leni mai le lato paketi. Ia, e le mamawatu e le tui tau whailo o lea sa le mawhai ona whaatino ngā luenga nisi o vaenga le mtanga luenga o soifo maloloinga.
e le ngata i le au wai le ngaruenga ona e whapea mai le o lava tutongi pe le o tutongia foi ia e fisilingia foi nisi o fuala au tā ua lau e le o maua ia o le fisili lea le tongo e le mafaufau ia i se mafuaanga tu ngā pe ia i se mafuaanga te tau o ave e sea mai ia i sene ia poni tā la mai le paketi ia po le mai talafatau o le tupe mo soifua maloloina ae maise tulaga taua oaoga la e mea tatou te tapisa ai lau tatou fanau le aoga toaga le aoga ae loo reflect mai i le seleni o loo tatou faagaga mo le atinaina o ia vaega tāua o le soifoaga te iloe o loo iai le naunautaʻiga afai e moni tatou te tāua o vaimoga tolu o te tonu o le tumālō tutaulaga e le naunautaʻiga e tatau ona foliga mai o se tumālō tutaulaga o lē manino o loo tapena ia le galuega tele mo le faiga o le faatanoa tele i magiagi po o alaoa ia o le matou te talo lau fioga o loo minista o loo vavaia ia galuega tele o le tatou malo afai o lē tatou te fetaiaʻi ma tatou maitauina le faaletonu tonu o le fausiaina o fale ma le tele o atina te tele o tatou atunuu o lo fale tonu ona lagona laʻi o le vaivai o le loto ma le popoli auā foʻi afai e faaletonu le fausiaina o lea papo o lea faatanoa na o tagata ia o le matou aiga ma le matou nuu atou magiagi e afia uma ai a malosi la tafega o le mea lea e afia uma me ae tau mai vaisigana o la matou te talo silasila totoʻa lau afioga le minista ia e maise foʻi o e o loo le afeagai ma le tauafoga o lea galuega tāua ia mautinoa e mausali ma mauaʻa lona fausiaina ma ia mulimulitaʻi uma i tuutuuga ma taʻiala e fausia ai ni galuega lelei o le uiga lena o popole fai asina te lē o le seleni o le afaalu ai ia afua atu foʻi lai le auala tele lea e fai mai tiavi e tau mai e tau agaʻisi uma te lē ia o le seleni o le tatou malo na faalu ai ae matua faaletonu a taimi nei o le poulega lenā neʻi mea ane o faalu na tatou tupe e mafai na faasaoina e fai nisi mea lelei ae fau ane ai se mea ono la lepetia ai soifua o nai tagata o le matou tumālō ia o nisi ia o vaega e tauna tolaulau atu o te iloa e o le au iliili atu sa matou tala i le taimi e au iliili mai foʻi ia le tatou tala le tupe ia au le matou tatalo o le matou tumālō vaimoga tolu i lau afioga le fonfetalai ia faafulu ma le lagi ia le tofā lau afioga ua le feagai ai ma le tauaveina o le tatou fonousu ia ua se manuia o Samoa ia ma ona tagata le lumanaʻi manuia tele ia lau afioga le sui palemia ma kapeneta ma minista lamolago manuia foi lau afioga le taitaʻi ma le sui taitaʻi o le tuagai tainane sui faipule uma o le tatou Palemene lona 14 ia e malōlōina i le alofa ma le agalelei le atua Ua whamalo saunoa o fionga le sui mamalu o le vai maunga tolu ia o lo ua whafonga le tūmalo i nisi foi o vaenga e fia whalelei o le tūmalo. Malo whaftai ta pena e mai se foi o lo wafe mai e whailo sao e tu sao le tala utu o le tupe luafe lu sulima luafe lu asfuma leono whamanuia le tua e tu sao le valawina i titono le nei lima tausanga. Ia o lo maua pele avanoa mata watu le fonfetalai o lo tato walu paleni lava i le tuan maota ma le foi tuan maota. Ia o whawhaingo fia i foi ngā luenga ma le anga i atulu ma le whali o tau finangalo tu sal tato tala tupe. Ia o le alafu atu se isi sui e fia saunoa e tu sal tala whatau o tupe. Au fionga le fonfetalai.
Ia, au te mai ta watu o lea watu lai mai le sui mamalu mai le faleata lua. Ia tu lai mai lau whianga sui malu sao noa. Ia, e mo ona moli atu whaketele lau whianga talai. Ia i se ama no tā ua fōi ua mawhai o na maua nei tu malo. Ia ua fōi o na fsosoni atu iai se mātou vai vai. Ia ua fōi le tāna o tātou tupe o lo whanga solo nei. Ia e whaftai fōi le lo fōle tua no rona anga lei. Ia ua tau fōi na Iese sui o mātou fōi tu totas. Ia ina ia mawatu se sosoani fo ia wa ia tato talo tupe ia au tele taina o mangaloa ma tala ta afi tua lua ia nei foi le aso la inga sasa mani ai mo no fatulo watu ili pa ia mal mamalu o sui fono o tato Palemene nei tai au nei au a fiola o fionga al fon fitalai. Fio foi te maita e sui fon fitalai. Ia. Fiola fionga le li Palemene ta lo fai. Tapo ia tu walo si nga ma. Ia lo fale tu e tu fa foi lo soi fu le lei. Ina ia mafai on tato tu e fi lo ai si te mi o luma. A fio foi fionga e sui Palemene. To fio nei Palemene man nei whinga malo. Fio ngai minsta. Ia, a fio ngai sui minsta. O le tātou whinga malo. Fio ngai le taitai o le tuangai. Ta mamatua fōi o le maota. A meisir sui te ta. A meisir vaenga wha whai le hita pipi. Ia, pia foi le su foi sau whapito. Ia, me se mātou lo tutu to tasi atu i te nei tu manu. Ia, whatara whatu foi. Whionga le whailo tusi o whono malana soa tau. Le ngata foi lea. Ia, whapena foi whionga i sui mamalu. Whaurulunga o mtanga luengan malo. Ia ele ngata ilea o whalapo tonga tu maoti ala malo. Tātou wha malo, a fōi vi inga ele tua o mwhai on tātou tui whilo i nei aso. Ia ele ngata fōi lea o tāpua inga asia tātou o tunu. Samoa. Ia o lo tāpua i mai. Au nei aso. Asi aso tā ua tele lea mo i tātou. Il Palemene e me se fōi whainga malolo i e temi nei. Ona o leva o na tāri ngāle tātou o tinu. O leva o na lātou osi taulanga. Tapu wai. Mai a wā i a se whai unga le tātou whainga malo. Ia i se tala o tupe. Ina i mwhai on whaanga i oi e ngā ruenga whaatino le tātou malo. Aile ngata fōi lea. Ia me se fōi o matanga luenga i se ese lo o te tali mai. Ia a wā tātou whaiva. Ina i mwhai on whaatau nuu nei wha moi moi. O neu tātou tau nuu mai se teimi pito sile o na tāua. Ai le i whaua ua la le se wha matalanga le tāla tupe. E mua o na vatu le lango le nei tu malo. E le tala o tupe o whatatia i lunga laulau a whanu. Ona o le tāua. Tāua le tu malo nei. E tāua e tangata nu o Samoa. Ia e ula vau tuai mai. A leo tau nu mai. Ia, sa ua whiatu i lau tu malo. E mo moli atu le whaftai tele. I le mātou tu malo whale ate lua. Ia, e wha malo lua te fōi o no le le iai o ni tātou tō whinga le whainga pālota o tōna i atu. Ai pei tai. O loo iai tu la fono. O whainga pālota. Sa ili ei la meo tonu. I tu langa
po i lātou e filifilia e whaia masui o i tu malo. O lea lai wha malu lua tuai i tātou i tu malo, e ui ele i eisi tātou whinga pālota. Ia au te o le tau anganga fo i lea alo i aini nei vai temi. Ona o te tau ona wha tau nuina, ia lau tātou sa ili le ia me tonu, le wa mai le tali e whamasinonga. Ia e whaafitai e tuai le tua ona o nana whai unga, o mawhai ona tātou mawai, ia le nei whaamanuianga. E batu le whaafitai tele, fionga le minister tupe. Ia e le ngata i lea. O le matanga luenga tupe. E le whaafoina ma le whaatinoina. O le nei whaamoe le o tātou taunu umai e le aso. O le o mwhai o le tātou filifilia. Tātou tanoina. Ia e le tūlanga o le tala tupe. Ina ia wase manuia o se o tātou atunu. E mua se whamatalanga e le fionga le minsta o tinama tamaitai maanga fsotai. Whaafitai mo le whaawawina o le tasi tesi ma le 8 miliona. Sa ie se manatu. A tonu e whaapopo pe ie se 2 se lau afi. Ia, ina ia mau e se 2 miliona. Ai mesi, o le tuma lo ne o whaleata. Whaleata lua. E so o mwhaleata tasi. E le tele o tangata e nofo ia le tuma lo. E ova male se fulu lua afi. I la tau lo o nofo ma lala i tono whaleata lua. Tau te lea tu whaleata tasi. E ova male e ono afi. Whanau hawa o hina. O loo iai te tono le tu malo. Wha se fulu male wha. Tapua inga ese. O loo iai te tono le tu malo. O lea la o te whaafitai ai. Le tasi tesi ma le valo. O tau au mai e le teimi nei, au wā le whaatino ino ngā nuenga ia. Te loe le lava. E le lava. Wa e le a mai e le sifuru lua afele. Ie, e whatusa isi tu malo. Pena tai to afe, tai lua afe. Ai o loo tau mawhai lava le komiti. Ma le fono whaavai le tu malo, ina ia tofu sia. Tofu sia i la tōlo o nofo malala. I te tono le tu malo, e se furu tasi. Nu, oro i tono le tu malo nei. Ia, o le ela e ta talo atu ai, e le tātou whainga malo, ma le minstao, tinama ta maitai, maanga fsotai. Toi tanga i fo lava e le whaasoa ina. O tu langa e le whaamanuianga. O le tātou polo keki nei o miliona tā la. Ina ia mawhai o na tofu sia. Uma, nuu malala whanga, ai mai se i tu malo te tele. Le fia mai tu fia. O ia lo te ia le. I tu malo whala te tasi, pito silian to tele. Le fia atu ia le ala pule. Le sifo i tu malo whala ata tolu. Lau fionga le ngoa mtua. Ia, whala ata whaa. Sa o wha moe ia te oe e te tūlai mai. E a vea oe ma minista. Tau aver tatu tu malo. Ia pe ta. E ei le teimi. Au te lelo fupo le asistemi. Ai o le nganga lava o loo iai. Tasi le nei tu malo pito sili na te le ia Samoa atoa. Le tu malo neo falata. Le ala te talo atua i lau fionga le ngoa mtua. Na te fifili na. Ia e tau mawhai le fsosoani o tatu tu malo. Whata o tele ina. Ia ila tō lo sa ili malo mai i nuu i tua. Le ngata fo i leo le motu i salafai. O lea la e talo atua i tatu painga malo. Fua ifo i tatu miliona tala. E fua i leo whainga o i tu malo. Mata ngata o lo uno nofo ai. Lau fionga le mistawa onga. O ta palo whawhani teimi. E tolu a onga tūlanga lua e tono whalehata lua. Tolu. Ai se fulu lua afe population. Ai ono afe ta maiti a onga. Oro no winga. O te tau ona i eisi si whalea onga i tasi.
Whaftai whainga malo nei ai i le tau mawhainga o le whalea onga i ta whaingata. Whale lau niu. O loo ngā rulue i nei la tu o loo i ei nā. O le ngā ngalawa ia. E ai. Ina ia leo ua mautu le whalea onga o wainganga. Ua le le whalea onga wailoa e wha o lawe tau antu e wha leia atili. Ona peo on sila fia o le whalea onga na fia se maa leia. Lea la ona toi tula i mai tu e wha leia. O le matau whalea onga i vai usu lau fionga le Minsta. O loo whai le whanua o tamaita isa. O le toi te le fo se awa noa o iai. Te talo atu ai po le ase fufuanga le tatou whainga malo lo i te mine. Ia, ai whatau le tatou whainga malo se whanua i nai vai usu. Toi whau le leia ia se se whalea onga sili atu. Ona le lei. Ia ina ia mawhai pe on sila fia. Ia sia si whalea onga le i vai usu. Pe le se malai. E tonga whale lua. E pū mo mo. Ai na un te talo atu whape nai rau fionga le Minsta. Ia, o lo ina le tō wha ma le whautanga ma mau. Ina ia mwhai o na tātou lango i wha nau o le nei tu malo. O le ua i ere mātou whalea o ngai veinganga. A onga mai ei wha nau mai vai tele. A onga mai ei wha nau isi nu. Ia, e fo e wha ato tele inai ia le whalea o ngai. Lau fionga i le Minsta o ele. Sa o iai na au tele i whaia. Sa o te talo. Ini whanua e o i ere mātou tu malo. Peon sirfia. Wa ave mai malai ta alo ta to malo. Ia toa maoto o whaleata. O le mafu anga nā reino le whaia. Te le langa sa o Minsta. Ai le whaino whaia. Ai sa o te talo. Iai ina ia whaia whatau. Nua pe ta. O le ua mātou o ese mai, ele i whaia. O le la to te talo atu ai. Ia, o le ua iei nei whanua i tua. Ai whaso soa mai e rau fionga. Mō ni whanua mō seo mātou i tu malo. Fionga sui Palemene. E manui au whaiva. E tā awalalai o i whanmonga. To tele i o. Te tonu le fo i ia whato anga nisi o tātou whaipule Minsta. Ia e sei rongo le palau fto ai o iai. Ia taro sanga tuai i fuafuanga ia. Ia ina ia mawhai o na whaia ia fuafuanga. Ia sa i fo le manatu i tātou. Ina ua whairito fuafuanga o le a tau ma mawhafua o ma whanau le au. Ia atonu e isi teimi. Isi teimi tau ma mawhafua. Ia o nei teimi. Ia, tau whaiati nā ia mantama ina ia whaatino tiu te mawhaiva. O le whawhana o lana whanau. Ia ai ro wha moe moe atu i nā. A moe moe atu i nā. Tātou pensiona. Te uma tātou whai mai e 5 selau. Ia tonu lau titira tu fito a maulau 5 selau pe a fitus fulu. E no unga e fiu tātou whaatali e o fitus fulu. Ia e whaftai o nau o tōru selau. Ia o le meta ua. Ia, o leo o tōru selau. Ia ana me le tu e loi lunga tai 5 selau. Wa ele to tere tātou o lo a fia le. Ele vaenga le vasenga ia. Ia ai o le tama whainga. Ina ia mawhai o na wha mua o tātou tangata. O le tritilo atu. O le eini mea tau mawha o whanma. Ia lau whaatino le kampani mai tua. E lo no wina. A whapea lai mwhaina tongi e kampani mai tua. E me le tongi roa wataimi o nei au whainga luenga ina i mwhai o na whaatino e wha moe lea. Ia lo ina le tō whaama le utanga. Ina i mwhai o na tātou whaatino ina ai umu me ai. Te ape ato, ma lo se fua ma lo le sai lo fionga to ina. Whape te nofo i rumo ia e le whainga na e te tapua i mai tui nā. Al mesili. Ia o lo mau pēr le tō vai e lau fionga. Ia a wāfo le whaatino ina o tiu te mawhaiva. Ia masalo e le tele nisi manatu.
Ai whaamawina le whaaftai ma le whaamalo le sunga le komisina o leo leo. Ua whaamae ato na tiute ma whaiva. Ia, e le pa ufua le afu. O te tatona. E te tala atu mai le si whaitatoa ina o tāpunia na whaitoa. Ia, leo fisa leo leo. E ia umata upo e toru nei na. Ua whaamasina ele i maua mea se iunga. Ia, tonu laua fiore fionga le komisina ngai ai. Ia, ai tau whaifo i eilo fionga le komisina sui, langolango lo i ai. Ia, ia o toa i leo tau sanga ele i maua mai se iunga. Ia, nei tu la. Ia, o te lona pau lea. Ia, ia lofa le tu afso soani lau fionga le fonfutalai. Ia, le ngata fo i leo sui fonfutalai. Ia, mese tato whainga malolo i o neve teim. So i fua mai i manuia. Wa whamalo sau noa lau fionga le sui malu. Whale atalua. Mata watu fo i maritoan fua ia olo e whamanuia lava i le kapineta. Tu sai fo i le tala le tupe. Ana tombua fo i lau saunuanga, lau talia o le tala le tupe malo whaftai, lau fionga fo i sa se ei, i le kapineta i futia walu, wha malo le saunua, lau whafonga fo i lau tu malo. Ia vi ia le li i fo i malo silitino, e whasisili la nganga i lau fionga. Ia olo awa noa pea le tatou maota, mo nisi saunuanga, tu sal tatou tal whatau le tupe. Ia wa o maita watu ia o leo tu lai mai le sui o si umu ia saunoa wa vanoa mota mo saunoa nga fatau po ia mai se foi tala autu tupi malanga nga fa lolo manu ia saunoa malo faftai la fionga le fonftlai se avangoa foi mo le nei tu malo fai foi so matou sao le tala fatau le tupi lo olo lima lo olo ono. Ai le yo se mato fam talanga e tu sai fo i male fata otoino le tato fono e pe ona iai. Mo mua ona mamoli ia lo faanga se o tu malo le fionga le li palmia ma le falitua ma le si ngase o tato valvalai. Fa pe fo i le au malanga ia lo fangia le tua lau fa fonga mai se taimi ona maua leo le malosi ia toi tali mai fa wau fo i leo. Faiva matiute o ngalua e tonu se o tātou watinu i lona taita ina o le tātou malo. E manatu fo i le ne fo i avanoa ua maua ne nei tu malo. Ia sanga whatele ina pea le alofa ma le angalelei o le atua e nei tu la. E ui ina ia wa mata le tae au i le atua i lau fionga le fonga fitalai tu watu i le atua le whamoe moe. E lem fai lava ona mato avesea le alofa tele o le atua, momori mari soifua ma le olo le tu, nei tu la, ia awa foi le whatau nuino o tātou tiute o atatofi ai tātou. O na manatu la ia lea e whapea, e tūpopo lava pa ia sausau tā o Samoa, awa o le siri lava nai sa la whai, na whauwhau tū i le vai di iua, a o le tuilangi nai atua, na pale i le vai alau. O le a la lanu pe ia la le whaseenga nai wa oto. La langi foi le su nganu ngalu o le vai avea. A le sili, o loa o le vai, to e sea nai sa alenga. A wā o lele ua fau i tupu le maota nai folasa. Ono mo ai taia lea o suenga se unga o tau whapoi le vai ula, e pe o le tala i le whale punawa. E taia foi le whati o saloa, na sei whati sala, le ala le fue loa, ma ou whatulo watu wai, turou. Turou le mamalu le nei Palemene, i le fio la wa fionga, i le Palemia ma lau kapineta. Whatulo foi
le fio la wa fionga le fam sinusili male mamalu le fam sinonga e fatu lo foi le mamalu le fio la fionga le fonftalai sui filfilia o itu malo le fa ia mai fui e manatu e a foi no mato fatu lo i pa ia mamalu o Samoa le pa ia wale a fio tama mainga a inga matama. Leu songa tu mua mapule i tu au malataua a inga le taima le vao fonti. Mato te fatulo foi le fio la o fionga le amadu le malo malau masiofo. Le fatulo foi le fio a fiona sutofia mauto faltua. Fatulo foi le tapo inga le motu sai. O wale fio la o fionga le kovansili le lutera kovanna. Fio la o fionga le presidente le fonga fitalai ma le maota o le whainga malo a Melika Samoa. O le paia lava lea wale fio sua ma vai whaunua. Fō mai tūlangi sa ole ma sa leo mua ma le lau niu na sa elua. Tō to o le whale ula. E manatu foi e au na o whātulou. E ka le sia taputapo ia le whamoe moe o seo tātou malo. I tai o e ka le sia e fia tonu seo tātou watunu. Malo whaftai, malo tatalo se manuia, leo wat tofi lau Palemene, leo wa matalia, i le lona suvalu o le pae inga le malo Samoa, malo whaftai lau tau tatalo. O te whatulo at foi, i le awhia o tātou malo, o lo whaipaanga ma se o tātou watunu, a wase manuia o Samoa. Whatulo at foi, i tau a fionga i whaurulunga o mtanga luenga, malo le ngā lulue. Le anga o toa au e tua i aile tātou malo. Whatulo at foi, mtanga luenga tu maoti ma business, i lo tau sao o wase manuia o tātou malo Samoa. Malo whaftairo o tau ngā lulue e pe ona iai. Ia, na o fionga le, whongaftalai. Fia o atu se tala i seo mato i tu malo. Seo tu malo pele ia tiau. Pa ia sa so mua ma inga. Lau fitalainga tu ma tu inga sa tu Le fale lua tu la fale ia mano ma whawangali. Le o le fonga le ala taua. Utai le ma le fale tonu. Ma lo whaftai tapu ai mai se whai so tātou sao a wale talafat tau o le tupe. E le ma whai foi o na whangala inga. Le ngaluenga fita lo fitama whawhenga tau le langi pa ia sa so mua tonu seo mātou a fioanga. Ie kale sia e fia le o tau talo e le ngata le manuia seo tātou i tumalo. A le manuia foi o Samoa o au. Ma lo whaftai e lo tau ngaluenga fita i le tatalo i le au ma le po a wase manuia o seo tātou i tumalo. E le mwhai foi o na whangala inga le tapo inga a seo tumalo i atunu mau. Australia, New Zealand, Amerika, whia lava o maua mai ai, le whono usu le malo Samoa, malo whaftai lo tō tautua, malo whaftai lo tō wangalelei ma leo tō alofa, ia wasi o tātou i tō malo e pe ona, iai fo iale, pa inga lo na suvalu, leo wa o pale ai. O te whaftai e foi, na iuso male, tō fine, lau fitalainga tū e ki mengi, whapea foi lau o fionga tama tu mua, whapea foi la fionga ia whaiva. Ai whasi sili ngā o whaftai, fitalainga tūna ia tū ang sii. Sa tau aveina le sāse o tātou i tū malo. Malo whaftai, le whinau, ai maise foi o le, tau aveina o le tātou i tū malo. Lea wa o ngā lue ai, e so tau au lau ngā luenga sa whātino i tono le Palemene. Ia lo whangia le atua, lau whtalainga tū ang si, o la au ngā lue pe ona e ngā lue ai tono le Palemene. Wo tau tapuai foi, ma whamanuia e lo pale mai, ma lo whaftai. O atu se whaftai si au tu malo, e la tau uma sa langonongo inga,
lo tam fai tono le Palemene ma lo faafetai lea ua ou pale e galuega fitā sa outou fai lea ua tasi lo tatou i tumālō o la au tamafai fai se leo le tatou i tumālō lenei Palemene o upo le tatou nuu ma le afioaga i siumu e mae alo le faiga palota ona toe foʻi lea i le mamalu e pe ona iai le tatou i tumālō faafetai foʻi sui sa matou tauvā lea ua matou toe galulua e faatasi i totonu o se o matou i tumālō le atinaʻega o le tumālō a o se sao mo le mālō ma tulaga e pe ona iai e lē faagaloiga le tapuaʻiga le afioga le tamapule o le matou matagaluega iā sa fata ma siumu le afioga iā patele losi ma le pule lagolago paia lau faigaluega mālō tatalo mālō tapuaʻi ia auā le fonousu o le tatou mālō e pe ona iai ona o mai le se faamatalaga i totonu o se uāiga le afia o faalogo mo gafa mālō faafetai i lo tou lagolago e pe ona iai foʻi ia le faamoemoe ia ua taunuu o le avea o aʻu ma sui filifilia o le tatou i tumālō e fofogaiga le paia iā sa somua ia e mese le nofo a faleopolu mālō faafetai ia o mai le se faafetai se uāiga na ia uāiga i uso ma tou faafine mo tou taitolua ma fanau i niusila mālō faafetai le lagolago faapena foʻi i australia i uso ma tou faafine i australia mālō faafetai le lagolago e pe ona iai e faamoemoe e faapena foʻi i amerika i faamauniaga ma le faaloteleina o loo vaivai ua manu ia ai le faamoemoe o atu se faafetai lau suga pasta manuao mauia ma le faletua i amerika mālō faafetai auā foʻi ia le faamoemoe ia e pei ona taumafai ai ia i totonu o le Palemene lauafioga le fofoga fetalai ona o mai leo se faamatalaga i tala i le tupe mālō faafetai lauafioga le minista faafetai foʻi le komiti sa galulue auā lea faafoefoeiga o le tatou tala i le tupe faitau ma maitau mālō faafetai e lē faigofia le tou galuega ia i tulaga e pe ona iai ia e lē mafai lava le tou alolofa i le tatou atunuu ia le faatinoina o faiva ua outou galulue ai mālō faafetai amata atu se talasaga se o matou afioaga lauafioga le sui palemia le minista o galuega tetele a le mālō e fia faaleleia ma fia manaʻomia e se o nuu o saaga le auala e agaʻi iuta le vai tumaoti e se o matou nuu i saaga ua lē mafai ona hoʻi ai tavale i le faalaleleiga o le soavai o le ola lea o le tagata soifua e faapena foʻi i le fia faia o le auala laupapa e kolosi ai le auala lea lauafioga le minista o loo galulue se o nuu i saaga e tautanutanu e o latou lima ia le auala ina ia mafai ona sao ai se tavale a o popolega nei leaga le tau ae agaʻi mai nisi o le matou nuu e nofo i ona afia le soifua ma le ola lauafioga le minista ia onai manaʻoga ia se o matou nuu i saaga silisili ai foʻi ai mo lona faaleleia ma tulaga e pe ona iai ona oo mai lea se o matou nuu i siumu sasaʻi lauafioga le minista o galuega e lua auala galue e fia faaleleia o le matou nuu i siumu sasaʻi atoa ai ma le auala e taamilo o le auala le taamilo o tafatafa le faleaʻoga tulaga lua agaʻi atu le falesā le aupaia o aso e gata ai o le auala le sa faatinoina le mālō ina ia mafai ona agaʻi mai ai se o matou nuu i tailea ai i le iafia i ni mala faalegatula tausaga atu i lauafioga le minista ina ia mafai ona faalelei vaega ia o nisa ia ina ia faaleleia ma tulaga pe ona iai
Talasanga inga lau fionga le minsta o ngaluenga. Po le aso sana tia nei. Sa fale tonu waile awala papa lele tu sa fale aonga le primary school. Ole mfai ona sao ia tavale. Talasanga ina inga ia fai se fainga. Tala feunga. Sao le mu fa sao ai vaenga tupe. Ile lote mai le taimi ia. Le vaenga le awala papa lea. A tonu foi leo si le fia lau fionga. Ina ia mafai ona fale leia. Vaenga ia pe ona iai. Ona o mai leo se wha matalanga i le awala au tū lea e angai aktu i tiavi. A tonu le mamalu fo il tātou Palemene, mamalu fo il tātou watunu uolo whangaina le awala lea. Ta sangatu i lawa fionga, le ase whainga tala feunga i se tatianga le lei o le awala lea. Mai tau, wa maea o na whatale awala lea, ale mea watupu. Ia la fo koe langa i lunga ia le awala lea. Tele vaenga le awala laua toi eli lunga ele lopo laso na mafo anga matulanga e pe ona iai. A talo la fionga le minista ina ia mafai ona toi fale lea le awala lea ele ngata foi mo le ole tumalosi umu ia fa pe foi le tumalosi sai i fale alili pe foi i safata ia ma Samoa wa lo tato fanga ina le awala talo ai la fionga pele isi kampangi e sili atu i le fatino ino ngaluenga fa pende ina ia mafai ona fa sang le muai le soifua maleola ele ngatia foi leo si le fia le mamalu le Palemene e inisio fa vlavi na tula mai tonu le o le fava ia so taluai ma mai wai soifua le awala ia ona o nisi lava o vaenga e toi fia fa le leia le awala ma fua mai e leo le leia tatou ala vai i le tatou awala talo atu i la fionga le minista se sisilane o le vaenga leo o le atunu ia o nga mai kau ele fai kau ele kampangi le sa fakingo inga la wala o le kau i o nga mele chavi anga si umu e susu lava ia souma e timua o te taitono se vaenga le o fale tonu wai fa tino nga luenga matulanga pe ona ia foi la wala ia e manatu o la ta oto atu la o fionga le minista ia i talo sanga ia male nganga fa lalo o no mai le i tonu si umu i sefo la fionga le minista talo sanga inga le awala o lo anga i mai le tuala yuta o le awala le sa fausia ina foi tato malo ia awale saunga le mu o le malu ai o le malu le tato watunu pe a fainga ini mala fale ngatula le ngata foi lea ia si le fia foi ia tele o nai faisal malo si o matu a fio anga ia pe o awala le e sulu fai mai ia nisi fo tato malo po tulisi mai fafo ia awale maua pe o saunga le mu o soifua maleola o no mai le si o matu pitonu i mai noa na o fionga le fonga fitalai talo atu la o fionga le minista toi lava si awala nga si o matu nu e anga yuta ia i tūlanga e pe o na iai talo atu i vaenga e pe o na iai foi ia longa fale le inga ia paurea se awala e anga i e foi ia leva i vaenga si o matu nu fa pe foi la o fionga ia i tūlanga o mōli fa malama ino o awala ia a fea so finangalo ia lo fangia talo sanga si o matu i tūmalo ma tūlanga e pe o na iai tasanga i foi la o fionga le minsta o ngaluenga se kolosi lumba le matou fale aonga le primary school siumu mai tau taia uma e faisi pisi langa e faonga e tumalo fale alili masiumu le awala lea alo fe ngasolo ai alo mafanau salo tuai mo se patu ia tulou le fafongaanga tatou Palemene ia me se foi o fa tinoina o se kolosi ina ia mafaile saonga le mu alo mafanau ia la fionga le minista nisi o vaenga o le mawhaina tā ua sa mātou tala. Nisi tā ngaluenga. Ia, steam foi ona. Tau sanga atu leo se awa noa i lo ofisa. Ia, e whaatou toi nisi o vaenga. O na o mai leo se mātou tāra sanga i le ofisa o le minista o whatoanga. La ua fionga le minista o whatoanga. O se o mātou i tū mā loe ngā lulue uma tangata uma. Ai peita i ane. Wa le mfai ona sao ia taavale i le vaenga o leo o lo iai whatoanga talo atu i la wafionga fea se vaenga mo le fia whaleleia ia o iai i la tau mo le whatinoina o le atina ena si o tātou watunu
lau fionga le ministau fatoanga mafai ngā whaiva e te talo atu foi i lau fionga ina ia mawhai o na tarsanga ina se whai ilo i la mātou wawa e a ngai mai ia ia whawhangota si o mātou nuu pe a maea i lato ngaluenga i le aso ma le aso a tonu foi o i lea mafuai o na tupu le whalavelave e leo pose lilo o le ai o ni whai ilo i si ua au ia maava ia wale saunga le mu o tatou waa lau o whionga leo fiso e ministau whatoanga pia foi lo to ofisa talo sanga ina ia whakulo waku le malu whionga whatalai ma le Palemene se isi ia fale aisa o le fia fale leia o le au nanga me tau whangota si o matu o lai e kemi ngei ia ai le o lava ia le fale aisa ai kaloaku se isi e whalua ai sifuru wongo whangoka lo ngā lua si umu o whangoka ia o le kausele ma malu o tātou watunuu e a ngai mai le fale ia a wale fonga tau mafa tau sanga inga lau o fionga ia mosikako aisa pe a tusa haima malo fina ngalo e o foi la le toe whaaloto ina o le a ngai mai o sai tonu talo i lau o fionga le ministau whai ngā whaiva ina ia mawhai o na whaise whaiva wa apel tai ia e lua i le koru i kula e ngofo foi vai kai kulou i tai le ngatai fale se longa i sual tai pa mawhai ngā ngai mai uta talo atu lau o fionga le ministau ia mo ia vaenga pe ona iai ia a iai foi nisi o lau o fionga le ministau whatoanga mawhai ngā whaiva ni fisosoangi tala feunga mo se o mato i tumalo e ala i whai ngā whaiva ma whatoanga ia sa maia ia o whaiva i se o mato i tumalo ia ona o tulea sa whamtalanga i le ministau whalmai malo whaftai lau o fionga le ministau whalmai sta so fo maloloina o wa foi faiva ma fita malau fionga e le fai ngo fie foi o to tute le fa so ina o mana onga ese ai leva none mo mori ko ai le fa kai kelele la o fionga le minska mori anga i se o mato i tu malo i fale alili le fa onga ina o fale mai i fale alili malo fa tai la o fionga le minista ma fionga i fai pule ma le tu malo fale alili ia malo fa taili talia se o mato nu po se o mato i tu malo ia e ala i tonga fitinga matulanga e pe ona iai tatalo la o fionga le minista a engi o alofa o le anga waku le ase singa le al fale mai le ai fai fai nga paloka o le afa kul fale mai siumu ia tatalo atu afa pe o fa o wau de vaenga le afa kai la pule lea pe afa pe o le e to fala o fionga le minista ia mo le anga ia kule i se fale mai mo se o mato i tumalo sa ia le fale mai mo mua mo se fia lau fionga al minista se o mato i tumalo i si umu sai terminei ia wale ko e se fale mai ia ele mo mengi mafo anga o mafo ai a kakalo aku i lau o fionga ia i e lo fangia ia tal sanga se o mako tumalo e pe ona ia i mato fale mai i fia fale leia ono atu le se tal sanga i lau o fionga al minista wa onga ma lo fa tai ole faku le ole so fuanga ma le fa faile le inga leo luma ngai mangi o Samoa la o fionga le minsta ma le mtanga luen ia o tatalo al mato i tu malo fia mo sa fa ia onga fa fa toanga i so mato i tu malo fa kai la pule fa soa ma la fa soa o lo ia fa ia onga ale maka upule al fa koanga ia lo manga mia le se o mato tu malo a mo se mako se fai a onga e fitau i malvaenga lea ia malo faftai fo i lau fionga o lo lava fai a onga ngai vaenga ia e fia maua ia se fai a onga e ia son to mai fapitoa ia i tūlanga pe ona iai ia ona o mai le sa mato fam talanga i le minista o talonga lau fionga le minista talonga o le kalosanga le nei tu malo e fia fa le leia se malae ka alo il mako i kumalo i kusauke e au ngā mo sa fata e au ngā mo fale alili o le fatino ai a talonga alo ma whanau a talo atu
o lo e malai ai o fia fale lei o malai ia i tulanga e pe o nei ia lau fionga le mista talonga si le ifo pe a yeso wolofa ia e fia fale lei ia talonga ia tina e fo ia talonga tonu se o matou foi nu mo le afioanga ia awa ia fa le ino le fua ia fai ma pasa se o tatou watunu i talonga ese lau fionga le minsta leo o ke fa alo lau fionga le minsta leo o ke fa alo foi lau tanga luenga o leo sa onga lua ai tonu tors ful lua tausanga ma lo fa tai lau fionga le te komsina matpulenga male matanga luenga o leo tunga luenga e mai tau matulanga e pe one ai le fai ngo fie o to faiva ale tar sanga ale tu malo si ina ia fa fai ngo fie ai nga luenga le tanga luenga o leo kal sanga inga ia fai se ofisa o fere min staff ia fai se ofisa le tanga luenga leo i si e tele vaenga e mafai ai o na fatino ia nga luenga ia a o ye foi ngai fa kalmalo o pe o fa ia e fa fa ngo fie ma fa la kalaka ia pe atula i mai ia se mato official leo i sium a mo foi ma se ava noa e fa ia mo le official king e mu o manga ia keli inga ia o fa kasi le ngaluenga o le sosoagi mo ia ma le fa mal singa o le tula fono ia la o fionga le minister leo o te talo atu alo fangia ia le si tia o tongi o ngai leo le ase se kulanga o ia tongi leo le taimi nei au le afo se onga fa kulanga inga i se kaimi ia talo atu i la o fionga le minsta ia malpaia le matanga luenga ia o tau silsile ai foile i vaenga ia mawhai lava o ngā whakinga i foile ngā luenga a leo ia i tusahai maala o le tula fono faftai le fionga le minsta ma komsina ma pulenga ile ma il fala wilo nei le tafia ma le te atu i fuala au fasaina ina ia maua se Samoa mama ia ola fo le fanau i se olanga mama ma lo faftai le il fala wilo fanga solo nei ia i tulanga pe o nei ai le TV ma le tio ia e paua lea ka sangaku la fionga miska ma le fionga komsinga ma le pulenga tanga luenga leo ia fa o atu inisio a fioanga e fia maua le sosoani fa mala mai le fa malu sio le tula fono ia ma le te atu i fala au fa saina o lo a fia isi o tato watunu ia a tonue ona muri le sa mato fa mtalanga i tūlanga e pe o na iai, lau fionga le minister o tupe, ia i tūlanga e pe o na iai. O le tatalo le nei tu malo, tau wala atu lo vai. Afa pea, e ela nawa tau le wha kakoriko lo, wha solo le teimi nei, o wha ingo inga o le wha moenga. O te talitonu e whetau i lei ma tūlanga e pe o na iai. Wa tatou pipese fo i le tūlanga, ia tatou maua le nofo le lei, ma le nofo whialfani. O fea lava le vaenga wha upwhai o e tau tuai, ma sa e a ngai mai tono le Palemene, wa tasi tātou ia ke riso. Le whaatino ino o tātou whaiva matulanga e pe o nei ai. Talo atu lai lau o fionga le minista o tupe, ia pia fole minista o tinamata mai tai, pe atusa malau whai tau, malau tilo le tūlanga, le whai ino o le tātou whamonianga, le si tia mai le tasi miliona, le 2 miliona, talo atu. Afa pea o kako maua se ngofo le lei. Lafo mai fai pule la ko ki kaikaia. Lafo mai kako kaikaia. Ono tau sila lea le monio fa matalanga tātou te tuina atu i lumo le nei Palemene a fa fonga Samoa. O inae mo waile nofo le lei, ma le nofo whalfani. Ia i tūlanga e pe o nei ai. A talo atu, ia ta oto mai tono mato i tūmalo, ia i sui fai pule uma, ia e taitaina nei wha moe pe o na iai. E le wha pea la taitai, o na taitai le si tūlanga. Leanga i eia ala fua, ia maala ngā tatau o wha whewhenga o whamanianga e pe o na iai si tianga ma le tasi miliona, le 2 miliona. Ia i nei fo i paya inga ma lo wha whtai. Ia ona muriai lesa mātou tala wha fonga mai se utu ma lo, lau fionga le fonga whtalai.
I le tala le tupe. Matua I lango inga ni nei tu malo. Pau asi vaenga e fia tala noa isi o mato I tu malo. I tūlanga le whamanianga lea, wa whamanuina ia, ia sa fata, I le se fulu miliona. A sila sila o lau fionga le whongaftalai, lau fionga le minista o ngawhai tonu male, ma mata aupu whapenei. E toa oi, ta fitoala, masi umu, I le sami. O longa winga, e whetalo loa I lava ia peau o le sami ma afia isi o mato ngata I fale, na mato whamaluina foi. Le tūlanga au le toi whangotainga ngā kai whale o awhioanga. Ma fua sea, ma tau whamamalu leo tau polo inga sa tu ina atu I ni saunga le mō seo tātou tunu e pei ona iai. Lau o whionga le minista o lo ngafa mawaenga ia, ma tūlanga e pei ona iai. Mai tau o si umu leanga a maka kuaia le fisosoani. E ala I le vaenga le to soi vaa, fae I vaa ma toe a ngai lunga vaa pe a tupu ni whawlau I tūlanga I peo nei whaftai lau whionga minsta o whatoanga I le ngaluenga lea mo si umu ia lau ai si umu ma tūlanga peo nei ai o le angai ato vaa ma toe a ngai mai o I lava le vaenga le si umu ma tūlanga peo nei sa whatino o le ngaluenga marine ma le malo New Zealand whapea foi ia le nafa nua whapea foi ia le ofisa o le tine mu ia ngā whaonga lava ia si umu ia ngai atuai mo si le fia I tūlanga e peo nei eit whatinonga le ngaluenga lea sosoani ale malingi ale maritime a New Zealand sa no nofo I si umu mai ngoa o ngā sa ngofo ai sa koe lako whale ma tūlanga e whatino le ngaluenga si a o lava ina mai ia sa mafuta lava I tono si o mātou nu tarsanga tuai I tūlanga e peo nei ai o le tarsanga le mātou I tūmalo ia lau ata oto atu I le komiti whafoia wai e whamoemoe le pe ona iai a te talo atu I dau whionga le minista ia fia iei se avangoa e whelo iei so kumalo mar komiki rea whamamla mako ngise o vaenga e au ona malamala mai lo tu malo ona whaingo fia i leo tūlanga e pe ona iai lau whionga le whongaftalai o te tali tonu foi le avanoa se o mato I tu malo ia leo o whafonga se o mato I tu malo nise o vaenga e pe ona mo mi ai la so swange tatou malo ia leo o tuatu ia au le whionga minista o vaenga taitas ia whapea foi ia le pa ia maurunga o le tatou Palemene pa i wale se o matou tala e whapea whafonga anga lau o whionga le whongftalai le sui whongftalai whionga sui Palemia ma malu le kapeneta filifilia whionga sui minista Fiola fionga le taitai ia pia fo ia le tuangai ia sui taitai ma le mamalu ne nei Palemene ia aua sala sa matou nga matou te wha malu watu ni e velo matou nau dau ia matou langa lape sa matou whamtalanga ala matou tala ia koe whafonga mai le fionga le Palemia ia malo tapuai malo foi te talo i le fono usu o le tatou malo ia a wafo I nei aso manuia lau whionga le whongaftalai manuia lau whionga sui whongaftalai ia manuia le tatou Palemene au sifuru walu o filifilia e Samoa whaftai Ua whamalo whaftai sau noa lau whionga le sui mamalu le sui o si umu ma le sui lona se fulu foi lea le ana sau noa le nei aso e tu sai le tatou tala o le tupe le nei aso whamalo sau noa ia a whai o e sila mai le sui mamalu o lo tau whai alu peni le whionga sui Palemia ma minsta e o le talo sanga o tuina mai whamalo ta pena whamanuia le tua lo wala awina I le pai inga sifuru ma le valu o le Palemene e talu ai o le au tatu tonu mai lava le taimi le tatu malolonga o te whasisilatu o whatati e se nei tau manga le fono a au whai tu la fono mo lana malolonga se furu 5 minute. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need.
To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. O te whasisila tua toi amatalia nei tau urmanga le whono au whaitula whono. E whatatia ese tau urmanga mo le malolonga, ua mai asa ono le suis whono mo si umu. O te tāpā ma le whaaloalo se isi sui mamalu e fia saunoa, tātou tala le tupi. Ia, o lea ua mai tau atu, o lea ua tulai mai le sui o sa whata lua, ia ua awanoa le maota mo le saunoanga lau fionga le sui mamalu. O afia whapenei i tau afiafi o te mali. E tapua ia ma taula tamasao ainga. E whalongolongo fo ili tangi alisia. Poni ia le vebao au se tangi le manuali. E mua na ufatulo watu. Le e vatapu e le nfoi la ufionga le fongftalai. Pa ia lava lea la fio o sui mamanu le Palemene a Samoa. O le paia le whaman malunga ma le mamanu le itu le oa. Le fio le na fionga le mamanu le malo. Blan masiofo. Le fio le fono sui tofia. Malanto masiofo. Lele wa e vatapu
le fionga le sui Palemene. Sui Palemene na tofi a wal tatu whainga malo. A ua fola foi le fala le afio le fionga I Minsta. No foi a foi poua alo ele paia tele le mauta le nei. O paia sau ngata na paia le avea paia tau mau o wala fio tama ainga foi malatu tama o pule matumua I tu au malataua ainga le tai malva o fonti ai tainane le paia tele le fio le falenga fulu le fio le nofo mapu masao mapu whainga a wal falenga fulu ya sua mal vai whanua fō mai tulangi tu au malataua sa ole male launu sa lua al paia fōia I tamsa I malai tele le me suai lau na amtas le fio I fatui mala wao to mataman munu tele tulau o te pai paia tele o le sula ing salvi I taitai o fata faita ulanga fia I tono le tatu watunu o lo feula mulila mato le tuli matale ula awase manuia o Samoa o no oilea o saufam talanga I paia tele I tu vai ngalua wal nei mauta le foi suatu ma fio atu le fionga le taitai fionga le sui taitai ma le paia le nei tu le vai o lau paanga tau whiangai e sa ili fata awa se afa le filinga le atunu ina ia mamau fata awa le sao Samoa mlana folau o te whapai at fo il paia tele le tu malo pele sa fatalua o le tu malo le inga malos o la fia o le falfa o le unga tangifa a fia o la wa fionga le faululunga mal faswanga a fia ta pautause la la taua ala le tai tau niu mai tangata ma le no fatule a sa fata ma le mamalu ia te oela la taua sa fata te le tue tau fofola se fala pe tala le ta fala le so o paia ma malu la tawama whangal ta taimi ina ia lava so ta sao awa le tala le tupe lea ua folosia le mauta au paia ma malu e lea ia se fia ni wale ali ia paia mai le vau e o le whavau ma le tu malo e pele me lea lo tu malo e lo nuu ma wainga wo mai masani sau semba to e o atu spam talanga ai o manatu stemi lelei nei e velo ai se asol tatu tu malo le au lele wo mon fai ene malu lau tau mo saili se lau o le tolo na dia vai swasu tu manua e malu ai fale o lo tai tu malo o le manu lau tia le malo o le tuina atu le wamnanga yon tangatanu o le autu o sau fam talanga i le tala o tupe ma le tamau ainga o Samoa o le tau isa tamani vai i le tua upu o le fatua i upu o tupulanga o lo butu malo
fai se tino au ale fatu ngana fa fine o le matu itu malo o le piktina o le winga safi finga msafi avaenga ese o ngatu planga mso sa yetu tangata o le tuli mata ia o lona tamau ainga o lona fatatianga faftai mo tala tupe la ufionga to my time in star pele selwat lana oile sulu ele sa fatalua leva na ilo fa so tupe tato tu ole pauai o tamau ainga ile tele o taimi ono lava singa wa tuanai al tato fainga malo o se tulanga tau no matai tuina matala ina mfaida manino al matalo vai ise awala tato te faso ai au mai avatu ina ya nga se motunga upo se motunga afa po se tau talanga le ne fiaf awal tuma ai ngol tato tu telela fainga le tuma ai ngol safata ina wangoto ai le valea mano nui ingata fale o safata ile lua tau sanga talua ile masina Oketopa o inana pa uma o lalo ai tama ai ngole tumalo ise va tau le malo o New Zealand wale ngata ina mu lunga sami wale ngata ina ngoto alau tati ai wa fainai te mau ainga wa fainai so i fu sa loto ntangata la to te mau ai fa malieina ma sa tonga fia yo nga fa tau sam tu mana nganu ol va ale ngoto yo pa o te mau ainga le tu malo long fong ta mafa tu pe maua malon so i fu le le mai liaso liaso Baui al fango talia. Eli mafe. Fits lau fits maltas tane lo na maf. Ola fai el maf soa o le vale. E fa ivafe. Lima salau tane. Ol maf o isi chemicals o wa mea manisto tulanga na itono va. E salau aftane. Ole iai o vaenga whaingata ia ma matautia i tono le vatau ni. Ole lama tia le nā o te mau ainga o safata. E mamoli lau whaftai tele i le komiti sue. Whamalo ngā lulue. Whamalo tau pati. Leo o forsia lana li poti o whaleanga ina ngā tai whale o safata. Mele o te moliai whaftaitele. E ui lana o toi whatanga le whangotalia o te maa o ngā te whale. Peitai o langona whaauau o le awhainga o te maa ainga. Ma le soi fua saoloto i o ngafa tau sami le tu malo. E whaauawina. E le tu magu. E whaauau pea. E lala pea. E maa o sia pea. Ele alpese. Wata fiafi ngota sami. Wala ni fole. Wala sea. Ta fele ngau. Ole fonga ta mafa sa tua yaile tu baro. Ayal temine. Wa ngala langona. Wa mo le fonga ta mafa. Awale mawala ufinga fang talai. O le tau le fang vanga le taimil nei, o tors full tala, limas full tala. O le tau le fang sea, o limas full tala. Le mea sa painga tai fale o sa fata, o le ai.
I te mau ainga nā le pole iai. Te mau ainga whāu au. O, se whātus tusanga vāne, surau sunga le. Alua sunga iwi, sui Palemene o mo, te mar kabineta. Au whātus a tusa le vāle ngoto, ngā tai whale o sa whata. Ma le vāle le Andy Rina, ma le malo Italia. Sa ngoto i ngā tai whale o Tauranga, New Zealand. I le tu malo o Tahiti. Nā whai nai, tangata Maori e taua le wihi. Ma le ngoto ai o le wālau uloa. E fit se lau miliona. Tā la New Zealand. Na whaamatu mai le malo Italia. Ma le waa, ma le ona e onga le waa. Le fit se lau miliona. E whai ai ngā luenga whaleia. Luas fulmat fitu miliona tasima le ono. Na tui nātu. Ile nei lava tā pengpenanga. O se compensation. O le a whaina o tū manganu. Malangona. Cultural and spiritual. O tangata o iti. O vangale o le tripole. O le wi. Se fulu miliona. Na tu natural committee na whaia sueswenga. 5 miliona. Na watu le regional council. Po council of chief o Safata. Po pay of plenty. Lua tesma 3 miliona. O ngā luenga whauwhautua. Sfurma 3 miliona. Na tu idantu city council. O le winga lau whaamtalanga. O le tau whātus tu sainga. O compensation po le tau I whamatu. Whaftai malo ngā luenga. Patu tusi mai malo e whailoa mo iai. Ina ua tu whatasia le committee ale tu malo. E sila toa nei whawhitau. Toi tō whia malane committee ngā Lulu e. Awala wal nem tau. Mātou whailo mai le malo. O mai taimi nei le Itali malo. Peitai. Whapea mai mātou tu malo. O la utali le mātou tu malo. O le tātou wala I malo o le malo. E le mawhai so poloa le manuale. A o ala le mafuali. Le paia kabineta. E whai ai masui o Safata. A wau whai whawa malo. O le lona Safata le tātou nofai. Mātou te le sopo. E popole le tu malo Safata. E so sofa le wha. Se o mātou toso le wā matoli la ulu. Ma mātou no nofai te liuta. Yo mātou siltilo. Ai se isa lau la wafai. Pa ia le malo. Pe mātou te tilofia I ya muri ola. Pe mātou te tilofia ni alau dilei. Le lau motu matai. Le ngā luenga ni. Mare whatau teinga le malo. Mo le atu mātou whaftai tele. A vea mo suia le nei tu malo sa whatalua. Te mole atu le whaftai tele. Whaftai tele la uwhionga le te maitai ministatu. E pea no whai atu le taitau whai atu pe tala so ngafa. Whaftai atu whai la uwhionga. Sui Palemene o lo tu mai nei taimi. Whaftai atu whai la uwhionga le ministau. Si se manga. O fito I tonu e nem tau. Lau fionga I falfala intal. O leo nunga tangifa, lau fionga napu. Lalo I tau alo suafa. Fal tu la fonu ana sai tu la fonu tu mau. Al ngā luenga ma le tu o leo o sila le tu malo. Nantu atu e o taftafa. Le malo.
le foi o fatulanga matangsia la o fionga le ministau tupe la o fionga le ministau se manga fia sava li ai nei tu malo o sa fata la o fionga a watu langa le matu tapu inga o faiva e failo atu ia tulanga o tapeng penganga ina ia fai o nā tangia fai na manino ma pulenga le leit a wā 10 miliona o le tupe o leo whātula whanoina mo le tu malo sa fata e ui lava na mai tala o tupe si se manga ale tu lau 2 sau noanga la fionga le min sau tupe o lo whape mai transaction on behalf of the state 10 millions compensation for the district of Safata. Terms na o lo whangaina mo le tu malo Safata. Le tu malo whaingo fie o ana nafi na whaitasi ali malo ma tu whaitasi le tu malo i ona tupu mo nei ina ia tala ma tu ina atu le malo le matu wanganga whaftai. Whaftai le malo. Lala wale tulanga wa yai le whatom tamaswali inga. Lala tulanga wa yai lola tutu ia le fionga le palmia sa mawai atu. Mato te le tau pua malafu. Ai whamsino o e Samoa. 50 miliona. Los 50 miliona tas miliono. Culture and spiritual. O le tu malo Maori. Tangata Maori. O ngā whatala mo sami. So tanga mo sami. Ua whaina. Ea se tau tala na. Ile se 10 miliona. Mo le tau ele nei tu malo. Whaftai lau whionga le ministau tupe. Lau whionga te mai tai supa mia. Mita whaiai o mātou loto. Wa lupe whalele o tamo le. O se tala nā ile le vaa lo paulia lo ngoto nei ma ta oto i ngata i whale o safata. Lau whionga i sui pālmia o e tai foil taimini nei. Tā sanga le tu malo, alo whangiawa e selva. Mātou te manatu, inisi wham talanga i whai mai tourism attraction. Sa, ao si o tātou atunua se tu atunu lai titi, o ngā tai whale tau uti tau puti, a waso i fua manuia o le tu malo safata. O mātou talo au tasi le nei tu malo, alo whangia. E tupu pēa o le ele va, o le vali e va, wa umana whātalo no ina scientist. Vali e va e ona. O tasi tonga le va. E tupu pēa, e whai pēa. O lava singa maftianga, atu ngā lunga o sa whatalua le tebile. O sa i fua whanau e whana mai. A wā iai mātou taltanunga, e whau au pēa le nei turanga. O le alanga o whaia nei, ia whial whani le atunu. E le ma whaina tūlanga le leil ta ma ainga o Samoa. Pea le whial whani ma ngā lua whatas. Le mwhai. Me leo te tautangi ali prokete 2 miliona. E moe mana tu natu ta maloa ana. Ai moe whaua uo ta malo le flufi. Sele si utele lima le leina lufilufina leia. Tau mamafa ona le atu. Se whaftai se lo tula i mati. Lau o whionga le minister.
ua tonu le tofi, ua tonu le tofa, ua te whal tawala, ua e masane sele, ma lufi mea le atunu. O le alanga i whalwhani le atunu. Mafua, ina ua ola tangata nuu, i le aulape tasi ma le tulafono e tasi, whainga whawai tasi, ina ia tangia whainga manino, ma pūlenga lelei. Tali tonu na uwhionga le ministao, tinama te maita. E tele manat whapito e manu i atasi, e tutusa le mauta uma nei lau sitsila. A whai e whina ngalo e whalo whani le atunu, e a fua atu le mauta le nei. E a fua atu yang whainga whawai, e le ngata e au ngā tutusa i whai pule uma, ai anga tutusa i tangata anu uma. Tu atu e utafutafa. Tala le usunga ma le vai. E no whapea, ili e whaintupu le be lalo le taita inga le whionga le mista. E te mai, nā onga, le leia nā onga, e lei tō whā, o lona tupuanga tupunga mai le, tu malo e loa lufi mea le atunu. Nau tu lalo nā sa whatai, il ploketi. Te le taea le pola e motu tua, ma tala le usunga ma le vai. Tango tali tonu le uwhionga. La uwhionga e le supa almia, ministau ngā ruenga te tele. O te mau a inga o le mātou tu malo i ala ngā lue, po ala whalava se i tulo. O lo tau toi le pamu vai e ola ile tu malo sa fata. O le awala i te fitoala. O le nā awala. E whaina e lafi e le omo. Upa to ina alu luma tau le omo, sau tua tau le omo. O whale anga ina ta vale al nei tu malo. O whaalu le angana tupe maua. E tau wha tau ina o tō tonga o ta vale. Ona o leanga o le awala. Infrastructure. I silsila, i tūlanga, o le awhaina o te mau ainga te tasi. E le ngā whatia ainga, ona, sustain, pe tau ave tau o soifuanga, pe a whai, e le mautū le au nanga tu nātu le mano, e ala iana awala. Tu atu rauta. Awala wa ye, lau whionga, o le meno whai tangata. Na saini fe ngainga ma fatulanga la wala nei ile masino november lua felus food ai fatwa eli le si to asua le si awala to toru wa yasu fai fai nga palota ai fai le awala le la tuanga te fale aunga ale awala ma to tasangaina wa umana si al minista uman fatulanga proketi la ele fai o mai le so fatu tu tele atu la ufiong al minista ile tau fai atu o el tamal man Samoa o le aino filfili ele tu awanga luang tele fa pene tele selu atu pe molia o el malu o taitao a sa afrina sa fata se unu o te fitoala la wala na umia la se temi whapi la wala i le kale sias fitu i fusi levan polonga a wala i sua nei proketi na umatuni le batu i ala ngā tupe batu proketi o le miliona nana sua pefu o koe la kuile a wala nisua tia. Wa omo, ele fatai. Tu atu ya utafa la ufionga.
ni tupe ne me ane wa mau i fatanga fai o proketi aya fainga le quality o ngaluenga taua le langa a fionga ya valele o tautala tu lana wa una vea masui tai fono le board of directors a Samoa Airways o tautala malmanino o falongolongo mai i suanga le vatele fa mai wa ngau le valele ile ono tausanga il fit tausanga no foi o sui tai fono Samoa Airways ele ai se penetasi al malo ele ai se penetasi al malo nalu Samoa Airways da sila al fa la na tupe fanganga malan tupe fa tautala tupe ele ai ma se tupe o fanganga more Samoa Airways ai fa tailo ko tim la wa vil tupe o fa me wa ngaul vale la ngaul vale le o tupe ia na watu na saini ele malo len guarantee ile utos o ni no nga tupe e fatino ele lele o valele le la auto fa foi valele le o filme o nga wel valele na ni motu afa mas fa manat au ye report of directors au fiona supalme na failen mato como fenga foi lele fly basis so le akek no walu tamilo e no ma senel malone tonye matuo file market e tau no fayatu le pulo market la upate kele nga palangya ai fia la palangya no fotono valele pasal valele la se market la se tupe fat tau mo market fa Samoa awali was full percent o tanga feo ai tono valele o Samoa le na lai no fail meleta o multi level marketing o marketing fa Mexico ai tau fa Samoa o favor to mali i o ftala o le sila mai ayat sauno mai tau talat le na o soilunga le tulanga tu maua ma le ma fai New Zealand Airline ona au sia matati a Samoa Airways sili atu pasese na lau ina mai New Zealand lo le New Zealand ole matua te leo tu pe maua al malo valele pa ia el cabinet tra te lea le lisi na mato faia o le history ele ai se lisi sili atu te le lope fa fento e maua pe le loa ono tausanga na faile lisi sili na maulalo i tala fa solo pito la lang tu atu e utaftaf misa au fionga ai ono la un fau ele tau fau ele fau ina le la awa la fionga le la tu mtanyolo lo polenga fo la fasaina la fionga al minsta o tal sanga nai la fionga wa te tau ona faia ni leo pon security ya onga teitas wa ye fala la tupu mai awala matia soifua wa tupu fala lave ele o lava pui ata me tiao ai mai se lava onga te tele i Apia ma kolis wa te tau ona faiang security po ni leo po skula ti e va aia saunga le bua tu mai kiao tu atu yo taf
ngaluenga tele la fionga le sui palme e moni ale ta fele au yo nga tono matonu ya matamata fitola tau mai va ye ile lake le ye tono awa tele la vale aia o tau tau sanga nai taringal faftai taringal o nuos to fitola no tau sanga ina o fai pulela la bot atile lake aleu tai talot tulanga na famo mo nei tu malo tau malo fato toa ele faingo fiel nga duenga la foi se tu lalo le nei tu ani motu nga afa e sawat awane te ele alunga tanto fai meto toe tanto fai me falfani ina ia tangia le upolo tatu talangina ia falfani Samoa a fual motel nei mana faina favai a fual tatu malo mana pulenga lelei ina yanga tutusa on tangata nu ile tura fono tas faina favai tas ma pulenga tas safata ola pulelea waito fano fone o tele malo lo e tautua pai e tatu tu malo fa mai a mai sa no ngal sui o lo sa no mai lo ten fa tai fa ngaten fa tai pai e tatu tu malo fa tai tatu komiti la tenga tal tol tai komiti mal pai e tatu komiti malo fai fa tai atu yo ainga moli atu o lo fanga le solo taulia fala e ta auto il filma la utelenga foto o telangona ina utinga fa tai tu mau fa pele uso ya map o lua mal fana tu fa fine pele ya amerika ma lo so san mai fa tai tatunu o tau ainga sate o la tau pulelea la se malosi o ya tau mai le tua se iloa mani talengi o te tau tua ai ilo tato malo faftai faptoa se o to lua mlau whanau fa malo on sa fa malo lava pale ave seo taimi mo utou lauto lango lo tau fa tai lo fa tai e te otina laina fa tai fa toa sungal toina ke vetam fo fiva ma faltua malo tapua lo fianga patele lo sungal prestene le kalesia yesu ke viso la pai o aso ngatai isako fa pale no fa fa ngainga le tu malo taula malo fa talo tau tuam tatu tu malo manuel au fianga le fonga talai manuel nai tu le vai manuel de nei tu le vai ia te tonu manuel mo samo so ifua mo manuel ia o fa malo sa no lo fianga su mamalu sa fatalua ia la lava wa apo atu le kapeneta mo le fa mau wino ni vaenga o lo e finangalo e fa le mo le tu malo ia o lo taptapu mai foi le tu malo fa malo tapena malo sa no le ano mo le atoa a walta tu tala tupe ia o lo avano pel mota mo sei si sui e fia sa no le lava foi le tato amata ile le ne yaso ina ia maua le foi numela le moto wo fionga pe lava no fai atu ia e sarta la tupe nei ma le tele o tala tupe o isi pai inga fai se pupu o taimi o lo tato fatala no inai
ia tuatu pea le avanoa i tu o le maota i le itu ma le itu ua ia fia saunoa auā le faamoemoe lenei aso. Ia, mai tau atu o lea ua tūlai mai le sui o le whaasaleleanga lua. Ia, tūlai mai e saunoa mōlou, saunoanga wata la whatau le tupe ma le saunoanga whatau kou. Ma le nganga whaaloalo manuia le saunoanga. Ia, moli le nganga le whaftaitele. Ia, wa foi pa ia no whatawe o le whono le Palemene le nei asu. Ia e whapea foi la wawhionga le whangaptalai. Manatu foi. Ia, tonu foi a vea so mato pula iatu mwhavave mwhanatinati. Ia, wa foi le whanatala ulamai o la wawhionga o le tatou ngā luenga e le ititi. Pe a fua atu foi le tele o paia inga. Ia paune o se paia inga ua tau tuli mo e ai lo tatou whaamoe. Mo e ai tatonu. Ia o le alea whaina lea. A wā o lo mana o mia o lo whaatalitali Samoa. Ai maisi o tatou ngā luenga ua tatau o na whanga solo. Ale mea poi lea i lau a whionga le whangtalai. Tatonu i whaamama fo i lau a venga. Ia ele umi fo i se whaamtalanga le nei tunga lo. A wā a solonga le lei. Pe au ngalu o le walawina. E ai tele lava vanoa. Ai o te mua i taia le matavao. Matau whaasopo le olu niu i o na tau la palapa. A wā se fue afa o le nei vaenga o le aso. I manatu fo. O lea sa e mwai. Whausu le atu malama. A wā lo tatou wātapuia. Ma lo tatou tapa au sili le langi. O le atua o sa paota. O le atua fo i lea o Samoa. O lo wha vai papa iai lo tatou watunu. E ala le tatou osi taulanga tatalo. Pio na e mwai saunia le amatanga le nei asu. A le tali whaaliali. Tali whaaliali le atua le nei vaenga le asu. Le malosi e fo ina mai. A wā le tatou ngaluenga. O leo o mai tau watu. Tatou te manava na nei sifutasi. Le ala lea to e fia whapopo ai si a nganga o whaasale le angalua. To e moli atu whamalo i lau a whionga le onsai. Ma tatalo fo i le atua. I e sanga li lingi mai pea. Wanga o whamanianga i fo ai le malosi. I a tau a whionga. Ai maise le tatou whaamoe moe. Lau a whionga. Tau to ia la. Le fiso maona lau. Ai se i o mwai. Whaatulou, a wā le tapu inga, a le au mamalu o le malo Samoa, a lau masiofo. E whapea foi, le fio lau a whionga le whamasino sili. E maise, whionga le presidente, o le whamasinonga whanua maswafa, ma le paia ma le mamalu o li tamai tai whamasino. Ma le mamalu o le ofisa o le whamasinonga. Whatulo foi maofa lofa. Le fio la o whionga le whangwhitalai. O le maota o le Palemene o Samoa. Fio la o whionga le sui whangwhitalai. A wā o lo tiute al vala wina. O lea foi. Wa mamalu mala ei mamalu lo tatou taeao sisirfa. O wale fio la wa whionga le li Palemia. E ui ai na tatou le whaatasi le nei vaenga. O le fono mua le Palemene. Taritonu tapua ia. Whasale angalua ma le nei tumalo. Ia lau sa ili ngā matani. O wā se whaasiri ngā malosi.
fa fo ia tili le malosi taliu mai tatou toe mafuta e ala i lo valauina le taʻitaʻiga o le Samoa fio i lua fioga i Minsta lua fioga i sui palemia o le kapineta fio i toua fioga ia lii ma tamaitaʻi Minsta faapea foʻi sui Minsta ma lenā itu o le vai faamālō o le faapalepale liu mai le sina o le faatulua i lenei tu fia o le afioga le taʻitaʻi o le ituagai o fioga le sui taʻitaʻi ma le paia ma le mamalu o lenei tu e agaia le mālō faapea foʻi le la itu o le malu fia o le tamaitaʻi sao faapito fioga fia me ma sui tutoʻatasi o le palemene o Samoa ua faamālō ua faafetai ia o tatou valauina ae maise o tatou tiutefai na totofi ai tatou e o tatou i tumālō tatou te ulufale mai ia auā stofā ma le faautaga manuia o Samoa afai foʻi o te oo ma paʻi auā paia o le atunuu tatonu leai lava se iota e tasi a vesea pe faaupoopo se faamatalaga lenei tumālō paia lava e tumau e oo ā i le faavavau e tutuli apu se faamatalaga pe ona iai le avanoa o faasaleleagalua lau afioga le fogafetalai o avanoa faaulo lenei auā le tumālō ma le faamoemoe o le mea lea fia hapaʻi ai se faamatalaga i loo i tumālō pe lē ae maise le paia mai malaeloa seʻi paia ma ota ma fogatafua o le tumālō lenei mai safua lalomā lava vai saʻulu vai afai iva ma sale lavalu paia e su ai suʻa ma le mamalu o le aiga sa suʻā fio ai tusagi paia o le aiga sa tusagi fio ai le maupu o na fanua la taʻi ai lega ma suafoa ma le mamalu ia silafaiga paia foʻi auā le paia mauluga o le aiga sa le valasi e maise la taʻi ai le auanae fio ai sa sulu ma le mamalu le nofo i tuʻaiga ae tainane le fio taulauniu paia ma mamalu ia e su ai le suga le tamaitaʻi suga le gatolo ai faana su ai le paia o le aiga sa gatolo ai fio ai taito ma le usolii ma le latou matua iā tanavasa fio ai le gafa le fioga ia sonaʻi ma patane tainane fio ai aiga e su ai foʻi le usolii o le maliatoa e tainane le fio o alo le tamalelagi le toʻinafo ma le muli agatele e lala taʻi ai te vaga ma le faleono fuga maugā ma salimuliaga sa fuamua ma le nofo i tuaiga paia faatafana o le matou i tumālō lau fioga le fogafetalai e lē titi se agaga o le faafetai ma le faamālō i loo tumālō i lana puletō lea ua tausisila mai faasaleaga ia o lea ua ou faaleo auā sesao lo tatou i tumālō tatonu foʻi e leai ni folafolaga ou te faia e manino lelei laʻuvaai o leva na mafuta o leva na tautua malamalama foʻi i mea o loo manaʻomia i soifuaga a o le sili na tāua o le faafetai i lau tapuaiga ma lau topule o te lē paleina i neʻi le lea te lē ulaina foʻi i neʻi motusia latou faaloalo a lau tatalo i le atua ia maua pea le ona saʻi maua foʻi le tapuaiga lelei i la tatou i tumālō ae seʻi oʻugalue
wā le nei pae inga. Le mwhai on whangaloina le whionga ia mangele. Suiu, mato i tu malo whatu a mai atu. Wha malo i lau whionga mangele ngalue. Wha malo le whapalpale. Ia upua le atunu. Le mua o mani saa. Mai alo whatua tuanga. Ia wa elua le nei pae inga. Ia e whawawina. A talo wa elua i le tua. Ia nisi o wala wina. Toi whawawai. Lau tau tua. Ai mamoli le anganga le whaftai. Ma le whamalo i lau tau tua. Whaftai foi. Tapua inga mamalu. Na iau matua whale anganga. Sunga ia soti atka. Roma. Ma le whalitua ia vanu. Ai whapea foi. Le nofo ai ka le sia. Tai tasi tonu le tu malo. Malo le talo. Whaftai le whapalpali. Lea ua. Tini tau nuu le whamoe moe sa tatu. Sa tau tapua ia. Talo foi. La tau tapua inga. Ia mau pea le to vai. Ma talo foi le whatuanga ia mau le malosi o le sui. Ia e whamalia ina mana onga le tatu i tu malo. Ma pea foi whangaloina si whaftai o mo le vanoa. Whaauloa wae. La unga whatau pou ma mamori le whaftai i tu malo. Ia isi o ainga. Mo tau ainga. Yusa mtu whawhine. Ma lo whaftai le wsosoani. Whaftai le talo. Ia o tatou ngaluenga le whaia na wailua. Mana o mia lo tutu ala lo mai. Tau walunga lava le whaftai. Ia ele mwhai na whangaloinga le tina o le ainga. Ma lo lo toa ia te oe tina. Ma pia fo il whanau. Tei mina e whai mai ai e le whai ngofie. Tali aino le walau. O le a usau. I le Palemene. Ai tu oe matamaiti. Wa lava matatoe le tamau ai. No tali ate oe tina. A whai e finangalo le atua e toi whawau le walawina. Whai lea. Mea lea. Ia tapua i maia. Malo talo. Na o whionga i whomfitalai. Pepo e no whai atu. Ia e wha omi se la unga e sesi taimi. Ia le taimi le nei a whai e sfurtasi tai nei, sfurtasi tai au. Ia e au atu vai aso lea o tatou. Mo o foi tatou. E wha pupus whamtalanga i tala le tupe. Mua lau o whionga ni minsta o tupe. O lau whionga foi sui Palemia. E le fou lau wa ai atu i a te oe. Leva foi tatou mafuta i tua. Ke loa le leo lau whionga. Telefo taimi te whasoa mai ai. Mea lea se lau pasene. Whamalo whaftai. Lango le nei tu malo i lo tu lai mai. I le lai titi. Ta penanga o tale le tupi. A tu alalo a whasale langa. Lau a whionga le mista o tupi. Ave lau whaamua mua. I le mea o lo ta oto le taimi le nei. Ave lau whaamua mua. Ma si fo i lau whionga le mista o ngā ruenga. Whaalongo mai le whionga le taitai. Whaamua mua. Le mea o lo mana o mia. Mua tanga luenga o soifua maloloina. Baba iatu. E tonu e le o lava. Se leni o lo tuina ai lau whionga le mistao whalma. Pena le lei. Mana o mia lava lo tato soifua malu. O le mea sini na leanga. O le mamai o tato e avi fafu. Mamai le tato watunu. Tele le whasea. O le nā le talo a whasale anga lua i lau whionga. I statu. A tūlanga uma o tāpenanga. A malo whaftai. Whangaso solo ai loa isi. Me manau mia. E awe whamua mua. I le me te tau na awe elfam. Wā lai da tuli ta moe. Tato whamua i moe. Nei pai inga mani nei tei. Lua ai se wha tua lalo. O whionga le mistao, tina mata ima, tamaitai.
ia o le nā ua mua atu le tatalo isi tu malo. Ta o to ia lunga o penga te whailangi. Le e tai o na tala whea ngai. Ta whaitau atu iai. Ta tonu fu e leo le nā whina ngalo le whainga malo. A lea se whahau i lua whionga i sui Palemene ma le Palemene o whaalongolongo mai. A mai le whātua tuanga. Se mea le lei. O le mātou tūla i atu. Ai pule sea le polokete le 2 miliona. A tatonunga o le taotonga o le tatou. Mātou te leo whai atu. Mātou te whio ua ni se leini. Ai atonu. Toi whapopo ai nisi māwhorfola. E leo māwhorfola. E laua whionga. O te talo le nā. E le longo le lei. Ai watu pe na le te talo. Si tua lalo a tonu e toi whalau tele sisi taimi. No fua mawhau. O noa o tele i mai tua le ainga. Malamlama le nisi tau tupe. A whai o le tātou te ave o tātou tangata. Ia tunu whafoe. A luenga whawhai taimi. O tātonu e le te tau ona toi tau fia. Leo wa vai manino. A whaalongo manino. Tele o te mao ainga. Ai, baba ai atu foi, pokalame o painga o tuana i atu. Wa le foi sa o awai. Ma nei a wala ngā lue. Ma lo whaftai. Sa loa o lesi. Tangata sa whaia le tu ma lo lea. Sa le ngā lua. Le lei. A lea le tadi. Toe a o le tusonga tangata iuta. O le ase a wala. A le te tau abatu ma tau whaama ite atu. A whai ave o tātou tangata i whafu. A me le te tala ai. Ni awa noa. A mai se ale atu nuu leo saina i ona tangata ngā lue. Wa te loa. Ele o tātou ele taitai. Ai a mai. Ai lei se po ai tanga luenga e nafa mai he. Tangata whai ngā luenga. Ai whao ngā ai whono whawai, lātou te vai ale lei tangata ni, aluenga sue mai. Bawe ai, toi foi, tātou tangata i tua, ma o a o tātou tangata. Te nane tai to lima, tai to tolu, i le whono whawai. Ia ma wha marusia foi pule ngā li, ma whai pule wa ai le lei tangata nei. Pau le nao le awala, o titiro pēa mo whiwherua, le lei awala. Al whawhita auti. I o matangata i whawhai ngā luenga whawai teimi. Al fufo, pena le rein whea ngainga, mai ai tangata i whawho. Wa malolosi o tangata o ia tunu. A whai maumanga mai nei. Sa loe le umia ai tumu o tatou lau whanua. So se atina. Te le ai nisi ngā luenga. Mai se foi sa tunu lai titi. O le abatu ni latu fua o whaere leanga, ia tunu i mau. Ia o nai mea le nā, tu atu i nā. Tau a whionga i Mingstar, talo mulmuli e whasale leanga lua. E le tele se folfolanga e watu. A o le ano anu wai, o mea e whia manau mia. E tala ifo o tau whaitoa, ia pe atuai atu foi. Mana o ngai whaale o atu. Ia e tala ifo o tau whaitoa, wale tua ngai e whaa. Umatu ai mana onga o tu malu. Tonu nai siri nam tau. Ia, whai ulea se whamtalanga e lau whionga whamtalai. Ia, o se wai saora nao nei tu malu. Ia, wafo ili whono usu Samoa. Ia, male ngā ruenga. Alofangia le atua. Le taulu le sailinga tongfiti. Whionga ili Palemene. Wafo ili malosi. Fo i mai, tātou ngā lulue, whai o tātou walawina. Maua le mālosi, i lua whionga, mi star kabineta, mananai tū, wā o tātou tiute. Ia pēr fo e nei tū, maua le mālosi, ia wā fo i o tātou walawina. Lau a whionga le whomftalai, le lingi whaua ifu, le tua whamanuanga i lau a whionga. Wā ele i o le taime luka ai, tama matua i e luma. Ai matou whaalongolongo fo i matou.
maua lou tofā faaleatua faapalepale ia auā foʻi fono usu o Samoa manuia Samoa o taputapu ai mai ia e maise foʻi o aiga ia manuia le fono usu o Samoa lenei vaega le aso ai Malo faafetai ua taliga i fialogo le mauga le isalafai e tusa o le tapenaga a lo fionga le sui malu faasaleleaga lua faamalo tapena faafafine ia e manatu fo le tele o le saunoaga ia o le timaʻi mai lava i le malo ia e maise le tamaoaiga ma le tatou tala le tupe faamanuia le atua o lou soifua galua i lenei 5 tausaga a o taputapu ai mai le itumālo ia manatu a vela lava le fala le tatou le maota ia aiai lava le agaga ia o le faatauaina lava o le tatou valaulia e lē faigofia foʻi le pale ma le folau atua atu pea le avanoa mo nisi sui usfono e fia saunoa ia le lava o loo lava le taimi tapena ai lou finagalo nei tatou manatu taeao ia ia i le talavulele nei teʻi ua le oo mai taeao a loo maua lava le taimi outou afioga o lona sefulu ma le lua lea o sui ua mae ona saunoa le tatou tala o le tupe lea ia ae o loo maua lava le taimi nei sei o tatou mataitū pea e tusai foʻi o le lafo sa faatuina le aso le taeao na lela ia ae o le lava ua pasia le lafo mo le tatou taimi manava i le aso ia ona ele o le manatu ona foa a tono taeao e mawhai o na iai seisi fitugaʻiga a le aso lenei ia laga lea ua pasia lava le lafo o latou ia o le mea lea o te faamalulu oto ai outou finagalo sui mamalu o le maota ona o le lafo ua uma na pasia ma faaluaina e lē mafai foʻi la ona tatou alo ese ai ma tulafono tumau o le maota ma le agaga faaloalo loo tatala atu pea le avanoa Au fionga le fong talai. e se tu mai lau fionga le tamaitai minsta o tupe Ya, mai tau watu pe wa patutu ngatal tato. Mau tal Palemene. Ele wa tau lona amatali tato malo. So ani atu ngā luenga ele whai ngofie. Mal whaloal. Lo hionga le fonga te lai o le mauta e tūlai atu ia tūlai mai lau fionga le sui teitai o le tuagai ia o le lava sa nofo ma tapuaʻi ia ua saunoaga faataupou sui malu le mauta o le ae tuʻu le avanoa leʻi o matou tetele vave ia ae o lae loo fia sausaunoa foʻi tulaga o latou tapenaga ia o le tulaga lea e foʻi le foʻi vavaai atu laitu ia pea la foʻu le manasauni latou ia ae pei e manai a felafoaʻi pea o itu o le mota pe a faelo finagalo ia le ua masui nei tu ia lae toʻatele sui o le laitu o loo afio mai toi o faafetai saunoa lau fionga le sui teitai o le tuagai ia o le agagana e tasi e lē o faapito manu iā tasi le lava e mai tau atu o le fonga fetalai o le lava e felafoaʻi o le lava e paleni numela o e ua uma na saunoa o le tulaga na o lē taoto ai le tatou galuega le taimi nei e lē o faapito manu iā tasi o le lava e felafoaʻi faapea o lē mai tau atu le fonga fetalai o le ua taʻiono ia
ia sui sauno le tu le ngata le malo e fa pe foi le tu lo ngai le malo mai la tu lo tu tai totas le lava va sanga lava foi le fa ngalunga le tatu ngaluenga ai tu langa na le tau to ia lo tu at pele ava noa i sei sui e fia sauno ia o le o ma watu o le o tu lai mai le a fionga i le sui minsta ia a mo lau saunanga o le sui fo yo pa lau li lua ia tu lai mai sauno e tu sa tala tupi aftai lau fionga le fonga ftalai o mo se ava no le usunga fono le nei tu malo pa lau li fa le o pa lau li lua e tu sa o le tu la fono sa no fono folava ma matau fi sanga o le matang ia vai ane le whaafonga tāpua ia tu malo ia mātou nei e o mai le maota e tau mātau le anga o le savili ia ua manatu e whasoasoani atu le ngā ruenga lau fionga le fonga le fono ia ua le tau awa meina ia o le fono uso o Samoa pa ia o tu malo ia no mai e lau tu tāpua inga ke tau mawhai su tātou sawa ua le tala whātau o le tupe e nane o se uru ai leo e whailo le whangatia ina ua tō lau tō pule e amana ia so mātou whātau waa ma aloa ia so mātou lea unga o wale maota o Samoa lau e whionga le whangawhitalai tūlai lava ma le whaaloalo e tau tala ma le mingao tūlai lava i tūlanga we e ngangana ma le whai tete awane ia te matou i o vai awane ia te matou ai atu mau atu le viinga i lou suafa o lou alofa ma lou whamaon se ale mea e whai mai ainu ese o i whea o iai lou tau atua ao lo matou atua o i le langi lewa ia ua whai e ia o mea uma ua ia finangalo iai aoi na papae le fua e sauni le fatama soali inga ona tuli matai lea le sila tautai matapala pito langi o fea o iai le mafua aoi na iloa e tautai le mafua na whapele o lana momo e ta fia pae o le tali tonunga o le tautai o i tonu o lo tauto ai le tamao ainga uale au taliuta au se ai o lo na whaiva e wha ua uaila na tautua ualo na matai a tau nu le tautai whatino le whatama soali inga tauto le ulu ai atu i liu o lo na saa o le atu o le sela o na whapea leo lana langa atue o le whailonga ua alanga e fia ma alanga whaafitai ua mautino e le asalo na whaiva au ale au taliuta malo na whaiva whaatautua o le au atawhata o malama e pei o le whetalainga i a pule le ite na i le whale tua masanga a e seu malo le lave sala o pai a tea ma pai a lala na lo la vai na tofu ola ma le lauti na fati ala o wa le o tatou fesila fai i manga fetau soifua i lumo nu a le o tua nu e le tua le matai sau foa o le ola o le tua o sa paota o le tua o Israelu le atua o Abramo ma Jacopo ma Isako o le lio le file mu o le tamao le whapalepale ma le tupu o le ono sai o Iova lava oe ua tu malolo walofa ua ngase toa e ola pule lo file mu ya Samoa o au mamala sa folau maitu ma le soifua laulala o le tangata e le tusa ma lo finanga lo lo mai a lo mana
E tō tau muaina le sa folau o Samoa, le au atu I tai. Fionga le fonga fitalai. E tū lili ai le tō ai maniti tino I pisanga. A upu lava I atu a whai mai e whengai vini ma tapanga. A ele so ele vai le moana. A upu le atu whangaloa e tū I malata. E whiae le monga whao ai popole le tangutungutu o le ala. O ai whai o le ai o le ifo. Tulou le whanua ma lona tapu a whanua. Tulou te whau. Ma lai o le whau tu ngā tangi a le atunu e whili ai le to wha. Seili ai manu. Au ha Samoa mo nei mātai au. Le au ai fo mai. I tua o le pēa ma vai te ngutu. Whio ai le tupu whia uso li ma tama pā. Pala la tai le tau waitu ma le sau whainga atua. Oe whale ata mai tu au. Tulou le whio le au ma malu o le tātou malo Samoa. Lau whio mai le tui ana tui mareli whanu. Va le toa sualo vile lua ma lau masio. Tulou le whio sui o whono sui to whia. Lau whio ngai le tui atua, tama sese efi ma lau masiofo. Lau susunga i le tapau whaasisina, lau susunga I le mali atoa. Moli mali atoa o le tama, le tua masanga. A whio ngai le papa, la ulu ma psone, ma lau partua. E ui ina whalupe I vao, ma le no foia le nufo tavita. E whionga I le li Palemene o le tātou malo. Ai au ai na ngai ai so mātou whamtalanga ali nei tū malo. Tulou lau whionga I le li Palemene. Lau whionga lau susunga lau le mali toa. Leo tea polata I va fosi smith. Sa se lua whionga I sui Palemene. Whionga I minsta o le kapineta. Whionga I sui minsta. Tulou lau whionga I le fonga le fono, lau whionga le fonga fitalai. O le whianga inga Samoa. Le pae ma le auli. Taina le sui fonga fitalai. Tulou lau whionga le taitai o le tuangai. Au sunga tui leipa. Taina le o lau sunga le sui taitai. O au sina o le maota. Wa inu malia ele lo to soi fua whao ngā ina. Wa Samoa mo no pufai ma le luminai. Tulou lo whionga I le sao no whapito. Taina ne sui mamaluma o le Palemene o Samoa. Lo whionga I le whamasino sili. Taina ne le mamaru o le whamasinonga maulunga Samoa. Tulou le whionga le Prestene. O le whamasinonga o whanua masuafa. Taina ne o le whamasinonga o whanua masuafa. Mamalu o whamasino. Tulou le awhio whaurulunga o matanga aluenga le malo ma whalapu tupotonga tu mauti. Malo whaiva. Malo tautoa. Malo taupati. Ele whaingo whio lo tau whitai tunga. Awa Samoa molo nātina. Tulou le sao whainga mamalu a taitai o e kale sia kerisiano I to tonu o le tātou atunu. O tamasrao le tala lelei so se whata whai taulanga. O lo la langi le ma whafuata le tao I le upu o le tua. Ua se manuia o Samoa malona malo tutotas. Tulou lau tapu inga mamalu. Mai lava I o nao I maunga te tele. Se yo I maunga iti. Pai ia wa tama ma lato wainga ma lato tama. O songa tu mua mapule tu au ma la tau wainga le tai. Ma le vao fono ti. E a foi o no fa pai le tapo inga le motu se sa.
Fio lawa fionga ile kovana sili ma le lutena kovana. Mamalu lo lua kapeneta. A fio lawa fionga le presidente o le senate. A fio senator le maota mai walunga. Fio fionga le fonga fetalai. Ma fai pule o le maota o sui. Fio le fama sino sili. Ale mamalu o le fama sino. Pai ia o asua mo le vai fanua. Fofo mai tulangi i tuau ma la taua. Sa ole ma le lau niu sa e lua. Fio ma pu. Fio la au na motasi. Fio fatui fetalainga toto o maupu le manu tele. Tau to ia tau lulu fau o sa tuala. Tau to le fau ngana o le lilo mayava. Tau to le fau ulo le tuia tua. Tai au na o Samoa. Tau to le malama na tali matangiu ferei maleta. Tau to le fanga fue fale mautuang yangi. Tau to le fala ula na namu i malaiola mga fuanga. Aya tai au fia le tala lelei. Wow Samoa. Wow oli le faita ulanga. Tai au na le tala lelei na langa ioane le papatiso i le vau. Wa malu ai le tupua. Maota malao ai fetalai o Samoa. Tau sa ilia se tai au. Ile tula iai. Ule tu malo palau li le fa. Le maota fono Samoa ili na yasu. Ai mana tua fetalai nga Yesu fai mai oi na fai nu uma maso. Ai fesili le au fa fia mi tonu ya Yesu fai mai ole ale poro ai ngasili. E tala Yesu ya elo fatu ile atua malo loto atoa malo malosi atoa malo wanganga atoa lona lua ya elo fatu ile lua tetua oye peyo e lava ya toe ole taya ole na ole uluai taya ole na palauli le farfa palauli lua i tono le maota o Samoa fa mai le apostolo Paulo a fai te tautala i ngana tangata atoa mangelu ai le aiso walof sume palo tanta loi tuma loi payono walanga tawava me mai le filinga le atunu o alofana o alofane o te a pele aoi o te mana tua pe aoi fionga le fonga fitalai e yo o ne lava ile tapo inga sio tumalo o le tapo inga mamalu o lo tumalo e pele ile loto o te mimita ai o te fa me melo ai o te mata nana ai e ifo ai lo fi fai mesili e to ai lo fatu tu lo ma fata lo fatu le suo le to ina fatonu o le matanga aluenga fasare leanga au sunga tupai le aso tupai mal faltua piola o fionga le liceo sinot sala fai sai la sunga tau ma fai committee mal faltua le no fo fa fengainga o fengainga na fa noi le langi o wata pa au fa ma fale o polo fa tainale o lauto fatua inga tausi e fa no manu masau sema o amanuia o tato i tu malo o na wa fa wina ele atua o wa fata faita ulanga matotono o tato i tu malo tulo wa luma lelea o tau tulo le o luma o tane tulo le tinifu o le foanga o le manuia o palau lilua moataya te fatu lo mo fata lofa sio nu pele ngata vai le tu puai no le mo tu nofo fiai ainga salvalasio ainga na moi paia o Samoa inane le tama no foao sunga ile laulu
Ala tai lau fitalenga te tia o le tuala mavae. O le vaa na tau molasi. O le ua whalanu maave ave o le vaina le lepa. E nane lau lua tolua tongi ai ma whala ma le whale valu. Ale mamalu ya sale murianga o whale upolu na totofi. Te whae tulo le tupua I fito. Fio ai lau fionga whaasua iau. Suafa ma le aroli. Ala la tai ai lau fitalenga lau mau ma le mamalu ya sakala. Fatulo mau fatalofa I le tapoinga I le tupua I whale ulu. Fio ai lau fionga. Suai ulpoao. Fio ai fau muina. Masila fau. Tai matua o le tamaitai. Ala la tai lau fitalenga mau sisi. Inane o le mamalu ya sauri tonga. Fatulo mo fatalofa I le tupua I savelu mo faleafa mo whawaiwai o manu. Savelu fai mai na iai maa vaenga. Faleafa mo whawaiwai o manu fai mai na sunu iai le ala fale. Manu fau ma manu popo. Tapua inga uale susua lau sungai le tangaloa o le ali o le nu. Ala la tai a inga sa ami tonai malangafa. Afifio a inga sa ami tonai malangafa. Ala la tai lau fitalenga fiu o le tula fale ali. Aina le mamalu e fale upolu ya safune ma taulau ni o fale upolu na totofi. Pai ai lo tu malo. E ai no se ma tau fa matalanga wa le upu mau tinoa. E tau tino le solo le tamaloa. Pe ana le ai oi. Ele ai sia. Pe ana le tolo pule. O te le tutu watu il mota. E mua na failo le anganga whawhetai. Whawhetai tamari, whawhetai tapau. Whawhetai whailaunga. E sa mātou iai le whilinga le tunu ua e maisioli. Whai ngā whilinga le tū malo. Whawhetai lau, yonga le tapau whasua iau. Whawhetai lau tō whae le vaina lepa te tia. Lau whitalenga maui. Ala whalafa tuna o eo le tula whale li. O e fōi o le tuala mawai. Whawhetai lau sunga le suafa. Whaola tane, fiu iona. Se whilinga ese le mai moa whafofonga le atunu. Whilinga le tātou tūmalo. Ao le tari tonunga o lau whatova. O I o whai loa ai. Le siri ese o le atua ma le mamana o ana whiau mana ngāpea. Whasili le whawhetai. Whawhetai le whionga I ainga sāmi tonai. Na o whionga le otalaki. O le sa tu I le foe. O wale I tu malo I le paya inga taluai. Ua tu matie. Ua tu matila lo tato I tu malo. O no lo soifua whaonga ina. O le upumoni. E le I titi lo tato sao I le whainga malo. E tau ala atu I lau whionga I inga sa imtona. O mātou mori mau foi. Male manino. E le I titi lo sao. O walo tato I tu malo. Olo. Si sida I langi. O walo soifua whitai tunga. E meise o le whaonga hina. O le lao le lei. E whaleo ai le anganga whawhitai tele. Whawhitai lo tu malo. Tapau e wha ma whare upolu e wha upu masani. E uso I tapau e uso I whare upolu. Pale ua pale. Titia ua titi ulae ua ula. Ua titi manu ua lava manu. Wa e amana ia lo mātou whatau waha. Wa e alo ia lo mātou lea unga. E ala I lau pule ua tō. Whawhetai manatu mai. Whawhetai mo le whato whalaina. E le ai sesi upu I tua atu o le ngangana Samoa. E whailo ai le loto ua whamali eina ua nao le whawhetai.
A tau saili se silangona fa popo. Le a fa malia ina le loto. Palau li lua. A fitaitele. A tau toe fa matawa so matau langona me. Tapa au e fa ma fale upolo e fa. Lau susungaile. Fionga ile suya le fono su itofia. Sungaile tamano fa o laulu. Fa fitaitele. O lau tau pulelea. E mana tua ilo loto. Au tau wava mea le fa moe. Sa au savali vali atu. Sa au solia le tau afia o le tato no inu uli ma le tunafo. E valu sia au le fau ngana. Ma fatangi sia lau tau tofa. Ona o le fa moe o le atu. Fa fetai o lau tau pule lea. Fa fetai. Fa fetai te. Fa fetai si o nu. Sili. Lau tau pule lea. Sa o mātou solia le tau afia. Ma tau tino le solo le tamaloa ma whailo le mātou mana. A leo wa tōlau pule. A whitai lo tātou i tūmaro. Si o wainga i lua timu. O ftalenga le tula whale li fiu ma lo tō wainga sa fiu. A whitai lo tō whae. Lau sunga i le sao whao le taine ma lo wainga i whale mota. A whitai o lau tō pulele. Te mana tua foi o le nei wha moe. Fia whao ngā ina le avanoa. Fia lava o wha fufonga mai ai suli ma whioi o le toto sanalau o tupu mai. Tamali ma whailaunga. O lo mato i tūmalo. Whawhetai lo mana tuane o le whatau waa i lau ta. Whawhetai la lango, whawhetai whapapai. Whawhetai whaloto tele. Whawhetai tau lo mato i ngoa i luma o le atua. Ai maisi o le whilinga le atu. Ia whamunuia le atua. Whamuli ma le ai le anganga whawhetai. Whawhetai na yo mato wainga. Whawhetai komiti ngā lulue. Tapu wai mau mai tātou komiti melpone. Taina neo. Nisi e tū o le lalo langi. E sa alo lofa ma mana tū mai. Komiti tū mua nei. Taina neo tātou komiti sa la whai. Tamali i ma whai launga. Whale tua matausi. I o lava i alo ma whanau. Sa ma whai o na fisosoani le tau ma whai ngau le nei wha moe moe. O wai ngai. E o tau le ai. Talo whai. Mai mau e le mawhutanga pe ana le ai leo. Tatou moli mau i whamanu ianga le tua i le ola. O aina ilu talo, o aina iloa. Tatou taimi le nei le maota o le atu. Whailangi le tuli ngā sia mātua. Ai sa moli mau le whainga tāo ana nafi le mata ika o le mativa ma le tango lima. Le au o le whasoa. Ai sa whamatino lava. Tiu te whamatua mo e pō. E saili le tua, e saili le vao, e saili le tai. A le ua to pule le tua. Whawhitai. So tina, tu pō fiu fatu o whai langi fola. E mana tua pēa iola. Tamam, tina malanga mau mai Australia. Toi tali watu ono le wha moe sa whengai ma lea tunu whawhetai le titi whaitama. Whawhetai whai atali tulou vai ane le tofi o le tu malo. Whawhetai le whai uso, whawhetai le whai tuangane. Whawhetai le lalanga o le wha moe. O a mea uma wa whaia. Whai ma vi inga o le atua. Ai e whao ngā ina pēa.
le ola e fai mauauna ina ia tino ai upu ma le taeao le tatou tumālo i totonu o le maotofono o Samoa i le paeaiga lona sefulu ma le valu taeao le alofa lou tumālo e o uso matua faafine na lago i lenei faamoemoe toʻolua ma le atalii faafetai faamalosia faafetai so tauā na afe ane lea sa matou faamatalaga ia faisi o matou sao i le tala fatatau outu o le tupe faaleoina pea le agaga faafetai i le faiga malo ona o le poloketi miliona o le upu moni ua faigofie galuega ai tumālo i nei vaitau petai e ai lava nai vaega e fia fao atu laua fioga le minista o tupe e maise o le laulau o le kapeneta au te lei la loa i le vaenga lea e muamua an whaeleoina le anganga whaftai. Whaftai e le nei tūmalo i lawa whionga le minista o tupe. Kai nai leo le sui minista. Whaftai lawa whionga le tei whono. E meiso komiti o tupe. Whaftai lawa whionga i lawa fisisili. Male matanga aluenga o tupe. E le whaingo whia lau tō ngā ruenga ma lau tō whitai tunga e tau whāwasenga ma tau whituna. Leo wa sila saanga ma sila le maota ma lo ngā rurue ma lo tau pati ma lo whaipa. E matua lango ina e le nei tō malo le tala whātau au tō le tupe mai lava ilo na uiwi whātinonga se ia o i vahenga au ili mai mō matanga ruanga te tasi moro na au te lenga wa mai tau ina foi o lo manino ai whainga whāwa e lima o lo whāpena ona ave iai le whāmua mua le tala le tupe mō le nei tau sanga whāre tupe lua lima lua ono pe ona iai le sitia o avanoa tutusa mō tangata uma whaau penga ina o tangata mō le lumanai whalau tele ina o avanoi au unanga au pitosilio na mō mia mō tangata lau tele whaatupula ia le sitia o tamau a inga ma whiwhata o inga ia maretoe fuatau ina o ofisa mau au unanga le malo roro o ngatasi le lei whainga whawai nei e lima maretai alo le lumanai manuia o Samoa lua o lua tasi lua o lua lua e whamai e ina le lua o lua lima lua o lua lua o le so tangata aua leo whātinonga ia mautinoa o whainga whawai ma fuafuanga alu alu mamau ia mawhai o na whaso polia ai o tātou tangata e ala ia tina e whauau mō nuu mafiona ia ina i wahenga tā ua tau whionga le whonga whatalai tau wala atu le tārusanga o le tau le mau mo le tatalo o le nei tūmalo o whionga i le sui Palemene tanga luenga o ngā luenga te tele. E li whalava, tātou whamua mua le tala le tupe le si tio le soi fuamu luio tangata. Iei si o mātou pito nuu, si o mātou nuu i ngā taivai anga i atu le, mātou aoi ma le whionga i le minista o tupe, whawhitai le, whai ngā mālo o tua na i atu nei. Sa whātino toa i le ngā luenga o le suavai pitai, ia e le i whaso polia. O le tatalo i laua whionga i le minista, mole laua whionga le whonga whetalai, ia tāti atu ina. Toa tele na ia inga o lo manao mia le sua vai, ia isi o mātou pitonu, ngā tai vai. Pene nei vai taimi, i suinga o le tau ma o na awhianga, i le vai foi, i le anga i atui, lo mato i tū malo se ianga i atu le tū salenga. E tasi lava le awala. Le asa maua na leila. Sau roanga foi a sui mamalu. Emergency road.
po nisi awala e faingofia ai fesotainga feoainga a fai e tupu se mala fale natura ai fale tonu le ala lau papa ro tua o ai puleia manga utavai o le mea mautinoa ele mafai ona sopo le atunu palau lilua fasoro atu isalenga ma le aitu o le motu o le tatalo e lau fionga i le minsta ngaruenga tetele o tatou malo o lo iai le awala isili e mafai ona faonga atu o le awala e fa wawai fesotainga o lesi alternative na ia mafai ona fatinoina ua o lau umana fai galuega e ala ia uala galue na ona toe faalelei la a o le mea mautinoa a fai le auala lau papa lea ia ua iai lea o lesi option ia mo le femalagaʻi ma le feafioaʻi o le tatou atunuu e leʻi mamao atu ona tatou talisa pai e le faamanuiaga a le atua e ala i le ia o le palolo e iloa o lea e afifio mai nisi o sui mamalu sa tufi taufao le tamaoaiga ma le faasoa a le atua e ala i le ia lea sa tele ona tā i lo matou nuu i papa o le tatalo i lau afioga le foga fetalai ma le tatou faiga malo kei silasilaane le agaga faaloalo ia e faisi faaletonu o le auala e agaʻi i lalo i le sami tulou lou le maota mafai ona soasoani ai e le gata o loʻi ai le faasao sio matou nuu i papa ia e aoo i faamanuiaga tetele faapenei e pe ona iai le ia o le pololo e lolofi atu iai le atunuu ia tulou a faaletonu le silasila ma le vaai ia e maise o le taimi o le iʻa lea pe ona tatou masani ai ia e peia o kagafiki asaiga foʻi ia me fai ai nai isi taimi maisi vaveao ia ona o le faaletonu o le faatoaga te iloa e le ona ma le laina nenei tumālō faamoemoe tele faatoaga ae maise o sio matou nuu i sili ou te leo matuā mautinoa tulou le faafofoga Samoa e maise o lenei maota pe iai se sinuu i totonu o le tatou atunuu e matuaʻi faasā ai le faogaina o vailaau auā faatoaga o le upu moni mai lava i le tuputupu ae e oo lava i e luā i fanau e le isoifua mai o lenei nuu e tu mau lava le faasā o le vailaau tatalo i lau afioga i le minista o faatoaga maua se avanoa e mafai ai oga serifai ia e leele o sili pure organic ia mafai foʻi i le taimi nei ia ua saʻili lava i nisi o tamaliʻi ia faitotoʻa e ave ai la matou talo ma isi crops i fafu a o le tatalo i lau afioga i le minista o faatoaga ia maua se avanoa e tuumai ai le a o laveaʻi o le tatou mālō e le gata ina ia certify ia sili as pure organic supplier ia ia mafai ona fesoasoani mai auā le avatuina i fafo o lenei tamaoaiga e fesoasoani foʻi ia auā sio matou i tumālō e matou nuu foʻi gataivai pe ona silafia ia o lē te lē lava le eleele sa fai ai le folesi aso ia tulou te lē nei o ga eleele e ola le lē iai le koko ma le ava le a faogaina i ai le poloketi o le miliona ae pau le tatalo ia faapena ona maua ni nai avanoa fesoasoani ai le tatou mālō ia auā ia maketi auina atu i ai ina ia mafai ona faaogā ia mamaua mai ai se leni i le fitaituga o sio i tumālō ia e iai isi vaega na uafioga i le minista o pisinisi ma lamanuia so tauau ma le tagaluega o tiute ia o le tuʻalalo e le tatou priority list pisinisi e me lē mafai ona ouniga pe faatinoina i latou e mai fafo ia i le maitau lenei taimi ia tautala ma le faaloalo tulou lau le maota vaeani lau afioga le fofoga o le fono tatou e tele o aikia ia o le tatalo i lau ua afioga ia e mafai ona silasilaane
tau toe fetunai ia lafua ma faiga faavae aua le lesi talaina o pisinisi le taimi nei ia o le pampensini ua fai e i latou e lē tau ona agavaai ai tulou o le tatalo e toe silasila ana ai vaenga ia sa o iai sa o ngalue le official le stalo pe fanau lalo le taitainga le fionga le otai official fai numera ma fai ona ile mai tau iai le taimi o fiangai mangaru nga tasi lea ai kia tulou fatino ina i latou mai fafu o fai poipo atu i tamai tai Samoa o nisi e fetau i tausanga ia o nisi o fai le marienga matua ona o le nau tainga lea ina ia mafai ona fai ai pisinisi ia o le tatalo taoto atu ina le fato farainga e mafai ona tauto e fitutuna ia la fua mataiala ai mai se o le mata i tuina ina ia mafai ona o ngatasi ia matato tumang o wale watau au na leise ava noa o tatou Samoa e fatino ai ne tatou wati nae ia ma pisinisi wo tu lava i tua i mato i tu malo ia o le tataro lea taoto atu i tafutafa tatou fainga malo fai ona silasila ane iai tulaga i galuega faavaitaimi faafetai mo le fatou falainga mo limau o manuia le itumalo paua le tatalo fai ona toe fetunai faiga faavae ma alafua iai nisi ia o loo fia maua lava le avanoa lea ia ai ai nisi ia ua faapena ona o loa Lulu ia ua maua faafia ia na ia avanoa ia laua fionga i le minista o tagata tafafao mai mo mai ia o te iloa e te silafia lelei laua fionga le minista tonu o loo itumalo tele o mataga lo mafai ona fai ai le galuega i le poloketi a le fono faavae itai ia e iai lava i tu te tele e le au ma uti ma le au iai le lima o le tatou poloketi tulou ia aua ia le tauatinaina te o matou nuu i papa ia o le aga mo ea lea i papa o le mea mautinoa le matua tele o tulisi e mafai ona agai atu iai ia pe afaapea e oo le iai ia le auala ma mafai ona siitia ma tapenaina i tulaga ai faona ponei tainane foi se matou nuu i puleia ia pe ona silafia o loo iai le afu lea e fesootai ai le sami le vai ma le sami a o le afu lea o i le tā i le ia foi lea o le igaga e iai upu o le atunuu e ititi le igaga e afu tetele tasi lea tamaoaiga o le atua o loo faasoa i le itumalo ia e maise foi o le afu lea se mataaga lea ia o le mea mautinoa e le gata e maua ai galuega ia le itumalo alo ma fanau ae maua ai foi se tupe faaupopo e fesoasoani iai le tatou ono faavae peitai ia e faisi faigatā o le auala e agai ai ono uiga e uma ai le afa o le tupe o le poloketi ia e le a'u le faasoa i isi vaega o le itumalo lo talatu'u o le tatou atunuu pe ia ona silafia le o matou nuu i gataivai o le papa o le fatolotolo gatama tasi lea mataaga ua lo lau vivilu ai le atunuu toititi foi le isi saunoaga no tafalogo atu ai ana nei ua malia i le papa o le fatolotolo gatama ia ese le mataina ia pe afaapea e mafai ona au atu iai le aao le tatou malo e fesoasoani mai iā te a'u ma le tatou fono faavae faamolemole lau afioga i le minista ia tele na tatou faaogāina i saunoaga ma tuleiga e valuvalusia a o le faugagana a o le faunana lae tu i tuā ma ota o lenei nuu ae agai fo'i ai le mataaga lea o lo'i ai kulula o taemanu tavae sio ua tali'i la lelei lea na auasa atu ai le auta ma lona tamā o le aifa le ava ae o le matuā mataaga o mataaga ua e o'o mai le taimi nei a e savali i luga o le vai e mamao i uta e te lavelavea i lauā o le tama ro'o o'o mai le taimi nei a le tatalo
ia e whainga tā lava o na au ia i le whaasoa o le tātou puloketi tōna e whaisi mamau i uta. Ai a ngai atu i sala whai le vaa, na e sila sila le i maunga o sala whai, e te sila, e te iloa le lei e tua i lava i nāre sina loa, sina lea i tua o le matunu. A o le sina fo i lea, e le ngata o le mātaanga o onga, a o lo o iai nā le vaalele na pau, te le o mai topo le ata usanga na pau, o le vaalele le tulo vaene le mauta. E iai papalangi e mwhaio, e maasani o na mai maanga iai, ia e o iai i le vaalele le na pau wai sa alu e mata mata. O le tatalo, e se le mata ina o nei mataanga, ia e tau atua i fo le tatou o tunu, ia tunu i fafu. Lau whionga le minista o le soifua malolo ina, ia, o le soifua malolo ina, ave hele tatou whaamumua. Tari tonu lava le tele o lui tau o loo whiangai. E iei sia mātou fisoasoani al mātou i tū malo e tū atu i au tafa o lau whionga le minista, pe a te whale tawala. O loo iai le whale mai i statu paitea, e a ngai mai iai le mātou i tū malo whawhetai mo lea whātou whalainga, o mawhai o na iesi whale mai e lata lata atu. Peitai, ia e tasi ale fo mai. Ia i foi teime e whātino mai au au nanga i le teime tasi. O tuinga, a tamaiti tulou, tui pui pui, mai se o ngā ruenga le fo mai. E lai titi, ia le ava noa lo whaavanga vanga mo ngā ruenga le ufai ngā ruenga. E lai te le lava foi moenga tulou. A ole de, tua lalo, o lau a mata o na toe whātu tū ma whai ngā komiti a tina. O te lai titi mai a, sa whai atu winga i whare komiti, primary health care. E watu lava i tua na i tamaita i tau se soifua, ia whai tu winga, e ave ese mai e lesi au nanga lea mai li whale mai. Ia ai mai se foi, ia e mawhai o na ngā rulu e whaatasi ai, ia sui o nuu, ai mai se o le pule ngā li i mawhai pule, ia ma le tātou mata ngā ruenga. Ia, whatai lea maso mātou whamatalanga, ia na mātou whai atu, o ro iai le tātou proketi, miliona, whawhetai le whātou whala inga le tātou malo, mawhai o na tua iai le whasoa, ia ai, o nai motu ngā hawhana, lau a whionga i le minista o tupe, ai nai le mamalu o le laulau o le kāpeneta, a whitai lau a whionga, le whonga whitalai o maua se awa noa e watu ai se tāro sanga nei tū malo. Ta oto atu i o tōu finangalo, pe te whale tawala, e liu liu ane alo le lupe, i se tofa, whawhitai o lau tō pule lea. Ona o le awa noa mua mua o palau li lua i maota nei, i lo ulea sui tu lau. E whaifo i sa mātou whawhitai, ma sa mātou tau le mau. I le whalongolongo mai, a avea matangata whai ngā ruenga le malo, o avea matau lea lea tautua se ia oi na matai. E le whai ngofia le mauta o lea tunu. Lea o tu vai iai, sa tau ao manongi le whalongo ma le vai, a leo o tu tonu o le mauta o lea tunu. O mana afe se whawhetai lo tu malo, sa moa atoa. A o le tatalo ma le tautau le mau, o se whamanuianga le mātou nofo ma mātou vāvai atu. I lau au sina sina, o tūla toa, o sui ma malu o le maota o e na asa le ngasu o le tai au. Se whamanuianga mo i mātou. O a whatia ua sola, le mātou tatalo. Tātou olo pito vā ma mulu au foe, au wā le sā folau o Samoa. O upu au le whetalai ngā Yesua e lei a fio i le langi, e i loa e le lalo langi o so mone auto. Pe au tau whea le whain. Anga le lei le tua, na ua fionga le whonga whetalai, ua iwa le tau awa me ino le moto le atunu. Sa ngai ane ai o le tai, sa ngai ane ai o mata whanua, sa ngai ane ai o le langi, whafuru mai le langi la utu. Aua le tau awa me ina o le mauta o le atunu. Whalupe i wao le fionga le teitai o le malo o le tamao o le atunu. Ona o le saili ngā matang, o le tatalo o le tu malo palau li whaarwha, anga le leile atua,
taulu on finangalo tola ulelei. Ale soifua malolo ina le tino le mafaufau e sili le nganga. Fa ua faiva matiute. Ia le kapeneta, fionga le sui palemia e maiseo, minister le kapeneta. Lau tauto whāne nā. Anga le leile tua ele, sa se lua, fionga le teitai o le tua ngai, ma le sui teitai, fionga le sao na whapito, sui mamaru uma o le Palemene o Samoa. O alofa nā, o alofa nei. Lo tu malo, o te a pere pelea oe, o te a mana ia oe, o te alofa ia te oe. Ma le anganga I tumu le whāroa, whaftai. Ua whamalo whaftai lau fionga sui mamaru lau fionga sui minsta langolango mtanga luenga tālonga malanga o mor fia fia o tangata. Ua se lingo o le saunoanga tono le mota nei. Le fo whafonga le tu malo, ia tu sa fo ni vaenga wo iai saunoanga e fia whaleleia. O lo ua whamawina e fionga I minsta uma wo iai saunoanga le fionga sui mad. O lo ua tātou foe lava le tātou ngā ruenga tūsau le lafo o whamaunia. Ina naunau ta inga ina I au sia le taimi e pāsia le tātou talo le tupe. O lea ua tātou taunu le tātou taimi malolo. O te whasisi la atu le a whatatia ese tau le manga le whono a whai tu la whono. Mo lana malolonga o le a fiafi. Ma tātou tue tau au fia le tu la e fitu le a fiafi. A ua saunia luma atu o le a fio o le vaenga nei o le maoto lo utou wafi o ai, le tātou tau maftanga o le afiafi, ma le anganga whaalaru. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today. Natural samba water, your only water.
O te whasisi lātua to e amatelia nei tau o manga le whono au whaitu la whono. Whamalolo on sai le tatu mota, tari tonu o maua se malosi whaopopo e ala le tau maftanga sa alo atu iai, whaamai ai le tatu ngā luenga le nia fiafi. E nao se whamanatu o le whongfitalai, o lea ua maua manino fina ngalo le tatu mota, o lea ua tu ina atu le whaaloalo moa wanoa o saunoanga whaatau pou. O na iei leo tu alalo le nufoa, ua maria fo ile tūlanga. O le a aver wha mua i saunoanga whaatau pou, e o lava i sus fono o komiti o tupe maua ma tupe tutongi. O le a lea whaina lea. O le a tatia pea le avanoa muli mo le saunoanga la utou taitai fono. Ai ua tu ina atu le avanoa mo a utou saunoanga whaatau pou. Ona o loo tapua i maina i o utou i tū malo. E whatatia e sea tātou tau manga mo le malolonga, ua mai a saunoa le sus fono mo palau li lua. Ia o le avanoa le nei mo se isi saunoanga. Na nganga whaaloara. Ia ua mau atu o lea ua tūlei mai le sui o whaleata tasi, ia tūla mai ala ua fionga le tupu fia e saunoa. Tu sal tātou tala le tupi. Manuia le saunoanga. Lau fionga le whongfitalai. Ma le paia o le Palemene. Sa ule manatu te wawetu lai atu. Nei mea ane ua o seu ta whinia le na. Nā ngai whaingata ano foia sua maonolo. Ia pe e foi le paia o Samoa i le pea ma vaitongutu. E tau ona o seu tāpua. Po te seu i whale wa ai. Ai se i seu i whale mua le paia o Samoa. Ai nei mea ane ua mau ese tutuila maape. Me se le fina ngalo lau fionga le whongfitalai. Ona le maua le o se avanoa o le nei o sunga fono. Ia. O turai atu ai. Ma le whaala o le tele i le nei avanoa tu ina mai e lau fionga le whongfitalai. O manatu i le taia o sola. O umona e taia le tūta whaitoa. Ma e whana le u le langi. A wā le whaafonga le atua sisiri ese. Ina ia tō manu o wale pontanga le paia o le Palemene o Samoa. Ma wale au tātou mori mawina i le nei tau a fiafi. E leo tū lafo ina i tātou e le atua. Ma ui ia o le pea mawaitangutu. A wā vea ma maota tau ave. A wā le maota fono i tia whau. O le malai o le whautu ngā tangi a Samoa. O le malai na te tofi ai malo. Ma o le siri anga o Samoa. E a fo noa le Palemene. Ia tapo i maia. Na ua fionga le whongfitalai. Ma wale pa ia le tua whaoli i ma le tō lua tu la fale. Tainane le fale manono. Ia po oe foi o le whenga inga Samoa. Lola ia le whaafonga tapo ai mai. O le au mamanu o le malo. Le fionga tu ia ana tu meleli whano. O le masiofo. La mai se foi la fio sui o le fono sui tō fia. Le fionga le di Palemia. E o ia e le apulo tō whanga ma le whalefu. Ma le whaawang ngau. Tu lona le whaatafa ngase ngase. Ala mai mo whaafonga mai. New Zealand. Fio foi lo fionga i sui Palemia. Pa ia ma le mamalu. O minister o kabineta. Ia e tainane minister lango. E foi, ui na le, no foi le foa. O le fionga i, ia fia meo le sao na whapito ia salvalas. Ia mese sui mamadu o le Palemene. Ma ia tu foi le fionga le taitai o le tua ngai ma le sui taitai. Ia ma le nei vaenga whau fai.
o te whaatulou foi. I le fionga il whamasina sili. Le fionga il pelestene o whamasinonga. A wau te tatu tonu. O fionga i whamasino. Ia li mitamaita. O e na filifilia e le atua. O ilato lava o poutu toa. Ma le maoli e tu i le maunga. A vea ma maoli e susulu. A wā le tawhatolu whatau a ngai o le malo Samoa. Ma la tō loto tele mwha malosi. I le tū la whono. Ma le whatino ina o le whina ngalo o le atua. Tali tonu lau a whionga le whongwhitalai. Nā le ngalo a whia sio na vau. Le manuia o Samoa na afua mai. I le valo anga al perfeta tamaitai a na whanua. Wa e su mai mali atoa. Mo tautua o penga lo su mai. O umatu ao mai ua malo. E sau ina whaatari e langi se ao lo malo. Nala leo te whata alo whatuai, ma whawheilo i atu. I tai o le nofa e kāle sia kerisia no umai Samoa. Matunu i whafo. Mai moa whawhongwhonga mai. I le whono usu o Samoa. Leanga o le whono usu ta te tūwa ai ta te lilia. E tū le tō ai maniti tino i pisanga. Leanga i lea se se utu vai tofo. I le e o le paia ma le mamadu. O Samoa o poto sa whiri tā nganga i eitu malo. Taita ia le malo Samoa. Tātou te tonu foi, tātou whamua. Ave iau ona tofi le atua. O i lātou perfeta. O lātou tau suina le puvai le ola. Ina e tele ni a nganga e whaola ina. Le tū maulu tali tonunga la o whionga al whongwhitalai. E le ai se poto po se vave. E me whai ona ia suia le mawhawai. O umana whata oto. E o tātou tua a matua. Samoa leo mamala. E lei sesi na te utu vai tofo iai. Tainane o a tātou whasia. Pe a tātou sopo ia, no tātou vātapu ia, ma le tātou vātua oi. Tulona walpa ia o ainga matama. Tama ma ainga. Ainga o tupu, ainga o nofo, ainga o te whaiwha. Ne paia ia pule me tu mua. I tu au mala taua. Ainga le tai ma le vaa o fonti. Teinane, no tātou vāna no whai. Le motu si sai. I atu tuila manua. Awalpa ia sua ma le vai whanua. O fō mai tu langi. Sa ole msale o mua ma le lau niu sa e lua. Nea fio whatui. Le lau ma na motasi. Tama le manua tele me tō o le whale ula tau waitu ma le whale ula tau tangata. O le atoanga leo pa ia mama malu o Samoa. Ai tainane le whainga malo, le whionga ko vana ma ko lutena ko vana. Le whongwhitalai ma le whainga malo o tuila manua. O pa ia mai ale tai sama o le tu manua. Se ia pa ia le luoloto li intawilo ai manua malo. Me foi ni ava no whawhelo e tuai lau sunga le whailo tusi. E lau whainga luenga lo fisor fono. Me se foi la fio whalu lunga. O matanga luenga se esel malo o tupu matamali i mapono. Ma lau whaitau laulu. E tua atu i ail fina ngalo o malo. Tau lunga lau whata alofa.
Lau whea whilo i atu i lo tu malo pele, whanea tasi. Ia wale fio matai o ta mal fale. A fio uso ali mal matua ia pata wave. Ia tainane une malao nga malie. Manulele ua mal falang fulu. Su foi no fatama. Matua ia to ala matui fea mal malai. Au te whata alofa foi le whawhonga mai o seo nung pele o le pea. A wale fia o whamuinal tupu fia. Fia uso ali i matama pa. Alala tairo lato ulua no whasa ia ai mawaitangutu. Ai tainane tawa itu masaufa inga mātua. O te whawhela i foi sunga i whawhenga inga. A fionga i pātele me tā pōsā, ma ona tutofi le tua, ma sā moa o poto. A wā o tua o le pēr ma vaitangutu, poto ai sā moa i le tū mālole nei. Pe ona sila fia to tele na wā, sā moa o poto ai. A wā ele manatu, e nei whangalo ina foi. I le loto ma le mawhauwhau. Ia, se o ta mapele foi o tāpua i mai. Walus fulu walu tausanga. Ia soana. Ia e mai se o maainga maluisa. O e sa laina mtimu ia, ma sautia le au malpo. So soani mo le nifa moe. Ia mai se o uso matua whawhine, o wō ma au mea mai. Whawhitai o taulau o le whamoe. E leo stato o malosi. Au le whinangalo o le atua. E ele manatu. O le a tapo i mea le tato tu malo. E se i whaise sao le whalele ngā fulu a Samoa. A wā, so tātou sao ia manuwao. Ai whamoe e tō taimu tō uta. Le nganga o le tua. E se vai o tangata. Au tele ia ngai atu e lafo se maa il pai ngā maa Samoa. A walan taro tupe whanatinati pe a whaia sao lau wha Samoa le metisi pate. O i luma o le fono o le Palemene. O le tāua ia lau whalonga o le ulua i saunoanga le fionga i le Palemia. Ina ua wheloa i minista o kapeneta. Te ulua i teibi na u mata ma u wawa ai. Whai meilan saunoanga. O tātou au auna le atua. O tātou o mulu vai a le atunu. O tātou o tā vini a le atunu. O nofo le ma whapasene lan saunoanga. E iwa sfuru 5%. E toi titi ase lau percent. O lo nau. Ina ia se lau pasene saunoanga al Palemia. O manatua i pe atu sai manon finangalo. O tātou au auna le atunu. O mulu vai le atunu. O tā vini le atunu. Ma e tau on tātou whamaoni. Ma mātau le atua. O le atoanga le nā o le finangalo o Palemia pe atu sa manon finangalo. E mapo ai ma popo le malo Samoa. Ma atu sa pe tau te whalongolongo. I le tāua o le whiau tau muli mai. E tāi le tātou waa. Ma ngā i le tātou wholongo. Ai mawhai au le tātou whaangalo ina i e whai tau tāua le whionga le Palemia. Pe a whai mea tātou te loto i ai. E tu ul whingalo o le atua. O whionga le whangwhitalai.
Sa o maua I tau whalau I loa whanau no ta ingo le malo. Ina ia tina e tūlanga maua lunga o le. Tūlanga I me tau whatoanga. Inta mau a ingo Samoa. O le mana ia ia lau whanau. A tele la fumoa la fupua ma la fupua ma le whatoanga. E ere tai me le mana o bia e to ta wo nisi ngā luang whawai tai. E tatu tau mwhai ati na e tatu ele ele. Au fionga le whawhitalai. Ai asir sila ele. Ia, o lo ia ili whau la vela o fionga le sui malo lo sao noa. Atu atu lava noa le fionga ele minstau tupe. Ele aise ngā ngai whaalawe lawe le po sanga matango fie. Ia fionga le tupifia, ia mais foi le fionga le whaipule. Pau lava o le u tūla I atu. No le sa folasia mata ua. O lea e tātou talanoa ina le emergency budget. Ia, mulisi le fia le tātou maota. O le emergency budget po le paketi whaanati nati. E le o mai tātou Palemene. O tātou paketi o lo whaatanoa ina. Paketi masani lava. Sfulua masina tātou whainga malo. Ia, pe o vaenga ia e fia whaamalamalama tuai. Ma le whaaloalo lau fionga le whongwhetalai. Whaftai sao noa lau fionga le tamaitai minstau tupe. Ia o le tūlanga funa fia fsosoani atu le sui. Ona o le ilu manei le whamaumaunga le whongwhetalai. Ia o le SOE le iai e whaupuina mo whaalawe tupu whafua se I mamawhatu le alo whaangai o iai le malo le taimi nei whaangata mai la solus fulmaleiva. A le paketi lava ia o lo tau sao noa iai. Ia o le paketi e whaangata mai la solus fulu o iungi luafe luas fulmaleono. Whauau mai sao noa ngalo o fionga? Ia whawhatai le fionga I le tamaitai su Palemene. Le sao tauanga ia to tau fisili atu I le. Ia fai ele o sao le mele o tau fisili to I lima se lau sfulu afe le sa wha moe moe I tūlanga foi o le mea o whaalau loa foi o mea tau whātua. Iau te lope sao la ofisili pe se. Wa o le a fai o le tūlanga lea e o lo a pe e se au o whāta o to se le lima se lau sfulu afe le pe maana ia foi le whātua sina ele au fai whātua anga ele. Whāua wina o le vaenga na a fai ele o af ele o tūlanga na le ta o sina tuai. Ia, e mwhai foi an whaasol muni mai ia. La ofisili pe a fai ele o tala whengai a le sa uta ofisili atu I le vaenga ele o le paketi. Pe o lewa ave e sei le lima se lau sfulu afe lea. Sa wha moe moe foi le mo le tūlanga na. Ia, awanga ia tu le fia whaafisili atu soifua malolo ina. Ilona tala o tupe lau te wawa ia tu le tu lau fitu lima. E pei o lai whaatūlanga mai polo keti o COVID sfulu iwa. E pei o lewa ave e se lau lus fulu afe lima se lau tala. A o te vairu peina le sao noanga le sui o lo sao noa. E talu ai o tātou tūla fonu tū mau e le whaatangaina o na iloiloina vaenga te itasi o tātou tala le tupe. Lo I e lava vaenga e tuatuai lava noa ta ilua I sui sfonu. E sao noa I vaenga ia. Ar tūlanga lava I o sao noanga. Ia e wha lautele ai sao noanga lautele o tātou tala le tupe. Ma le nganga whaaloalo le sui maro lo sao noa. Taftai. Na usta ia foi lo finanga na se e atu le tūlanga le o mana o ngasi o matu tu malo. O le sa wasiasi I matu tu malo I meo awala lau papa. Te lofo ia sila ia I waini se masani o na malanga atu ma o I whaunga le kolis whawhai au I moa. Mutua mana o mia se ngā luenga e fia whaleleia I le minsta o ngā whamalutulanga leo mea o ngā luenga tele. Nā ngā sapa ua I le sita avale ina. Manu ai foi tangata. A ola uwa ai ia I le awana lau papa leo. Wale o toe malusi tele mo le tūlanga leo saunga le mua ia o leo wia la vai tele waso e nai pa tele ma tapo sa. Ia e whapefo I le ie o nofo ai ia o tau nei polis whawhai whiaui I moa moa. Ia ana whata o toa tue sisilani ia I le
ai ngā malo. Se atu i le awala le e momo uta. O te le lope sa fa pe feo na faile na awala. Awala wa ai pe wa tanu le awala le ala vai. Le me ta fele vai. Ona na winga o la le ia te binde. Ai ao ina ta fele vai. Mau tino lo le. Ia wa o ta fia ese na fai na leo. Ia malem fai ona malanga mai ai la tole mo mouta. Ai me se la le popo lenga le ia. Ia fai e mana o mia senga se te wa ta fa fo se ile vai le fai ona sao me sta vai. Ia pe fai ona silsila na ia ile le natu langa. Un se mai le ta o le polo keti le miliona le ta ua. Ono le sa fata oto mai le taimi le ataluai le whainga malo. O le wa umana pasia le tupe mawhai on whaale le iai le mataanga le papa se ea. Wana paule o le mataanga le tono whaleata. Ia ana ona whamana tōtu ina le whai mea. O la wa umana fata oto mai ma pasia. Ia ai lim whai la whatinoina. Whai fon sisila nei le tūlanga le o le mtanga luenga le o tūlisi. Sa maua sa ili tupetele sa iai whasino tonu ai fsoswani i papase ea. Peitai na tāwhia le teimina ua iai le COVID is fulu iwa. Na tāwhia ila le seleni, au seleni o fsoswani mai fafo. Na ona fia whamanatua ne se sila ne la po iai pēr seleni na iai papase ea i le pēr. Ia, pe mwhai ona toi whaase e mai pe a whai tāl whea ngai malautu sisila ia. Ina ia whaale le ia tūlanga le wa o te loa a whaale tonu tama a ingo tātou le i talo ma le popo ma le koko manisi mea. A pe o i le o tuna vai le o te loa le e mwhai ona awala mai le telo tama a ingo. Ia pe a whai le leo na whaatūlanga le ia in whale ia mataanga ia. Ina ia mwhai ona na utowa mai ia ina tau e mwhai ana malanga mai. Ole nganga o tuwhi whawhitai atu ai mai le taimi o le whainga malo le HRPP. So mai ma le taimi o le whionga i le Palemene ia fie mese ia o mai le taimi o le whionga i le Palemene ma sui Palemene ma le whainga malo le fast. O te langona le fie whawhitai atu manua maua lava no. Ese le matango fie o whalea onga ia e lua sa whai e le sosoni mai seina. O le wha moe nei masalo le masina fau e mawhai on wha ulu whale ai. Ai o le langona fie whawhitai atu. Le ngata le whale a onga o le Pair Primary School. A le whale a onga St. Mary's. Masalo atu sisila ia ipe a whape tau te a fio atu le aso pe a whatau luina. Pe ia o ni whale a onga o ni universite. Ia atu no tupe anua o ngā lea wa a fua atu le te leo le whainu mela le iei nei. O le te leo le whainu mela o tangata le matutu malo, ia pe o le matutu malo ai o whale atasi. Ia e fitu afe tangata palota. No inga atu whatasi umal te leo o whainu mela o whale ata atu. Ia manisi o au mauma no nofo i whanua ma ele o le nei nu. Ia o loo moli mawina au te loa ua lua o ngā ia e nei tupe ma nei whale a onga sa whausia e le maro seina. O te loa le maro seina lea na tu whausia ia tātou whale a onga. O nisi vaenga fo ia o te fia tala noai manua mo lava noa. Te fia whawhisile tu lava le mea leo le tasi te sima le valu miliona lea o le paketi lea la to tu ina mai el malo. O te leo matua manino malamalama po le tasi te sima le valu le ese mai ma le 2 miliona. Po le tasi te sima le valu na wha mae a ile tupe lea sa whaatino i le 5 tausanga o mawai.
e se mai la le 2 miliona le tauna iai le nonoiga pe afua le 5 tausaga mo le faamoemoe le fast nonoiga se 10 miliona ai e se la le tasi tesi ma le valu lea po le faasaʻoga le ai afai e saʻo lau matau ia ai ase manaia pe a te ua o faasee ane sosoani nisi mea o fia faamaea ona i faleaʻoga ia e lua e aʻoga ia tatou fanau o le simataupu o te fia talanoa i ai o le tulaga lea o le mea lea e taʻu o le stock exchange ma le carbon credit po ua iai se tulafono foʻi le fau e puipuia ai ia tatou atunuu i le vaega lea ua peisei e matou atu le vaega lea pe foliga mai o ni tupe fou ia e tāua foʻi pe a fai e o ni tupe fou a ai se tulafono e puipui ai ai loo manatu i loo ua lea taofi ai se mea faapea ai le talafeagai ma le tatou vaavaai foʻi faatusi paia ia ua o le vaavaai e le tusi paia e le talakenese na agasala lo atamu ma ema tuuloo iai e le atua ia asala o atamu e ai ma le afu a o eva e fanau lau tama ma le tiga peisei o le faataoto mai inā le mea tau ni tatou mulimulitaʻi ai peisei o le ai ma le afu ae pei a saulo se mea foʻi lelele o le ai ma le afu ae pe o se faaupoga foʻi le tulou le lagagana o le ai afu pei e foliga mai ai lē fesootaʻi ma aʻooga le tusi paia ae seʻi tatou sisila pea ma vaavaai ai afai o se mea o lau fautuaga afai ai lē lelei mo tatou ia na lafo atuaina ua o touna iai le uta o le faimea te fia talanoa ai le vaega le o le ofisa o tausi mavaega public trust po o toi ai se talitonuina o le matagaluega lea po o atoatoa ona leu te popole aiai foʻi na i mea lenei aiga le sa faataoto ai ina ia manupuipuia ia mea ane ua o mai nei taimi ia te le iloa po o fea mea ua agaʻi ai ia e manaia le silasila ane ua alaga o lea e vatu le faatuatuaga o le atunu i le ofisa tausi mavaega ia ina ia manupuipuia ai vaega faapena o nisi mataupu e fia o iai se faamatalaga o mataupu ia sa manaia ia o lau faalogologo pe a see mai le faigā malo fou o le ua fai le lands and survey o lau faalogologo foʻi lele iai pe a fai saʻoa a fai iai ni fanua na ave le malo e pe agaʻi le estate tausi pe agaʻi faaogāina le malo a fai ua silafia e le malo ua lē toe faaogāina toe faafoʻi mai eleele o te lagolagoina lenā vaega laga o te loa le telē ia o le afāina o eleele o le aiga lenei mea sa ave faamoemoe e faaogā i le estate tausi ae umaneā ua alu atu ai a faapena faaleiloga ia foi la e o mai le taimi lea na 10 tausaga talu ai ae tuumālo i le fioga e faamuina alapa ae fua faafuaseʻi mai le salasi ia e isi fanua e tele mai le 2.10 e tofi loa le nofo e 2.20 se silasila ane lava iai lana o fanua faaleagaluu me faapefea ona faatino se mea faapena ae le foi la e o loo iai nei le matou talosaga i luma o le komisi o mea taufanua mai le ele seʻi toe ase ai ae manatu foʻi lele faaleo atu pea foʻi lele a faafogafoga mai le minista e ou le matagaluega me sili leu toe faasee tufatasi atonu la fafaigofia ai e o foʻi le matagaluega o suavai ma le ulega o suavai e tau faanoanoa foʻi tulaga o le tele ia o punavai le faaogā e le tatou atunuu e tamamafa ai punavai e faaogāina ai ele o le aiga lenei ae ua ova le 10 tausaga ia o faatau anau a po o afetogei ni lisi o nei fanua e faaogāina ae mulimuli ane iai le mea sili ona malia i mea o le nofo o aʻu le fai le tausia le aiga e pule fanua mai le ele ae ono mai isi tagata la e lau te talatupe
e le on tangata e whaasino i le ainga le. Me whape whea, o tupu me whapea. E ala no utale no atu meia, o le tātou tau mo whai whātas, e whaatonu tonu le mea sao e tau nā ngā i ai. A wā a whai e le whapea a vea le whai pea o se mea. Se mea se e whōringa ai o se mea sao. Na o whionga i le whongwhitalai, e whia a vea fo ni awa no te whawhitai atua i le whionga i le minister soi fo malolo ina. Manua mawalo awa noa le whionga ia wa au au. Talinga ia sale au. E ui aina whapea e le o ta oto i tono packet. A lawa anginga i malaya lang sauroanga. O iei wha moe fia whaatu se whale mai tele. I tuana i matu. Whawhitai wa ele sila mai o au o leo tele a JPP. A leo e sila ile manuia lau tele o le tūmālo me tangata anu. Wai moni hal mena. O manatu le mamao lau sila. A wale te leo whainu mela o tangata le nofo i le tūmālo nei. O la fo e tele ia ti na impisiniti ma le tūlanga o tālonga. A tū waisi whale mai le lei e tuana i matu. O te mitua langolango ina le whina ngalo le whionga le minister o soifo malolo ina. Ai e whao popola i ai pe a whai e tu sai manon whina ngalo. Ma tua whau se whale mai le lei. Wha tonga i tūlanga o mea mo o mia. A wā le mele o te whaalonga o tu ei. E ma whaina o mai fo mai whapitoa e whai e lato tonga whitinga i tau tonga i nei. Al whawhita auli e tu. E le lava ia mea whai ngā luenga e whaatino i nei. E se manua a lava mea whai ngā luenga e whaato tonga i lale. Le whale mai leo la whaboe moe whai whale ata. E tōro pūlou le whionga le minister. Mau te langolango atu so se mea e ngā i erifu whanga le lumalai. O te langolango atu le tūlanga o le whamoe moe. O mai le sau whamatalanga e le whaumia se tala. I le atawhanga sangase le apulo tō whanga ma le whalefu. Whātou toria o le whionga i le Palemene i atunu i whafo. Tātou talo ina ia alofangia e le atua. O le asi teimi whafo i sia se maalosi toi taliu mai. O le ia whaatino na walawina. Tātou te talo langa o ia ufilfilia fo ia taita ia le malo. Ia tātou whamoe moe i le alofa le atua e awala mai tonga fitia fo mai. A ngai sau whapitalanga i mea sa tā ua isi suia o le mea lea o le social media. O le upu monia ma lau tau tinonga. A pe nei ua file mule tunu pe ana whaapea e lea ngai pea le mea lea. A wā leo tātou mai nei tātou whafsanga. E whainga tāle tātou wātapuia. O tino toto ma ano nā tau te awhio mai nā. O tātou o le ainga e tasi. Tātou wātapuia man tātou wāwhea loa. E lango atu le mea tau te whina ngaloa. Ai au tau sila ane, se i o tau sila ane i le. E le social media pe mata i eise a wala e. O au tolu tau sangatarua. A o whamasina. No tinga haina i fo se me whapena. E le i titi e au whamalia i se o tau roma se au whanau. Wa ave i lunga o au o tāwaso. O walu le wheelchair. O whama malo toto. E le tō sisile mai o ono su fito sang. E a whamei tangata pea nato e lufu fito tō sang. Whato e lo whangia e le atua le tangata e whama oni i lumo le tu. Le winga o lau whamtalanga. O te le amana ia. Le foi la pe ona o tātou waia whainga upu ma tātou tau sinionga i tātou whainga palo tau uma. Tātou te le fito e fia tepa i tua. Ia aua le Michelle aso e mai a le mele whapeo o au le tangata whaimiti. Ai mai maupe ana whape malama tangata tuspa ia. Awa o le miti e o sefa le anu whai o le lama le masina ma fitu asfuru matasi. Na whai to asfuru fitu tau sanga i o sefa. Na whai lai nofo i kanana. E le iai ma se to o lua o nauso. La e ora molontina. Ai fatu atau nuu le miti i o sefa i ekpito. O se lau tolu sfuru tau sanga o lon tama, whaita i tō rua o na uso, mana na whanau.
Ia lana mo whātaunu e kupito na ifo e kupito. Na wharawa e ifo ia Iosefa. Lala no whamanatu o tual mele. Leanga pe to e whafangu mai ia ni mea fo ele pe e tupu el tatu fe esesia. Ai afa pela ave le miti e taunu ele uma limita usanga pe taunu le ta usanga. Le mea na pule le tua ia. Leanga ele o se valo anga wala no fa ia tu fa pel tala le. Nei te o to pe mai. Ai e se mea o te le fia. Afa pe no le fia o tino toto ma anu tulou. Tulou ala ngana. E o al palmia. Le foi ele o afio mai le fio ngai saun fa pito. Ia e se ale mele o te tua ia ui ai. I tātou tali tonunga ma le saolo tonga o le tangata ele mea manatu ai. Ele avea la ia i tu la o sola. Tātou te o mai i nel Palemene. Tau sisi le mai o le mātou te e atu i mea o matou te fina ngalo ai. Mau te o mai atu watu le lango. Ma avatu le mātou fautua. A whaila matou te le fina ngalo ai. Ia pule hauto. E o ai le komiti fono whawai. O whalongolongo atu a whapea o le la taita e ial whaste o whaetou i ai. O te le ial whaatase vai se matou fono whawai. O te musu e langa e lea ia mo i liwa wa. O te musu e so sofa se mea e le au mai e ina. A o te nau ina ia mawhaio na o wa ai e fono whawai. A wai whaingo o fia na tuli tangata pe ai le whamaona. Langa ele ma fai on tatou whaasasa oa se mea pea whai ele whamaoni tanga. Aia mailo tu whatuatuanga ia te aulawa ele whon whawai. Whai ngō fia anu tu le sel tangata pea whai ele whamaoni. Ina ia tau lau o le whamoe moe. O le 2 miliona e manui ai tangata uma. Ia e manatu e telefonisi mea fia talanoa. Ia a tonu se talanoa i mea taitasi e peona. Au mai foi whautuanga le tamai tai Palemene. Au te moli atu whaftai la o fionga le tamai tai Palemene. O levan ta mafuta. Ma fisoso ani foi le tamu whainga o nisi foi o mtanga luenga le victim support. No loa i naha o e te lelo loto. Ia mai whaingata foi o te talitonu lava e whaftai o e mai foi se whautuanga. Ia wai moni apo te talitonu lava foi. O lea lava le ata mai o le tangata o mai nei. Pea lato a to e tawa o ngale ang fatai ta. Wala utala le sa fa tu le sa fa puli. O le tele o nei motus. Pea o le wa o to alu to ya o. Ai mo mori la fa fatai la o fionga ile. Ile fon fatai. Pa malo le sa. O te loa o el tau po. La ngale te fa lango le lua I po o malo. Malanga o le fe nga Samoa. E toa atu I aile le au peau whawhita uli. Pe hao ina luka le mtangi ma soua. E whamoe tautaile po launga Samoa le fontanga le Palemene. Alfangia le tu e moso finangalo. A wale fono le Palemene Samoa. Talsia le whatawhanga sengaso le Palemene. Pamaluia le tu e fionga I sui Palemene. Ministar kapineta ministar langolanga. Pamaluia fo ile tu e uina. Mai le mātou teita. Ia au le toe utaia le o tātou mota. Ia upo atu spa ia o le awa ia mātou e whaafu o lo ali soifua. Manuia le tātou Palemene ni vai ngole aso. Ua longo I pulotu le mapuata I. Ua longo I longo a, ua longo whaavatutu I fo il maota le saunoanga mātango fia la ufionga. Whamalor ta pena o tini pa o le uto e tu sol saunoanga mātango fie. Whaftai foi ti mai le tu tau tala le lei. Lo tu mau pea lau whaasoa wha le o staulanga le tala le lei. Sa inga lue le telo tau sanga. Ia o whaafonga maua foi le tu malo whale atatasi. Tu sol saunoanga ma lo sao le tala le tupe. Whamanuia le tua I tō whinga o se e iei lau a fionga. O lo o tatala te pea le avanoa mo se isi sui e saunoa e tu sol tatu tala le tupe. Ia e pei lava o na watu whasisilanga no foa. Ia leo tula I mai le a fionga le swimming star. Ia o le sui mai ala tau e sifo.
Ia, tūlai mai lau fionga i le minsta lango ngā luenga te tele mflawa inga mā tinai. Saunua ia. Whaftai lau fionga i le whongwhetalai mo le awanoa. Ia, ua le vāuna fia tūtū la isu i ala tau. Ia, ona e alu lava i ala fua o le tātou whono no leo mātou le komiti. Pei tai whaftai lau a fionga ua, te whāta wala. Ia, ua mo wawe iso mātou awanoa. Ne i o mātou le au lia tai au. Lo anga ngai, whamanu atu ia Iova. O mea umo i tonu ia tia. Whamanu i rona suafa pa ia. Lo anga ngai, whamanu atu i leli. Au fo ine i ngalo se me tas. O ana mea lofa. O le whamalolo ina o mai umalawa. O le malia ilo uloto i mele lei umalawa. O le whaafouina lo utau le lea. Whaapei o le aitu. O la ngona nā o le whaisalamu e. Nā te whaafetai ai le siri ese o le atua. Ona o lo nanga le lei whai pea. Ma le whaasoa mai pea o le soifua. Ma so mātou ola. La ngona foi nā o le suyo sfono ala taua. E manatu e. Mai lava le taimi sa le urua i vaia o le matana lao le alofo le atua i nei asu. Ina ua whaamati e mai le lai atu maunga lanu lau awa o Samoa. Se i o lava ina ua toi ngoto atu le lai tawhatawha i langi. I le nei asu. Ao loo tantou whaalongo ina pea. Le pai mai o le anganga pa ia o le atua e whaatonu fo lau ai. Fina ngalo ma o tantou whaamoemoenga. Whapeleo se tala la taua. Whatalo whātu i lau o whionga le whongwhetalai. Lau o whionga i le sui whongwhetalai o le mautofono o Samoa. Eo ina le eo nofo ia le nofo le whionga i le Palemene. Le sunga i ala auli o le mali atoa polata i vau Smith. Peitai e o loo mai moa mai i upenga te whailangi. O te whatalo whātu i lau o whionga i le Palemene ma le whalitua. Talu sia le sa idinga ngase. E whaafo isia le atua lo malos. Le lua sase lua sunga i sui Palemene. I lau o whionga ona po toi lupe. Ma lau o whionga mulipola ana losa. Ma lo le whaafo e foe. Whatalo whaafo i a whionga i minsta. Ma malu o le kapeneta. Tai nane sui minsta. Po sui langolango o le kapeneta. Whatalo whama o fo alofa atu i le nai tu o le vai. Leo no foi a foi le fo le whionga le teitai o le tua ngai. Peitai o lo alala mai le whionga le sui teitai. E mai se foi o le pai ala silas. Mal mamalu ese. O sui a whaipule po sui tofi mai. Le tatou tu malo. Tatou sa fili tu petoa ai. Le mamalu o le tatou atunu i tu malo lima sumaltas. Tatou te mai e li poi upo si o tatou atunu. Whatalufa fo i ulo mtanga luenga ma ofisa. O mawhai ono tatou mafuta pea i dene yaso atoa. Lau sunga whai lau tusi el fono. Ma lau vaenga ma lo tau tua. Whaftai o leo tau mawhal ma o te fono. Vi ele li ilo tau sao tau tua. Lau a whionga i le au mamalu o le malo ma lau ma siofo whatalo whatu. Whatalo whafo i ma o tau whaltua. Le ma whai o na ngalo le tapua inga le leoa. Au na tofi le tua e so se fale tapua i so se fale talo. O lo tau sao i le tau atina ina o le malo sa mua wale tapua i o whaiva matiute. Whanono manu whatuli vai ngau i so se nu ma so se fioang. Whafuno paulia. E wā lava le. E le ngata le uta maltai. Sa sae masisifo.
O Samoa o loo mai atu ni mau I penga tawhailangi. Whatalofa atu I lotu manu. O se I tū la tāua le nei suyus fono a la taua. O te whatalofa atu ai lo I tū malo pele o a la taua e sifo. E ua aina mamao atu I sa vai le meo lo tō walala matapu ai mai ai peita. O lo langona pea I au talinga tulou le mawhanawhana o la o tō te talo o te malosi ai. Whaaftai lau pule lea. E uia ina sai ai whita malu I tau o le palota. Peita iwa sola na nafi o la paulo. Whangalo me o tōna. E le aiso tātou se au ngā mo I tātou. E tātou tau whetuli, maturi matai pea. Le ala tanu po le manuia o lo whaatali mai e le atua mo I tātou. Mai lava I whātoa toa, se ia pa ia si o save. Whātalo whātu. I le fio uso lii, malalatou tama. Lau whetalenga mo e mausu mo lau fuaiala. Ma lota pua. Sio nu pele o ne yafu. La lua tama ingo ta titi matua iau wha. Pa io la inga sa mo leo, io la inga malos. Whapeata pa au ma inga. Ma lota talo. Whatalo whātu sio nu pele o whale lima. Nofo ata pa au mwhalpea. So sunga lal muto atala I atai tuawe mtanungasa. Pea lau whitalenga forsa o fonga papa. Male malu de ala tau. Tapu ai maia sio tu malo pele. Se faiso ta sao. A wā upu whai o Samoa. E le tapisi na wale la unga ala tau. E se ala unga whatau pou ata mari. E se fo I la unga me ne o tula whale. Lau o whionga I minsta o aonga. O loo whawhisidi lava loo suia wai ona e. O loo toa lia le whale aonga o le. Kolisi o ala tau e sifo. Manatu sa o su e ina ia. E se toi sirisile nei lau o whionga manamtanga luenga po whele e toa lia ai le mta upulea. A whai o le ai o se donation. Ia po se grant. Ia whamulmuli. Ia mana umbia lava e ala tau e sifo se whale aonga mo le nei lima tau sanga. A tau mai tau iai, vai ane lava le Samoa whafonga ma le malu o tato fono. Ia e usu ata mai tiri whaafato I le waweao. Whato ato e wheiroa I wha maolato matua ina ua tangi le aris. Ma mao I o le me tuli iai. A langona na o suyus fono whamole lau a whionga ona pol. I le minista o aonga whamole se sisi dane le tausanga se o tu malo. Ia ono o mai le awala. Ia I le tau whale o ina le ua uma on whaitu tausanga. Le wai lima nei o le whionga le minsta. Ia e tari maia. Whea lava se aso le a o atu iai whamanuianga. Mo oea la tau a walo o wala. E amata atu I le awalanga. Ale malo se ia pa ia le tua oi mo whalarupu. Ia e fia whaaleleia wā. Ia sa whewa I o le ngata o Samoa o siu tatu I tū malo. Ia o siu mātou nuu fo. O se nuu e se tū malo. E tamau a inga tele I le vau. Ma le sami. Ia masalo tau sa ili lava ni maketi a vel tatou awa Samoa. Ia ai tāptua vo I maia. Ia o lo sa ili lava ni maketi. Ia o nisi o mea e le tele na wā le tausanga ala suia. Ai le lei lava le ititi. Ai whaatino. Ai le anga le sona tele o le la. Ia ai le whaatino ina. Ia ono o mai lea o sau whamatalanga I tala le tupe. Ia whaftai lau whionga le minsta. E maise al mtanga luenga I le lufi lima le lei. Le tamao ainga whasoa si o tatu atunu. E le ngata ina manuia wha putonga. A o lava le whasoa I nuu. Ia mapisinisi a la iti. O lona winga o le tamao ainga nei o le whasoa le nei tausanga. Luo lima, luo ono, lona winga. E o lava I tangata umba. Pei lava ona iai le sini au tū. O te fia o mai iai le palakalafa muli. O le nei tala o le tupe.
e mō manuia o tangata anu umma, sa tai ala ina I futia ua sola, ina ia wha maua ai le aso, wha mausali ai se lumanai mo antai au. Vi ia le li, whaftai mo le tala le tupe, ma tau le sa lua leiva yaso sa ili ma su le tala le tupe. E lai se me le io o iai, lo matau fisiringia o ala ngā tupe, ma ala ngā oa le tatu atunu, I tupe whatatau. O le melea, whaftai lau a fionga le minstau tupe, mo le tala manino, ma le whaasoa ina, o le tamau ainga whaasoa. Ia, ala tau e sifo, sau se teimi tātou wheiroa, wa uma fole launga. E le umina wās whamatalanga, langa ese a meo launga a meo tulafale, ese foi meo launga whatau pau a meo tamari. Ia, manu ia lau a whionga le whangwhitalai, whafuru mai langi, lau tō wha wale, tautaina al maot whono Samoa. Mai se fo o suia malu uma le maot whono Samoa, lua sungai sa se lua, I sui Palemene, ia, maua lua on sa, ia e tai ai pea, ia futia, ma whita o ngā ruenga. A toa whionga I minsta, ia, tala pea le whaitoa mō mātou, bea mātou watu. Ia, alofa ngia foi, Samoa lo mai mō mai, tawhai fia le kelope, ia, o atu le alofa o le atua, ia te oto uma. E le mwhaiona ngalo le tapu ainga, na yo ainga pele, I so se itu o le lalolangi, Samoa, New Zealand, Australia, Amerika, tutuila, ma so se itu o le kelope. Whea lava le meo e maua mai ai, lau leo, whatau wa, whaaftai, lau sao, o lau tatalo, o lau tapu ainga. Wa e manu iai whaiva o taitu ave. Ia ala taua, ia o se sao pu'u na al tau whaipule. Ia e fau fol whaipule, ia e pu'u fo I lana launga. Manuia le afiafi, manuia fo I ulu mtanga luenga umo, whai o ntatou whatasi ne afiafi. Ia manuia le nei whanauso Samoa, o Yesu, amen. Malo whaftai saunoanga, lau a whionga I sui mamaru, mao le sui vo leo le komiti o tupe maua ma tupe tutongi, ma lo whaftai ia o ala fua ia mo sui o komiti whapenei, whaftai atu fo le tau ngā ruenga sa whengai ma le nā lua vai asu, whamanuia le atua I le walawina, o lo wa whafafonga mai lo tu malo, le si o salawhai, o lo wa o lava iai lau whamanuianga, ia manuia lo walawina, o lo havanoa per maota mo seisi sui, ia walta tu tala le tupe. Ia e mai tau atu leo wa tutula I mai le whionga I le minsta langlango o tanga luenga o whatoanga o whainga whaiva, ia o le sui mo palau li toru. Se on sai lava le sui komsino le sui o le tanga luenga leo se I mai a ia palau li toru tu atu leo le avanoa. Whaftai lau whionga I le whongwhitalai. A le whaia se tautalanga ma moli voi te sao le nei tu malo. E mua na o whatulou I le paia o le mauta. I le whio lau whionga I le whongwhitalai. A whio le lua sa te se lua sui Palemene. E uina le o nofo ia le nofo tavita. Ia ai ofo alofa atu. I lau whionga I la li Palemene ma lau sea ma le atunu. Ia awasa ili ngā tonga fiti o ngasi I New Zealand. Ia whio le mamalu I minsta o le kapeneta. Whio hoi lau whionga le sui whongwhitalai. Taina le fo I minsta langolango. Ia, le paia o le nai tu o le vai. Le whio lau whionga I le taitai ma le sui taitai o le tuangai. Ia, mai se fo I una tātou le patas. Ma le whionga le sau whapitu.
e mātou te whaatulou atu. E la fio mai o sui mamalu uma o le Palemene, ua mawhai ona o tātou poto, ia awa le whono usu o le Samoa. Whamalo le ava papale, whamalo le ona sa, e le o se mea whaingofia le ne yasu. Ia au sao tātou tu i le atua, ia e whawai mai le malosi o le tino ma le mawhauwhau. Ia lea ua tātou waulia mai le nei tū la fiafu. E fia pai fo se tau talanga i le tapu inga mamalu al Samoa. I le fio lau fionga i le ao le malo ngā lau whalitua. A fio tau a fionga i sui ale fono sui tō fia. Mau tau musiofu. A fi fio tai o e kālesia, keusiano. Ai mai se foi rau whainga luenga tatofia le tua. O lo whawhale le malu. Iso o se tafa o Samoa ma atunu umamau. E whaano no manu a wa Samoa ma lona atunu. E mātou te whia pai foi. I pa ia o whaurulunga o matanga luenga. Whala tonga tū ma oti al tātou malo. A me te sui o pūlenga o ma whai ona o tātou poto i le neia fiafi. Le whawhelo atu fo i lau fionga i le. Le whailo tusi ma le sui whailo tusi. Ia tainane le ofisa o le whono au au. E mātou te whawhelo ai fo i mo fo lo fatu. I lau fionga i le whamsinsili. Tainane le presidente o le whamsinonga o whanua suafa. O li imata maitai i whamsino. Ia man mamalu le ofisa o whamsinonga. O le tā whatolu lea. O pa ia whata oto le malo tūto tas. Ai o te fia pa. I pa ia o Samoa. O pa ia, awa a inga ma o lato tama. O tama ma o lato a inga. O le usonga pule ono matumua. I tu au ma la taua a inga i le tai ma le va au fonti. O te fia pai fo i lo tato motu sa. Awa sua ma le vai whanua. Fo mai tūlangi. I tu au ma la taua. Lau niu na sae lua, to o le whale ula matama o le manua tele. Tali tonu leo te lenga leo pa ia o Samoa. Ai le nei taimi, o te fia whatalofa, mo o fuafua lofa atu isia o itu malo pele, masi o matonu. Te matonu o vailoa, ma le itu malo palaudi. O le nei, ua tāpena la au tau au na sau tau tusi au iai. E moli te sao o le tātou tū malo. Ia awa le tala whatau au tū o le tupe. Lua o lua lima le lua o lua ono. O lo whapea ona wholesia luma o le lala ua whono o le Palemene Samoa. O pe ia, awa le a fia o fasina male alo ali. Tainane le whafonga o sa lilo mai awa. Alala tai, lo lua sa le taurua. Au ta ngā vai ama mata wha. Tōlu ono ma le a inga le whale lima. Mo lo tau whale na whau iau. O le paia foi. Au ale a fia o le matua i a mai malatu. Ai tainane le nofo ali. Au asa vea ma le mua. Pai o foi o le tu malo. Awara fia o fasina masali lo mai ava.
Le leva ia oe sa fale le taua. Ma upu ia oe palauli na poto. Oe o le pule. Talofa lava. Ua maea ona faile sao o le tatou tu malo. Avea ai lo tau tofi whatau wa. E whai masui o le komiti o tupe totongi ma tupe maua le tatou Palemene. Nau whionga le sui Palemia, le minsta o ngā luenga tela le tatou malo o le talo sanga le nā palauti tu inatu iau au. O le nulu nei o mātou i wailoa. E le ilewa nei na yeiti munga ia sa to ulu. Sa poloka i fo ila wala. E mafua lea. E yeile vai le tu sifo le malu e whakasa. O le vai le nei yasola i maua toi ina. Pe whaatasi wha alua le sifurtau sangam o le tafele o le vai le nei. I suinga o le tau tulanga o waiai le ma ale o le jesu manga o waiai taimine nei o le vaile nei o sa tia fa alua fa tolu le tausanga o taimi uma fo ia ala e te tele ai ta whenga o le vaile e poloka ile awala o leo lo mo le moto o le whawhiangainga o le e whakasa i wailoa alo ona tapu ele lei le angai mai o le vai mayuta na ia mawhai ona taitai le vai i le tūlanga e le mawhai ai ona sa tia whapea le ula tele le malo a o ina te tele ma paso o le vai le nei ia tulau ale ngutu ma le afi o le palapala uma ma le ele e o mai mayuta e ngoto uma i tai le ngatai whale o le nuu nei mai se foi palauti tūlanga ia e faifo ia la matia ai ia le ngatai whale o le nuu nei puna oa o loo iai ia e whapea fo ia tau mafa o le ngatai whale ua tele fo i le ngatai whale o le nei tū malo o loo iai se vai e le talitonunga e mafua mai ona ua mamafa tele le palapala le o loo a mai e le vai nei ma ona o le vai ua paso e wha umi la se wha amatalanga ai la matia ai le mauaina le tu malo o tau mawhane e tua i ai ia le tu malo mauna tangata o le si tūlanga e tai au tutu salava ma le tūlanga le sa au ta ua mua o tūlanga ia i ne mātou taringalu lau whionga le sui Palemene whamaruru watu o le nei ae latu ia o e talusanga le ona o taringalu ona ua fia ia ele o le nuu nei ia malolosi ia vaitaimi o malolosi o tawhenga ia maunga fo i o le sami tūlanga le nai e mana umia ai ia le fisosoani ia le tātou malo ia ono o tūlanga whapenai o le tātou tala le tupe mai tauina ma le totoa ai teimi o iloilonga o le whātalatanoanga le tātou komiti ma matanga luenga ma whaalaputonga tūma oti o le tātou malo mai muana watula o whaatai i la whionga le minsta o tupe mai se foi le matanga luenga i le whionga le tamaitai pulisiri
ia mausoa tau mo le tapenaina i se taimi pu'upu'u o lenei galuega tele ua mafai ona folasia i luma o le maota i se taimi pu'upu'u sa faapea ona mana'omia ai fua i tulaga fa'afa'alavelave fa'afuase'i le state of emergency lea o lo'o mana'omia i lalo le tulafono fa'amālo le galulue fa'amālo fo'i le ona sa'i fa'amālo le lava papale e lē tele se ia se ni manatu ona o lea ua uma ona velo aso fo'i totonu o le ripoti ai onai manatu sa fa'apea o mea tāua lava i le fa'aogāina o tupe a le tatou malo faiga fa'avae ai o faiga fa'avae fo'i e tatau ona fa'afaigofie gona sui mai lesi taimi e fua i tulaga ua o'o i ai le mana'omia e momoli lau fa'afetai i le matagaluega o leoleo i le tulaga o lo'o iai le mataʻituina o fua'ala'au fa'asāina ia ae maise fo'i i le aisa e le o toe po le silafia fo'i o le mota nei ma le tatou atunu'u ona e mo'i lava o lea lava o lo'o loa atu o lo'o fa'auau pe nisi fa'asoli tulafono tulaga fa'apenei ae o lo'o mafai lava ona fa'atinoina le galuega a le matagaluega o leoleo o le atu ai le fa'afetai sui komisina o lo'o fa'apea ona se'ei mai lenei taimi e fa'atalitali o se katu komisina ia ae maise fo'i ia malu o le mālō i la'u i tou galuega faifai pea o a'u e o lo'u nei sui o te lagolago tele i polokalame fa'atisi'omaga environment i le tula'i mai le sa tula'i mai se tase sui mamalu sa e winga sa saunoa e winga i le pa'alea sa ngoto i le atu sa fata ia e ai lava se manatu vaivai o le nei sui pea fa'apea e talafeagai o lea o te talitonu o lea o lo'o ia i le tatou fa'alapotopotoga fo'i le su'esu'ega fa'asaianisi o lo'o va'ava'alua ma le matagaluega ma le vaega o faigafaiva a le matagaluega o fa'ato'aga ma faigafaiva tatou ia o lo'o galulue ma la'au su'esu'e a niusila ae o la'u tu'alalo atu i le i pa'ia o matagaluega nei o lo'o gafa ma le galuega o lo'o fa'apea nei ona iai sa'ili'iliga ia tainane fo'i le mataʻituina ona e lua vaega lea o titilotilo i ai i le fa'afitauli lea o le vaega muamua o le si'osi'omaga o le gatai fale ua fa'aleagaina o le vaega lona lua o le sauga lēmū o taumafa o lo'o fa'apea ona maua ai le gatai fale ia ona sau ai lo'o le itua ma isi tulaga ia pei sausaunoa i ai le feoga le sui faipule o sa fatalua i tamao'āiga o le itumālō o le fofoga taumafa o le itumālō ae o sa'u talosaga i luma o nei maotafono i matagaluega e manai a le fa'aauau o tatou sa'ililiga nei e fo'i le so'u manatu a fa'apea e le'o lava le capacity a le Cactus Frost e support ai ia research ia o lo'o fai o le ale me tu'u ai e le mālō ae le fesoasoani e tatou faletu'usu'e nei o ai le gata ai le taimi lenei e ai fo'i seisi taimi o i luma e le tatou tele mai loa ai o le mesili matāua o le o te tonu o le tatou loto i fale o le tatou mālō tatou faletu'usu'e nei au ngā tele le sa tatou whapea na o mua tau mawhai mawhai le ai le ua o ai tūlanga ua mawhai ona whaase e ai au nanga le tatou whalesu'esu e nei
isi fo'i vaenga nei e pei ona a'afia mai le tulaga lea o le tulaga lea le tau'avatu e se manatu po o mai le saoga lemu taumafa nei o lo'o maua le gata i fale o le va'a lenei o te talitonu e te lē se radioactive material o lasai ai o tatu o ngā sami e iai ale radioactive material from the nature i taimi la o fausiaina i la amatanga mo e fofoaga a whaapea la o le iai tūlanga whaapea o le amai le va'a lenei tātou te leo mautinoa na o sua au ule ana pei tele iai le tātou ngaluenga lawe ati e tatau ana o tātou sa ili i tu atu o vaenga na ina i mawhai ona tātou o tūlanga whaapea langa ele ngata ili soifua malolo ina o tātou tangata ai e vea fo i lea malape o tātou pea o tātou tau mawhai e avea tātou ia nei export e le sao i le export a tātou ia nei ia maisi fo i tau mafa o lo whaapea o na fia o whainga whaavae ia sao talano iai e iai o tonu o le tātou tala le tūpele nei. O le iai le vai ngā tupe o loo awe le tātou whale tupe lea o le whale tupe o ati nai. E tua iai a tātou au whai whatoanga. E la tu nona tupe. Le mea la le sa o tā uai whai ngā whaavae i teimi o sola. E fua e le whai ngā whaavae e ma whaina whai ai. Le mawhai ona excess iai tangata ia sa take de tātou e la tau te au iai le tupere nei e te talo tuai lau whionga le mina tau tupe ina ia sirisila le lei tātou whainga whaavai ina ia mautinoa e anga waa o tātou tangata e lima vai a o loo iai le maalos i le tupere nei i uma e fo e tātou te atu whare tupe a whai mai ana su e maingi au kawen toa si to lua. Na alea wa e nofo wale iso me whai. A le mea le watu e se manatu. Ina ia whawhai ngofie o na anga waa iai tangata. Ia o loo whapea o na o tātou sao tātou maata i tuwina. Ina ia anga waa le tupe lea. Ma o tātou tilo isi tūlanga. I le grace period and whaina to e tongi ei tupenei. E fua ngā i ati na e tangata nei. O loo whapea o na tau whai e whai. O le manatu na e whainga whaavai fo i o tātou ngaluenga i a whaavai taimi. Pei fo i o na sausau no ai nisi o toto. O le tūranga fo i e te taua o na whai ma te tirtiro i a ilo. E tupu lava a to titi a masina uma ma tu tupu mai whawhitauli i alo ma whanau o le tatu atu nui whafu ai ma fua mai ai whainga whawai e le o malu puipuia ma e te tau o na sila mamao i ai te wafionga i min stama le kapeneta mai lea taimi o leisi vaenga ua pa o ia tau au lo tu malo tele io sui sa sau noa mai le mai lo mato motu i salafai i mea io malai ta alonga e a wai foi le nei tu malo tasi le nei tu malo lo sita malaka pina au mai tono man Samoa la si le fia ele sui mamalu ya lo au ai o tal sanga le tu malo le nei o sava ya toa e le se fa le koleni o ia ke le lo ia fa sa ma ja o pe o tele iva ai se chimi sava o koleni e fa ia ma tu sava ale o ape kai fast food kam sangon malai o me no le uma o le sta longa le temi le nei o le ngata i lo walu le malai e sau si ina I wait ya a me fa ngafo I male mafufau o I lai palauti
na ngana no fa ya to palauti a me se I vai lo na ngana fa ngo ya vai lo e o ai vai o vai uma pe ko sidang tele vai o ngai te tiang o tamo ai a fa pera lo fe ngal minska talunga a vakus farka alo e fai vai lo vaki e men kakum me e kulenge ya tam fa ngau o mo ku sawa ma fai e la mangi swimming pool vai e fiu fa nga vai ile uma vai a ole makua makaukia ole malu loso kama sawa yo la ola fa penga mau mai ko ngol farka alo ngai lo fioga ia ole tulanga e afo nei ia o onga ole por kalame lea o tatu ai ne vai tau o tele ana fa nga TV tele fa nga internet o tele ona a fia tatu I fa fitau li o fa ma tanki fever o fa ma ye le pis en fa no fo ya tatu fa nau fa tu ua mai e dem fa no le onga fa nga lo leo o mo penga te fa ilang e so ta ia onga ma la tu fa nau ai o le me pito sili na fa le ton o le connectivity o le me ne o savai e tele vai ngo savai e le o au ia la o na ngale nei a o la o fa pe o na la ia ia ma malu le motu sala fai o la ia ma fa na o lo onga e a fia foi por kalame fa pene e ta ua tele la e la mato tu ya tu le lo fionga le minstao so ta inga technology tu langa fa pe o lo a fia ile ele fo tasi se nu sava a le motu a to I sala fai se te sila ia ina ia mafai ona mau o nanga nei e tua ia fa na tua ia isi por kalame e fai to tonu no ma fioanga ina ia mafai ona mau ia fai nga tonu de lei ia matulanga fa pena ona fai ulo so talanga o te toi fia fo ia o matonu ma le tu malo Mamoli ele fa ftai mal fa malo pa ia le tu malo a mai se lo no I vai lo a mai se fo il committee o tou sa o tou taton wina lo nei sui ia awa le fa nga palota Samoa le o mavai fa ftai I lo tou pulito ia a mai se ai lo tou taton wina o lo fatau va e moli ale se leo lo tatou tu malo ile nei 5,000 o te whaftai foi ile au langolango ale whatuatua ile atua Samoa o tasi to tonu o palau li tolu ilo u tau langolango awa manino mai le tatou whainga palota sa iai uma vaenga wha upu whai te tele tolu le tatu whainga palota. Ai o lo tau langolango. Nā lai o na tu la I le tsui o le tatu waanga nei. Ia e pei o na tau talatu nei tai. E lai se tamao a inga I lo tu sui. E lai vo se malos. E mawhai o na tau ia tu ai lo tau alof. Mo lo tau wanga le lei. Mo lo tau taliton wina o au le nei. Nā le pau alea. Nā o lo tu I le atu ai whamanu iatu. La se malosi o mai atea ona fa leo le tatu tu malo I to tonu le tatu Palemene nei ina ia mafai ona mau atu se sosoani mo le tatu tu malo sungai fa fengainga mo la tu faletua ia mai se foi tu ua o tatu nu tai tas vai loa o vai to muli mafaala ia anga le le tua mau ala to fa mau le fa tautanga tau silfile mu palau ai se upu wasala I lau tau au anga a fa pefo I ele iau le sao le tatu I tu malo
e whai aso le atua. E toi oso fo i le la atae au. Maua fo i malama. E toi maua fo i se maalosi o loutu sui. Ai mo le atu whaftai lau whionga whangwhitalai. Mo le avanoa ua tu ina mai le sui o le nei tu malo. La mātou talo. Ianga le lei le atua whamanui a lau whionga. Mai se fo i sunga i le whionga i le whai loutu si mo lona sui. Ia mane mamalu o le ofisa o le fono. O lo Apia o na vai malima i lau whionga ai mai se le Palemene o Samoa. Whamanui ai lua whionga i sui Palemia o minista o le kabinete. Sui minista mai se foi le lai tu i le taitai ma le sui taitai o le tuangai ia ai tainane foi le whionga i le sau whapitu ma le mamalu o sui usu fono uma o le malo o le Palemene o Samoa. Whamanuia i lo tau talanga atoa o tau o lima mawai i ai le Palemene o Samoa. Ia maua lo tau o tamai, maua lo tau maros. Ai ola le sui o palau li numero tolu. I le alofa mananga le o le atua soifua. Whaftai palau li tolu li sao noa. Lau whiongan minsta langolango na tanga luenga whatoanga mwhai ngā whaiva. Whaftai mo lau sao ai mai se lau sao te tonu le komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Ia tu mau pēr whaunga le li i lau walauina. O ia sāhong whamanuia tu ai pēr le tu malo e tu sa o le whiriwhiria o ele no fō le tu malo. Malo whaftai ia ma o le lona lua i leo sui al komiti le nei o tupe maua ma tupe tutongi. Ia ua tatala pēr lewa no e sisi sui e fia sao noa. Ia o lea ua mai tau watu ua fōu mai le sao whaasari le anga lima. Ia le whionga i le minsta langolango le tanga luenga o le Palemia ma le kabinete. Ia, sao noa ia manuia le sao noa. Ia, tūla i fo i le ava ma le whaloalo. Soli tūna i fo i le paia i tupu mai e o le maotanei. Laua whionga le whonga whikalai whaftai mo lo wanoa. Ia whaaleo fo i se sao ia manuwao. Nei fo i tumalo whaasale anga numero 5. Ia ua fo se tala le tupe wali poi le maotanei. Au te manatu o le nei afi o le atiu talaloa ia le lupe na whaolo. Ua o lea wa tuta inu mana ia le seunga. Whamai na seu i atu ti a o tupu maali seu. Ua e whainga tāu pa ia Samoa o le atu nutofi. O le au mamala. O le au te whawhitai ai wa e manu le whatama soali inga. Le tō whāna sa ili a inga o tupu ma a inga o ee. Na sa ili a inga o nofo ma a inga o papa. Ai a inga ta whai whā. Le whautautanga fo i le whitalainga o le upenga launga tu mua mapure. I langa sa ili ngā malo. Lea ua mafua ai le so. Le fono uso a Samoa i le pae inga lona se furu ma le walu. Talu ona avea le malo tuto atasi sau whainga o malo uma o le lalolanga. O le ala ua tuai nei le whaila. Ma ua atoa tino le tama na lafi le ana. Ua atoa foi tupe o taulofonga. A ua o lea ua no foia olo olo. Ua saveu olo olo foi le seunga. A ua o lea ua atoa poula unga o le maota o Samoa. O te whātulo watu i le maota nei, i tua o le pēr ma vai tangutu. E toa inga o le whautu nā tangi a Samoa, e whātulo watu ai, i le tapua inga a le au malu o le malo, ma le masiofu. E whātulo fo i le tapua inga o le sui o le fono sui tōwhia mo lātou whaletua. Whawheiloa e tu foi, i le mai moa tapua i mai, i lau whionga i le Palemia. Lau susunga le lauli o le mali atoa. A fio lau whionga le fonga whetalai. Lau whionga le sui fonga whetalai. A fio a whionga i sui Palemia.
ai mai se le maale o le kapeneta. A fio lau fionga le tai o le tua ngai malau au waa. Mai se fo i lau fionga le sao whapito, ma le nā fo i tu o le malu. A fio lau fionga le whamsino sili, whapea le mamalu o le whamsinonga Samoa, e nai tu o le whatawa inga le malo. A lala tai, whaurulunga o mtanga luenga taitasi o le malo. Whapea sui o tātou malo whaaloalongia mai whafu. A se tapua inga fo i le nofo ato o, i au whainga luenga totofi le atua. Lea ua poto e tasi le aso. O te whātulo watu fo i le tapua inga whafofonga Samoa. E hafua mai le ele le ufitia, se ia pā ia le siku o sa la whai. Pa ia lava lea ua tama ma ainga ma tama. E usonga tu mua ma pule, e tu au ma la taua ainga le tai ma le vaa whanati. O te whātulo watu fo i le motu i sasae, i le whainga maloa tutu ila manua, le a fio lau fionga ko vanasili ma le lukena tō vana. A fionga le pesitene o le senate, a fio lau fionga le whonga fitalai ma le mauto sui, a fio lau fionga le whamsino sili ma le mamalu o le whamsinonga tutu ila manu. O le pa ia lava lea wasua ma le vai whanua, fofo mai tūlangi, sa ole masale a mua ma le lau niu na sae lua. A fio whātui o le motu, whāpea tō o matamo le manua tele, ma le la au nā motas. O te manatu, o pa ia nā, sa ma whainga o Samoa wau. Mai lava le matai saua se ia pa ia ngalenga, o lea wata o to fo'i au se ia mai le moana. A wā tāta fo'i maunga o sa la whai, e pei ona sa afi ai le mali atua, ua ta o tonga o se ia sa. Ia ta o to ia la le na a whaoi, ai se i seu le na aloa, a wā lewa to a pua o fia i loa. E pei o le whaiva nai tua masanga. Ai tātou te whawhetaia le atua silisili ese, i le nei tae au manino ma le tae au tutoa. Lewa tātou lau lua whisila whai ai le maota nei. Whai mai o le maota e malu lau tau ai le tō whai a inga ma tapa au. A o se upenga la unga fo'i atu mua mapule. Whai mai le whai salamo. Lo ua ngā ngai. Ia wha manu atu ia Iova. Aua fo'i nei ngalo se me tasio ana me alofa. Aua le aso le nei ua whai Iova. Tātou te fia ma oli ai. Ina ua tau lau o le wha moi. Fo'i lali vi inga i le atua. Ai whatafa tō whai sili anga o nan ngase lea, ave whaftu ngoto i so vai. Ono manatu lea, se i o wafe ani, i si o i tu malo e pele i le loto, whasa le anga numera 5. I la o tō pule tō, lea o mwhai ai ono sau whai il no fōr tato i tu malo, i le sau whai inga Samoa. E tapua inga fo'i, i whawhia inga fo'i mo lātou whale tua. O lo no manu matala whauto, ma whaita talo, a wale manuia o si o tātou i tu malo. O tau pa ia mamalu e whaepa, e tua whasanga mau, e li lipi fo'i matialo longa. A wā manu o malo, wha malo le whaita talo. O te wha tu loa tu fo'i le pa ia o le ainga sātuala, malo wa fusuanga. Susu inga o le maupu. A fio alo wa fusuanga mlau susunga sua. Lala tai fo'i mlai ulu na matua fitalai. Male ai malai male nofo aluma. Male mamalu ya san murianga. Whawhilua e tu fo'i se unuu a sanga. Ila fio lau fionga matawheo male ainga sa matawheo. Matua ya lua masalpatu. Mare fitalainga ia la tua vau. Whawhilua e tu fo'i se ua fio anga upopua. E fio le aina sa tuala le maupu. Ia e mai se fo'i. Lala tai le mamalu. No fo ai tu ai ngā pule se li mari atua. Ia ma le mamalu ia sare muri anga. Pa ia ngā si o ta tu malo.
mai lava i fungale seunga se pa ia fungale mtofa ai fangfua ia so no fuanga ma ngalo so leo i so fatauwa ai se fa leo lo nganga fa tai tele lo to fa ia lea o fai ai ona on tasi le kutia ma le umele ila o to fa tupu sa tuala ainga mtapa au ale no fua to ai tu la toa ma le au foi lo le o tangalo tusi lo to au avea au e mo lia le tofa ma le fautanga a wa ku fai o malo o la auto pulelea ua tau ua tapani o malieu ua malie le faaloa ai tapu ai maia o le amanuia faiva o lo to au anga e ala i lo to tapu ai te fa malulu atu foi pe a fai sala le ngana ia sala ia vala a wa e poto le tautai ai se le lau fionga le fonftalai o le atau fai atu se sao ia manuvao le nei foi tu malo fasale anga numera 5 e tusa tala fa popo wai manei a mea e mua no faftai ile lo ke ki mileonga ua manuia i si tu malo le tele vaenga o le ngata o fale a onga o toi fa le leia ia le ngata foi lea i o maota malum maota tapua ia tele fo io maota malau si o tu malo ia ua fa le lei ona le lei mamatango fio nei prokeki ia ele ngata fo lea i o nai matua fo i sulu mai ia ua ia pili o nai whanau ai mai se pili o le universite o na mtau pulo na lua lau fionga fo niftalai tau wala atu le ministao ngā luenga tele te manatu ele o pōmala a o tula i mai le faipule fo io le a fionga ia vui tupe ua ta oto fo ua i le luas furu tausanga taruai le o te manatua sa ia ta ua i le li potina mai le au wala si male o si o tu malo le tua o ia lano masanga ia tele fa fitau li tula i mai le au wala si ma mafuanga ia wa tele wala tele le vai ai la titi ale ia le ala ya nga ia tai le sami si la fia fo ila o fionga le fonftalai ia pe fo le minstao nga luenga tele e lua fari tali malo ta ua la vasio tu malo sai le pito itai ia tele na tumui palalangi ona le pae mar senga o le ngongi ia pangalia ia o to tasile fale tani malo ona fale anga inga mai ao le vai nei me la le o te manatua lava sa tarsanga mai fo ile la unga fa a tau pou fo ile fionga ia pesta vai fo i tausanga o mawai ia le awala simande o le sia unta upu la o fionga le minsta nga luenga tele o le awala simale o nga tonu o sia unu fo yolano ia ele o pomalai na tafea ile pas ia mali liu ai fo ia nisio mamalu le atunu manunu anis fa le anga ina i fo ia meto tino pe o ta vale me la le ta tiatu i au ta fo lo fionga ni sta nga luenga tele se eto e tanga i fo iai le sia unta upu lo fionga min sta nga luenga tele ia taringan o se u tu malo o te faftai fo il fainga malo ma vai atu le sa fatino ai taringan o se u tu malo ia taiminei ia to e fa le tonu le si i o tau ai misele malolosi o ngalu ia o le nganga lava ma le faamoemoe o le malupuipui o mea toʻatino o le malo e ala i auala ia e mai se foʻi na iaiga foʻi se o tumalo lofo lata i foʻi ai ia taati atu na ma le faaloala lava o le isi au mataupu laufioga le minsta o galuega tele ia ai lava ma le faanoanoa auala galue o si o i tumalo malanga mai faasaleanga numela tasi tulou lava le upu e to ia te a'u se ia paia faasaleanga fa lelei ma matagofie ia auala galue ia e pagalia
ia faale tonu lava wala ngalue si o tu malo tele ia tangata fo iso tu malo fia no fo yuta ia an me otupo ia faale tonu lava wala ngalue ia o la ta muli au fionga le mista ngalu ngatele le o mala el fa la velen tu la mai sai pipi ia le na afia fo ile au wala le malo le o te mana tua na lua tu le asi singa le malo ia mahuai uto lau fanua si o nu o lano na pei o le malai va alele le taimi o le wha ven nei ai o te whaafetai le atua ana le sau le vai le atua e maua mai le isi mata o le vai ia se manu e toa tele lava ni soifua mani olo le a mai mauai ia e toi tanga i fo lau a fionga lau a fionga fona talai tau ala atu le a fionga i le minstanga luenga tele se i toi whale leile vai le yuta se i toi whale leile vai le iona tafe ala i le mea e tafe ngai ai o le mele i a ulu tafe ngai yuta i a fia isi mai tu malo misi o ta mamtua ia tea ia mela lea se i toi sila i fo i ai ia wad whale le ia o le ala le vai ia tele na ia umta upula iti ia e o te manatu ia o te whaftai fo i tō whau ae i le prokeki leo le miliona ia la toi mo e fo i le miliona vanu se lau a whesi o i tu malo ia e whale le iaina i mea la iti ia e te whaftai fo i lau a fionga le minista o tupe mo le tala o tupe whatotoa ma le lima le lei e matua italia ina la vai o tu malo malangolango ina ia le tala o le tupe ia o te manatu ia paune o mta upo si o tu malo o te whaftai ai lau o fionga te whongatalai ai o le a fo isina i futu ai o te asu atu ai malu i puenga whafonga Samoa e a whai wa pa o papa i tua ngalu se leo le tu malo wha malulu atu fo i lau o fionga te whongatalai o fono pe a whai wa pisi le sami se manatu matua atu inale tu i nfoa o Samoa awa e mau ai le malo si o le ua vai si o i tu malo pele ia ta sauna to e oso foi le la pa tai la to tapu inga e fa mangalo se leu mau to fa lo mau i la fionga fono to fa ia fionga i sui Palemene mau fina ngalo to e fio Samoa o to lupe fa lele na fa ia mai le fui so ala pule manuia o Samoa nei mata ia manuia le fono so i fua Whamalo i lau fionga ni minsta langolango mtanga luenga o le Palemene ma le kapineta o tau le ai o la penga whaftai ta pena whamalo le sui o le ula a o sou sao ia manuwa o le talo le tupe e mautino o lava o lo mawalunga le tapu ai mai o lo itu malo le whasala le angalima sa filifilia lau o fionga whamalo le on sa il pa ia o le Palemene le nei vaenga o le afiafi o lea o tatou tonu mai le taimi o le tatou malo longa o te whasilisila atu o le a whatatia ese tau on manga le fono au whai tula fono mo lana malo longa sifunu le 5 minute. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna.
O te whasisi la tua toi amatalia nei tau manga al fono au whai tula fono. Whamalo le on sa il tātou mauta. I ele manatu o wha aonga ngase lava il tau mwhainga o le tātou ngā luenga. Whaftai whatotoa. E whatati ese tau manga mo le malolonga ua mai a sau no le sus fono. Il mai tau watu. Sau no ua wano le mauta. Whaftai te lera ua whiongo le whongwhitalai mo le awanoa. Ua pale au foile te lingo le sua walpa i al mauta. E wa lava le whasini ngā malosi wale whaua wina le tātou ngā luenga. Malo whaftai lau whionga. Ia teinane le mamalu le official fono mo le malua fiafi. Ua whana e lupe le tai au ina ua tawha tau le leia. Usa Vei o lolo foi le seu ngol tau te yali. Tala fa tau o tupe. Mul tau sanga fa tupe lua fe lua sfur malima. E lua fe lua sfur maleon. Ai upo e fasino il pauta. Mal papa loloa ina fanua il falvai mongu. Fasua ngatalo i mato a paula nai vaya. Fasua ngatafo i malu il tapuitea. Tulona rati a fau il malayo il fautu ngatangi a Samoa. Tulona le tupua mal malai le pea ma vai tangutu. O le malai o le manino ma le malai o le ava. Fio ele fionga le tupia. Fio ele a fionga le tamat fale. Suai se iuli o le alo le mali atoa. Fio ele fionga le alo li. Tausi va tele le mamalu la autotofa. Ma le mamalu no foi tuainga ya te oe faleata tulou. A le wha moe moe o tau nu. O le la au leo le soifua. A vela wha mua ma le wha polo le tapa au le lagi. Wa lele utalia whautu ngā tangi wa tā oto pēu sabi. Wa moe foi mam tam tangi. Tulauna la le maltawe o le fono au fai tula fono Samoa. Fio lau fionga le fonga fitalai. Fio lau fionga le sui fonga fitalai. O le mamalu lava leo le whaau o le Palemene Samoa. Lana fionga le au mamalu le malo. Tulauna la fionga le li Palemene. I lava le tau mia whalefu mal tau apulo tō whanga. Tau sia le anga leo le tu e tauru toi wha foi sia le soifua lau le leo lau fio. Tu lona lua, sa se lua fio ngai sui Palemene. Tu lona au taua fio ngai minsta sui mamalu o le kapeneta. Ma au taua fio ngai minsta langolang. Tu lona le fio lau fio ngai taitai le tuangai. O fianga sui taitai. Ia tainane le nei tū. O loa ngai al tātou malo. Ia whātula wat foi. Fio lo fianga sa whapito. I tātou le whātasi ne fiafi. Ia al mamaru nai tū al mauta. Le afi fio sui mamaru tūto tas. Tuluna lau fianga le whailau tusi. O le fono au whai tū la fono. O fionga sui whailau tusi ma le mamalu pulenga. Ia ma le mamalu o le official le fono au. O tau lava o le tau whaafua velo. A le Palemene a Samoa. Ma lor tau tua vai. A wā tai o si o tātou atunu.
Whātulau atu tapuinga Samoa, lau fionga lau mamalu, o le tātou malo, lau fionga tuiana, malau matiofu. Tulauna atu fionga I sui o le fono sui tofia, mau tau masiofu. Tulauna lau fionga le whamsimsili, atu fionga I whamsino le whamsinonga maulunga, tainane au tau fionga I whamsino le whamsinonga whaitu malo. Tulauna lau fionga le prestene, o le whamsinonga whanua maswafa. Lau fionga le sui prestene, mau tau fionga prestene langulangu, e al mamalu ia li tamai tai whamsino whanua maswafa. Whatulou at foi nei tu malo, fiolo fionga le taitai fono, lalo a fono e kalesia sofa atas, ia le whainga malo tuila mnua, fiolo fionga le kovana ma lutena kovana, fiolo fionga le fonga fitalai, sui mamalu le mauto sui, fiolo fionga le prestene senate, ia li sentoa, pale fulu a sua le mawai whanua, po mai tulangi sa ole mal neu sai lua fa tu el mot plau na mtasi mo tol fale ula mau pu yati oel mo tele ye yo Samoa mai tai sama tu manua se ye pa ia fili mo pulitu sa ta wilo ai ma lo na funua tu lo na la o mai le fam talanga sio tu malo pele o vai maunga number 5 ia wal tu pua malai sinave mon totua fio el tamalo sina lo fionga se montaf na lo fionga se montaf ia tawese mulivai fio ai foi fale salvalasi tam seu mo fawal pa fal sa mon fieteli lalta ia il fal tolu mal vai na lep ia inga mangaf al mamalu ya ti oe tu sa mau tu lo ato foi ala le afio soli al mamalu so mato i tu malo vai mau insta ngaluenga matina tel insta ngaluenga matina tel lau afionga ya peilava sa mato militino mal pa ia so tu malo me se foi ia mato feiloing ia mai tawai o lo ia la taavale mala savali o mo miele te fale leia lo fiong na ia inga mato tu malo la lo vai sa la lo vai east ia me se ile al sima mo na ia inga lo fafsanga tonu ia male holele o le kale sia sofitu lau mua I lalo vaya. O lo iai le ala simana lo fionga. Ia se sisilani iai. Ia wālawa le saonga le mua le whemalanga inga ma le wha inga o tangata si o tu malo e mesi so mato pitonu I lalo vaya. O ala simama wala kolosi lau fionga le mistaonga lweng. Ia mesi lava I food paths. Ia mai la wala kolosi le mai le manga fale vai singano anga mai I tu fi opala u fiong tele alo mfanau ole e kale siole tatu kolisi mo lunga malo fo o lo anga I lo ia le ala le lo fiong ia vai ala va mal pole tai me fanga solo Il tayau ia mal tu o ngalwen ne le lam tia ma fia lo lato so I fu I tavale afi la u fiong ia fa peda fo ile I footpaths la ufiong ia mai le wala le I tufi opa ia nga ia tu malifa male fifi la ufiong o to tele o fana wa onga o lo savalia ia tato ala tele ia le ngata le la mua I malifa ia fa pena foi le la mua o tato I kalesia sofitu I la luaya
o moli a wala lau fiong. Ia pe lava no mai tauina le tele o taimi. Ia e ea vaenga o le tātou talawhātai ma le taulanga ia pia o lo fai ma le ola nisi o mori. Ia atonu lo tau whasosoa le tātou il tise. Ia manatua le matango fie. Ia ma le saonga le mu o le tātou talawhātai ma le tātou taulanga ia pia lau fiong. Ia watu estu alalo le nei tu malo se sila ane i tātou street lights. Mese lava le talawhātai o le tātou taulanga lau fionga ma le whaaloalo. Sio mato pitonu ia le mangoto mparisi. Ia ayo fiti ma vei mea. Ia o tele ona yo mato pitonu ia lau fionga i lo fie le vai pe ati tele ti munga. Au mo mia lava le toe fausia o ala vai. Mese lava sio mato wa aunga tulunga lua le i vai mea. Ona i moli mauina pea le toa il soa vai. Ia ma ati tele ai ta whenga. I taime tele ai ti munga lau fiong. Whapena fo i sio mato pitonu i fungalei. Ia o awala lava o lo malanga i eli mamalu sio tātou atunu. Mese lava o totonu o talawhātai. Ia mo mia lava le lei o tātou awala. Ia le ngata mo tātou maloa siasi mai. Mese lava o solonga le lei o le whangasoloa i o tāwale afi. I le tae au ma le afi afi i lau fiong. Sio pitonu o mulnu. Ia lau fionga. Ia tele no fie le sami pe asua tutu i le tai. Na yo mato pitonu ia mulnu masongi i tele manatu e lo mul mawina le. Lau fionga whongfutalai ma le mamalu le maota. Ia pe a o ina sua tutu i le tai. Ia lo fia na yo mato pitonu ia le soa sami. Stalo tuai lau fionga ma le nganga whaaloalo. Ia manatu foi. Ato e whaawau me le tātou talingalu le i tua tonu lava le tātou maota le munu o maota to filau. Na ua whata oto e le tātou talingalu ngā lau fionga. Ia atonu a wha ngā solo mai rola i tua i tātou pitonu ia munu msongi lau fionga. Ia manatu ia ua saonga le muna i a inga o lo a fio ai lau fionga. Sa iai le fuafuanga le tātou malo. O le whaia leo se awala alo. Ia nga i maitai le mauta fono. I tua atu o le tātou mauta le i teito filau. Ia manatu e inisi o tau fionga i su malu o lo. Me se foi fai ngā malo tua na sa ele fuafuanga. Manatu foi ta ua lo fionga. Ia awa alo fia tia fau. I ngā luafi po malafan natura. Alo iai se awala e. Lo iai se awala e. Alo iai mamalu ele ngatai whamsinonga ia o tātou Palemene ni mea ane ua lo fia se o tātou atunu i le se malafan natura ia lo ese awala alo e mawhaiona vawe na kolosi mai i alo i vaitoloa po i le pea e manatu e saunga le mu e whainga tāwale wae e le nā male ina lau fionga i le whio mai o tāwale i sawalalo male a ngai mele funga lei lau fionga. E ta ua tu atu pes tu walalo lau fionga il tato awala mal talingalu le sumato pitonu le mulnu ia sa fangai mas tato awala alo lau fionga. Ia ua matango fie tele le moli. Le ngata mol tato Palemene ai fa Apia foi ia li al fam snow. Ia no mai le ole talo sangal nei tu malo lau fionga al mistao. Whanua mai ele. Whamalo whaftai tō whinga lau fionga al-Minsta, whamnue le tua lau walawina. Ai o le nei tausanga sio mato i tu malo ua loa tausanga. Sa whata oto atu fōi tele o whinga malo tō nai. Ia sa iei fōi le wha moe moe i nāpa inga o tō nai. O mai ana wha maape ma vai vai ia whanua ma ele i o mato i tu malo le whalwai monga. Bua taa wa yala mangyang. Peta yane lau fionga. Ia o liel ta sanga sio mato nu. Ia mal mato i tu malo. Ia manatu e ta ua foi le mato iai o na whanua e tua iai le mato i tu malo. Ia mesi ngalue ina o le tato lau whanua mtua mauta mtua lawa. Ia mesi foi le tato ploketi leo le miliona. Wa ufia ngalulua nei tu malo e lengi ele.
talo toai mo le nga whaloalo le fionga le minsta se tu sina ne taro sanga ni nu fa mole o le tato ploketi le la fionga le minsta ya manatu foi a tono le ilalo le fionga po ilalo le minsta o ngaluenga tele le tato fa tono fa tano vaile ya lawa o manatu ye ta ua tele nei ploketi o wa tele so sani le faltupe asia na tu ina mai tasi miliona ta sanga faltupe lua fe lima ya tolu tasi male 5 miliona lo tonu talfa tau tupe lua lima luono manatu wala u fiong o sio mato nu talfa tai ya pia au na teleti munga mat teleta fenga ye wa afia sio mato pitunu tonu wele upu fasino sio mato fia e auru ta fenga se futia vai singano a te tele ta fenga mai nga utale to sivi e lo fia umal nga tai fale ya meshil talfa tai pia lo fiong e manatu a tino mai le proketi le tato waratem e manatu le saunga le mu ya meshe foi le ale to sa tia sio mato tu malo ile te tele o ta whenga malolonga lau fionga e mese lava o no ngafal matou nu ia mole tapena ina o tal fatai mo po tail tatom ta whanga le ilu mole faltel malo le XVIII le Black Sand nga iai ia e peita iane lau fionga ia e mo mia lava le ni masini ia mese foi le mea whaingaluenga tala whiangai ia wala wha maa ina o tatou talfata ia wala wa tatou malo asiasi mai ia mawalunga i pele taulelei o sio tatou watunu ma le tatou malo e ala i turisi asiasi mai ia taoto atu tafufunga lau fionga lau fionga ona saloto tele ia toto sa latou la ngal taupu le fon whaavai lau fionga le minsta ya lau fionga o mamana mātou tapua ia tu iau whaiva ya lo whangia lava le whaafueina o tātou fon whaavai lau fionga ya manatu ya so leo tātou ploketi lea ya pia tātou ngā lulu e whaatas e whaafuteitele o leua la ngai suis fon ya whaapena fo tātou sangal nei tu mālo ma le ngā whaaloalo lau fionga le mitstawa aonga ya whamanui atu fo nei tu mālo lau tūlai mai o fionga le la un fausia ia manuia tele le al tulanga le pio na sa no fo ia le fionga tu fia le mato fala un fo sa le le sa no ngalo fionga tu fia mato bloketi le fala un le pia primary le tala le machine fo lo fionga ia talo twai ia ono lo mo miale le yo sota inga ia le o tato penga twai lang ia wala valum whanau matango fia le ploketi tino mai ia nai vaenga la iti ala o fionga mo miale watu weltu walalo la o fionga le minsta ia se sisilane ona sio itu malo e silia ma sfulta si yafe alo whanau au le ngate le lau mua i malifa le lau mua i la lobaya le kalesia sfitu lau mua le whakasai polisi malu fo ia whapena fo na yo mato wa onga ia tuto tasi a onga ia private ia le Peace Chapel ia mana yo mato wa onga le St. Mary's lo fionga ia alofani i tausanga ia pion fato ia to lo ia foi tausanga na yo mato wa onga ia ua tapena iai ia le nei tu malo ia le ngata mo sosoni mo le fausia o fala onga tele ma fala onga mo alon fanau ia pe la fo ia nei tato pa anga le sosoni mai ia le ia le mato fala onga le le PM St. Therese fa taitele lo fionga ia wale fa mai e no tato bloketi ia ma le fa lo ia lo fionga le minsta fa msnonga ia mole atfo le nganga fa ftai ma fa malo nei tu malo lo wala wina manuel tu la mai lo fionga le minsta ai o le talo ma le nganga maulalo ona
sa iai talusaga lenei tumālō sa tuina atu i le mālō tausi i le paʻiga talu ai ia petei ane ua le unga tasi foi le futia ma le umele tusa i foi le talusaga lenei tumālō sa tuina atu ia nai o matou pitonuu ia o vaisigano ma le onei laufioga ia ona lae lalo laufioga le tatou komisi o faiga palota se alofa sisilane i tatou itumālō palota aua nai o matou pitonuu ia tulou lafioga le sui o malu vaimoga tolu ao atu nai o matou tagata ia i olve i le fonofaavae le vaimoga tolu pomai o toulai o le vaimoga fā ae o mai foi nei le matou fonofaavae e lo mau ai nai o matou tagata ia o lou afio o suli mafiou i o le aiga sa seu manutafā o suli mafiou i le aiga sa tuitufuga e ina ia matou aiga ia aua le agavaa i le poloketi o le biliona laufioga ia te talo atu ai ia o fea lava se taimi ma se laolao e finagalo e tofioga i le kapeneta e tofia ai se tatou komisi e sue commission vinipari o le tatou faiga palota ia tuatu tualalo lenei tumālō ia e maisi nai o matou pitonuu ia ua moomia le agavaa pei lava le manulautia lenei tumālō avanoa tutusa mo le manuia o tagata uma lea vatu le tualalo ma le faloalo o le aufioga se sisilane ia vaega ma le faloalo ao ii lava le komisi lea o faiga palota le aufioga ona o leu te mautinoa na iai le talosaga lenei tumālō sa tuina atu le paia foi le faiga malotausi na iai na paʻiga ia petei ane pe ona talanoa atu ia o lē saofagā teuteuga ia i le paʻiga talu ai ae loo manino leia e iga o le tatou tulafono tumau tasi fetasi puipuilua se fulu valu masina e ao na faatalanoa ai ia teuteuga o le tulafono o faiga palota o leo te mautinoa sa iai le lipoti a le commission inquiry faiga palota talu ai au te leo mautinoa pena taoto le laulaufono o le palemene le latou lipoti o le itu lea vatu esi tualalo ona o le umi o le taimi afai o le talanoa mai le tulafono tumau sefulu valu masina ao lumanaʻi ai le isi faiga palota manatu la ia pe ua o le oga tasi foi le taimi faatulagaina lo tuuina mai o teuteuga o le tulafono o le taufaofi tonu o le palemene ia ua se faatofalaʻiga foi le komiti tulafono tumau ma le komiti o faiga palota e vatu esi tualalo ma le agaga falalo o le aufioga le minista se silasila totoo ane i teuteuga talafeagai ia ua iai foi faasoa matou faasoa foi ma le feaga o le komisina o faiga palota ia le gata i leo le pule faatonu o le komisi o toe iloiloga tulafono o le law reform ia lo iai ala o latou talutonuga te lē le agavaa o i tonu o le latou ofisa e toe fai ai se iloiloga nai lo le toe tofi foʻi sesi komisi suʻesuʻe o le ala leo le alu o le taimi faagasolo o le komiti suʻesuʻe lenei ia e tuaina mai lipoti ua e lipoti le komisi suʻesuʻe paia o le kapeneta lipoti mai lea teuteuga le tulafono o le fonoao ao silape lea na iai ua tuai le faagasologa ma le tuuina mai o teuteuga i le fonoao fai tulafono ia o le tatalo o le aufioga ona o lea afia isi o le tumālō ia e maisi e nai o matou pitonuu ia se sisila toʻa ane ai laufioga ma le faaloalo ia ona puli leo se folasaga lenei tumālō o le aufioga le minista o tupe ae faamauina le agaga faafetai ma le faamālō i lau aufioga le minista o tupe ia mese foi le paia o le matagaluega o tupe ia ua le tapenaina o le tatou tala faatau o tupe ia ua o si o tatou atunuu o loo tapuaʻi mai pau vaega lau aufioga fia o ai se tautalaga no le sa maua le matou i leologa o le luolu o lua luolu o tolu na gata ai tatou faamatalaga o tupe le mālō public accounts na gata le luafe luolua luolu tolu ia public accounts tuina mai le palemene e manatu foi
E le isi li poti e tua iai le mamalu o suisfono. O li poti e whamtalanga tupe le malo, ma le li poti e le pule, ma le sui tusi au au. E manatu lau fionga whongwhtalai, na iau a ao le ia le whatautonga o tātou mtanga luenga i e lua. E manatu whai o li poti ia, e fisoa soali tele pa ia le Palemene. Sufi na le tau whāma le whautanga, whaunga aina o tupe le tātou malo. Ia le melea le tualalo lau fionga le minsta, ia o leo maua naua tau atu le le official pule ma su tusi au au, ia public accounts o le lua o lua wha, ia whamtalanga na wha o mai, ia talusia ia wawe steime tu ina mai, ia o le tu ina mai foi le tal whatau o le luono lua fitu, ia le leia le tātou sofi o le, o tala whatau o tupe, ia o ta oto foi mwhamtalanga o tupe tua, ia il tātou whatou whala inga. Mei se lava le whaongaina te tau o se lenga le tātou malo sa whamauni atu le Palemene. Manatu, ta oto atu taftafunga lau fionga le minsta o tupe. Ia, mana onga muli muli se o itu malo lau fionga le minsta o tupe, ia leo mawai le tātou whainga palota. Ia te whalta wala, ia lea foi walata mai whainga taulanga mali. Kirisimasi mali tau sangafou, ia pele mous pasene o tātou nupi wha, ia awa ia, na yo tātou tangata, ia mei se foi se utu mālolo tuitui mai pēr, ia pe maua le, se pasene o tātou nupi wha, ia ai ta oto atu taftafunga lau fionga, ia ai mei se le mamalu o tātou wha ptong, lo iai le lumna i manuia o tātou atunu, ia whata ileo su mātou whamtalanga lau fionga le whongwhtalai, ia au tele inofo ilalo, momoli ala ngā whawhtai tele, e pa ia se tu malo e mesi lava ia unung tofia le atua au sunga le toina efu mal faltua ia hana ia mal malu o tātou nofa whawhengai ngal pulenga Apia sifo ia whawhtai talo ia se utama whawhengai nga lau sunga le whawhengai nga whomai latu latai mal faltua ia lotu ia malo tapuai whapena foi na ia umatua pensione malolo man malo la uma falto ese mal faltua ia fa tai talo manuia i tātou fa moi ia la sunga toina fa tonu ia wa pesta mal faltua ia inga ia fa tai tele talo la sunga toina fa tonu ia se utama fa fengainga toina ia Christian loli mal faltua mal ia le kalesia e fa isa ia fa tai tele mo tal sanga manuia la to sui ia se whawhengainga ia sa maniane mal faltua ma le kalesia katoliko i taufusi lau susunga le tiakono fonti praun ma faltua ia siala mal paia le kalesia katoliko i sa leufi ia le ngata i leo le sunga le tiakono ia fata ia mal faltua ma le kalesia katoliko no ngā pofua al tātou faltolu ia whawhtai talo lo manuia i pēr la auto sui ia sio tamati akono ia tupaiane ia mai se foi il faltua ma le kalesia katoliko la lua sai ia mai se le fionga e patele ia moe mtaia ma le fionga tia kono ia meki ma le faltua pa ia le kalesia tato kalesia i palisi ia faftai la to tapo inga ia pa ia se o tu malo tina to mama tua mtu tausi ia mana tua pea o to tal sanga ile aso mle aso ia se tu malo o feia le fatu ainga tausi lao malpo me si la tolo tau aina le malo ma company tu oti le tatu malo fa malo nga lului le vale so to tau yo sila fongo le tua la to tua lo feia se tatu malo tau sa tu lasi le tua lo to fia ngai mtu te faiwa ia tu plaka televou fa nau me se tu malo lo ia fia nga tu mau ia man tua pe o to i tal sanga ia me se lava le lo to tapo inga ia man ia ila to sui ia le fangaloina na yo ainga ia inga sa mali to i sa pari ia ngata fuile se matu ainga lo so tele i vai safat ia se matu ainga ia pia ia fa tele lo to wanga le
Aftai ono tau talosanga, ia manu ia wha moe moe lau tau sui. Ia siau tō lua ma siau whanau, ia whaaftai tele mo langolongina tātou wha moe moe, meisi siau tō lua, ia ma siau Whenua Grace, ia siau kisimasi, ia na whai atule me alofa o le sui ia te utau, ia meisi siau whanau o le whiangai ma suenga whai o le nei tausanga pai aso lo manai. Ia anga le leile atu, anga le leile atu e whanau uma siau tātou tu malo, a matalia le vaso nei suenga whai o nisio ni o alom whanau o tātou tu malo, ia whamanuia tele le atu o le whiangai ma suenga whai o le nei tausanga. Whionga le teitei whono, ma tātou komiti ngā lulue, siau komiti, wai monga whaafitai tele, lau tau pule lea, whaafitai mo lo tau langolango, mesi, lau tau tāpo inga. Ia o manu iei lo tātou whaamoe moe. Ia, fwoi mai leo si tau talanga lo whionga whongwhtalai. Ia whamanuia le tue lo walawina. Ia mesi le whianga ei mo le whono ao mo le Palemene Samoa. Ia maua le tō wha mo le whautanga lo whionga whongwhtalai. Langulang sua fwoi lo whionga sui whongwhtalai. Manuia lau lua whionga isa se lua sui Palemia mo le mamalu o kapeneta. Lo whionga le teitai le tua ngai mo le sui mamalu umo le nei maota. Ia e ola le sui vai monga le anga leo le tua whaftai. Ua whamalor saunoa le sui na sei mai atu nei le saunoanga se tasi fo i o sui le komiti sa lau li liwina le tala whatau le tupe o lo whanga solo nei lo na tala no ina le maota whamanuia atu le atua i lo walawina whamanuia foi le atua le tu malo lo tapua i mai a wau whaiva ia o lo tala atu pea le avanoa inisi o sui e fia saunoa ia wal tala whatau le tatou tupe. Ia, o leo mai tau watu, o leo a fōu mai sao a le pata i tūpai lunga, o le minsta lango fōu le mitanga ruenga o le siasi o manga. Ia, sao noa ua wanoa le maota, manuia le sao noanga. O te whaafitai atu lau whionga whongwhtalai. O le awanoa wha auro. Wa mawhai o tui na mai lo ne sui. Ai ese sao, o lo tu malo, ele o ale pata i tu pailunga. Ia wafo ile tala wha tau o le tupe. Wa lumamia nei o le lawa fono. Natu foi o lea wa maea o na sasa le aveo pepei o vei o tausala. Le foi o maea o na esui le titi na sala. Le fasolo manongi, le tui ve. Sulai le alofa ma le anga le lei. O lo tātou tapa au siri le langi, ia le tai au o sola. Wa o leo o tātou sila whai, pue o manu, ngai leo pue o mala. O tātou whailoa i le langi e mamā ma le soifua lau le lei. I le alofa ma le anga le lei o lo tātou matai siri ese i le langi. Ia, tau ia ira ia tu mau atu pea, le vi inga, ma le wha manu, le wha le tanga, lo tātou tamā, awa o ia ana le malosi, malava. E o te mua i whātulo watu, i le paia, o le maota fono, o le malo Samoa, Whātulau atu fōi. Mau te whono i tia whau.
o le maota o le whautungatangi Samoa. O te moa tāla, whaleta, salau tauto le atuao malo, iau paia sa uo, mau mamalu sau ngata Samoa wa oe o le ao mamala. Iau paia popo, mau pale solo, le amata mai, le ana papa, o le tai sama le tui manua, se ia pa ia, le pula la ngoto, siwa whanua i ala taua. Hawao pa ia, wa inga o tupu, wa inga o nofo, wa inga o e, wa inga o papa, wa inga te wha. Pa ia lava lea wa, a inga ma lato tama. O tama foi ma lato wa inga. Leu songa ia tu mua mapule. O le tu au ma lato a inga le tai ma le wao foluti. Ai le whangalo ina foi. Ta po inga mau. Le au ma malu o le tato malo. Le a fionga. Tui ana, tui maleri whano. Swala vile lua, malau masiofo. E le whangalo ina foi. Tapua inga mau. Alau a fionga le whamasinu sili. O a fionga ia li matamai tai whamasino. Ai ale mamalu. O le ofisa o whamasinonga. Veo foi le lei ava loa taua. Te whawhelo ai atuai. Pa ia i tai o kale sia uma. Samo nei, ele ngata i lea o atu nu e mamao. Malo le rangi mama, malo le soifu o mluia. Veo foi le lei ava loa taua. Te whawhelo ai atuai. Lo fionga le fonga fitalai. Le sui fonga fitalai. Le fionga le whailau tusi, le sui whailau tusi le mamalu. O le ofisa le fono. O tau o loo. Pae malima i ai. Le fono usu o le baalo Samoa. Whaba lo le ngā lue. Pea fwale nei ama no taua. O te whata alofa atu ai. E fio lau fionga i li Palemene, o le malo Samoa. Lawa lau tātou le whatasi. Ona o saili ngā malosi, tino. Ia le tātununga, e leo tū la fuaina lau fionga i talo. Ia fuele nei ama no taua, e whawhiloa i atuai. Ia ulua fionga. I sui Palemene, o minista o le kabineta, ngā tailea, o minista langolango, le nei a vaengo le afiafi, whamalo le ngā lue, whamalo le on sai. O vea foi le nei a mano taua, te whawhiloa i atuai, i ngā tailea, office city, pa ofisiri langolango. O lau tau ngā luenga, o lo whapena, o na manuia ai, whaiva o Samoa mo atai au, whamalo le ngā lurui, whawhetai. Pea whaile nei a mano taua, whātu lima tuai, le tapu ai ngā mau, so tātou atunu, o tātou tamā matina mātutua, o lo tui mai le muli o le papa, maula mai le muli la, a wale alo whaiva o Samoa marano Palemene. Wha malo tapuai, wha whitai le nofo te talo, wha whitai i lau tau tapua inga. Pewale nei ama no ta ua,
te whapai atu ai ma le nganga whaaloalo. Pa ia so tu malo pele i le nganga. Ale pata i tu pai lunga. I le fiola o fionga le tu ya tu whanofo nofo. Lau tō whale matua fuatanga. Oe o le luai tu mua ya Samoa. Oe o le ao tu mua. Le paia le whale fioli, a mi tuana i mai la o suafa. O lo tau tau whai tau tau. Le ngoma tua ia le ifi. Ma malu ia sa le au mua. Whatalo what foi. So nu i vailoa. E fiola o fionga. South Talai. Lau o fionga sau malu. Su. Lau sunga le au maavaenga. Fio. Le fale lima oli. Aya. Upu ya toi tuale boso. Malu ya sale le ali. O te whātaro whātu foi le nei vaenga o le afiafi. So nu pele o muru tautongia. Le fio le tama le malo. Lau o fionga sanga polu tele. Tama le ie. Fio lau tau fia tai ai. Tainane o le matua ya wharangai pupu. Ai ale mamalu ya te o saulu o fata. O whamalo o whawhtai. Whenga iai o lo tātou tunu. Ma le tātou whainga pālota. A lea wa au tau tusilima. Ma ua tō lau tau pule. I lo nei tangata whatau wā. E au au na matau tua wā so tātou mālo. Whawhtai tele i lau tau tāpua inga. Whawhtai le nofo stalo. Moli fole nganga whawhtai. Au whanga wenga stofia le tua stono so tu malo. Tamā whai whiau. E sunga ia wa ai tua ma le whaitua. Le whangalo ina foi. La ua fionga i le lisea ma le tinao le whasinoti. Ia le whangalo ina foi. La sunga le whawhiangainga. Ulu tautongia. Whamalo whawhitai. Whamalo le nofo te talo. O lau tau te talo. O lea wā e manui ai. Le whamonga moe o seo tātou nu e peo. Seo tātou tuma o atu nu e peo na iai. Ia le whainga pālota. Ia no manatu le nei na wāenga le fiafi. La o fionga le fongo whetalai. Si tau ma whai atu ia se sao le nei tu maloa wahale. Tala whatau o le tupe o whatau to nei nei o te whonu. Mo mua o nau mamoli le nganga le whaftai. La o fionga le tumai tai min star. La o fionga mo pola. Sai ma le tala manino le tala le tupe. Mo whai o le wha. Pau toi na il mau te whono. Pau o whape nā. O na lau li liwina. Ni nei vaenga o le afiafi. Whaftai tā pena. Malo le lava pale. Moli fo le nganga whaftai. Pai el komiti o tupe. Whape nā. O lo tau nā patia. A wale tau ilo ilo o tala tupe. Peo no iai nei. Whamalo whaftai ngā lue. A iere la ngona. Ia, e le rei o na tu sao atu. Se la ngona le nei tu malo. Au ni nai vaenga. E oto atu. E fia whare leia. La o whionga le whonga whatalai. Whamua mua atu le. Hale mai la manu. Na ta oto atu taftafa la o whionga le minister. O mia se toi whatele. Ia ona wale lava potu. Ia e whapena ona ta o trai ma ngasi ngasi.
lua o le suava i maua o lo faapena o le tau mafaina e so tumālō po le silafia e lau feoga le fogafetalai ma le mamalu o le maota o mai tauina ua tele le suasami o le suavai lea o loo taumafaina e so tumālō e tele le suasami o loo iai pa ua maea foi ona ou talatalanoa i la fionga i la ofisili o le ulenga suavai ia maua faapena ona o mai lana tualalo i le faaleleia o lea vaega le mea lea lau fionga le mista ia na le faataatia atu iau tafa o le vaega loga tolu lau fionga le fogafetalai o i tutau aoaoga ai lava si au maulalo le vaenga lea i so mato i tumālō ona fai o le fale tonu o fale aonga ia ua le lava fo'i ia fai aonga ia lea te talo atu ma le agaga maulalo lau fionga le minsta ia sei tautuana mo mia lava nai fai aonga ia i so mato i tumālō o le alelei foi lenā o le a putiputi ia ma faapena ona faasoosolo ina manuia le aoga anai fanau e afai atoatoa tulaga uma ia o le lona fā lau feoga le fogafetalai ia o le tutau faatoʻaga talo atu e lau feoga le minista ia o mia lava ni nai masini ia ua le faatoʻaina ia o le vaomatua e pei ona iai o le talo i tuā i so tumālo o le talo numera tasi ale ia Samoa le ano le talo o lona uiga e tauna ave uma i ai le faamuamua ale fioga le minista ia auā le faaleleia ina ia faapena ona manuia ia ona faapena foi lea ona manuia ia le taumafaiga sa tatou matagaluega pe lea talo atu lau fioga le minista ia alofagia o ninai masini ua lē o toe gafatia i nei vaitau ia ua le gata fo'i lea ia ua utiuti fo'i ia tupulaga lalovaoa faapena ona tele ina faimalaga atu i atu nuu e mamao ia auā ia tatou Palemene le SOE me lea ia talo atu e lau o fioga le minista ia se utogina lea vaenga o le lona lima lau o fionga le fogafetalai o le gata i fale ia e manatu ia ona o le tulaga lea e fitoitonu i lau fionga le minista ia maunei ia e lelei pea o le faaleuina ona o tu ia ua leva na moʻomia le fia faaleleia o le gata i fale i lalo manu talulava na maeʻa le malafale na atua faleagaina uma lava le amu o le toe maua la se amu e nofo ai ma ola ai leia a o leia foʻi e mai i so tumālo o lia pitusili foʻi lea ona lelei le taumafa le mea lea ia na ona faataotoatu faapena i lau feoga le fogafetalai ia seʻi vavaai ai e fia faaleleia le itu lea afai o iai seisi fuafuaga a le mamatagaluega e pei ona iai o loo faataoto ia mo se amu fou ia o loo tulaga lana o loo iai e o foi le mea o le limu lisi vaega o loo telie lava le faaletonu lai ai aafi ai le gata i fale ia pei onai vaega ia e ua taumafai atu e faapū atu ia matuina atu ia auā le se manuia lautele o seo tatou tunuu e maise ia o so i tumālō ina o mai le lenei vaega o le afiafi lau feoga le fogafetalai ia e momoli a le agaga o le faafetaitele
aftai la wafionga mo fa ko foino por tanga la tato Palemene fa maror i la fa to fa la inga ya ngata foilea ya ole pa ya ole solfono i la tlenga la to fa to sa tama mare palo la fa nga ruenga fa aftai tapena aftai yo to fa ba mtute la ngona ya to tu malo oi ya amoya leo la to o la to maya la to pule amoya la to fa tu tuanga lo ne tangata fa ta wa o te tau tu ai o fa maoni hawa se de le yo ta tu malo o le nganga fa tai ya tapu inga mau so ta tu malo fa tai tap wai fa malo le lava pale tutte mo faiva abe foi nei ava nota ua mo le ile nganga le fa tai ya pa io so wainga ngata samonei ya ao so foi mo to fa fino lo fa penao na mau ya tu no mau fa tai la tu tapu inga fa tai no fotalo fa tai o lewa fa so solo ya fo fuanga ya fa pena foi o tutem faiva pe o no to tapu i mai ai moli fo le nganga al faftai nei vai ngala fiafi ya so to pele me sau fanau ya lo tapu i mai faftai tapu ai faftai no fo talo ele fa ina so tu malo faftai ila to porto faftai ono l'auto fa alo o l'auto fa tupo ma l'auto fa tamari o te le seina ina ile lea te le pale ina foi ai ole ateu il va lo faccio ma lo mama e le toi ngalo ia fa tai le mo se leo le nei vai ngala fiafi lo fio fo talai ngala le le tua te taimi ore fortanga al Palemene ya lange mai ia o usfono uma tato mota lange ma foi ya pai la fainga luenga al malo lo fain tato fatasi nei fiafi ya wola lo fa malanga leo le tua so fua o afaftai atu non fo tu sol saunoanga mai ea o sausi ala o fionga ni minstalang langon tanga luenga si o manga i lo fo i sao le talo le tupi o lava saunoanga i le ngata le tapua inga Samoa au ai o lo lava i tu malo na sei tusia au i la o fionga fai masui le Palemene ai al tapua inga whawhenga inga o lo i tu malo na sei e afe whawhitai ane iai whawhitai ta pena ia o lo avanoa lava le maota mo sei si foi sui e fia saunoa tu sol talo le tupi ia o lo avatu lava le avangoa ele no foa tu sai fo yo sus fono lo tato Palemene ele ai fo se afaina i suil committee ia ta oto tu lava lo tu tai fono e fa mai ina mai le taimi muli a le mau o le avanoa ia o se me fai ngatalia o la alafo atu lava ia te utou a mai se fo inisi o sui ele i o atu ia ele fa solonga ia pe a mai tau atu na fo le whasolonga o le tato ngaruenga o lo solonga le lei lava le tato ngaruenga le taimini nei le lava e whela fua i lava i lei tu vai le malo e whapea fo i le a fonge le tu oro angai al whainga malo e whapea fo i sui tu to tas ia ai o le whawhaingo fia o le tato ngaruenga ma le whapupu ino o le tato ngaruenga tu sai fo i o aso fono
ia e paula ma i lunga o tau afionga whaongai no teime tu watu le whong vitalai tau te sauno ai tu salatala le tupe. Ia, o leo mata watu o leo ua fau marisa o se tasi fo i leo suir committee, ia lea fionga le suis fono samtau fale la tai. Ia sauno ia Manuel saunoanga. Whaftai lau whionga i re. Whong whetalai mo le mātou wawanoa. Manatu foi wa. Bela le whala. Alu nei aso wha au ngase lau whionga ma le tātou Palemene. Una i ele o le manatu e. Le anga o lou sui ele o se sui tau pou. Ia. Wa umono o wha i poipo i Palemene pai a inga nente nei. O la ule la unga la fa tau pou. Manatu ai e o pa ia ma malu ole ta fatolu fe fa tau ngai o le malo. Le Palemene o le pulenga ia fa pe foi le fa masinonga. Ia ma fa ao le malo. Ia ole anu nu tu fa tino tau sala. E tau tonu wa longo i longo a wa alu fol ne yaso o sau no ia sui mamalu e ona yele tato fontanga ne yaso fa pele o se manatu ia fa pito au ngafa se fa matalanga si o tu malo fa la tai masa matau ile pa iole a fiole to faoli a fio me mangafa ya fio foile ma puor tu ya ana a fio alo tamarelangi ya alala taide mamalu ya te oile muenga e fa pe voiso nu o fale la tai e pa ia de ya fio le farfito la inga tawa ana o le ate atanga loa ia whape foi le fio whasavalu ma lona ainga ka sa luma au vai peau ia fio asima tama tausala ma le ta ausoli ia whape foi le fio le matua ia tonu mai vau ia ai tainane foi le fio ta i vau na whaarifia ia le ainga tawa ana ai are tapu inga alau tama ainga tama le ainga tawa ana le fionga le tui maleli fano ia wa veni mau mamalu le malo man masiofo e te fia fa nga ina fone ia vanoa e moni atuaia fa maisenga ile tuua i le malo le fionga ile adi matua le fionga ile falo longa ya lupe matasila tartonu o le tai fono foi o le paia le farfa marta tonu i matautu to lona le nga solo au marto timu ile paia le farfito le anga tawana tulona foile la ngio mauta e fia ya ai nane foi ta Apia o papa ile fionga ile tui maleli fano awa usuia foi le fonoi pata o tu o maunga ya lala ta yai o ngalu e fa ya fale la tai mare tangata o le babau bayo no fofia mare tula o salongo awa fionga le fong fetalai ia o te fia whaonga ina nea wanoa moli atu le anga whaftai tele si o tu malo whale la taima sa matau si o nui sa matau
whaafitai lau tau pule wa tō. Leo wa tau tusi a aoma. Au mai foi le ava no lo na lua. Ya o te no foi e no fo tātou tu malo nei foi pai inga lo na sifu var. Mori atu le nganga whaafitai tele. Ele I whai ngofie ele tātou whidwhidinga. Ia e sa te talo foi lau whai ngā ruenga pa ia le atua. Ia mau tātou ngā rue whatas. Ia o lewa tau nua ele manuia le tātou whai ngā whidwhidinga. Mele mole atu le nganga whaafitai tele. A peo foi seo nui matautu. Whaafitai tele lau tō whaa ma le whautanga. Lo tau whātua ina o le awauna whātau waa. Ia e whāua ua le. Nei foi paia inga lon se furu walu. O le upo moni e peo na sira fia. E tūlanga sa e le tātou tāpenanga ma le. Whātino ina o le tātou whainga whidwhidinga. Ia e le ea se whaiwai asa ma se mau mau. Mai tonu fori tangata I lona fina ngalo. O le tātou nuu e Paulo le nuu ia Samoa atoa. Ia e mamalula na fionga tūtas. O tele foi whamatalanga I lunga o le ea. E winga le a fionga tūtas I o le tātou nuu. E yelo tari tonunga. Tō fia ele atua Samoa e pūlea matai. Ave ia ile whātua tuanga a inga teitas. O le whiringa foi o le tō whāmara whāutanga ru tātou nu. Ia upu māsani. Sama se mango sa iri le tai se anga wā. Sa iri le vāo se mataria. A tasi le whiringa ru tātou nu. Ia o le mele I loa nu mau popo. E le o se a fionga tūtasi e whamata o iseisi. A le a fionga tūtasi e mau mau poponga. Masa iri malo ai. Ia peo na sapi elo tātou nu I telo tausanga. Le melea ia momole atu le whamalo ma le whaafitai. A o le lui foi lea. I le sao whainga. A le tātou a fionga tūtasi. I o tātou sila I le atua. Ia whaia pela nā meo tonu te miuma. A wā mai ai tātou le whātua tuanga. Ia wāre tau singa le leo le tātou nu melea. Ia momole atu le nganga whaafitai tele. A lau a fionga le whonwhetalai. Ia nao na ofa manatu mana onga sio tu malo. Pe lava ona ye na tau sanga wa paia inga o mawai atu. E na ona mātou tau longo ia matu atu pe le malo. Mana onga nei tu malo. Lawa fionga I le minsta o ngā ruenga. Po lawa fionga fo I le sui pānia. Tele mana onga nei tu malo sa tu inatu I le minsta pa inga o tuna yatu. Pe tai o le tele o mea I whātinoina. O le awala si maolo I mata nofo. I tono lo e papa ao ele ao mamalu o le malo. Ai asila la ua fionga ma le whainga malo le tūranga o ele ala si mārea. Mo lewa o na ngau. Ma ua le saonga le mū. Mo le whaimala ngai o. Le ngata o tangata o sio utu malo. Ia ai whapea foi. Le mamalu le atunu fe whaafio ai. O le tūlanga o awala ngā lue. Whaaftai na maua so swani il poroketi on miliona. Sa tau
whaalau lelei ai le tele o awala ngā lua nei tu malo. Pe foi ona sila fia. Tasil nei tu malo e malo si fai fatoanga. E tu malo nei olo supportinga le tātou le ngata maketi fafo. E whapea foi le fonga tau mafa o le atunu. O le tatalo nei tu malo. O le tele o awala ngā lua nei tu malo o no fo ia e tangata mainga. Ia pe foi ona maadia ere. Sao noanga al minsta napa e inga watona iatu. Ia e whaatino awala ngā lua e lalo o fong whaavai. Awala e alu I whaatoanga. Au no foanga o loo. Alala mapapa awal mamalu le tunu. Ia ol mele la fo atu ile. Ile malo. Peitai. Ia sao langona e napa e inga watona iatu. Wana o se folfolanga e whaalele ai le taunu. Awasa manino ile tala whaale tupe o na foi pa e inga watona iatu. Ele aia se provision e maid package. Ia e whaatino aia. Ia folfolanga ia sa folfola. Peitai o nei tausanga whaale tupe. Ia leo mai tawatu wa ia se tupe wa whaanganga e. Whaatino ere vaenga tāua e ui na lai titi. Mai le tai ona a wale whaasoa al malo e tele o mana onga I tu malo. Ia al mepe tsidin tāua o lewa ia se me a matai. E nao na mātou tutu atu I taftafa lau a fionga re ri minsta. E se I tautua nā a wala ngā lua nei tu malo. O le a wala ngā lua I se o mātou nui sa matau. Ia ele taunto tau o se a wala ngā lua. O le a wala lea e tau I le pamu vai a le pulenga le swa vai. Ia pe ama le lua le tolu kilomita le mamao. Sa mai a whiona whata, pe tai o le teimi nei. O matua ato e whareanga ina atoa, o mo mia le toi risio lo le awala atoa. E le ngata e fisoswani I le mamalu se o matou tu malo lo a fio mapapa ao I le vaenga. Ia le fisoswani fo I le pulenga le swa vai maisi tanga luenga malo e pe o le whala poptonga o le tise. Ia I le tadi atu I taimi e whare tonu ele au nang. Ia ai o atu o laele lei au wala e vave o na whatino ele au nanga. E whapea fo I le au wala I tonu o le nu fou lea I swalo e pe o na sila fia. O le pitonu le tua oima manono uta. O whanua fo I o le malo le sa wha matu atu I se o matu nu I samtau. Ia o le awa wha polia o mai whale ma a fio e fo le mamaru o le tu malo. Ia e pe tai e whare tonu le awala. Ia e le iso o fo le swa vai. Se sisi lane la wa fionga minsta. Ia nai vaenga ia e fia whare leia. E whapena fo la wala ngā lua I le pitonu o matautu. Ia sa whata ina mua mua. Aru temi nei. Ia wa umo whonu toi wha lea o ngā ina umale le tāsa iai. Ia ono mea le mai tauina o le ai o se maintenance. E le ngata I awal ngā lue. Ia iso se mea le infrastructure lo mai tauina. E o foi whare mai ma whare o malo ma ofisa. Ia pe o le isi le vaenga I tau na sila toa I el malo. Ia lava tupe whaanganga. Ia whai ele maintenance. Awa whatamalata tau le tau singa o aset. Ia e alu mau tupe alo tātou malo. I ngā ruenga te tele nei o lo whita I tunga iai. O le tūlanga I taringalu. E au tele o mautino le temi nei po tā ngā ruenga po tā ngā ruenga o le menari. Ai tasiri nei tu malo o le tele o na whanua wa a ia sami. Ia watu le tāusanga sa tāusanga foi pa inga tāruai. Ia pe tai o mai taimi nei.
ia e le whātaunuina. O le tūlanga e le tise i tono seo i tūmaro. Ia, te le whare tono lo iai, ua mai au na whausia le mātou whare foi lea ta o le whale o sulfa inga, lalo le pokalame le etra. Ia peitai e le yo i ele tise, ia le fo mona, a batul tāu sanga i whala poptonga. Ia se isi sila i ela o fionga, ai mai se o le vaenga tonu lea e whai asi vai telo le tise. Umafona li poti le whala poptonga. Ia o loo tādia pēr se lato ngā ruenga whale leia. Ai mai se o le tūranga o le iet whale a onga i la wala lea. Ia o tele na whale anga ina ia masini computers, ia o air condition po ia malulu, ia whapea foi mani tele o appliances se alu le tise. Ia ona o le vai tele o le tise le vaenga lea o se o matonu uma le tūmalo. Na o mai lea i le a fionga il minstal so i fua maroloina. Ia saya ia fua ngai whaatino le whanmai o nei tūmalo i le paia inga utuana i atu nei. E fui sa whafonga nei maota ia o sao noanga le a fionga il minstal. Ua mai a mea uma toi al pa o sa mala. Ia ai whanau noa lewa mo uma atu le minsta. Ia wa fio le minsta ma avelan sa mal. O le loa po le ali sa mala o le a na whaatino ai le e whale mai o nei tūmalo. Ia le fo ia fio mai le minsta wa onga sa wawa lua atu ma le a fionga le minsta. Ia so ni ane lau a fionga le minsta wa onga. Ia tele lo si la fia i tūlanga sa iai. Ia o le tūlanga le ana a whate ia una walongo mule atu nei ala a whaitwhainga pārota. Ia o tele lopo stala sa ope ai whai maua le pāsi al whanua. Ia ale mea fo i tatu whanua noai. O le levan tau langi o le whare mai o se utu mālo. Uma fo ina latu asi e singa. Ia e ola a whait pārota a whai maua le mwhaina whai e le pāsi al whanua. Ia lewa nau o tusi atu i lau a fionga il minsta. A whai o le pāsi al whanua. Ia lua isi whanua nawa whai loa atu i lau a fionga. Ia se i e sila iai. Ia mo le whātaunu ina o nei a poroketi tā ua. Ona e tā ua tele le whare mai mo se o tū malo. Wai le ngata le mamau i tua. Ia em whai whona whasosoani nisi nu tū tua oi. O batu lewa. O mana ia le progress o le whare mai a le whangam whare la. Ia whawhetai. O tele tau whaleanga atu lwaenga lea o nea le nganga whawhetai. Am whai whoi lana a mata mare ngā luenga whare la taim sa matau. Ia wa mana ia tele mare nganga whaaloalo. O le isi tue bai tau ina. Tu lou le utu mara ngangana. O mo meo whare ui po whare le tā ua. E le ngata i tono le whare mai. Ai so se mea tono le official malo. E oa foi maota malawa i tono o tātou ainga. Mai tau ina ale te leo le whare tonu lea. A ole tua lalo nei tu malo. A pe a whaise por kalame ale official so i fua malolo ina. Ma komite atina i tono o nuu maala na whanga. Ai u na il whawhita uli le ina i mawhaio na fo ia. Awai o lea tātou te mori mawina umalapa. O lea le maa nei o se whale ua umona whai. E le mawhai o na tausia le o tātou tangata. E o ai official malo. Le fwoi sa whaatino e whainga malo le tau pipi le isi vai tau. Whai asi e singa i whale le tau. Ia awa umatu fwoi napo kalame maa nei. A ielo tau tonunga. A mata mai tutono a inga. Whaasolo ange i. Ia onga tūlanga lua. Ia maa ngai mai korisi. E tātou te leto e popole le tūlanga o whale ui le numanai. O se tua lalo na nei tū malo.
ia tautuana le soifua malōlōina ona ua mai lea i le minsta o le emenari ia ua maeʻa foi ona Lo fionga le fitalai. Ia, whamaruru atu sui o lo saunoa lo i whau i la vea tula mai lo fionga le minstao. Aftai mo le avanoa. Tupe maua. Ia, ele ia isi anganga e whalawelave ele. Saunanga matango fia sui. Pau o lea ina nei te ua whalu fesasi le. Tūlanga le whapea e o se leni ala maro. Ia po se leni foi mal mtanga luenga le sa whatino al matu whalema. Lea i o le se leni lavo al poloketi. Lea sa whatino inain ngā luenga. Ia mol silafia ele. Te ua whafonga mai foi matu tu malo. O te leo langa ia le mea lea le o se leni a sa fuafua mole. Mai sol poloketi. Lea sa whatino ia le. Whalmai nei tu malo mal whalo lava. Ia, whaftai o leo mau atu le whasaonga o le ia. Tula mai lo fionga sui whau au saunoanga. Ia, mole atu le ngang whaftai le fionga il minsta. Le o te li whaitio lana whalmai o le sao whaftai le malo. Ai whaftai o leo a mala malama. E esa le mataala o lau whonu whawai. Malo le atina. Ona ua mai le tanga luenga le menari sa tu ina tu fortar sanga nei tu malo ito sila malo tu la fono o le tanu ina ngata I fale le maua nei tu malo sa tu ina tu o le tele o fanua ia I wa nei wa ia sam a tilo ele se laptop sanga taluai pe a mon fa fanua se laptop sanga taluai sama mau I taini mesa ele sam o le temine o lewa aia I mai sam ye lewa o mai uta a le ala bata sanga atu ia ia tangata I fia tanu ia la to ngata I fale ia ai fai mai e te tongi le tupe ma fai le lisi le malo e umana tanu ele o ninga le tangata le tanu ia ai o ne malo e lisi ele tangata o le tatalo nei tu malo to sila malo I lan tu la fono o le tanu ina ngata I fale e ma fai ona whapawhala le vaenga le o tu la fono ave le whatananga I tangata ma fai ona to reclaim e o la to whanua sa iai momua ia ae tu avanoa mai ere tu la fono ro iei nei ia whatase ma tari ngalu nai pe ona o watu ta sanga minsta o ngā ruenga. Ona o mai lea le mata ngā ruenga o le MSIT ia po fiso ta inga ma teknolosi. O le vaaya nei tu malo i le ne foi talu fou. O sawa I luma le malo si o le technology. Ai e te tauano tātou whaonga ina le avanoa ia up to date ia tātou masini I whapewhito mai manga wā o tātou o whainga ruenga e o pole tātou Palemene a tō sila mai te telo nei pepa I lunga o nei laulau ia o tele lopo ai se e aluma amo nei mautusi le whale ai a mawhaifoi ona tu fatasi tono nai laptops po iPads. Ia fa faingo fiele faingo tato ngā ruenga. Fa pena foi ofisa. No wan wese mai le PC wa leo toi fa ngā ina ele komiti fa tonu ia. Ia mo meo pepa ia e faiela to fono. Mo tofu le board member malana iPad. Ia e loadu mai lunga ia pepa o le fono, ia whawhaingo fie le whatino ino ngā ruenga. Wa le au ngāna o technology, e te tau na whasosoani le technology, I le whatino ino o tātou ngā ruenga mau au nang. Au le isi foi whawhita auli le mai tau ina. O le tele I o systems le leie, e whatino le malo. Ai whale iloa e lau whainga ruenga whao ngā,
O lona winga na o tupe mai mau. Ia ai leo le leo na whaungaina. Ona e te tau na o lua technology se introduce mai. Ia male hao au ina peo tato tangata i. E le whapea fwe whaatasi lea o onga na rawai lea. Le ai o se whainga te tau na whaawau pe i taimi uma maso uma. Awa o leo langa na le tau te olai. E o mai taimi nei. O lea tato le na mea fau i aso uma. O le tua lalo mal whaamalo si au tato mtanga luenga. Ia sila totoa. Le foi sa tal no ina le connectivity o aonga. Ia se sila le malo le fa fitau le. Tele tau sanga o i le MCT le connectivity o aonga tulanga lua. Ia ele mafai ona fai. A le wa transfer sa o i o le ofisa o aonga. Ia o tele o lo foi po ese to mai masianga va le ofisa o aonga. Ia la to te fatino ina ile poro ket taua. Awa o le sa ele provision le paketi o le tau sanga nte nei. Ia e umar tau sanga ele mfai on fatino. O le foi la wa to e avatu ele provision on nei tau sanga. Ia a o le fai te tenga na a tau no tato ngā ruru e fatas. Ia ine a wala e mfai e ona fo ia fa fita uli. Le venga ele o te lai pe musa no. Ia whamaruru atu sui o lo sau nolo e whau la vea le fionga sui panemia. Tula mai lo fionga sui panemia sau. E le se ngangai. La ve sau longa sui mamalo. Le fionga ele. Sui o whala time sam. Tau no nei me lai tia e tolu sa tau wha mau la lo ele. Sau longa. Ele tūlanga o tanu le sami. Ai ran sau nonga whapawhala le tūlafunu. O le sifia sui ele mawhaina whapawhala se tūlafunu. Se ilonga sui tūlafunu. E ona whailea. E le whatinoa li nei tūle nā vaenga. E me se wimo systems. Tana no wimo systems e walu lunga technology o le tūlanga la. E le tūlanga te ICT. O le si le vaenga sa titilo e whainga malo. Ona wa outsource matatu. Ia vavela na suite technology. Ia whapena fwena ona mana o mia foi tatu company ai telefoni na suite system. Ona winga la o whainga malo e taulana tele tupe. E so ni ai tulanga lea. E man me muri la titiala lea la whionga ile sa unor sui sa ile school connectivity. Nei la sam fain fai. Na fa se ele mtanga lunga o no tele tau sanga. Ele se tu pe fa nganga. Fa ola le internet a onga. Ya la fa se e ya il pa inga le fiongere. Inga malo le fiongere sa fa bit. Le tu pe tu tong ya internet a onga. Yo lo to le fiongere mi sta a onga. Ya ai le fa pe ele yola la sa ola. Ala ngang fata wa internet, ala ngang fa lo lo. Ya, malo fa taisa no lo fionga sui panemia masalo le ono le faunga ina le upule fa pafala se tu la fono. Ia e pe o le nganga la to ia e pe e sili ai le nganga fole a mai se tu la fono te wai le vaenga le lalo o le mtanga luenga le si o manga ma le puna o fa natura. E tu le mai sui e fa wa sa noanga. Le we fa fonga mai Italia le fionga minsta. Ya, pafte tele lo fionga fonfutalai. E fo web so ni mai vaenga dea. Atonu e PCC de upun whaonga atu. Ia o le anganga na. Tauan toi silsilan maa lo tu la fono lo iai. Ia e whaise swinga tu la fono. E whaftai. Sa ia almana tu e ele taimi e tani mai a fionga i minsta. Ia lewa amatan tu lai mai. Ia lela umalo taimi a pe o le tulanga na sa tam whai atu ai. Ia ofo le taimi e tani mai ai ia mato fisili. O le tūlanga i le tūlanga tā ua lo mai tauina. O le sa mōri mau mai le pule whaatonu ma le M6 foi. I le tūlanga leo le co-location o tauas foi e whapipi ia ia tātou
masini foi ia mo so tainga ia wa mana ia le foi step ta wa fatino ai pawale me tauna sila foi ele malo awalo ilonga na solve le fa fita uli dia le o coverage foi le foi tato wo fai le co-location le o towers po ina ia mafaiona share a foi service providers pe na ia Vodafone male titisao ia fa pe foi male broadband an malo ia ai le o to 5 minute sui o lo saunoa ele o mafaiona foi ia fa fita uli ai tauna silsila malo awa ao tu iva ngai le ile blind spots for le fulu ile so tainga ya ele isa company telefoni final fai pa ilo ele intanga tai nama le mo se tupe ya nai va ngai e tauna va ile malo ya isa wala mfeon fo ia ono wo mai le ile matanga luenga ta longa ya nawe na ta sanga ne tu malo mo son malata alo ya si le wo fionga de minsta ya Mosef so soni foi na ti na eta lenia alo fun fa na ne tu malo ole tu langa mai ta wina ile telo mtanga luenga malo tele yo ava no ile fa tumbua ma tasi lea vai ngai tau na sila ile mo miele yo tanga ta fainga ruenga fa tino ina nga ruenga malo sila fo ile tapena ngole patwe le ai tau sanga uma forecast le deficit ai uma I fonga fa tino le talo le tupe le tolu tau sanga le o mavaya tolu fa tau sanga e mai a surplus ole al mafuang e tolu mafuanga afa pewa mafuano le increase le revenue al malo ia po fa iti po increase fo ia grants ia mai fa tino ta to ngalwenga mal mafuanga lo tolu ole le fa tino ngalwenga na ba to fa so a surplus la se talo tupe ele o se ata le leina mo malo ai tau na sila to ai ya mai sanga benga fa avano fa nga benga ia pe no taua ia tawon tam fa ta to komisio la fa nga benga malo to 2 minute sui lo saunoa fa mai ma ta no lo yai ole saya ya lo ta nau ta inga nei paket aya mata ia le ela na batau le fainga malo le sa fol ia pita ole wa mai paketi fa wa mai nga ruenga foi sa tua mai de lapa ya inga ta to te fa nga solo ai pe ya ole ba ainan ma to tu malo ya sa tawana le ala val time ta na mai lo paketi dia fa tino lo me sa fol ta to fainga malo ya tu wa tu pe ya taf wa de vof silingia ni sila tasi manvalu miliona ya au se fa tuanga nai va vai pe yai ole tanga luenga fa tuanga ya ba tu foi le ta sanga ni tu malo maliele sui fa mai amar saunoa nga umalo tai ya la fa matu la fionga ole tanga luenga fa tuanga ya lo fangia ole ye ta to masini maloli na yai ya tasi nei tu malo e momia fa longo le lava masini maloli ya ai eu fionga fon ia olo ye fa ula ve fa maru wa tu sui se ia tu le atu le ava tele le fionga no le matau ta tu temi le te umi na tu ngai se la fo si fa popo na minute mo le fionga sui o sa no nei fa o mal ye ni fia fi mal fa lo lava ia ana te luai ono le sui na sa no le se la uma fa tau po le sui foi o le sui matu al Palemene o le ala le o le tau tu fong talai tu so tatu tu la fon tu ma o lo sa no anga le talo le tupe le mafuanga le lo tau atu ai ia le mai o le ai fa uma mai le sa no anga le sui la vemos talai ia
Sei tu lai mai lau whionga sui Palemene. Ia me lai tia ia manule mo vote me le whionga ile. Ile sa no le whionga ile. Ala na tong fai taliatu. Ne I avese ina le fafonga le. Io le tenu a me sele tato fono mamalu. E fa pone so me ne le se me le pe a surplus le. Talo le tupe. Ita ile fa winga ina le lai tu le mat. O ile tu. Se me le. Bisa penale le ya mi se vole tulanga o le tato budget. Ne ia nei. Ya e tu e valu masina. Pe tu firma u fama sine wo. Ya tu ne le budget. Ya ele nga fatiele. Tatu ta mai tai mi le toe o le nganga le nai nei. Ai tai seina le. Pa io le mot. Ya le nganga vai le na le. Fai nga malo. Ya fu il temi. Fa nga ile le patche lo fo. Ya lo tong fa ya. Benga tai ma fai. Aftai. Ma lo sa no lo whionga sui Palemene. Leo whafonga mai o le sui. Ia lo taimi ia e awhia I lava ma whau I la vea tūlanga na. Alo e whafonga mai sui Palemene le taimi nei ia leo wa watu e le mwhaifo ina alu loa le malo e tauna tali se vaenga o a noa ia le saunoanga le sui. E le tau whatalia fo le taimi e tali ai le malo. Pe o leo e whafonga mai le tūla ia tu sui Palemene. Ia e te tau ona tali atu se vaenga le saunoanga. E te tau ona tali le taimi nei tu ua. Ia ona avea malape. Ia, tula mai lau whionga le taitai o le. Awa a whai e te toi tupe. E le fisili, na mena leina te toi. O le si lama fuanga, o le whaia I a ngā luenga. A tonu le e ngā ni mafuanga te tau. A le ala na le e whautua ministasi o tu taimi. Wai mako ki fia kali o kufoi, mea ngā pe a whai e sauno mai e sui. Ia, whao mamari saunoa ngā lau whionga sui malo lo saunoa. O mai alo taimi. Whawhetalai, mea la whao matu. Nala no ta ua le vaenga lea. Ona lea mai le di potere. Ale malo ia mafuanga ia tolu e surplus e le patu. E a whawhetai e. A whai e se whasifina ngā lo le. Ia, tato tu e whapena, ia wha umatu leo sa mātou tala. O le tālsanga pensionea, anai tangata mātua seo tu malo. O le lato tālsanga, a oi whafu. Pa mole le malo e wha awau peo na maua pensione, o le telo tangata e oi whafu. E le sitiseni ni visila po Australia, ai ala na o. E o e asi a inga mawhaila to siati fo mai, ia e o mai. Le ise tupe tono le akaunte sa wha moe, e ola ile ainga ia fa umatoile ma sa matou tala fa ftai tele la o fionga ile fon fitalai mo ma to wa noa e tal sia foile singa nga se la fionga de Palemene ta to le mafuta nei tala fa tau le tupe ia le matou tatalo ia taulu fingalo le tua ia to fa foilo ma losi a to toa ia to tadiu mai fanua ia fa wawia balawina yo ele tua e fa pe foi lau lua va se lua e fionga I minsta sui Palemene ia male ainga kapeneta fa pe foi ia minsta lango ia manu telele tulai mai e fa pe na foi lau fionga fonfutalai e fa pe foi ia fa ululunga mtanga ruenga ia mawale malo se tau tua ilu tato malo male nganga fa lalo fa ftai Whamalo saunoa whatamari le sui o whalala time sam tau, ia o se tasi foi o sui o komito tupe maua ma tupe tutongi, on mea lea le whaititia le whaftai atu, ma lolo on sa il walawina. O lea wa tato iai le tau lau mea o tau rumanga o le nei aso fono, i le afua mai le tai au sengi se iau lia mai le lilo atu o le fitu so polangi. Wa whamalo le usfono le paia o le Palemene, whaftai le ono sai ma le whapalepale. Whaptoas whaftai sus fono sa tā malai le nei asu. Ma lo tā pena whaftai sa unoa. E le whaingofia le tau awa mea ino le nei ulua i aso o tātou whe lafo inga.
peitai. Wau tau whamuamua ma manatu ane le tapua inga Samoa lo whaatali mai. Ai ale nei vai tau ma le tau mawhainga o le tala o le tupe. Whamalo whaafitai. Le a ea se ngā luenga o le lei ona o tātou whaia i le nei aso. Whai lea ma vi inga o le atua. Alo whangia le atua le whaiva tau whai o au tau fionga i sui ma malu. Whaafitai Samoa i lau tapua inga. Wai u le manuia le nei aso ma le alo whaiva o le Palemene ona o lau te talo. Whamalo whaafitai. Whaafitai atu i whaurulunga o mtanga luenga ma whaalapo tonga tu maoti o le tātou malo. La utou au nanga whaauau mo le malo ma le Palemene. Whamanuia le atua i lo utou walawina. Pea tātou te tala i le nei afiafi. Tārosia le alofo le atua le aso a tae au. A ia puipui le atua i ala uma o le auia i le afi fio atu. A e tātou te lei toropo o ti talo sanga atu i lau fionga le suis fono mo whasale le angatasi se e saunia se te talo e whai wai le tātou fono tanga. Se yo tātou talo. Le atua siri ese lo mātou ta mapa ia o lo afio i le langi. Le atua mamalu, le atua mamana, le atua whai mea tonu lava oe. Wa mātou toi awhi atu le nei afi le ali ie. Se o mātou momoli atu le whaafitai a te oe ono o lau puipuinga o lau tausinga. Sa e malutia ai le soifua au auna malo mātou wola. Whaamae aina ai whi au mga ruenga o tiute mawhaiva o le nei aso. Whaafitai tele le ali ie i manatu ma mawhauwhaunga e te au maimoi mātou. Ai maise o lo whao ngā ina o lo mātou whatau waa, o i mātou watusi a ao iai lo mātou watunuu, ina ia mātou tala noa iala e ati ai ai lo fina ngalo. Mātou whaafitai a te oe o lo whao ngā ina o i mātou e whai mau mea whai ngā luenga. Whaafitai le soifua ngā lulue o tangata i le whitai tunga i le nei aso i whi au ma ngā luenga. Le ali ie whai mavi inga oe tu maupea lo mātou le aunga. Mātou te talo le ali ie wa e si la fio i mātou o se whanau se maanga sala. E le aise ato atoa e le aise tonu i ate i mātou. Aua mātou te talo le ali ie e sausauina o mātou whale tonu i lo toto. E mamama mangalo ai o mātou whale tonu. Mātou wala au le ali ie tuli muri au loa ina le soifua au auna malo mātou wola i le fouta ape i le nei afiafi. Pui ala uma o le au ia maua malo longa file mu. Whapulou ma whaafu i mātou i lo alofa mātou te auri ai le aso fou i le vi inga o elo mātou atua. O lea la mātou te talo tamai e lofa matalia mai. O na lo lava suafa Yesu o mātou wole ma te talo atuai. Amen. Whaftai atu lau fionga na minstalang langon tanga luenga wa onga mga nuu tu sai ule tarsa. O te whasisila atu wa tolpo nei tau na mga fono au fai tu la fono. Se ia ulia le aso fono a tae au, i le tula iwa tolu sfuru le tae au. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today. We're
here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful.